Já, velkomin í það sem við kallum úrval vikunar. Þá spilum við hér viðtöl úr þáttum einkum rauðaborðinu. Það er skiljanlega þá þetta úrval svolítið litað af því að það eru forsetakosningar á Íslandi og ég ætla að spila svona kannski 2 syrpur af umfjöllun. Það er annars vegar viðtöl við einstaka frambjóðendur svona þau mál sem að þau hafa helst lagt áherslu á. Hugmyndin er svo að forsetakosningar er ekki bara atvinnuviðtal, þar sem við erum að meta hvers konar persónur þarna á ferðinni, heldur er þetta líka umfjöllun samfélagið okkar og frambjóðendurnir hafa ýmislegt til málanna að leggja hver staðan á samfélaginu er. Við erum með slíkviðtöl hérna í þessu úrvali, en svo erum við líka með aðra syrpu sem ég hef haft þetta, sem að ég kalla til svona blaðamenn og fjölmiðlamenn til þess að ræða svona forsetakosningarnar, ýmsa anga þeirra, hvernig kosningabaráttun hefur undið fram, hvernig fjölmiðlarnir hafa staðið sig, hvað áhrif samfélagsmiðlarnir hafa á umræðuna, hvernig einstakir frambjóðendur hafa staðið sig og svo framvegis. Þannig að ég ætla að fletti þessu tvennu svona saman hér í lítið úrval og ég ætla að byrja á nýjasta viðtalinu við forsetaframbjóðanda, það er við Baldur Þórhallsson, en ég ræddi við hann einkum svona stöðu smáríkja í háskalegum heimi, en hans svona ferill sem stjórnmálafræðingur hefur mest snúist einmitt þetta og hann hefur byggt þar upp svona kenningar. En við ræðum líka svona einhver leiti líka svona mannréttindamál. Við skulum heyra hvernig okkur gekk að ræða saman mér og Baldri Þórhallssoni. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það eru forsetakosningar og við erum að njóta þess hérna við rauðaborðið. Ræðum þær í alls konar formi. Við fáum fólk sem hefur áhuga á málinu til þess að spjalla það og við meira segja sótt eldhúsborð inn á heimili hingað til þess að heyra hvernig fólk talar þetta af eldhúsborðið. En svona þessa viku og aðeins í næstu viku þá hef ég fengið hingað frambjóðendur til þess að ræða eitthvað málefni sem að þau hafa svona lagt inn í umræðuna, því að þó svo að kosningabaráttan snúist mikið fólki sjálft, persónu þess og hvernig okkur líst á þau, það er ekki vinnu, að þá eru forsetakosningarnar líka tilefni til þess að vera með samfélagsumræðu, ræðum það og allt hefur þetta fólk lagt eitthvað ríkulegt til. Og nú er komið að þér, Baldur Þórhallsson, vartu velkominn. Takk að kærlega fyrir, alltaf gaman að koma til því. Já, herðu. Og bara með nokkar hrósaðir fyrir þess að góðu þætti við meðframbjóðendum mína. Herðu, takk fyrir það. Vonandi verður þessi það líka. Herðu, það sem að mér langaði að tala að því að sem kannski hefur manni komið svolítið óvart að það hefur lítið verið talað svona stöðu Íslands smáríkis í háskalum heimi og þínar rannsóknir sem stjórnmálafræðingur hefur mikið til snúist smáríki. Já. Þannig mér langar að ræða það. En það er líka eitt sem að mér finnst þú leggja meiri áherslu á en aðri frambjóðendur, það er svona margbreytileiki að þú talað framboð í frambóðinu börn og náttúrulega hinsegin og kynsegin og svona breiðari mannréttinda hvað að segja, svona sjónarmið heldur en heyri á hinum. Ég er ekki að segja hinn sé andmælið en nokkurn hátt. En mér finnst þú stundum leggja áherslu á það og þá er það að forsetinn sé forseti allra. Það hefur gildið ekki? Jú, ég fer upp í þessa vegferð rauninni eftir ákall að tala fyrir mannréttindum allra, tala fyrir bara framtíð þjóðarinnar, taka sérstaklega upp málefni barna og ungmenna og að leggjast á rauninni áratnar, ákallum að leggjast á áratnar með stjórnvöldum að tryggja hagsmuni okkar í samfélagi þjóðana og reyna að hafa áhrif. Svona áköllin sem voru að koma til mín í janúar, febrúar, mars snéru mest að þessu og eins og þú nefnir réttilega þá hef ég í kjölfari forgangsraðað þessum verkefnum eða málum líka vegna þess að ég hef einkum verið að vinna þeim, bæði í minni vinnu við Háskóla Íslands og síðan bara í mínu félagsstarfi. En við höfum sérstaklega verið að leggja áherslu á
sko málefni barn og ungmenna og þar það tengist manninum þínum. Já, Felix líka, það er heldur betur gott að eiga hann Felix minna að. Sem hefur verið þar eiginlega í 25-30 ár. Já, og hann hefur bara til dæmis verið að vinna málefni barn og ungmenna. Hann og Gunnar Helgason leikari, þeir hafa til dæmis farið flest alla skóla á landinu með verkefni list fyrir alla, þar sem eru til dæmis að fjalla mikilvægi þess að lesa bækur. Gunni er að kenna þeim hvernig eiga að skrifa fyrstu sögurnar. Og Felix að tala um mismunandi fjölskylduform, fjölskyldur er mismunandi uppruna, einstæða foreldra og bara alls konar fjölskylduform og gerðir sem til eru og svo bregða þær á leik. Þarna held ég að takist alveg einstaklega vel saman að fara yfir alvarleg málefni en líka gera það skemmtilegt. Og ég hef sagt sko að í málefnum barn og ungmenna að við höfum að setja okkur háleit markmið en samt raunhæf. Og við höfum að setja okkur það markmið á næstu 4 árum að við stöndum fremst meðal þjóða þegar kemur að málefni barn og ungmenna. Hvernig mælum við það? Hvernig barnunum líður það? Sko rétt eins og við stöndum fremst meðal þjóða í dag þegar kemur að jafnréttismálum. Þó vissulega sé enn verk að vinna. Við vorum til dæmis þegar Vigdís Finnbogadóttir bauð sér fram 1980, svo við höfum eitthvað skurðspunkt, þá vorum við sko langt og eftir hinu Norðurlöndunum með jafnréttismálum. Það kom að jafnrétti kvenna. Nú stöndum við jafnfætis þeim. Þannig að það er hægt að, og það sem þarf að vinna með, bara svo ég nefni dæmi, er vanlíðan ungs fólks, það eru geðheilbrigðismálin, það er vímuefnavandinn, það er lestur og lesskilningurinn og bara huga svo vel að því að allir njóti sko sömu tækifærin á þeirri forsendu sem boðast. Og við þekkjum það bæði, sko ég þekki það bæði verandi utan að landi, eiga fjölfatlaðan bróður, hafa sjálfur staði mannréttindabaráttu, fá að vera ég sjálfur og mér fjölskylda við værum bara, sem fallið eða venjulega fjölskylda. Hvað þetta skiptir miklu máli að við öll í samfélaginu fáum notið þeirra tækifæri sem eru til staðar og mér finnst svo mikilvægt að nýta forsetaembætti til góðs þegar þetta varðar og ég sé fyrir mér með því að bara einfallega forseti forgangsraði þessum málum, rétt eins og Vigdís forgangsraði umhverfisvernd og jafnréttismálum, það hafði áhrif á sínu tíma, að forseti geti kallað síðan til saman ólíka hópa fólks sem að vinna gott starf hvað þetta varðar, til dæmis varðandi vímuefnavarnir eða geðheilbrigðis ungfólks, til þess að reyna að lyfta þessu málaflokki á næsta stall og leggjast á árata með stjórnvöldum hvað þetta varðar. Ég held að skipti máli við hugsa okkur forseta sem forgangsraðir ekki, sé framtíðin í börnum og ungmönnum og forseta sem gerir það daginn út og daginn inn. Ég held að muni skipta verulega miklu máli. Þú hefur líka lagt áherslu á svona margbreytileikann því að þú ert hommi. Og kannski það vegna þess að þú ert alltaf neyddur til þess að svara því að þú ert spurður yfirleitt, þetta er fyrsta spurningin í flestu viðtölum sem að snýra þessu en kannski vegna þess að þið stillið ykkur upp sem hjónum, þú og Felix þetta drægir svolítið athyglinna að stöðu ykkar og ég veit að það eru margir sem að myndu vilja kjósa ykkur einmitt út af því að þetta er góð svona tákmynd að forsetinn geti verið forseti allra og það er engin útilokun í því. Ég veit ekki hvort að þú setja að leggja áherslu á þetta eða vegna þess að þeir eru náttúrulega einhvern veginn svo frábær fyrirmynd fjölskyldu líf ykkar og þeir eru svo frábær fyrirmynd en ég að velta fyrir mig hvort að því að þið hafið þurft að standa í baráttu eins og þú ert að segja, þú þurft að standa í baráttu fyrir að fá bara viðurkenningu fyrir því að vera hver þú ert hvort að þú sækir eitthvað í það það að forsetinn verði að vera einhvern veginn þannig að allir upplifi það að hann sé líka forsetinn minn, að það sé ekki forseti sem hefur þannig svo þrönga tákmynd að hann er bara fyrir okkur sem erum svona venjulegri en hann er ekki fyrir ykkur sem að einhver leiti eru óvennalegir. Já, þá má kannski segja það að bara svona grunn áherslunar okkar lúta bara að þessu. Og þá bara alls ekki bara varðandi stöðu hinsegin fólks heldur upplifið það bara ferðalögum mínum landið hvað fólki finnst á skorta að það njóti sömu tækifæra og við hér á höfuðborgarsvæðinu bara út frá búsetu og þekkjandi það sjálfur að byrja að huga því 11-12 ára að reyna að koma til sumarvinnu því ég vildi safna mig fyrir íbúð því mér langaði að mennta mig í Reykjavík og ég var ekki viss ég hefði þakki yfir höfuðið. Ég var fann að huga því hvernig gæti ég komist til Reykjavíkur þegar árin liðu
og líka bara velta fyrir sér að koma sér í heimavist. Ég var í menntaskólanum á Laugarvatni í 4 ár og þar kemur kannski þessi fyrirhygginn sem kannski tölum eftir þegar við komum á utanríkismálunum en já, mér finnst þetta bara svo mikilvægt og ég tala það alls þar, tala það öllum fundum, það á ekki að skipta máli í hvað stétt við stöndum, að hvað uppruna við erum eða hvað við búum á landinu, hvort sem hraust eða veik, hvort við erum fólk með fötlun eða ekki fólk með fötlun. Við eigum öll að njóta þeirra tækifæra á okkar forsendum sem þetta góða samfélag býður upp á. Við höfum skapað eitt besta samfélag í heimi á grundvelli þess á velferð og hagsæld. En það það miður þannig, það ekki allir að njóta þessast tækifæra sem þetta góða samfélag ætti að geta boðið öllum upp á. Og því langar mig einfallega að taka þátt í að breyta með áherslunum á bestastöðum. Og því við skipta máli að í heimi sem að það margir sem betta á það að ójöfnuður sé að aukast, að sundrung að vaksa, skautun eða hvað sem menn kallir þetta, að á bestastöðum sé einhver sem að sendi frá sig þau skilaboð að hann sé forseti allra. Það ekki skilyrði, þú mátt vera í hópnum, þú þarft ekki að verða eins og ég eða eins og við til þess að tilheyra. Nei. Heldur. Já. Bara forseti á alltaf að mínum að standa með þeim sem höllum fæti standa í samfélaginu. Það alveg grundvallar atriði og hann eða hún á að þora að stíga inn í erfiðar umræðu í samfélaginu þegar að halla á tiltekinn hóp. Við vitum hvernig samfélagsumræðin hvað hann getur verið grimm, hvernig hann sótt ákveðum hópum á stundum. Þá var forsetinn að stíga inn í það, auðvitað bara á uppbyggilegan og uppbyggilegan hátt en eigi að síðu getur þetta stíga fastir jarðar. Auðvitað má hann ekki vera flokkspólitískur og forseti aldrei vera flokkspólitískur. En ég vil segja þegar maður segja forseti ekki pólitískur, ég bara ekki sammála því. Málefni barna og ungmenna eru bara stór pólitísk mál. Ég vil setja þau jafnhátt undir höfði og bara auðlindamáli eins og ég nefni eitthvað dæmi og það að segja að þau sé eitthvað annað en pólitísk, það gerum við bara lítið úr þeim. Sem og bara að við njótum öll þeirra tækifæri sem hvað góða samfélag býður upp á. Við höfum bara að gera kröfu til þess og forsetinn á að taka þátt í því að reyna að þeim marki að deila þessum tækifærum jafnt á milli landsmanna. Þetta ekki mjúkumálin eins og var sagt hérna fyrir kannski nokkrum áratugum. Þetta getur því. Jú, það var þessu ítt frá að það voru mjúkumál. Það voru mjúkumál, já. Við ætlum að tala hérna sjávarútvegsmál. Já, akkurat. Af því vil ég bara leyfa mér að segja að þetta séu bara rauninni hápólitísk mál, þó með mann ekki rugglaði saman að forseti mig aldrei verða pólitískur. Forseti ber að verja flokkspólitískur. Já, hann ber að verja samkynniða, transfólk, innflytjendur, alla það sem að svona hitin í umræðinu beinist gegn og skapar náttúrulega ótta að þú kannast við það að þegar verður umræðan verður hatursfull að þá veldur það bara persónulegum ótta hjá þeim sem að tilheyri viðkomandi hópi. Allt í einu verður líf þeirra lakara og þau þurfa á einhverju vörn að halda. Og það örgla við innflytjendur núna og mörguleiti við transfólk, það við samkynniðra sem upplifa einhver svona bakslag að það sé orðið lægri þröskuldur, hvað megi segja og hvað hrakir á hend og eftirmanni. Þarna gegnir forseti mikilvægur hlutverki að reyna að fá okkur öll til að horfa á það sem sameinar okkur frekarnir sundrar. Benda á hvað við eigum sameiginlegt og hvað við getum unnið saman með og jafnvel að benda á leiðir til úrbóta. Til dæmis, ef þú talum að kannski börn af erlendum uppruna, með fólk af erlendum uppruna, efla því samstarf með skátarhreyfingunni, björgunarsveitunum, til þess að fá ungt fólk þar ganga til liðs við þessa góðu aðila þar sem menn eru að starfa. Til dæmis í ungliðasveitu björgunarsveitana, það kostar ekki að taka þátt. Bara nefnir sér dæmi. Og kannski getur forseti með þessum aðilum átt frumkvæði að því að leiða fólk saman. Ég bara tek dæmi það í minni háskólakennslu upp í Háskóla Íslands. Í námskeiðunum sem ég kenni á ensku, það sem eru bæði útlendingar og íslendingar, ég þarf að stýra því að íslendingar og útlendingar vinni saman í bekknum. Ef ég gerir það ekki, þá vinni íslendingar bara saman og útlendingarnir. Ég líka stýriði þannig, búin að gera í 30 ár, ég lætu fá verkefni til þess að vinna fyrir utan bekkin, fyrir utan hennar formlegu tíma, útlendingar og íslendingar saman til þessi tali saman. En ef ég stýri þess ekki, þá bara skiptist hópurinn í útlendingar og íslendingar. Þannig þurfum stundum að hugsa þetta í svona samfélagslegu verkefni og að leyfa okkur aðeins svona þá að stýra skútunni til þess að leiða fólk saman. Já.
Stundu þarf jafnvel að hugsa þetta í sko fermingavislu, þannig að ættirnar þarf saman sín á milli. Við þekkjum. Við erum bara þannig. Já, við þekkjum það, annars setjast mér og tala ekki saman, algjörlega, já. Þá var þetta að fara líka svona stólaleiki, sko. Já. Stundu þarf að gera eitthvað. Stólaleiki að skiptast á. Það þarf að gera eitthvað til að hrista saman hópina. Já, það þarf að hugsa þeim fyrirfram og þar kemur þessi fyrirhyggja, hverju viljum við ná fram? Horfum það sem áum sameiginlegt, náum samtalinu og ég svo mikill sko talsmaður og trúi svo mikið á samtalið, það hefur til dæmis mikið verið rætt í þessari kosningabaráttu íslenskuna, bara ekki vanþörf á og þar hafa margir nefnt á mikilvægi þess að íslenska tölvuheiminn, netið, já, vissulega það mikilvægt, en ég byrja alltaf á samtalinu. Bara sko samtalinu við sko unga börnin, leikskólabörnin, grunnskólabörnin ég til dæmis upp í háskóla hefur núna í 20 ár, ég löngu hættur að vera fyrirlestra, ég nota sem ég kalla Sókrates aðferðina, við bara förum sameiginlega gaggrínið yfir lesefni dagsins og ég segi við nemendum mína, ég hef svo virkilega á að heyra hvað þú hefur að segja þessa fræðigrein og fá þau til að tala og efna því samtals í stofunni og sérstaklega nú tímu netsins þegar við erum öll föst á samfélagsmiðlunum finnst mér til dæmis sko skólastofan eða heimilin mikilvæg vettvangur samtalsins. Já, við stuðum það hérna. Við erum hérna með podcast, það sem síðað blogg. Bloggið þannig það einræður en í podcastinu þá verður að tala við ykkur og það hérna styrkir samfélagið. Herðu, en þá kemur að hérna, svo sérfræðingur í smáþjóðum, við hefur verið að skoða það eiginlega allan þín starfsferil. Og nú erum við í svona víðsjáverðum heimi, ég held að það sé svona almenn tilfinning fólks að það horfir ófriðvænlega í heimsmálum, það svona ákveðin upplausn, það hérna, við erum að fara út úr einpóla heimi í margpóla heim og því fylgir alls konar átök og þá það náttúrulega spurning hver hinn eðlilega staða Íslands í heiminum og mér langar svolítið ræða við þig það, því að það hefur Mér finnst lítið verið talað utanríkismál í þessari kosningabaráttu en af því þetta nú þín þess að þú hefur verið rannsaka þá ætla ég að nota tækifæri núna. Já. Hvað hérna upplifir þú að staða Íslands hafi breyst á undanförnum árum að við þurfum að endurmeta stöðu okkar í samfélagi þjóða að við þurfum að endurmeta rödd okkar í heiminum, hvernig við notum hana og til hversu við notum hana? Sko það hefur líklega ekki verið svona vandasamt að vera lítið ríki eins og Ísland í samfélagi þjóðana í marga áratugi. Einfallega vegna þess að eins og nefnir við erum að stríð í Evrópu, sko ástandi fennir botni Miðjarðarhafs, þingri tárum taki, það hafa ekki verið svona bara mörg stríð eða skærur í heiminum frá lokun síðari heimsstyrjaldar og við stöndum fram fyrir því að ríki virða ekki eins áður bara einfallega landamæri ríkja, virða ekki alþjóðlega lög og reglur og bara grundvöllur að sjálfstæði lítilla þjóða eins og okkar, Íslands að stórlaxarnir í með orða sem stóru ríkin að þau virði alþjóðlega lög og reglur og sem við gerum ekki nema þessi þeirra hagsmunir og að við náum að byggja sko enn sterkar í rauninni sko alþjóðastofnanir eins og Sameinuðu þjóðirnar sem ná rauninni að tjóðra risana betur heldur þau gera í dag já, það nefnilega stóri vandinn einmitt sem ég var að lýsa sem við þurfum svo mikið að taka á sko ég fer til Bretlands rétt eftir lok kalda stríðsins á 1992 bara þegar kalda stríðin að ljúka og fór bæði meistara og doktorsnám og ég var strax ákveðin í því að ég vildi sko stúdera eitthvað sem gagnaðist Íslandi ekki kannski Ísland sjálft heldur eitthvað sem gagnaðist Íslandi og fór strax að skoða sko smáríkin í Evrópu, hinn Norðurlöndin, Benelux-ríkin, Austurríki og Sviss, Portugal og Grikkland. Sko hvernig þau höguðu sínum málum, hvernig þessi litlu ríki í Evrópu, þó þau séu vissilega stærri en við, hvernig þau tryggja hagsmuni sína í samfélagi þjóðana og reyna að hafa áhrif til góðs. Og sko síðan þá hefur ég bara eins og nefndir, eiginlega öll mín fræðiskrif lotið að því að skoða rauninni sko fyrirhyggju í litlum samfélögum. Mikið vægi fyrirhyggju þegar kemur að alþjóðamálum að sína fyrirhyggju til þess að
koma í veg fyrir það verði krísa og síðan að undirbúa sig undir það ef það skellur á krísa og síðan ekki síst líka að vera undirbúin undir að byggja upp eftir að krísa hefur dunið á. Þannig að auðvitað reynir að fyrirbyggja krísunar en undirbúið undir það ef hún verður og síðan að byggja upp eftir á. Þetta er svona lykilatriði og það er bara sko gaman að segja frá því að það er alltaf verið að segja að ég tala ekki nóg mikið sjálfa mig og hvað ég sé að gera að þessar kenningar mínar raun í krísustjórnun í litlu ríkjum, þær eru kendar út allan heim og það er sko fjöldi doktorsnema sem er sérstaklega að skoða þennan kenningaramma minn sem ég kalla skjólskenninguna Litlu ríkjum er það verið í skjóli eitthvað stórs. Já, stórs og hvernig við vinna líka heima. Þau eru rætt að hérna, það verið menn sem að við andmælt þessum kenningum vinna. Já, þannig er akademían. Sko að það er bæði þetta snýst sem ég kalla sko heimavarnir sem er ekki endilega bara her, alls ekki. Það er heimavarnir og skjóli, hvorutækja þarf að vera til staðar. Og sérstaklega finnst mér væntum allir þessi sko fjöldi doktorsnema sem er í vina þjóðum okkar í Eystrasaltsríkjunum sem er að skoða hvernig þau geta komið vekk fyrir krísur en þeir eru náttúrulega glíma við náttúrulega rússneska björnin í dag. En bara því þess að akkur ég er að tala um þessar krísur bara það sem er sagt, krísur verða oft svo miklu djúpstæður og erfiðar og stærri í litlum ríkjum heldur en stórum. Ástæðan er einfaldlega svo að hagkerfi lítil markasvæði, þau sveiflast miklu meira heldur en stóru, það verður alltaf dýpri efnahagsáföll, en svo er það líka þannig eins og allir þekkja hér, við erum bara með einn alþjóðaflugvöll. Ef hann lokar, þá eru flugsamgöngu við heiminn farnar. Við erum bara tengd fjarskiptakerfi heimsins með 3 sæköplum. Ef að þeir fara, erum við ekki með fjarskiptatengsl við útlönd. Þannig að áfallin eru svo miklu meiri og alvarlegri í litlu ríkjum. Það er svo mikið vegt að koma vekk fyrir að verði krísur. Skaði getur orðið svona afdrifaríkari. Já, og ég er nú búin að kenna sko upp í háskóla líklega 1000 nemenda hvað þetta varðar og strax ég kom heim og námi þá stofnaði ég svo kallar rannsóknarsetur smáríki sem sérstaklega skoðar þetta og við höfum verið með 10 alþjóðlegra rannsóknarverkefna efnahagsmál, öryggismál, bara svona samfélagsleg mál og rekum svona sumar og vetraskóla í háskólum alla Evrópu, svona eins að 2 vikna mjög svona hröð námskeið sko og ég lít bara á þessa sko, ég ætlis ekki milli 800 og 1000 nemendur sem hafa útskrifast úr þessum skólum okkar sem bara eiginlega svona orðið svona fulltrúar lítill að ríkja hvernig þau að bregðast og að vinna því það eru ákveðnar leiðir sko, við byrjum að þessu fyrirhyggjunni sem er eitthvað sem Íslendinga vantar. Ég held að það kemur oft fram í umræðum alls konar mál hérna. Það kemur umræðu sko ógnina af eldsumbrotum, húsnæðismarkaðinn. Það kemur eiginlega, ef ég ætla að draga saman umræðu mína hérna við þetta borð, svona undanfarið ár, 1,5 ár, þá er það Íslendingum skortir hérna fyrirhyggja. Við ættum kannski að leggja meiri rækt við hana, fínt að hafa aflið að bregðast við þegar áþarf að halda, en það væri betra að það væri aðeins meiri fyrirhyggja í. Þetta er nákvæmlega þessi mig myndi langa að tala fyrir á bestastöðum. Þetta, eins og ég kalla þjóðarmotto okkar Íslendinga, þetta reddast, það er gott og gilt. Koma svo. Þetta reddast, það fær okkur til að bretta upp ermar, setja okkur undir hausinn og vinna verkin á stuttu tíma, náttúrulega eins og við þurftum að gera þegar aflinn kom í land eða það þarf að sinna sauðfjárbúskapnum eða á skömmum tíma, en það þarf að setja örlítið fyrirhyggju onni grautinn til þess að hann virki almennilega og ég til dæmis var en svo mér finnst þetta oft erfitt að fara inn í þessu umræðu. Ég var til dæmis löngu fyrir allsherjar innrás Rússlands í Úkraínu farin að tala um aukna fyrirhyggju í almannavörnum, öryggis- og varnarmálum og þar var ég sérstaklega að leggja áherslu á bara í mínu fræðigreinum og sínu almennu umræðu fæðuöryggi, birgðastöðu í landinu sko orkuöryggi, gæslu með sæköflunum, gæslu á Keflavíkurflugvelli, netöryggi og ég er náttúrulega sakaður að vera stríðsæsingamaður en ég var rauninni ekkit annað en að tala að við þurftum sína fyrirhyggju því mér sýndist ég óttaðist að Rússar væri að fara inn og það yrðu aukna skærur sem er raunin því miður og sem betur fer hafa... Varst að meta þannig að það væri hægt á að hér kæmi ykkur rússnesk sveit? Nei,
Nei, það á engin von á árás utan að sko rússneskra aðila sérstaklega vegna þess að við erum í NATO en sko það sem mér finnst aldrei ógnvælegt núna þessar skýrslur sem koma út frá öllum okkar bandalagsríkjum bara hinum Norðurlöndunum að þau bara telja mikla líkur á því að það verði vaxandi skærur bara næstu missurum að þeim rússnesk stjórnvöld beiti einhverjum skærum að skera í sundur kapla, sprengja á gasleiðslur og olíuleiðslur, skemmi einhverja innviði, verði aukna netárásir. Nágrannaríki okkar gera ráð fyrir þessu að þetta muni raungerast. Við skulum rétt vona að það gerist ekki. Þess vegna segi ég, við þurfum rétt eins og þau að sína fyrir ekki hvað þetta varðar til þess að undirbúa okkur undir þetta. Að sjálfsögðu sko, þetta eins og sko, í búskapnum í gamla daga sko, það dugar ekki bara heia, þú ert alltaf að heia þannig þú undirbúið undir langan erfiða vetur en þú vonar að veturinn veri stuttur og mildur. Já, svo degir ekki þegar ekki með kalt vor. Já, en sko, ég vil taka þessar... En ekki getum við tekið marka á öllu, það náttúrulega gríðarlegir hagsmunir sem að ýta undir hervæðingu í Evrópu. Það hefur verið að flytja peningar út úr velferðarkerfum Evrópu yfir í hernað í ótrúlum hraða að þessi 2% sem að þóttu djörf þegar Trump sagði það að Evrópuríkin ætti að borga 2% til varnar og hernaðamála að mörg ríki eru bara farið fram úr því, mörg ríki eru bara undirbúa sig að hugsanlega verið hlutfalli herra, 2% af landsframleiðslu, þetta kannski 5% af ríkisútgjöldum, Þetta er ótrúleg breyting sem að verða á Evrópu sem að getur líka veikt bara öryggi landana innanfrá ef að það getur valdið sko félagslegum óróleika ef að sko límið í samfélaginu verður veikara af því að þú ert að taka afl út úr sko grunnkerfi samfélagsins og flytja í hernað og varnaðamála. Þannig að það er gríðarlegur þrýstingur á þetta og þegar ég sé þessar skýrslur koma bara bang frá sko Noregi, Svíþjóð, Danmörku að þá upplýði það, þetta eru bara þeir sem eru að vilja fá hernar uppbygginguna, eru að koma með rök fyrir því að ég kannast ekki við það að Rússar séu að ráðast inn í þessu lönd. Nei sko, en við höfum samt séð það að það eru, að mér skilst, við trúum bara íslensku stjórnvöldu hvað það varðar, þess að gríðarlega miklu netárásir, til dæmis bara á grunnstofnanir Íslands, ríkisútvarpið, bara stofnanir í samfélaginu, það er stöðverðin að taka niður mikilvæga stofnanir, Háskólinn í Reykjavík, ríkisútvarpið, stofnanir við Austurvöld. Og bara eitthvað svona alls konar lið sem er að því? Já, menn eru margir hverjir að tengja þetta við tiltekin stjórnvöld, menn eru að gera það og það er náttúrulega bara eðli þessa óvissu ástands og það sem maður óttast og maður voni að raungerist ekki að það verði vaxandi skærur vegna ástandsins í Úkraínu. Það gengur ekki þar að miðla málum með að koma friðsamlegri lausn. Þannig að óttast að verði skærur. Nei, það er alveg skelfilegt að svo skul það skul ekki vera. En það sem ég verið að benda sko í þessari umræðu og það er ég tek undir það er alveg sorglegt að við getum ekki varið þessu peningum í annað en sko bara varnir eða hergögn. En það er til dæmis hér á landi varðandi sko almannaöryggi eða bara almannavarnir. Það er svo margt sem við getum gert betur. Til dæmis við erum sko að setja vaxandi ábyrgð sko á björgunarsveitirnar, á slysavarðsdeildirnar, á slökkviliðið og lögregluna og landhelgisgæsluna sem sinnir náttúrulega bara almannavörnum og bara löggjast og öryggi landsmanna án þess að mér hefur fundist við fylgja því nógu mikið eftir að þessi aðilar sem er náttúrulega bara hluta til frjálsfélagasamtök og sjálfboðaliðar geti sinnt þeim verkum sem við ætlumst til að þeir sinni eða sem löggjafarvaldi og framkvæmdarvaldi ætlast til að þeir sinni. Þannig að þarna getum við til þeim styrt okkur verulega og tengt bara beint við okkar náttúruvá sem raungerist reglulega hjá okkur, við erum að horfast í augu við það og til þess landhelgisgæslan gegn gríðarlega miklu hlutverki sko ekki bara varðandi sko öryggisnet í varnarmálum í Evrópu, hún gerir það í samvinnu við sjóherri Noregs og Danmerkur, heldur líka bara gæslu bara sjómanna farþegaskipa, þannig að mér finnst að við eigum að líta til þessa almanna varna og styrkja þessa þætti sérstaklega
af því við þurfum að gera það líka. Það er ekki vanþörf þar á. Myndi ég kannski eiga auðveldra með að skilja þín sjónarmið ef ég bara gleymi aðeins Úkraínustríðinu og segja að hann var byrjað að tala um þetta löngu áður, þar sem að þú ert eiginlega að leggja til að við verðum að hafa varnir okkar, Keflavíkurflugvelli, net, hvernig við fylgjumst með landhelginni okkar og þarfandi göttunum, að við þurfum að hafa þetta í betra formið, þannig að við erum tilbúinir að mæta óvæntum áföllum, stundum frá náttúrunni, stundum frá einhverjum óvilhöllum ríkjum eða jafnvel einhverjum bara glæpahópum, að það væri fyrirhyggjuleysi snýst um það að við verum svona aðeins að ræskja okkur og gera þetta bara betur. Því að við fjárfest ekki þessu líka í fæðuöryggi, þannig að við getum staðið af okkur eða verður einhverjar áföll í birgðaflutningum og öðru slíku. Þannig að við ættum að gera það, að búa okkur undir það að geta lent í einhverjum áföllum sem við höfum ekki gert og þá getum við bara gleymt til þess að skilja þetta. Þá ættum við kannski ekki að vera að hugsa nákvæmlega, þetta er ekki viðbrögð við Úkraínu, þetta er ekki viðbrögð, þetta er bara það sem bara til því að vera fullorðið. Já, og líka svo ég líka áðins að maður vilji blanda þessu ómikið formlegu öryggis- og varnarmálin, en ég er líka kallað eftir því í mörg ár og ekki alltaf í þökk stjórnvalda. Ég hef sagt við erum í NATO, það er staðreynd og það er verið að forgangsraða hvað verkefni að sinna þegar kemur á öryggis- og varnarmálum. Við eigum sjálf að móta okkur skýra stefnu, hvernig viljum við forgangsraða, hvort það sé almannaöryggi eða öryggismálum á landinu. Ekki láta það bara í hendurnar á bandalagsríkjum okkar, hvort sé það er í Brussel eða Washington að ákveða hverju eigi að forgangsraða þegar kemur okkar öryggismálum. Því við getum haft aðeins aðra sýn á það. Við getum kannski vilja sérstaklega fókusa á netöryggismál, öryggismál á Keflavíkurflugvelli, gæslu með sæköflunum. Þannig að en við erum að þessu sögðu, þá ég veit að utanríkisráðuneyti og stjórnvöld að koma miklu sterkara inn í stefnumótun á vegu NATO og hvað sem henni finnst verunni í NATO, það er hún staðreind og ég hef verið að kalla eftir því að við tökum þar virkar þátt í stefnumótum, þannig við séum ekki bara svona leikbrúður og förum að vilja annara, því það er ekki endilega víst að þeirra hagsmunni fari með okkur alltaf, því við þurfum síðan samtalið á milli. Og erum að taka umræðina líka innanlands sem að mér finnst eins og stjórnvöld séu eiginlega búin að átta sig á því að þrýstingurinn á því að auka útgjöld til þessara mála, við munum ekki standast hann og þau eru orðið svona svolítið eins og þessu auðveldra með að taka ákvarðanir að eyða fé í tiltekna þætti. Án þess að þessi umræða hafi farið fram innanlands, hvernig við ætlum að hegða öryggismálum okkar, hvar er öryggi okkar best varið, eigum við að fjármagna vopn sem vopnlaus þjóð, þú veist ekki það að mörgum sem að finnst það bara ekki ganga upp. Nei. Og það er bara umræða sem að verður að fara fram í samfélaginu, en að sumirleiti finnst mér eins og stjórnvöld sé að svara einhverju að utan og taka ákvarðanir þar án þess að við höfum tekið umræðina eins og settir. Það er mikið feimnismál að ræða þessi öryggis- og varnarmál. Ég held að ákveðinleiti byggir það á því að við útvistuðum stefnumótun í þessum málaflokki sem bara lengi til Bandaríkjanna. Það er að breytast eins og ég nefndi, þannig að stjórnvöld eru svona stíga varlega til jarðar og þetta er alltaf svo viðkvæmt leið og eins og ég nefndi áðin upphæfi þegar ég fer að tala þess að fyrirhyggju, bara birgðaöryggi, fæðuöryggi, orkustöðun í landinu, þá er ég sakar að vera efna til stríðsótta. Þetta snýst ekki það, svo kemur heimsfaraldur sem það blasti það við öllum að það þarf að huga þessu málum og það var ekki stríð heldur, það var heimsfaraldur. Og þannig að þetta skiptir bara einfallega svo miklu máli og líka við tökum samtalið, vitum til dæmis, ég kallaði eftir það bara meinu opinu umræðu hvað er að gerast á öryggissvæðinu Keflavíkurflugvelli. Skilurðu, ég hef verið að kalla eftir því þannig við almenningur viti hvað er þar og það sem við vegna þess að varðandi yfirvofandi ógnir, hvort sem varðandi netógnir eða annað, ef þú veist að það eru varnir til staðar þá minni líkur á því verður ráðist. Ef að varnir það séu tryggar, rétt bara eins og vírusvörn í tölvunni, þá minni líkur það verður ráðist til atlögu á þig. Þannig við eigum ekki verið hrædd við að sýna á spilin sem við erum með. En mér langar nefnilega þessu. Nema eitt, náttúrulega, ég verð nú að vísa í umræðu á Íslandi að ef að varnirnar eru svo miklar og viðbúnar eru svo mikill að þá getur hann dregið að mögulega árás. Þú kannast við það að Keflavíkurflugvöllur væri segull í mögulegu kjarnorkustríði. Þetta er náttúrulega umræðan sem var upp úr miðri í síðustu öld. En ég hef líka leyft mér að kalla, því þú nefnir í byrjun þetta heimurinn er að breytast og líka bandamenn okkar er að breytast.
sérstaklega stjórnmálin Vestanhafs. Ég hef mikla áhyggjur af þeim. Ég hef mikla áhyggjur á þróun bandarískra stjórnmála og hvað afleiðingar það hefur ekki bara í Bandaríkjunum heldur líka á heimsmálin. Og þetta snýst alls ekki bara Donald Trump. Þetta snýst republikana flokkin í heild sinni. Upplöfs Bandaríkjanna séu ógn við fríði heiminn. Bara við þetta bara heim sem hefur byggst á frjálsum viðskiptum, hefur byggst á grundgildum viðmiðum vestrænna ríkja lýðræði og mannréttindi. Að önnur sjónarmið heldur en grunnforsendur lýðræðis og mannréttinda og viðskipta á réttum forsendum fá að njóta sín. Þess vegna hef ég leyft mér að kalla eftir því og mundi treysta mér í embætti, mér treyst til þess, að kalla eftir nánari samvinnu við Norðurlöndin. Og ástæðan fyrir því að ég myndi leyfa mér að kalla eftir því, vegna þess að ég tel að vera þverpólitíska sátt á Íslandi að vinna nánar með hinu Norðurlöndunum. Norðurlandasamvinnan hefur reynst okkur einstaklega vel og að mínu mati eigum við að vinna nánar með Norðurlöndunum þegar kemur að friðarmálum, þegar kemur að loftslagsmálum, þegar kemur að mannréttindamálum og jafnréttismálum með eftirliti í hafinu hérna í Norður-Atlantshafi í tengslu við opnu siglingarleiðarna á norðurskautum. Við eigum að vinna nánar með að minna Sameinuðu þjóðanna. Við vissulega vinnum með þeim en þetta eru þau ríki sem eru oftast nær sammála okkur. Ekki kannski alltaf, en þegar þau eru gera það, eigum við að taka höndum saman. Og ég tek stundum sem dæmi, ég veit þetta er allt pólitíks viðkvæmt, að ef við bara Norðurlöndin hefðum staðið saman í þessum skelfilegu ástandi sem er á Gaza, ef við hefðum staðið saman og tala einni röddu, ætli stæðu nú ekki sterkara vígi heldur en að vera með mismunandi afstöðu í málum. Ef þau töluðu einni rödd inn að Sameinuðu. Hefði ekki orðið forustu þjóðir í því að í kannski þeirri leið sem eftir gærdaginn er hægt að spá að Evrópa muni taka. Að Evrópa muni taka einhverja svona afstöðu sem er ólík Bandaríkjunum. Að Norðurlöndin þegar fleiri ríki eru að viðurkenna Palestínu. Já, og við fórum með góðu fordæmi 2011 og geta alveg séð að Sameinuðu Norðurlönd gætu verið í forustu fyrir einhverja slíka afstöðu áherslu breytingu. Já, þannig ég sé fyrir mér að forsetinn geti einmitt mjög tala fyrir nánari samvinnu í Norðurlöndin vegna þess að samrýmis utanríkisstefnu Íslands. Auðvitað fer forseti Íslands eftir utanríkisstefnunni hverju sinni, en það er vissulega möguleiki til að sína frumkvæði, taka skarið innan ramma sem utanríkisstefnan mótar, til dæmis að tala alltaf fyrir friði, alltaf fyrir friðsemnir laust deilumála, að við forgangsröðum hjálparstarfi, þróunarstarfi heldur öðrum málum. Skjólkenning Baldurs, hún er þá ekki svo að smáríki verði bara að finna sér eitthvað ofbeldismann á skólalóðinni og verið í skjóli hans? Alls ekki, það snýst einmitt að finna þann sem þín gildi fara með, þann sem er næst þér stendur, þinn nánasta vin og þú getur bundið svona tryggðarböndum. Vegna þess að það skiptir svo miklu máli að allir þættirnir þegar kemur að því að finna sér bandamenn, það eru samfélagslega skjólið, viðskiptalega skjólið eða öryggislega skjólið í orðaðins sem svo. Og þar stendum við bara næst til dæmis Norðurlöndunum, að við vorum að tala skjólið er frekar þar heldur en hjá hérna í Bandaríkjunum. Samfélagslega skjólið í vegna sameiginlegs vinnumarkaðs, sameiginlegs, ég tala menntamarkað, aðganga velferðarkerfinu, bara mínar rannsóknir hafa sýnt það að við notið alveg bara ómælds samfélagslegs skjóls af samvinnu við hinn Norðurlöndin. Ég veit ekki alveg stundum hvernig við hefum átt að bara fungeregjum í slettaði á Norðurlöndana og bara sem nefnir sem dæmi sem mínu skrifum að því að vera að koma líka inn á þessu samfélagslega þættina þjóðlúkhúsið, ríkisútvarpið, þetta er allt stofnað að norrænni fyrirmynd. Menn leituð að fyrirmynd hvernig var þetta gert á Norðurlöndunum. Íslenska velferðarkerfi byggir á fyrirmynd Norðurlandana. Skólamennindi leituð til Norðurlandana hvernig eru skólarnir reknir. Við erum bara byggjum á norrænum grunni og gerum það að mörgu leyti
Þó svo við lifum eiginlega í bandarískri menningu og horfum æði mikið til Bandaríkjana. Já, þá er samfélagslega skjólið... Lífstíl og viðhorf æði meira. Já, þá er samfélagslega skjólið enn á vettvangi Norðurlanda samvinnunar. Við vitum það að langflestir Íslendingar sem leita sér fara í nám erlendis, fara ennþá til hinna Norðurlandana. Það eru 20.000 Íslendingar sem búa á hinum Norðurlandunum og þar eru að sækja menntun, til dæmis tæknimenntun, iðnmenntun, sem er ekki að finna hér á Íslandi. Skipti sköpum fyrir okkur að fólk geti farið út og komið síðan tilbaka. Mér langaði líka að nefna varðandi leiðir til áhrifa, bara örstuð í mínu smáríkjarannsóknum. Það eru nefnilega leiðir sem smáríkja geta beitt til þess að hafa áhrif sem ég myndi svo langa að fengi þá bara meira athygli. Ég geti tala við af Bessastaðahlaðinu og bara í sín styðstu máli. Það snýst á því að byrja á því að viðurkenna að þú getur ekki gert allt. Þú byrjar að forgangsraða. Til dæmis getum við forgangsraða jafnréttismálum, eða við getum forgangsraða sjálfbæri nýtingu auðlinda eða bara loftslagsmálum. Þegar við erum hins vegar síðan búin að forgangsraða, þá þurfum við að byrja á því að sýna fram á það að við stöndum fremst meðal þjóða í sjálfbæri nýtingu auðlinda, jafnréttismálum eða í umhverfismálum. Þegar við gerum það ekki hlustar enginn á okkur. Því að ef við getum sýnt fram á það að við stöndum fremst meðal þjóði í jafnréttismálum eða auðlindanýtingu, sjálfbæru auðlindanýtingu, þá er hlustað á okkur rétt eins og stórþjóðurnar. Ef við bara sýnum fram á okkur, gengur vel, sýnum fram með dæmum og rökstuðningi, þá segir, já, farið þið svona þessu. Er þetta virkilega hægt að gera þetta svona? Og þá er hlustað á okkur. Og þá kemur þriðja atriðið, það er að finna sér bandalagsríki og viðurkenna þú þurfir bandalagsríki til þess að lyfta steinunum, lyfta grettistaki og þar lít ég einhverjum og sérlega til Norðurlandana en auðvitað bara til allra annara ríkja í heiminum sem vilja hjálpa okkur í þessari vegferð til dæmis í umhverfismálum eða jafnréttismálum eða sjálfbæru nýtingu auðlinda. Þannig að það eru leiðir fyrir lítið ríki eins og Ísland að hafa áhrif. Norðurlöndin eru fyrirmynd. Gera mjög gott, eða ekki? Norðurlöndin, þau eru svo öflug innan Sameinuðu þjóðanna að þeirra styrkleiki þar hvers og eins til Noregs og Svíþjóðar, hann bara jafnast til á við styrkleika Þýskalands. Og þegar ég er í mínum rannsóknum að taka til viðtöl við svona sendiherra og embættismenn hjá Sameinuðu þjóðunum og spyr í öðrum litlum ríkjum, kannski í öðrum litlum ríkjum, ég segi hver er ykkur fyrsta leið til þess að reyna að hafa áhrif á reglugerðir eða svona ályktanir Sameinuðu þjóðanna. Veitu hverju margir svara? Það er að tala við Norðmenn. Nú, okkur tala við Norðmenn, þeir hafa viljan og fjármagnum til þess að koma hlutum í verk innan Sameinuðu þjóðanna. En það líka vera vilji til þess að láta gott af sér leiða. Það er ekki bara fjármunindi sem þarf, en það þarf viljan líka. Íslendingar geta nota rödd sína eða gera það svona fara að vel með það, en þeir hafa svona takmarkað sem þeir geta komið á, þeir geta ekki talað allt í einu. Eitt sem að svona undarfarið út af hennum háskóla heimi, að þá hefur verið svona hugmyndum það að við ættum að tala fyrir friði og ég held að flesti frambjóðendur hafa verið að leggja áherslu á það. Það líka í aðdraganda kosningana þá kom í ljós að við vorum að kaupa vopn, vorum að senda og maður heyri það nú bara svona í samfélaginu að mörgu finnst það bara ekki passa við stöðu okkar að sá sem að er vopnlaus og er ekki með her, að hann getur eiginlega ekki verið að kaupa vopn til þess, eru notuð til þess að drepa fólk á okkur vígvöldum. Það sé ekki fyrirhyggja í því. Það er alltaf að líta svo á með þínu sjónarmiði að það er ekki góð fyrirhyggja í því að sá sem er vopnlaus fjármagni vopnasendingar þar sem að Rússar eru drepnir á vígvöllunum því að við munum ekkert með samskipti við Rússa og höfum átt ágætið samskipti við Rússa á síðustu öld. Við áttum mikil viðskipti við Rússa og raunverulega er ekki hægt að benda á að Rússar eða Sovétmenn hafi verið að gera Íslendingum neitt sérstakt. Þetta móti raunverulega. Já, við njótum, eins og þú nefnir réttilega, við njótum einstakar sérstöðu innan NATO að við erum eina ríki sem ekki með her og það er virt innan NATO, það er engin þrýstingur innan NATO að við stofnum her. Heldur það ekki? Heldur það kom ekki í daginn að Eystrasaltsríkin segja þessi ríka þjóð þarna? Þarf hún ekki að leggja eitthvað til? Það hefur ekki ennþá komið til og ég hef til dæmis sagt það, ég er algjörlega persónulega móti því að stofna her, við höfum enga þekkingu eða kunnáttu eða getu til þess að stofna her og ég hef sagt ef Alþingi myndi detta til hugar að stofna her þá án undangenginu þjóðaratkvæðagreiðslu þá myndi ég í embætti forseta Íslands þegar í stað vísa því máli til þjóðarinnar. Því það var mikið grundvallar breyting
reynir bara okkar samfélags sáttmála. En þegar kemur þessum sem varst að nefna þá, og þá vil ég tengja þetta við að við erum ekki með herinn eins og þú gerir réttilega, þá vil ég segja sko, það snýst líka bara sko forgangsröðunina, að hvert og þetta ríki er að vinna á þessi sviði sem það stendur sér best. Og við erum ekki í hernaðinum, við erum ekki með varnarlið og við höfum gert einstaklega vel, finnst mér, til dæmis að senda Úkraínumönnum færanleg sjúkrahús. Mér finnst sko það framtak stjórnvalda og landhelgisgæslunar að kenna úkraínskum aðilum að aftengja þessar skelfilegu jarðsprengjur til þess að koma í veg fyrir bara dauðsföll og skelfilega afleiðingar þeirra, finnst mér einstaklega gott og þetta hefur farið fram í Bretlandi ef ég veit í rétt. Þannig ég sé fyrir mér að við eigum að forgansa því sem við erum góð í og getum unnið að heilindum með okkar fólki eins og við höfum verið að gera mjög vel. En er það ekki, ef það er þannig að þú lítur svo á að við erum í NATO en við erum herlaus og við höfum sérstöðar og við eigum að vinna með þá sérstöðu. Við höfum ekki að reyna að vera bara falla í hópin og vera eins og hinir. En að einhver leyti finnst manni sko stjórnvöld hafa verið að reka slíka stefnu að undanförnu, eins og með þessum vopnasendingum, eins og með svona, það er lítill munur á orðfæri íslenska stjórnvalda eða stjórnvalda sem hafa raunverulega eitthvað afl til þess að standa undir. Við höfum orðað þannig að það talar enginn eins og diplomat lengur, það talar allir eins og hersöðingar. Er það þannig að sérðu þessa breytingu, er breytingin að verða svo að við erum farin að tala eins og herveldi af því að við erum í klúbbi hervelda? Ég vil náttúrulega það sem að týna svona sérstuðun okkar ákveðnu leita eins og okkur finnst að það er ekki þessi virði að vendana. Það er sótt að lýðræðisríkjónum í Evrópu, það er við erum að horfast í augu við það er ógn úr austri, það er ógn úr austri sem ég held að sé sko raunveruleg og hættuleg sem þarf að sko taka á móti. Ég myndi óttast verulega hvaða myndi leiða af sér ef að til dæmis rússnesk stjórnvöld myndi ná allir Úkraínu og hendur sér. Sko, hvað munið gera næst, skiljiði? Þegar hermaskinan fer af stað, þá þetta er það sem ég óttast í þessum efnum. Og við verðum að spyrna á móti hvað þetta varðar. En mér finnst sko samrýmast sko þó að sko forsetinn sjálfsögðu sem við nefnt áður fylgi utanríkisstefnu Íslands, þá getur hann ávallt tala fyrir friði og ég er mikill talsmaður samtalsins að við reynum að slíðra sverðin, við höldum samtalinu áfram, jafnvel við óvinveitta aðila, jafnvel við fólk sem við höfum óbeit á, því ef að samtalinu líkur þá er ekkit annað eftir en að skilmast með skelfilegum afleiðingum og við vitum hvað erfitt er að slíðra sverðin þegar þau eru komin á loft. Þau getur bara breiðst út og stigmarjunum getur orðið þannig að þetta verður stjórnlaust. Já, og þess vegna myndi ég í embætti tala fyrir samtalinu og auðvitað getur komið að því að ríki gangi og stjórnvöldi ríki gangi svo fram að fólki að þú verður að slíta á samskiptin. En það þarf að reyna allt áður því þá eru það bara vopni sem tala eftir það og það heldur við viljum ekki fá þannig heim sko. Stundum ég veit það bara úr eigin mannréttindabaráttu að sko við unnum baráttuna fá að vera við sjálf þegar við vorum að berjast fyrir réttindum hinsegin fólks með því að vinna þetta með smáskrefum. Við fengum ekki allt í einu og það var erfitt að fá ekki allt í einu en við fengum einn lagabókstafi einu á 20-30 árum og við vissum að við stemdum að rétta markinu, við þökum skref fyrir skref nær markinu þangað til við komum inn í vítategin og skoruðum í mark og náðum jafn miklu réttundum og bara aðrir í samfélaginu eða gagnkynhneigðir í samfélaginu. Þannig að það er hægt að vinna þetta með smáskrefa líkaninu og jafnvel þú þarft að spila með þeim í liði sem við líkar ekkit alltaf við. Það getur verið mörgum erfitt að sætta sig við 5% árangur ef að markmið er 100%.
Af hverju eigum við að kyngja því að sætta okkur við svona lítinn sigur, þú kannast við þetta úr baráttunni. Þetta eru alls konar hópar út úr allt samfélag sem eru allan daginn að velta þessu fyrir sér. Á ég að sætta mig við svona lítinn sigur þegar ég veit að óréttlætið er svona stórt. Ég hef verið kallaður á næturfundi í reykmættugu bakherbergjum í Alþingi þegar við vorum að árið 2000-2001 þegar við vorum að reyna að fá ættleiðingar samkynniða samþyttar að samkynniða mætti bara ættleiða börn og við okkur settum stóli fyrir dyrnar ef við myndum samþykja stjúpaættleiðingu sem fóli sér að ég mætti ættleiða son Felix ef móður hans myndi falla frá við myndum, það er samþykkt samhljóða í þinginu en ættleiðingan eru bara felldar í þingsalum ef við myndum ekki gera það Nei, skilurðu, og við bara stóðum bara þarna eins og bara, og þá hugsaði maður, jú, það er betra að ná sátt stjúpaættleiðingarna, skilurðu, en þurfa að kyngja því við náum ekki ættleiðingunum fram, en við náum ættleiðingunum fram 6 árum síðar. Sami vil ég segja kannski í stjórnarskrármálinu, sem ég veit að þið hafi mikið rætt hérna, að ég held að það sé liðin svo tíð að við getum kannski verið með eitthvað svona allsherjar stóra endurskoðun á stjórnarskráni. Það er ekki að ganga upp. Ég held við erum að sætta okkur við það, taka líka smáskrefan nálgunina þar, til dæmis byrja á ákvæðum forseta embættið sem eru mörg hver úrelt, aftur að taka það skref fyrir skref til þess að við spólum ekki sömu hjólförunum og náum þá árangri þó það taki 20-30 ár. Ég veit að getur verið erfitt, en ég held að það sé leiðin til að ná breytingum á stjórnarskránni. Til þess að fólk setti sig við þá leið, þá þarf að vera árangur reglulega. Já, því er nú eru bara við 12 ár síðan að þjóðaratkvæðagreiðslan var og það er ekkert gerst. Nei, og það hefur ekki nást að vinna með þessa smáskrefa nálgun. Þannig þú farið ekki stóra breytingar, en þú verður heldur ekki litla breytingar. Ég myndi tala fyrir rétt eins og Guðni hefur gert við setningu Alþingis fyrir því að stjórnarskráin er breytt í áföngum skref fyrir skref í sem allra mestu sátt í þinginu og ég hef trú á því að ef við skiptum þessu verkefni niður í ákveðna áfanga, tökum eitt í einu, fyrsta sem við erum flest öll sammálum og vinnum okkur svo áfram að þá munum við ná árangri. Herðu, Baldur, takk fyrir að koma hingað og afsaka því ég skulle hefa boðið upp á svartan heim að ræðum, mikla erfiðleika. Þú ert kannski vannar því að vera spurður hvað þú vilt hafa á pítsuna? Já, en þetta er bara einfallega mjög mikilvægt og það bara þakkaði fyrir að vilja fjalla þessu alþjóðamál sem það skiptir verulega miklu máli hvaða rödd heyrist á Bessastöðum núna í þessum viðsjárverða heimi. Já, ég hefði viljað sjá meiri umræðu heimsmálin í þessari kosningabaráttu. Kannski kemur það núna 10 dagar eftir. Og gangið allt í haginn. Takk að þér. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þennan heim sem við lifum í samfélagið og kannski okkur sjálf. Næsti kafli er eftir augnablik. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þetta var Baldur Þórólfsson, en núna vindum við okkur í umræðu svona blaðamannaborð. Komum hingað á 50-daginn. Jakob Bjarnar Gretarsson sem er blaðamaður, Sigtryggur Ari Jóhannsson sem er ljósmyndari og Helga Arnardóttir sem er fjölmiðlakona og svo slóst Björn Þorláks í hópinn og við vorum að ræða það sem við getum kallað bara ýmsar hliðar af forstakostingunum, kostingabaráttunni. Skulum heyra hvernig það spjall þróaðist. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Það eru forsetakosningarnar og við reynum að fjallum þær hérna með ýmsum hætti við rauðaborðið og stundum fáum við svona alls konar fólk á borðinu að ræða það, hvernig það kosningarnar, kosningabaráttan lítur út svona gagnvart fólki. Og hingað komin ágætis hópur, Sigtryggur Ari Jóhannsson, kallaður Diddi, ljósmyndari og Helga Arnardóttir, hvað, fréttakona, blaðakona? Fjölmiðlakona, já, ekki, og handritshöfundur og kvikmyndagerðar maður, svona, í hjáverkum. Og Jakob Bjarnar Gretarsson, stundum kallað Kobbi. Já, sumum. Já, sumum. Sumir kallað mig Bobba. Bobba, já. Það er mjög gamalt skóður Hafnarfirði. Hvað finnst ykkur það? Hérna, en ég vil þetta nú bara kalla það Jakob. Já, má ég aðeins taka auka mál fyrir að því hérna er Diddi. Já. Þú ert oftar kallað Diddi, þetta er Sigtryggur Ari. Já. Ég þekki þið bara sem Sigtrygg. Þetta er bara Sigtryggur, ljósmyndari. Og þú ert Bobbi.
Já, því að ég hef tekið eftir hjá í svona kynslóð dóttur minnar að þessi nöfn er eiginlega hverfa úr málinu. Já. Já, það. Já, það er engin nonni Nei, ekki eins og Siggi. Jóni með frumlegt nafn. Fólk er byrjað að skýra hvort annað Óli af því að það er ekki kallar Óli lengur. Mjög athyglisvert. Hvað veldur heldur? Ertu Ég með held einhverja kenningu um þetta? Ég held að það sé að litið á þetta sé svona niðrandi að fólk eigi að hafa með full nafn. Á sama tíma sér maður nöfn lengjast gríðarlega. Maður er ekki konum bara með 4 og 5 nöfn. Já. Ég veit það. Kenna sér báða foreldra. Það var nú svona millennial kynslóðin sem að byrja á því og svo er það væntanlega kynslóð Z, Gen Z sem þau kalla sig sem að vilja ekki þessar styttingar sko. Nei, einmitt. Þessi vannvirðing ef ég kallaði þetta. Já, ég veit ekki hvort að þau sjá þetta sem vannvirðingu, þetta er bara þeirra tíðarandi sko. Þau eru helst ekki að hugsa um þetta sem einhverja vannvirðingu sérstaklega. Það var til dæmis fyrir vestan að þá var fólk nefnt eftir sko móður sinni og ömmu eða pappa og afa, allt ekki gau, allt saman í svona styttingum. Já, og þótt ekki niðrandi. Alls ekki. Nei, ég er alveg uppið það sko að kalla bara foreldra mína báðunöfnum, það er að segja fullum nöfnum, ekki dóttir, son, heldur mamma mín heiti Margrét og þegar hún var kölluð Magga þá bara gjörsamlega sko sá ég axlirna bara þjóta upp að pirringi sko, þannig að ég kalla alla sínum nöfnum nema að ég sé beðin annað, það var einu svona skrift á RÚV sem hét Systa og ég alveg, það er neiknum, hvað ætlum hún heiti Þuríður, Þuríður, getur þú aðeins í guðanabænum vill ekki kalla mig Þuríður, minnst eins og þú sést að skamma mig, þú veist, þannig að það er, það er þessi, það sem nefnir Þuríður, það er eins og Rúrí sem er rosa fallegt svona gælunafn, en það er að hverfa, því að Þuríðurnar heita bara Þuríður núna, ekki Rúrí. Já. Og mörg svona fallinöfn sem að fara. Og sonur minn heiti Jakob, sko. Hann verður aldrei kallaður Bobby. Nei. Aldrei. Herðu, þetta var svona forréttur. Forsetakostingarnir eru aðrétturinn. Hvað segið þið? Jakob, hefur þú gaman að þessu? Já og nei, sko. Ég verð bara rugglaður í rýminu. Ég hef nú ekki lagt lag mitt við neitt frambjóðanda. Ekki að því að ég megi það ekki sem blaðamaður, heldur bara að ég hef heyrt í umræðunni að þetta sé allt frábært fólk, en ég er nú ekki jákvæðari en svo að ég finn eitthvað að öllum, sko. Það er náttúrulega mjög svona diplomatist að tala um þetta sem lýðræðisveislu og þarna sé hver skrautfuglinn af öðrum, en ég á nú bara erfitt með að sjá þau flest þarna fyrir mér á Bessastöðum. Þú myndir auglýsa aftur ef þetta var í starfsmannaviðtal. Þú væri sægir þennan vistaði við fólk sem var að sækja þá myndir þú segja, heyrðu þau strákar, eigið ekki að auglýsa aftur. Nákvæmlega svolítið þannig, sko. En sko að því gefna, ég er náttúrulega að tala fyrir því að þetta embætti verið lagt niður, þannig að mér ætti í raun og veru að vera alveg sama og ætti þess vegna bara að styðja það þann lagasta ef að svo má orðið komast. Þetta er svolítið dimm sín sem að sko ég er nefnilega ekki svona, þú veist, svartur. Þú ert líkt svartur, kolsvartur. Það er bara eitthvað þess að kostinga sem kveikir það upp í þér. Já, en leiðir þetta rosalega skemmtilegt. Þú var samt svo jákvæður eftir fyrstu forsetumræðnar á RÚV. Þau voru all frábær. Já, það voru fyrstu umræðnar og ég einmitt í einhverju svona ofsagleði þá ritaði ég þetta á Facebook. En mér fannst það bara frábært að segja þetta því að þau voru, maður hugsaði þarna, ok, nú get ég ákveðið mig. Þau eru þarna 12 bara. Þetta var þetta 3 tíma útsendinga eða eitthvað. Þetta var geggja sjónvarp. 2,5 tími. Já, þetta var geggja sjónvarp og ég skemmti mig konunglega en ég var ekki komið með niðurstöðu eftir þetta prógram. Því að það var líka svo magnað að sjá þennan ólíka fjölda fólks koma saman. Þú veist, þarna ertu með stofnun, þú ert með hálfa stofnun, þú ert með enga stofnun, þú ert með listamenn, þú ert með róttækling, þú veist, mér fannst þetta svo skemmtilegt að horfa
upp á, en af hverju er ég ekki búin að ákveða mig? Og af hverju ert þú búin að ákveða? Bara mjög góð spurning. Ert þú búin að ákveða? Hvað ég ætla að gera? Já. Nei, Nei. ég hef svona ákveðnar vísbendingar hvernig mér langar að gera þetta. En ég hef eins og alveg tekið þá leið á þetta núna. Ég er nána sniðgeng umræður þetta. Já. Og hérna, Ég fekk þig mynd út af því að þú fulltrúi þeirra sem vita í raunverulega ekki að séu forsetakosningar. Ég held að það sé bara algjörlega valið nálgun og ég held að ég sé ekkert einn það. En ég er kannski minnihluta en hérna, ég hef bara ákvað að líta svo að það væru bara önnur mál sem væru brýnni og merkilegri til þess að hafa skoðun á þessi misserinn. Ekki það, og ég hef engan sérstakann áhuga á þessi forsetaembætti, ég held ekki að það sé mikilvægt. Og ég líti ekki svo á að það ráði úrslitum eitt í neitt, hver fer á Bessastaði Nefnilega. og hérna hins vegar fólk þarna í frambóði sem líst bara ágætlega á og alveg útilokað að verði forsetar og þannig að það skiptir heldur þá engu máli hvaða skoðun ég hef á þeim sko. En hvað finnst þér hafa staðið upp úr? Þegar þú ert markvisst að útiloka þetta, hvað finnst þér svona hvað kemst í gegn samt? Já, það sem að stendur upp úr finnst mér vera í almannarýminu svona einhverjar umvandanir fylgisfólks hvernig skoðunni maður eigi að hafa, hvernig maður eigi að mynda sér þar, hvað maður megi segja, hvort maður megi vera á móti einhverjum út af einhverju og má maður það jafnvel ekki. Ég skil bara alls ekki hvernig svo umræða fer fram í lýðræðis hugsun í almannarýminu að einhvað annað fólk sé að vasast í því hvernig ég mynda mér skoðun og hvort ég yfir höfuð á mótið með einhvern. Þessi umræða náttúrulega gegnum gangandi bara sem hérna Ditti minn, mér finnst að þú ætti nú ekki að segja þetta allra síst núna þessa mannesku með þessum hætti sem þú gerir. Akkurat. Þetta er eiginlega linnulaust. Það er alveg linnulaust og þetta er alveg þegar meiri hátt að della og fer gegn grunnhugmyndum lýðræði held ég sko. Ég held að ég geti bara verið ósáttur við Katrínu eins og fullt af fólki og bara lagst á árarnar með að hún verði ekki forseti bara eins og mér sýnist á þess að fólkur hennar stuðningsliði sé eitthvað að vasast í því. Finnst þið það ekki? Ég þú veist, það er náttúrulega bara, þetta er rosalegt áreiti, það er erfitt að ætla að exklúta þetta, þú veist, þú þarf bara að vera einhverstaðar, bara það sem er ekki Wi-Fi, sko. Akkurat, já. En það sem að ég einhvern veginn, og eftir að þú baðst mig að koma hérna í dag, þá fór ég og horfði á forystursæti, horfði á Höllu og ég horfði á Katrínu. Moggi var ekki ánægð með Katrínu. Það er með Stakstein í dag þar sem er að skamma Sigríði Hagalín fyrir að hafa lesið upp spurningar eins og hún hafi ekki búið þetta sjálf. Já, veist það, ég er svo fullkomlega ósammála. Óvig bara ykkur tellu, hugarburður. Þetta var algjörlega grjóthart viðtal hjá Sigríði Hagalín og ég var ótrúlega ánægð með það og ég er ótrúlega ánægð með það að ég horfði líka á Jón Gnarr. Ég horfði voðalega alvarleg á Jón Gnarr og svo bara sprakk ég bara í fyrsta síkvens þegar hann var að sína myndir af sér þar sem stóra systir hans var að skeina honum. Hann er náttúrulega bara fyndinn og skemmtilegur. En ég einmitt horfði á forystursæti með Katrínu og ég svona framan af fannst mér hún vera bara svona bara æðrulaus og svona einhvern veginn slök, bara eðlileg og eitthvað svona. Og ég var svo ánægð með nálgun Sigríðar og þeirra að taka ritstjórnarlega ákvörðun að hún fengi öðruvísi meðferð. Hún á að fá öðruvísi meðferð. Svo þegar bara líður á viðtalið og hún spyr hana, hún Sigríður að því hvort hún sé yfir höfuð hæf bara að taka afstöð til frumvarp sem sjókvíeldi. Hvort hún þurfi í raun og veru ekki bara að vísa því strax í þjóðaratkvæði til að taka af allan vafa. Og þá einhvern veginn, það var eins og einhver mekanísk bara breyting á Katrínu sem var búin að vera bara svo mjúk og þægileg og opin og hjartahlý. Þá settist forsætisráðherra í stólinn, einhvern veginn fannst mér. Og ég bara þekkti augnaráðið þegar hún setur svona í brýtnar og það bara, ég er ekki sammála því. Þetta er ekki hlutverk forseta. Hlutverk forseta er að og bara, hún kann kerfið. Og ég segi, ég er nýbúin að horfa á Jón Gnarr þegar hann sko er spurður mjög af Jóhanni Vigdísi sem er mjög alvarleg, kann að vera að húmórið þinn hafi sært einhverja hópa og hann bara gekkst fullkomlega við því. Já, það kann sko að vera. Og ég er alveg opinn fyrir því og ég er alveg tilbúin að gangast við því. Auðvitað, það er bara holdt fyrir okkur grínist að horfast í augu við það. Það var eins og aldrei illa meint.
eða eitthvað slíkt. Nei, aldrei illa meint, segir hann. En hann var tilbúin bara að skoða það og ræða það. Fór ekki einhverja varnarhætti. En hún bara mætti. Stofnunin Katrín Jakobsdóttir mætti. Og bara þuldi upp reglurnar og lögin og hvert hlutverk forseta er. Eins og hún sé ekki alveg sátt við þessu spurningu. Í staðin fyrir, akkur sá hún ekki bara, veistu að ég skil vel að fólki finnist þetta, sko. Hún sagði það reyndar eitthvað þar í viðtalinu svona. Já, þetta umdeilt mál, Þið bara kjósið okkur annan? Já, ykkur alveg frjálst að kjósa einhvern annan og ég skil, en það hefði komið betur út fyrir hann að segja bara, ég alveg opinn fyrir umræðu þetta. Ég alveg tilbúin að ræða þetta út frá öllum hliðum. Og ég skil vel að fólki finnist þetta ansinn náið hérna. Það var náttúrulega að ganga, ef þetta spurningin, það var náttúrulega að ganga inn á það að opna fyrir það að ef hún verið kosin, að þá muni lagareldisfrumvarpið fara átómatist í þjóðaratkvæðagreiðslu. Einmitt. Það verið náttúrulega svona loka mögulegu síðan. Ég veit það. Og þrengjast í umræð, hún því þessa 10 daga að svara fyrir það. Já, ég veit það. En þetta mjög athyglisvert og ég tekið eftir því, menn alltaf að liggja yfir spurningum blaðamanna. Já. Eins og þeim sé ekki bara heimilt að spyrja bara Einmitt. Eins og börn helst. Já, einmitt. Mér þykir mjög athyglisvert, varst að segja það að þeir í Staksteinum hafi verið að fetta fingur út í spurningar Sigríðar Hagalín. Og þeir eru með Stefán Einar sem hafi verið einmitt gagnrýndur fyrir það að spurt Baldur út í það hvort hann hafi verið á einhverjum klúbbi eða Þetta allt komið í sring og Þeir finna líka orðanæginu svo skáldaði hún hugtakið siðferðislega vanhæf og mælti af dramatískum þunga. Áhörfundur áttu betra skilið. Hvenær fá kallmenn svona athugasemdir, spyrtlar? Ég bara þóli þetta. Nó bara ótrúlega flott. Og Jóhanna Vigdís var það líka með Höllu, Hrund. Það skulle vera verið að gefa þessu undir fótinn að það sé eitthvað eðlilegt að við séum alltaf að fara með stækkunarglerið á spurningar blaðamanna. Það þykir mér bara lýsa svakalega sérkennilegum hugmyndum blaðamennsku eins og að sko blaðamenn ekki bara fá að geta spurt. Ég meina þegar ég spyr einhvern og ég að taka viðtal við hann þá bara bregði ég mér í allra kvikinda líki og ég bara frábið mér það að einhverjir séu að taka fókusinn af viðfangsefninu og færa hann á mig og hvað var hann nú að spökulera með það í því þegar hann spyr þessara spurningar. Mér finnst þetta lýsa bara mikill meinlóku. Það samt að sjá fyrir sér viðtala sem að blaðamaðurinn fer með það út í bara í móa. Mér finnst þetta bara til margs það að Íslendingar eru með fjölmiðla gersamlega á heilanum, eru með fjölmiðla á perunni og áður en hendi sér veifa þá eru bara, af hverju spurði hann að þessari spurningu? Já, ég veit það, ég er sammála og mér finnst bara Katrín fekk alveg tíma til þess að svara. Ég hef fundið að viðtölum Stefán Einars sem alltaf að gjamma ofan í, hann að spyrja ykkur spurningar, svo viðmælandinn búin að segja kannski 4 orð og þá var byrjað að gjamma ofan í svarið og ég næ ekki því svona leikriti, bara næði á engan á. Nei, mér finnst bara, ef þú ert að bjóða fram til forseta. Hún gat alveg svarað. Já, og það er Katrín Jakobsdóttir, hún er stofnun. Hún er orðin stofnun eftir 20 ári pólitík og það er það sem fólk mun fá eða kýs hana og það er ekki að vera slæmt. Hún kann stjórnkerfið en hún er hlýðin. Mun hún fara út fyrir ramman, mun hún óhlýðnast, það er það sem að ég svona bærist innra með mér. Mér langar í óþekkan forseta. Já, mér langar í forseta sem er ekki fyrirsjáanlegur í ákvarðanatöku. Og bara samkvæmt lögum og reglum hvernig forseta embættið á að vera. Og ég meina, Jón Gnarr er sannarlega óhefbundin og hann er fyndinn og hann er skemmtilegur og offramboð á leiðendum og það er allt svo satt og rétt. En ég myndi vilja fá meiri gagnrýni frá honum. Bara svona samfélagslega gagnrýni. Mér sýnist það nú stundum á Jóni að hann sé nú bara svolítið að sækjast eftir þægilegri inn í vinnu. Hann ætla nú að gera sem minnst þetta. Hefur mér heyrst á svörum hans. Og ég skil ekki alveg mér finnst margt svona sannleikur, við erum á fullu að skrifa söguna í þessum kostingum og ein er svo söguskýring sem á að vera orðin viðtekinn sem er svo að hann hafi verið alveg æðislegu borgarstjóri. Ef maður fer nú aðeins að grufla í minni sínu þá man ég bara ekki til þess að Jón Gnarr hafi verið eitthvað æðislegur óumdeilt frábær borgarstjóri. Ég bara ekkert slæmur en við vorum bara svo tilbúin einhvers konar söguskýring og hann hamlar á þessu
hann hafi verið frábær borgarstjóri, ég ekki að kaupa það. Ég held að fólk hafi verið spurt að þessu og hann hafi komið ágætlega út úr svona könnunum þar sem borgarbúa höfðu mjög jákvæða afskipti. Og við vorum svo tilbúin að fá hann eftir allt ruglið á undan, eftir hrunið, eftir þetta rammaða pólitíska fyrirsjáanlega kerfi. Þá var breath of fresh air að fá hann. En hann gerði hins vegar ekkert til þess að breyta þessu kerfi sem hann gekk inn í. Nei, hann gekk bara inn í kerfið þar sem það sýndi sig og sannaði að stjórnsýslan virkaði. Bara starfsmennirnir í stjórnsýslunni sáu póstana. Hætti pólitískum afskiptum af embættismannakerfinu. Já, og ég meina, og hann var bara... Ég er ekki að lýsa þetta í skoðunina. Ég er bara að segja, þetta er ekki söguskýring sem stenst. Nei, en hann mælist samt sem aður með þeim herri, þú veist, þannig að það er óumdeilt einhver aðdáun á honum sem ég skil vel, hann er heillandi og skemmtilegur og fyndinn og frábær og ekki eins fyrirsjáanlegur og kannski stofnunin Katrín Jakobsdóttir, en ég myndi samt vilja fá meira beitt frá honum, mér langar í eitthvað edge, mér langar, og þar er Steinunn Ólína, ófeimin við að tjá sína skoðanir. Ditti, hvernig finnst þér Jón Gnarr? Ég held bara... Hefur hann ekki komist í gegnum vegginn? Jón var bara borgarstjóri. Hann var ekkert vondur eða góður. Hann bara mætti þarna. Var þarna í smá tíma og hann er miklu skemmtilegri grínisti heldur en hann er góður borgarstjóri, sko. Enda er það þar sem hann á heima. Góður bit í hundskjaft að hann fari í pólitíkina. Ég veit ekki, þetta var bara ágætt skjörningur, sko. Þetta þeirra tíðana og það var kannski bara ágætt að þau voru ekkert lengur, sko. Ég er ekkert viss. Ég hef svona ákveðna, af því ég er svona í yngsta lagi til þess að hafa verið pöngari en ég hafði svona aspirasjónir, sko. Mér langaði alltaf að vera pöngari. Komst þú seint í tíma og var ekki hleypt inn? Já, svona aðeins og seint, sko. En svona eftir á að hyggja þá er sko þessi kynslóð þeirra hún breytti og gerði margt skemmtilegt en þau eru alveg ótrúlega hægri sinnuð þegar þau komist í valda, sko. Og hafa gert bara alls konar skaða. Það er bara með svona einhverjum svona nýhýli, sko, einhver svona hægra rugli sem ég er ekki hrifin af sérstaklega, sko. Óttar Proppe myndaði ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokkum. Já, ég með þetta er svona, sko. En og ég veit ekkert hvort að Jón er eitthvað endilega besti mögulega ef að lítum á forseta embætti sem svona einhverjum embættisvesen. Sko, ég hef talað við flest og sko, Jón er með svona aðrar hugmyndur þetta embætti og svona ákvaða svona level það er. Hann er ekki þetta að pæla í þessu svona stjórnsýslunni og eitthvað fyrir það. Og hann finnst að sko forsetinn eigi að tala einhvern veginn inn í samfélagi meðan við höfum að hætta svona leiðundum, að við höfum bara að vera að snúa skárri hliðinni hvort að öðru og stundum er bara betra að finna lausni með svona skapandi hugsun heldur en að vera einhvern veginn í Excel-skjalinu og vandinn hans í kosningabaráttunni er að hann fær ekkert sko spurningar sem að henta hans framboði. Nei. Og hann er alltaf í vandræði með spurningar, alltaf er að spyrja mannskotsrétt sem hann hefur enga sérstakann áhuga á eða mynda ríkisstjórn og því hann vill fara að tala um eitthvað allt annað. En ég sé ekki að hann náði einhvern veginn sínu erindi almennilega í gegn. Nei, og það er kannski það sem að, mér finnst þessir eins og forystusæti og svona, þetta eru svolítið trénaðar spurningar. Mér finnst þessi framboðsfundur þarna á RÚV, þar sem þau 12 voru, hann var óvenjulegur. Það var svona aðeins hrist upp í svona þessu hefðbundna, hvert er hlutverk forseta? Hvernig sér þú fyrir, þið veitir? Einn góðu kostur við þann var að það var ekki spurt skoðanakannanir. Já. Sem er alveg ótrúlegu réttir sem ég held að fólk ætti að læra að það er að eyða sko 25 mínútum af svona þætti í stöðunni í skoðanakonunum er ekki til bóta. Þú ert nú sérfræðingur í skoðanakonunum og liggur yfir þeim alveg. Ég er að segja að í svona þessum 12 á sviðinu að ætla að labba með skoðanakannanir í gegnum hópin. Ertu á því að gera eins og í Fraklandi að banna þetta? Nei, ég var ekkert að segja, ég segi það ekki við í umræðunum. Umræðunar eiga snúið málefni. En kosningastjórnarnir geta bara verið fram í herbergi og rættum skoðanakann. En ég er sammála Gunnar Smári að Jón Gnarr fær ekki það þyrfti eiginlega listamaður að setjast við stólinn og það þyrfti að komast eitthvað annað spjall á því að hann í þetta stjórnsýslu umhverfi einhvern veginn, þú veist og ég minnist þess sko þegar horfðu þið á framboðsfundir hjá Heimildinni þegar fyrstu 4 hæstu voru Já, mér finnst það leiðilegur, mér finnst það betra þegar þau næst og eftir komu. Nei, mér finnst hann geggjaður þessi fyrsti þáttur, mér finnst hann algjörlega hækka rána í allri umfjöllunni, já. Af því að ekkert þeirra kom vel út, ekkert þeirra. Og þá var það hvað, var það Katrín
Já, Katrín, það var Hrund. Halla, Jón og Baldur. Og Baldur var spurður út í herinn og Helgi Seljan, sko þegar Baldur talaði um að tala fyrir friði, já, þú veist, hver tala fyrir ófriði? Búm, bara. Og Halla Hrund var spurðaði hvort stjórnvöld hefðu haft afskipti af hennar stefnu og hennar vinnu og hún varð bara eins og vélmenni, ég hef farið að lögum og reglum, hann spurði hana 4 sinnum þangað til hann sagði bara, þetta er bara frúin í Hamborg. Heyrðu, en hún eiginlega sagði já án þess að geta sagt jáið, það var eiginlega sorglega við þetta. Því það var alveg augljóst að hún hefði verið beitt miklu þrýstingi, algjörlega. En hún bara gat ekki sagt. Nei, og hún hefði bara átt að segja það. Hún hefði ekki þurft að nafngreina, hún hefði bara átt að segja það heiðarlega. Já, segja það. Þetta hefði ég haft einhvern áhuga á henni sem frambjóðanda, þá snar bara lækkaði hann. Þetta hefur svolítið farið út í það að þau eru að segja svona þar sem að þau telli ekki styggja sem fæsta. En Helga Þórisdóttir sagði satt svona ágengni pólitíkunnar og hún er búin að vera með Kára Stefánsson og benda úrskurðina, já, einmitt. Mér varst að kjarka af henni að gera og það hefði Halla vel geta gert að hans að fara í nafngreiningar og kennitölu, sko. Alls, þú segðu bara satt. En þar var einmitt Katrín spurð, já, ætlar að gera þetta sem forseti? Akkur gerir þetta ekki sem forsætisráðherra? Akkur gerir þetta ekki sem forsætisráðherra? Já, ætlar að gera þetta sem forseti? Akkur gerir þetta ekki sem forsætisráðherra? Mjög gott. Og svo var Jón Gnarr þegar hann var með fyrirsögn í heimildinni, ég mun ekki nikka illmönnum, ég mun ekki heilsa illmönnum, þú veist, ég man ekki hvernig orðalagi var að vera í fyrirsögn á heimildinni. Já. Hvað er illmenni, Jón? Þú veist, og þá kom á, Jón er ekki í þessu stjórnsýslu tali, svar, spurning, þú veist, það þarf eitthvað annað, þannig að þetta var mjög áhugavert, fannst mér. Kannski hefur Jón ekki hugsað það alveg, mér finnst það svolítið eins og að sé að sækja starf svona sem að hann ætlar að móta og getur þetta ekki alveg sko á hvaða svæðir, það bara við erum ekki að hafa það þar sem við höfum eftir, við þurfum eiginlega að búa til svona nýtt svæði, en hann er kannski ekki með alveg svörum fyrir því hvað það er. Nei. Og mér finnst gott að hafa þau ekki. Mér finnst gott að hafa þau ekki. Mér finnst það alveg allt í lagi. Það er allt í góðu, sko. En það er náttúrulega voðalega mikið verið að tala þetta, málskotsrétt og eitthvað svona. Það er bara það eina sem er hægt að spyrja sem að skiptir einhverju máli og kannski skiptir þessi málskotsréttur bara alls ekki miklu máli ef við lítum á það hvernig hann verið notaður í gennum tíðina. Það var einn forseti sem notaði hann og var að delera með hann hægri vinstri einhvern veginn og var einhver sérstakar niðurstöður úr því, sko. Þetta er illa skilgreint starf. Já, þetta er bara vitleysa, sko. Og þetta er bara vitleysa og þetta með þetta bara leggja þetta niður. Þess vegna erum við að fara lengra út í móa. Sko, fólk finnst gaman að þessu. Já, ég er ekki. Ef þú myndir bjóða þig fram, Jakob, þú myndir bjóða þig fram fyrir þá sem að vilja ekki. Er þetta ekki svona gaman? Nei, ef þú myndir bjóða þig fram, að ég ætla ekki að vera forseti, kjósi mig og ég ætla að leggja embætti niður, bara ég ætla að labba hana inn og loka eftir mér og þau mun ekki heyri í mér í 4 ár. Ég held að þú fengir ekki nema kannski svona 0,7%. Sá sem að er reyndar svolítið á því róli, það er að Viktor Traustason. Og það passaði, ég var einna hrifnastur af honum í þessum miklu kappræðum þar sem allir mættu Mér finnst eins og hann hefði bara mætti við þessum þátt. Nei, hann var einmitt bara búin að lesa stjórnarskrána í þaula, margoft kunni hana hvernig þetta er skilgreint samkvæmt lögum og hann ætlaði bara að taka sjálfan sig út úr jöfnunni og láta reyna á þetta eins og þetta stendur í stjórnarskráni eins og kannski á að gera. Já, ég veit það ekki. Nei, ég held ekki. Það er náttúrulega gallin við svolítið þetta embætti sem að núverandi forseti hefur bent á að sko starfslýsingin í stjórnarskráni og síðan hefðirnar sem er í kringum embætti það er stangast á. Já. Og ég hlustaði á Eirík Inga, hlustaði á hann í forsætissetningar? Nei, ég mista því. Nei, hann er á því að forsetið sé raunverulega oddviti að ríkisráð sé það sem að við í almennum höldum að sé ríkisstjórn og forseti sé raunverulega eins og forsetisráðherra í ríkisráðinu og hann myndar sína ríkisstjórn og hann er bara þar og les þetta út úr stjórnarskránni og svo er hann spurður út í þetta og sér hann þetta bara stendur hérna í stjórnarskránni. Ég veit að þetta er eitthvað sem við erðum bara fengum í arf frá danska konginum og þetta er náttúrulega bara skrýpið þetta embætti. Ég er ekki á því. Mér varst einmitt Ólafur Ragnar breytaði með því að synja þessum æseflugum. Já, en Jakob, þegar var verið að búa til nýja stjórnarskrá, þá fóru þau og könnuðu svona afstöðu fólks til embættisins
og þau komist að þeirri niðurstöðu að þó svo að þau væru með í nýri stjórnarskrá rétt kjóseta til að knýja fram þjóðaratkvæðagreiðslu, þá héldu þau málskotsrétti forseta sinni og það held ég hafi bara verið byggt upp á að þau reyndu bara að átta sig á því hvað þjóðin vill og niðurstaðan svo að fólk bara ánægt með þetta embætti, bara miklu meiri hluta. Ég hefur það komið eitthvað til umræðu hvort að fólk ánægt með þetta ekki, mér hefur ekki heyrst það. Það svona svipað og í Bretlandi að leggja niður konungsfjölskylduna. Þetta er svona gerfi konga. Þetta næri ekki flugi. Þetta er svona gerfi vankað kongarugl. Mér slegði að segja þetta, Jakob, en hugmynd þín hún næri ekki flugi. Nei, ekki í þetta andrum þegar við erum að ræða kosninga. Og ekki heldur milli kosninga. Auðvitað ekki. Það vil ekki leggja niður Guðna T. og Jónas. Nei, þá er bara allir orðnir þreyttir á þessu og bara hugsa eitthvað annað. En mér finnst allir vera mér finnst þeir allir standa mér vantar einhverja tengingu við samfélagið í dag. Við erum millist þetta fólk hérna, við erum í vaxta ánauð, við erum læst inni í verðtryggðum íbúðalánum. Það búið að moka öllum þeim sem sýndu hugrekki til þess að fara úr verðtryggðu lánunum, það búið að moka þeim, verða að reyna að moka þeim aftur í verðtryggða pakkan, meira segja dýrar sjónvarpsauglýsingar að það sé lausn við vanda okkar. Við erum í algjörlega, maturverð er gjörsamlega glórulaust. Maður fer, þú kaupir ekki undir 20.000 kalli, nauðsynjar bara. Ég bara var með tvö börnum helgina, ég fór í Skopp sem er trampolíngarður, það kostar 8.000 krónur fyrir 2 börn að hoppa í tæpan klukktíma. Það kostar 40.000 fyrir 4 manna fjölskylda að fara á söngleik í Borgarleikhúsi eða Þjóðleikhúsi. Það er 10.000 kall að fara með fjölskylduna í bíó og bjóða upp á kók. Hvar erum við stödd? Það er enginn að ræða þetta. Af hverju er enginn Steinunn Ólína er alveg að ræða þetta. Hún er að gagnrýna og svaraði þessum eineltis ásökunum bara mjög vel. En ég bara hugsa mér finnst þau eins og þau þori ekki að stíga inn í þessa senu. Þetta er raunverulega ástandi hérna. Þeim er eiginlega einhvern veginn uppálagt í hefðinni og í einhvern veginn hugmyndum fólks þetta að þau séu þið veitir, svo styttan af embættismannum niður tjöld, þau megi ekkert segja, megi enga skoðun hafa, eins og reynir stundum er reynd að leggja blaðamönnum til líka, alls ekki á skoðun nokkur skoðbunum hlut, eitthvað svona og þetta er þetta bara vitleysa. Ég meina það er bara manneskjan sem að situr fyrir framan mann hefur skoðun. Einmitt. Og af hverju má hún ekki segja hana? Hvað bull er þetta? En er það ekki sammála? Það er enginn sem snertir einhvern á sem raunveruleika. Í þessu embætti sem að er valdalaust og upp á einhverju marki tilgangslaust, af hverju ætti manneskjan ekki að hafa skoðun? Af hverju getur ekki Steinunn Ólína setið þarna á Bessastöðum og haft bara skoðanir allan daginn eins og henni sýnist? Einmitt. Það er bara allt í lagi. Og skrifað og bara, verið akkurat. En það virðist ekki voru að falla í krammið. Nei. Nei. En kannski er formið eða leikritið þannig að það er eiginlega gengið út frá því að þeir sem eru að bjóða sig fram verði að ávarpa samfélagið að þetta sé frábær samfélag, besta samfélag heimi, við erum æðisleg og ótrúlega hvað við erum góð og það má ekki tala það sem er að. Þó svo að kannski meiri hlutin að salnum upplifir það að það sé eitthvað að, jafnvel þetta sé að versna, en einhvern veginn er það ekki vettvangurinn í forsetakosningunum. Þetta er eitruð jákvæðni. Þetta er það bara. Og þessi gagnrýni á blaðamenn, bara Stefán Einar, Jóhanna Vigdís var gjörsamlega rökku niður fyrir Höllu Hrund. Hún hélt algjörlega fókus, hún var bara förm og spurði hana spurninga. Það má vel vera að spurningarnar hafi þótt gamaldags eða hvað. Hún var ekki dónaleg, hún var bara að gera vinnuna sína. Og ef þú ert að bjóða fram í forsetan, þá ert þú ekki hafin yfir neina spurningar. Þú svarar bara þínu spurningar. Ég held að við verðum bara að rósa RÚV fyrir bara mjög góða framistöðu í þessum kosningum. Algjörlega. Það var svolítið ólíkur tónnin í viðtali við Ásdísi Rán, þar sem að Birna Björnsdóttir, heitir hún ekki? Birta. Ég náði ekki að sjá það. Hvernig var það? Það var miklu ljúara, og enda naut Ásdís Rán sig sem mjög vel, sem bara hlý og indæl manneskja. Einmitt,
Ég held að hún er frábær fórseti. Já, og það er frábært en að sjá hinir fá hana. svolítið svona, Helga, hvernig anskotan er þú að vilja bóta ekki að vera að bjóða þig fram til fórseta? Heldur þú sért eitthvað? Hvað fælst í því að vera fórseti? Nei, þannig er það. Það er kannski svolítið eftir því hverjir eru með þetta. Já, og það finnst mér líka góð ritstjórnarlega ákvörðun, af því að þau eru í ritstjórn að tækla þetta. Ég meina, ímyndi ykkur, þetta er 12 manns, viti, úr öllum áttum, auðvita á Katrín að fá hardcore. Þú veist, hún á að fá það og það er bara eðlilegt. En það sem mér langaði svo að ræða efnaði eitt hérna, ég var bara að renna niður hérna, bara á rúf.is og svo þegar hún er spurð hérna, já, þeir gera úr þessu fyrirsögn, Katrín í forystusætinu, típuntur, verður forseti sem leggur áherslu á gildi. Gildi. Almáttugur. Ok, þá veitum við það. Hvað segir þetta? Og hún sagði þetta, fullum fettum, ég legg áherslu á gildi. Hvað er hún að vísa í svona það sem að NATO er alltaf að segja þessi að leggja áherslu á gildi Vesturlanda? Þetta er alveg mögnum fyrirsögn og það er alveg salt í, það er grein of salt í þessari. Það má nú kannski ég veit ekki, Róbert Jóhannsson skrifar þetta, hann nú kannski, er þetta kannski svona einhvern í liði sem er hann? Nei, en það er í þessu að svara þessu, ég legg áherslu á gildi, skiljið hvað ég er að tala um þegar mér finnst þeir ekki verið í sambandi við raunveruleika. En ef að það er þannig að það kemst eiginlega ekki, það er fólk að bjóða sig fram til fórseta og þetta embætti er þarna og ég meina fólk getur alveg gert gagn í þessu embætti og allt það. En tónnin er einhvern veginn þannig að við erum ekki að ræða samfélagið eins og það er. Þetta er svona frekar eins og í einhver svona fairytale hugmynd. Þetta er það. Og þau eru bara... Það segir eitthvað okkar samfélag frekar heldur frambjóður. Já, ég meina það er bara orðin einhver svona meðvirkni eins og þú segir. Ég meina þú ert í eldlinu alla daga. Þú færði við alls konar... Ég er náttúrulega þetta að býta á mig, en ég finnst þetta bara að vera svo mikið sjúkdómseinkenni á samfélaginu. Nú er þið eldri en 2 vetur í þessu. Þið vitið alveg hvernig bara gagnrýni hefur verið og hvernig... það er ekki nægilega mikil gagnrýni í fjölmiðlum. Mér finnst ég meina Steinunn Ólína, hún er með gagnrýni á stjórnmálakerfið og vantristir Alþingi að það rekur bara sérhagsmuni. Það má heyra það líka hjá Arnari Þór. Það má heyra gagnrýni á Höllu Tómasdóttur sem að tala svolítið eins og við séum bara afvegaleitur kúltúr, að það megi finna það inn í ríkisvaldinu, inn í fyrirtækjarekstrinum, meira þess að bara í því hvernig við sjálf komum fram hvort við annað, þannig að margir af þessum frambjóðundum eru með svona gagnrýnið erindi, að þeir eru að bjóða sér fram vegna þess að vilja laga eitthvað. Aðrir eru það síður, vilja bara einhvern veginn vera cherry on the cake einhvern veginn. Mér hefur fundist Arnar Þór verið að reka alveg briljant kostingabaráttu, en það hefur hann verið að sækja í sig veðrið jafnt og þér. Ekki kannski nægjanlega hröðum skrifum til þess að komast í A-deildin eða hvað hann var að kalla þetta. En svo fannst mér honum nú verða á í messunni þegar hann kærir Halldór Baldursson fyrir skoptekningu, það þótti mér nú vera afar vanhugsað af hans hálfu, svo ekki sinnum meira sagt. Það mun náttúrulega ekkert uppskera þar því að þetta er bara eins og skoðanagrein. Já, þetta er, já. Þú getur alveg haft skoðanir hvort þetta sé fyndið eða hvort þetta sé smekklegt og allt svona, þetta er aldrei lögbrot. Og hann er bara algjörlega að miskilja þetta. Hann er að miskilja þetta frá upphafið til enda, fjölmiðla og skop. Og áhyggjuefni að maður, fyrirverandi dómari, skuli ekki gera sér almennilega grein fyrir þessu. Ég vil skrifa þetta bara stundabrjála. Ég finn bara eftir að hann bara ringi okkur á vísi og byggðist afsökunar. Kannski er þetta taktík í kosningabaráttunni að draga athygli að þessu. Já, desperasjón. Það er svolítið svona keppni í svona fórnarlamsleik, eins og þið voru að nefna á með Katrínu og hennar stuðningsfólk. Það er alltaf að spila svona að Katrín sé eitt stærsta fórnarlamb seinni tíma sögu. Það fer mikið í töðan á mér, þessi fórnarlamsleikur. Alveg. Eins og til dæmis með Baldur, þegar það er verið alltaf að reyna að mjólka út einhverja fordóma og samkynhneigðum sem enginn kannast við. Svo kemur einhver abaköttur sem er með eitthvað gaggalagúr rasista komment. Þetta sjáu þið, við erum ekki komin lengur en þetta. Eins og þessi bjálfi sé einhver fulltrúi meirihlutans. Þetta, þú veist, bara sem dæmi þetta fórnarlambs blæti sem að mér finnst vera gegnum gangandi í þessu Mér finnst reyndar Baldur hafa tæklað það rosalega vel. Hann var að svara á einhverjum framboðsfundi það. Það var einhver að gagnrýna og konan bar þá gagnrýni upp á hann og hann svaraði ofboðslega fallega og
talaði svona hvernig hann myndi bara berjast fyrir réttindum samkynhneigðra og það alveg, og ég fylltist svona smá stolti. Sko. Mér hefði fundist að hann hefði mátt slá á putta stuðningsmanna sinna þar og segja bara, nei, þetta verður nú ekki dæs okkur yfir þessu, þetta var alltaf lægi spurning, ég hef búin að svara þessu og þetta ekkert mál. En hann vildi mjólka það, fannst mér, ég hefði þá tilfinningu. Það sem mér finnst athyglisvert þetta, það sem hann spurður samkynhneigð, að spurningarnar koma einhvers staðar út úr einhverju ótrúlegu afturhaldi, sem spurningin eiginlega svo, finnst þér bara ásættanlegt að forseti Íslands sé hommi? Þetta eiginlega spurningin, sko. Já, einmitt. Og þetta finnst mér vera að minni mig á bara fyrst þegar Samtökin 78 voru að koma í sjónvarpssal, það sem var alltaf stilt af fengu kannski Gunnar í krossinu með eitthvað á móti sér. Þannig að spurningin kemur þannig og ég held að sko, ég veit ekki, sjálfsagt að 90+% þjóðarinnar eru búin að komast yfir þetta. En hann aldrei spurður það vegna þess að það sem merkilegt við hann að hann kemur út úr sko tiltölulega virkri mannréttindabaráttu, bara frelsisbaráttu samkynhneigðra. Þau eru alls konar reynslu af því að vera... Sem bara einhver farsælasta baráttu. Já, en hann hefur fylgt henni þangað til að þurft að berjast fyrir því að fá að ætla börn, fyrst stjúbörn og svo bara skref fyrir skref. Hefur fylgt alla þessa leið. Mér finnst spurningarnar ekki vera sko innsýn hans á samfélagið út frá þessari leið, heldur kemur hún bara innan úr einhverju svona, náttúrulega borin fyrst fram af Stefán Einari, fyrir framkvæmdastjóra Biblíufélagsins, kemur bara einhvern veginn svona, það í lagi, Baldur, heldur að við séum komið þangað að við getum sagt okkur við að sé hommi á Bessastöðum? Já, en erum við ekki að eyða svolítið mikill orku í það að velta þess að... Það svolítið munur á því hvernig fjallar mál. Hvort að spurningin komi bara aftan úr sko grárri fornustu. Akkurat. Þau eru verið að draga umræðuna. Allt í einu verður sko þungunarof málefni í þessu kosningabaráttu. Hvernig gerist það? Nú erum við enn að velta fyrir okkur spurningum blaðamanna frekar heldur en svöðum. Já, ég að því. Heldur að af hverju þungunarof búin að vera umræða einhver frambjóðandana sem hefur lagt það á borðið? Nei, það var einn blaðamann sem lagði á borðið. Afstaða Katrínar í þeim efnum hefur verið umdeild. Umdeild hjá hverjum? Stefán Einari? Hjá einhverjum hópi sem býr í þessu landi. Ég kannast ekki við að... Þá nú kannski bara allt í lagi að spyrja út í það, án þess að það sé að pinpointa á þann sem að ber spurninguna fram. Að hann sé endilega á þeirri skoðun sem að þú veist, hann að spyrja Já, hann kannski að spyrja fyrir hönd einhvers og ekki bara sjálfsagt að svara því. Jú, en það sem gerist að það kemur ykkur og ber þessa spurningu fram, síðan hún gegnum gangandi, fer meira þess að inn í sko forustursætið og inn í alla umræðu þetta og maður verður alltaf fyrir þess að byrja á hverju þessi spurningat inni og það kannski 0,3% Íslendinga sem eitthvað ósáttir við núgildandi lög þungunarrof. Já, liggur það fyrir. Ég hugsa það. Þetta er búin að vera non-issue. Þetta til dæmis eitt af þeim siðferðisefnum sem ég bara get ómögulega gert hvað mér eigi að finnast Þetta er búin að vera non-issue í íslenski samfélagsumræðu. En allt í einu verður þetta hluti af umræðu fyrir sko forsetakosningar. En er ekki eðlilegt að allt verði bara hluti af einhverju umræðu þegar það skýtur upp kollinum? Ég meina, á ekki að taka bara alla umræðu. Þú veist, á þess að, og ég meina, hann eins og Hallgrímur Helgason sem þetta stuðningsmaður Baldurs, hann sagði við þurfum ekki að kjósa konu núna, við erum búin að brjóta þann múr, við þurfum homma, kjósum homma á Bessastaði og brjótum þann múr og það er múr að brjóta og nú ég ekki að tala máli Baldurs endilega. Ég bara segja sko, og hann þarf, af því að það múr og það fólk hérna út í samfélaginu eins og Jakob segir, sem bara ekki, þú veist, spennt fyrir því að fá homma á Bessastaði. Akkur má hann ekki svara því hann svarar því vel, hann Baldur. Hann getur alveg, hann full fær það sko. Við erum náttúrulega á einhvern ákveðin hátt, erum við þetta að spegla sjálfu okkur í þessari baráttu. Það að segja spurningarnar sem koma fram þær segja eitthvað það hvernig við erum sko. Og en þetta rosalega íhaldsamur vettvangur og það ekkert valdaðna til breytinga skoðanir eru kannski eitthvað og það geta haft einhver áhrif. Já, skoðanir eru bannar. En þið veitir að við berum þetta saman með Eurovision sem kannski ekkert fáránlegt sko. Þá sýndi það okkur ofsalega mikla djúpa rasíska undiröldu í samfélaginu. Algjörlega. Það bara allt í einu sáum við það. Já. Það bara kom brúnn maður í Eurovision og það ætlaði alltaf göflunum að ganga. Já.
og hérna Ég held að þetta sé árétt ég held það sko að svo kemur bara þessi kassalaga keppni hérna og þá sjáum við allt í einu hverjir eru íhaldsam. Við sjáum svo ofsalega mikla íhaldsemi í þetta. Við viljum hafa þetta svona. Viljum hafa þennan kassa. Þessi skrautfjöður þarna sem ekkert gerir og ekkert segir. Þessi stofnun sem er hlýðin og fyrirsjánleg. Þennan dauða. Ég upplifi ekki að það sé afstæða almennings. Ég upplifi að frekar að sé afstæða þeirra sem að halda utan umræðurnar. Það er örugglega afstæða stjórnvalda. Já. Ég held að ef þú tækir svona Já, það er alveg meiri gróska, klálega. Já, ef þú tækir saman afstöðu elitunar, stjórnmála elitunar, stjórnsýslunar, lögfræðistéttarinnar forsetahlutverki, þá er það mjög þröngt. Þau eru alltaf að samfara ykkur, þetta er valdalaust, það skiptir engu máli. Síðan Ólafur Ragnar breytir þessu, þannig að sá sem er þarna inni getur bara tekið sér vald, en það stendur í stjórnarskránni og þegar ágreiningur hefðin á stjórnarskrána, það vinnur stjórnarskráin. Þannig að forseti sem tekur sér það vald, honum er frjálst að gera það. En það er alltaf verið að segja okkur bara passið ykkur ekki að kjósa neitt sem að gera þetta, af því að við viljum hafa hlýðin forseta sem að stimplar allt sem að við gerum. Það er alltaf verið að segja okkur. Þessi afstæða hlýðina forsetan, ég myndi halda þetta að væri bundið elitunni. Almenningu sem ég hitti og svona reyni að sjá hvernig að fjalla þetta embætti. Ég held að flestir vilji eitthvað forseta sem stendur með okkur gegn elitunni. Já, en þannig hefur landsmenn kosið. Katrín er elitan og ég meina hún trónir yfir. Þetta er auðvitað alveg allsterkasta útspil elitunar er að fá vinstri orienteraða mannesku sem fulltrúar sinni í þetta. Nákvæmlega, þetta er mjög öfugsnúið. Já, en þetta er svo að því að elitan hefur aldrei átt upp á pallborðið í þetta embætti. Við höfum alltaf fengið eitthvað svona úr leikhúsinu eða eitthvað svona fólk. Skiljanlega. Já, akkurat. Almenningur veit hvað elitan er. Já, en nú er þetta bara orðið tvíbent. Það fá að sjá þessum hefnar með sína elitu, það bara gerist alltaf. Herðu, en það hefur bæst við Björn Þorláks, hann er þetta er svona eins konar ríðstandafundur. Þú ert að fara að koma með vitan eftir og sest Já, ég sá að þú hafðir boðið mér að koma en ég sá það ekki fyrir nú seint því ég var að skrifa fréttir fyrir samstöðina. En já, ég veit náttúrulega ekki hvað þið hafi rætt en svona aðeins inn í þetta þá þegar að tala íhaldssemina og elituna mér var svona áhugavert að Halla Hrund þegar hún kveður sér leiks í þessari baráttu þá heldur hún að hún sé að tala við almenning þegar hún talar varlega það að kona í hennar stöðu eigi bara að ganga erinda þeirra sem vilja virkja allt og kasta öllu á það bál. En maður áttar sig á mjög svona mikilli gagnrýni og andstöðu í rauninni bara við það hjá sömu meginströms fjölmiðlum á Íslandi. Að bara leið og hún býður sér til leiks sem kannski fulltrúi þessar afla sem að almenning sem þið eru að ræða svolítið, þá er slegið á puttana á henni og þá er alveg saumað að henni og í kjölfarið koma svo allar þessar kenningar það hvort hún hafi farið út fyrir valdsviðið sitt og það allt saman og mér finnst þetta stef ganga aftur í þessari baráttu að einhver sagði skoðanir eru bannaðar að þegar maður skildi ætla að forseta efni eigi og fái að tala frjálst út frá hjartanu vegna þess að þarna er að ræða persónukjör sem Íslendingar hafa ekki þurft að halda fram hjá sjálfum sér. Við höfum getað farið inn í kjörklefa og valið okkur forseta eftir okkar samfæringu. Persónukjör út frá okkar hugmyndum, pólitískum sumpart en líka bara svona persónulega út frá því hvaða væntingar við höfum haft til forsetaefnis. Af hverju segirðu þetta? Vegna þess að ég held að sé bara rosalega þrýstingur í samfélaginu hafa alltaf verið. Bjössi, ætlar þú virkilega að fara að kjósa þennan? Já, hvernig heldur þetta að verið 68 eða 1980? Já, en hvað gerðu við 68? Að Íslendingar hafa, það kemur fram í bók Gunnar T. H. sem ég var áður vitnað til Gunnar að það eru meiri líkur á Íslendingar kjósa eftir hjartanu og eftir eigin sannfæringu þegar við veljum okkur forseta heldur en þegar við kjósum með pingjun eftir hagsmunaöflum, eftir atvinnurekendum í alþingiskosningum og öllum þeim þrýstingsöflum sem að koma þá til.
En mér finnst þetta svolítið hafa verið tekið af frambjóðandunum að fá að vera þeir sjálfir. Og ég held að þeir verði pínlítið ráðviltir og ringlaðir. Algjörlega. Og ég held að viðbröð fjölmiðlamanna og sumra og sumar spurningar fjölmiðlana hafi í rauninni hent þarna ákveðinu óvissu út í það hverjir þeir eigi að vera. Já. En tala einmitt, þegar Halla Hrund spurð út í Eurovision, hvað hefði þú gert? Og ég skil alveg sko mótorn í spurningunni, þú veist, við erum að reyna að staðsetja hana, hvar er hún? Er hún rebel eða eitthvað? Og þá var vitnað í að Guðni hefði farið frekar á samstöðu tónleika en að horfa á Heru. Þau spyrja alla þessar spurningar. Já, það verður spennandi að sjá hvort hún lifi í næstu viku sko. Akkurat, já, en ég var svo ánægð með Guðna að gera þetta, þú veist, og ég hugsaði, vá, þetta er bara, þetta er legacyð hans, en í augum margra átt hann bara að sitja heima hjá sér, eins og vélmenni og horfa á Heru, veitir, og ég meina, þetta mál skipti þjóðinni algjörlega í tvenn. Það er nú ljóka hanskotast bítun að fara á Bessast og það þurfa að horfa á Eurovision. Nei, ég meina, það var undirtónin. Ég verða að viðurkenna. Þannig að þeir eru að skilgreina forsetaframbjóðenduna, hvað hefðu þú gert? Hefur farið á samstöðu tónleika með Palestínu? En hún fór einhvern veginn, hún segi, ég hefði bara hort á Heru. Ég klóraði minn og í kollinu við það svar. Já, ég hefði bara hort á Heru. Þannig að ég hefði sagt bara, vá, ég hefði allan daginn farið á samstöðu tónleika. Og keyrt fram í Háskólabíói. Þú er slögt á sjónvarpinu en svo akkurat þegar Hera kom á því kveikt og hort á. Mér finnst þetta svona meðvirknislegt svar. Af hverju sá hún ekki bara skoðunina sína? Já, hún á rétt að því. Nákvæmlega, þetta er hennar vandi í Þetta er tekið af þeim. Ef hálf mánuði fyrr, ef það hefði ekki verið búið að grilla hana svona fyrir að hafa skoðanir, þá hefði hún kannski svarað allt öðruvísi. Mögulega. En mér finnst að vera ákveði óöryggi hjá þeim meira og minna öllum, kannski með þeirri undantekningu, mér finnst Baldur, mér finnst hann skýr. Mér finnst hann skýr, já. Hann virðist ekki populisti, sko. Nei. En ég var svolítið fyrir vonbrigðum þar sást ekki muna hvað hann hefði kosið æsi. Jú, það er sjaldan svona hans fópa augnablik í þessu og allt í lagi, sko. En ég meina hann hefði... Guðmundur Andri var hérna í vikunni og hann ætlar að kjósa Katrínu. En hann sagðist ekki geta muna hvað hann kaus í SF. Einmitt. En hann var í Samfó þá, er ekki? Eða var hann komin í Samfó? Guðmundur Andri? Já. Ég held að... Var Baldur, nú veit ég ekki, var Baldur varaformaður? Nei, varaþingmaður. Já, en ég meina, af hverju sagði hann ekki bara, já, ég man svo sannlega hvað ég kaus? En er það þannig að, hvað kaustu í ISF og þú segir, ég kaus með samningunum, er það bara dauðadómur? Já, ég meina, maður veldur fyrir sér, hvort hann hafi verið, já, en hefði hann ekki geta sagt bara, já, ég man alveg hvað ég kaus, ég var hérna varaþingmaður Samfylkingar og ég kaus með þessum samningum. Og það er bara mín stærsta eftirsjá í dag, ég sé að það var kolrámt. Hefði hann ekki geta sagt þetta? Og það er nú til dæmis einn af þessum staðrendum sem að eru verið að negla niður sem einhver sannindi, það liggur bara ekkert fyrir það. Að þetta nei hefði verið eitthvað ódýrara heldur en já. Einmitt. En nú er bara verið að neyða alla frambjóðendur til þess að segja að svo hafi verið og þetta er orðin einhvers konar sannleikur. Og mér finnst það bara, eins og ég vorum að tala í upphafið þáttar, að það er verið að endurskrifa söguna og það er verið að nota þessar forsetakosningar til þess og það er verið að stilla frambjóðandum upp í vegg og láta þá sverja af sér. Eins og Katrín er látin sverja af sér og nánast, hún gerði það nú ekki en það var næsti bær við að biðja Geir afsökunar. Akkurat. Það hefur engin maður farið eins vel út úr nokkru dómsmáli og Geir Haarde. Það var söfnun, hann var með afgang sem hann notaði til þess að fara í mál við þjóð sína og var í millitíðinni, skítapaði því máli og var í millitíðinni og þetta er örugglega einstakt í veraldarsögunni, skipaður í feitasta bitan í utanríkisþjónustunni sem hafa sendið þeirra jobb í Washington. Akkurat. Af því að sjálfstæðismönnum þótti við þjóðin skulda Geir. Og svo er Katrín bara neitt til þess að segja, já, ég hefði nú gert þetta með öðrum hætti í dag ef ég hefði
Af hverju? En það mál eitt og sér var náttúrulega bara efni í annan þátt, sko. Af hverju stendur Baldur ekki bara með þeirri ákvörðun sinni? Sem hann tók. Við vitum ekki hver ákvörðun hans var. Af hverju voru fyrirverandi þingmenn að biðjast afsökunar á stuðningi eða á afstöðu sinni gegn Geir bara síðast fyrir örfáum árum? Séð þingmenn úr öðrum flokkum mörgum árum setna bara skrifa yfirlýsingu, ég beist afsökunar. Veistu, akkur er menn gera það? Já, ég veit. Vegna þess að þeir eru að sækja kannski úr starfi. Ég veit það er svarið við spurningunni fundið. Ef þú fellur fram og tilbyður mig, þá skal ég veita þér allt. Þetta er eitt hugtak sem kemur upp bara hérna á svona 5 mínútna fresti í þessu spjalli og það er meðvirkni og þetta er allt frekar meðvirknislegt. Þetta er svona meðvirknisveisla þetta allt saman. Og það sem að gerist er þetta verður meðvirknisleg stjórnsemi sem að kemur fram þegar að einhvern svona málsmetandi fólk stendur allt í upp á kassanum og að segja okkur hinum hvernig við eigum að mynda skoðanir okkar eða hvað við megum ekki hugsa á eitthvað svona rugl, sko. Þetta er meðvirkni með einhverju elít og einhverjum hagsmunum og hvernig vinnu við fáum næst þegar við sækjum og svo framvegis og er hluta af samfélagsgerðin okkar er óþolandi. Mjög þreytandi. Ég heyrði nýtt hugtak kemur ekki til af góðu, náttúrulega. Nei. Ég las nýtt hugtak á Facebook sem kom fram sem er komið fram frá honum Ólafi Arnalds, ekki tónlistamanninum, heldur moldarsérfræðingnum sem var að tala það að við heldum þetta yfir okkur ganga að moldin væri bara að fjúka burt og sagði mikið, hann kallaði þetta samdaunasýki. Samdaunasýki. Við erum samdauna einhverju ömurlegu ástandi og settum okkur við það. Ég veit það. Þetta er algjörlega. Hvernig veistu hvað það? Samdaunasýki. Jú, samdaunasýki. Maðurinn minn sagði í gær bara, íslenska þjóðin er bara orðin svo þreytt á þessari spillingu. Við erum bara orðin og þreytt til að segja eitthvað og bregðast þess. Við setjum undir okkur hausinn í þessu vaxtafangelsi og við bara höldum áfram. Mér er að segja að fjölmiðlar eru einhvern veginn ekki að leita leiða úr þessari vaxta ánauð. Fjölmiðlar eru bara að reyna að halda sjó eins og þeir hafa alltaf gert. Og bara þessar kröfur á hendur fjölmiðla, ég bara, stundum finnst mér að bara, ég skil ekkert í þeim. Fjölmiðlar, hvernig gerir þið ekki neitt í málinu? Við eigum sem sagt að fjallum málin, segja af þeim og leiða kröfugönguna niður lögaveginn líka. Þá hættum við ávart að vera fjölmiðla. En í þessu samhengi öllu vaknar líka alltaf aftur og aftur spurningin, hvernig hefði þessi barátta, þessi slagur Bessastaði þróast ef Katrín Jakobsdóttir hefði ekki kvætt sér brjóst. Ég veit ekki hvort þið voru búin að ræða það áður en ég settist. En við sjáum svo mikil hvörf verða. Og Jón Gnarr sagði það í heimildinni. Hann sagði, áður en Katrín kom inn, þá vorum við að ræða allt aðra hluti. Þetta var frjálst og opið, allt í snýst þetta bara pólitík og stjórnsýslu. Fjölbreyttur hópur. Og Katrín virðist vera orðin mjög íhaldsamur fulltrúi. Allavega út frá þeim vinum sem hann stíði hana. Hennar stjórnmálafl hefur alltaf verið mjög íhaldsamt. Ég meina, er ekki samt nokkuð ljóst að hún verði forseti? Ég meina, hvað? Nei, mér finnst það nú ekki. Er mjótt á munnum, kannski? Hún er með forystu núna. Já, hún er með forystu núna. Halla Tómasar virðist vera að sækja mjög í sig veðri. Svolítið sorglegt að sjá. Svo eru þau þrjú þarna. Ég held að Halla sé nú eitthvað að gefa eftir bara. En varandi Katrín, má ég spyrja ykkur einu, af því að haldið þið að Katrín og hennar fólk hafi vanmetið hvað árið væri að hún byði sig fram og það hafi komið óvart að allt í einu er þjóðin neitt í eitthvað pólitískt uppgjör á pólitísku ferli Katrínar innan í miðri kosningabaráttu og það er bara hálfgerður ógeði strikkur. Þetta fer mjög illa við eðlilega baráttu fyrir forseta. Þetta sést að prósent var með 22%. Já. Ég meina hún er undir því sem Halla fekk síðast sko. Já. Hún er undir því sem langt undir því sem Þóra fekk. Já. Hún er langt undir sko. Hún er ekki að fara að glansa þannig gegn og ef hún verður kosið þessu forseti þá verður líklega sá forseti sem að byrjar í bara erfiðustu stöðu allra forseta með 40-42% af þjóðinni sem bara vill hana alls ekki að besta. En fer athyglinni ekki af henni bara leiða þessum kostingum líkur? Jú. Er þetta eitthvað? Jú. Pólitískt uppgjör. Þetta er pólitískt uppgjör hennar, það er klárt mál
og allir þvingaðir í þá umræðu. Mér finnst líka svolítið áhugavert sem Maggi Skeving sagði hjá þér í þætti í síðustu viku hann talaði business hlutverk forseta Íslands og hvað hann væri virkur í því að plugga íslensk fyrirtæki og tala málið þeirra á erlendri grundu og við vitum það að sagan hefur svona farið Ólaf Ragnar svolítið svona hörðum höndum vegna þess hvað hann gekk langt en heilt yfir eru svona þessir forsetar seinni tíma þeir eru taldir vera svona töluverðar klappstýrur ekki í allt og neikvæðri merkingu fyrir því að koma á alls konar svona viðskiptatengslum og dílum og allt það. Hún núna út í Kaliforníu að reyna að koma íslenskunni í gervigrindina. Einmitt og sko Katrín Jakobsdóttir hún ekkert rosalega líkleg til þess að geta notað sitt pólitíska bakland í fortíðinni til þess að búa til ný tengsl finnst mér. Nei. Hún frekar heima alin. Hún hefur alltaf búið á Íslandi. Hún hefur aldrei búið í útlöndum. Hún hefur aldrei búið í útlöndum. Af öllum. Einmitt og sko hafið þið kynnt ykkur utanlandssteina sögu fyrri forseta okkar. Þetta allt saman lið sem að hefur meir og minna tekið einhverja doktorsgráður á erlendri grundu, búið þar lengi, kemur hlaðið af visku og samaburði aftur til Íslands. Kallarnir alltaf giftir erlendu konum. Og við lítum upp til þessa hóps, en ég veit að ég komið langt frá spurningunni þenni, en mér finnst þetta bara áhugavert. Mjög. Ég held nú að það sé nú kannski svolítið skrítið að tala það Katrínu sem eitthvað heima allir barn. Hún það ekki? Hún búin að eiga í samskiptum við þjóðarleiðtoga bara sem Íslendingur bara sem Íslendingur hún ekki með neitt grunn búa út í New York til þess að vera að teljast hún þarf ekki geta að tala við þjóðarleiðtoga fólk breytist á því að búa í útlöndum það sér heiminn í öðru samhengi öðruvísi sín að þú gengur bara alltaf inn á eitthvað Já, ég vil bara vísa hérna til varnar því ég hef aldrei búið í útlöndum og nú bara ágættu fyrir minna skal ég segja þú. Ég held að þú verið bara góður í að afla svona tengsla, Jakob. Ég held að sko þetta sé aðeins þetta ekki alveg út í móa hjá þér, Björn, en þú veist en maður finnur samt ekki maður þarf bara að vera pínu skemmtilegur svo bara fólk sem sér þetta ég veit að Halla Tómasdóttir myndi alveg gera þetta að svona nafla alheimsins í jafnréttis umræðu Halla Hrund hefur líka verið að búa til alls konar já og maður finnur alveg eld í henni maður finnur eld í henni það sem ég hef nú verið en eru eldur í Katrínu lagði það nú upp ég var nú að finna svona frekar ljóð á frambjóðandum frekar en kost sko og mér fannst hún nú bara í sínu fyrsta viðtali þegar hún fór að tala jafnréttismálin Halla Tómasar og það lá fyrir að tveir hennar helstu keppinautar voru konur þá fór maður bara að hugsa byrju líkur þessu rugli aldrei jafnréttisruglum nei, það líkur ekki meina þú lifir, þú verður að setja við það hámiðaldra karlar að tala þú mátt ekki segja Jakob hvaða erindi á þessi ég eina konan í þessu prógrami feminismi ekki býtu leiðum að klára það félagskvenna í atvinnulífinu þetta er félagskvenna í atvinnulífinu sem ber ábyrgð á jafnlaunavottun þetta er bara glórulaustur Jakob, þú verður að setja við það þú munt þurfa að lifa við jafnréttisbaráttu kvenna það sem þú ert eftir ólifað Já, en það við heldum að þetta sé allt komið hjá okkur kynjakvótinn það liggur fyrir og það er sannað þetta er ekki mín skoðun það liggur bara fyrir að þetta er glórulaust rugl bara, Jesús, þetta er bara örlítið þín skoðun sko. bara smá Má ég spyrja ykkur einu, hvaða frambjóðandi haldið að sé með mest eða hæðst hlutfall kvenna af sínum fylgjendum sem að konur velja frekar en kallar hvaða frambjóðandi haldið að sé Er það ekki Halla Tómasdóttir? Baldur Þórhallsson. Baldur, já. Einmitt. Kallarnir vilja ekki homma, en konurnar vilja. Já, akkurat. Það sem að maður detti hug, því að það er langmesti munurinn á sko afstöðu kynjana hjá honum. Okay. Halla Tómasar að skora vel hjá konum. Já. Katrín nokkuð jöfn og Halla Hrund frekar karlamein. Eins og Jón Gnarr. Forrættilegt. Já.
Svo finnst mér líka bara forvitnilegt að lesa harmræna status að Facebook-vina minna sem að langar að kjósa einhvern einn en ætla ekki að gera það. Talandi þetta persónukjör sem að við höfum oft lítið á forsetakosningar sem að heldur ætla að velja taktíst eða strategíst á lokametrunum og mér finnst þetta í rauninni þetta forsetakosningar eru orðan einhverju harmleikur fyrir stóran hluta þjóðarinnar. Hvað viltu að fólk kjósi bara það sem að hjartað segir? Sem vill alls ekki að því að 42% landsmanna vilja bara alls ekki að Katrín Jakobsdóttir verði forseti og það snúast þessar kosningar að nokkur leyti, bara tilfinningar þessara 42% sem vilja alls ekki að eitt frambjóðandana vilja vera forseti og þá kannski situr kannski upp með það á kjördaga því langar að kjósa einhvern sem þú trúir á en þú munt ekki gefa viðkomandi atkvæðið þitt af því að þú munt kjósa strategist, kjósa þann sem ógnar eftir skoðunar. Það allt í lagi, Bjössi. Svona virka lýðræðið. Já, það getur vel verið en ég menn þetta samt svolítið svona skiljiði. Þetta byggt á heift og hún en ég langar bara svo að sjá eitthvað svona eld í maganum. Ég skynja alveg að Höllu Tómasdóttur liggur eitthvað á hjarta og ég meina hún væri ekki að fara fram í annað skipti ef að henni lægi ekkert að hjarta. Það er svo erfitt með að koma auga á hvað henni liggur á hjarta nákvæmlega. Já, einmitt. En það er einhver svona innrömmuð Ég þekki Höllu við störfuðum saman á sinni tíma. En við erum öll sammála það að þau megi segja skoðanir sína meira. Hún var á Íslenska útvarpsfélaginu á sinni tíma. Starfsmannastjóri þar. En ég skynja samt það meiri í henni en til dæmis Katrínu sem einhvern veginn fer bara fram eftir fjölda áskorana og svo segir hún svarar hún hvernig forseti viltu vera ég tala fyrir gildi. Þú veist, hvað er það? Er það eldur? Ok, en er gaman að þessu? Já, þetta er auðvitað skemmtilegt. Þetta er bráðskemmtilegt. En það er mjög erfitt að halda utanum þetta allt. Ég meina, maður kemst ekki yfir þetta. Þetta er líka ótrúlega spennandi. Síðasta konunni sem kom frá Prósent sem ég myndi nú ekki treysta, ég myndi freka treysta hinnu tveimur, það bara er eitthvað hjá Prósent. En þá er þetta bara næstuð að verða 5. Það munar frá 16% upp í 22% á 4 efstu. Þannig að, og hvernig sem skipast þetta? Engi munur. Hvernig skipast þetta? Það var Katrín efst og svo Hallar Hund og svo Baldur og svo Hallar Tómasar og það munar bara frá 16 upp í 22. Þetta er ekki marktækt Þetta er bara svo lítið. Og svo er Jón Gnarr eitthvað aðeins undir, ég man ekki alveg hvað hann er. Ég skal reyna bara að segja. Þeir hafa ekkert verið að hreyfast neitt til sem er svolítið magna með hvað sem margir eru ekki búin að gera upp sinn hug. En þeir sitja alveg fastir þetta. Jón Gnarr og þeir eru spurning hvað verður að loka sprettinum. Eitthvað kjölfestu. Já, einmitt. En nú skiptir máli fyrir frambjóðundur að gera eitthvað sem er eftirminnilegt, sína eitthvað eld eins og þú segir. Já, bara og einmitt eins og þú segir, ég á erfitt með að sjá hvað vaki fyrir henni. Það væri gaman að fá að heyra meira það. Frábært viðtal við við Rauðaborði í gær, ef við hlusta. Já, ég sá að það var einhver að mæla með því í gær og ég ætla sannarlega að gera það. En ég satt til dæmis á heimsþingi kvenleiðtoga í fyrra og og bara, þú veist, bara hlusta á konur erlendis frá að tala rekstur fyrirtækja, bla bla bla. Við erum komin ljósárum fram úr öllum. Þú veist, konurnar voru að tala hluti þarna sem við vorum að tala 1980 Þannig að við erum komin mjög framarlega með þessi jafnréttismál og þess þá heldur tækifæri fyrir forseta að gera eitthvað meira úr því. Þú veist, verða að tala fyrir því. Heim allan. En það sem mér finnst áhugaverðastu kosningarnar er einmitt þessi óvissa úrslit þeirra. Það er mjög mikil spenna. Það liggur við að maður refressi síman bara á 10 mínútna fresti hvort einhverja nýjar upplýsingar hafi komið fram því við vitum ekkert hvernig þær fara. Það er ekki nokkur leið að spá fyrir hvernig þessar forsetakosningar fara 9 dögum fyrir kjördag. Mér finnst það stórmerkilegt. Við verðum þannig fram á síðasta dag. Við erum ekki vön þessu. Það verður líka þannig að við út af könnunum og fleira það sem að staðan er þessi að þá verður það líka þannig að kannaninnar á síðustu dögunum munu ekki
geta sagt fyrir hvernig úrslitin verða. Því að það er líka eftir svona alls konar skekkja í því hverjir mæta á kjörstað, hverjir eru með svona þetta sem þú ert að tala verður að þannig að fólk verða að kjósa taktíst, það gerist ekki í 1980 og það er ekki sem að segir að ef það eru 4-5 efstir að fólk muni fara að gera það, ætti ég myndi helst vilja kjósa eitthvað sem er með 16% en óttast það sem er 22% og ég þá frekar að kjósa það sem er með 80%. Þetta er eiginlega Sumuleyti er þetta kannski hjálpar Katrínu sem hefur með þetta 42% sem að vilja hann ekki að séu 4 eða 5 sem eru jafnir að keppa. Ef að það væri 1 sem að veri afgerandi að þá myndi Katrín líka að tapa. En sýnir þetta ekki bara líka hvað fólk er óákveðið og finnur ekkit endilega, þú veist, það er enginn að saminast kannski einhvern einn nema bara mjög takmarkuðu leyti. Þú veist, þetta skiptist rosalega. Já. Þannig að við erum ekki alveg búin að ákveða hvernig forseta við viljum. Og svo af því að bílið á milli skoðanakannana og raunveruleikans á kjördag gæti orðið töluvert, eins og þú nefnir, það minnir mig á 2 gamlingja, 85-90 ára gamla, þeir voru á kosningafundi, framboðsfundi Katrínar Jakobsdóttur fyrir norðan á Hótel Kea og þar voru bara biðukollur nánast og bara óbúslega mikið eldra fólk, en það hún sterkust á meðal eldri borgara, Katrín Jakobsdóttur, bara langsterkust. Og við erum að tala íhaldssemi og þetta er fólki sem mætir á kjörstað. Já, og það var einmitt það sem að einn gamlingi sagði við hann við skilum okkur á kjörstað og fannst nú ekki einsýnt það unga fólki sem kannski hakar við einhverju könnun skiluru að það nenni því. Þannig að það geti verið þannig breyta. En ein spurning, ég er nú með ykkur 2 hérna fyrir fram að mig, vill Katrín ekki tala við ykkur? Katrín Jakobsdóttir. Fyrir mörgum vikum stuttu eftir að hún tilkynnti framboð sitt að við samband við aðstofakonu hennar sem að fylgdi inn úr ráðuneytinu yfir í kosningabaráttuna og þá var svona verið að finna tíma út á landi og svo bara hætti hún að svara. Svo þegar Friðjón fór að vinna þá sendi ég á hann, getur þú nú ekki komið í gagna, hvort hann ætla ekki að koma hérna. Og ég var búin að tala við alla og þetta var svona hugsað hvernig verði næsti hringur að vera og var svona leiðilegt að eiga hann alltaf eftir og Friðjón fór og sagði já ég skal bara gangi þetta og svo bara virtist það ekki í ganga og nú svarar hann mér ekki heldur. Hann nú bara sagði hann að þessu. Og hvers vegna haldið þetta sér? Ég get ekki ráðið í það á hverju fólk segir nei, kannski bara, getur verið hvað sem er, Og þú ert að rita bókum spillingu? Já, mitt mál er öðruvísi, þess vegna segir þetta eru 2 mál. Já. Að það kemur út í ágúst, bók eftir mig spillingu, já. Og ég taldi mjög mikilvægt að fá að heyra rödd forsætisráðherra sem Katrín var inn í þá umræðu, en hún gat ekki orðið við því. Og mér finnst það lélegt. Ég hef sagt að stundum að hún ekki sinnt þessu, en ég hef ekkert sagt frá þessu. Ég sagði þetta bara í Facebook í gær vegna þess að Torfi Tulinius var að skrifa ykkur grein þar sem að skróði Katrín getur talað við alla og þetta er bara að benda á að hún getur það ekkert. Nei, ég hjó eftir þessu Þannig ég var ekkert að flagga, ég sá að Vísir var eitthvað eins og við varum eitthvað vælandi yfir þessu, við erum ekkert vælandi yfir þessu. Ég sýnist þið vera með tárin í augunum. Nei, en þetta er ekki... Það er bara fyrir jafnréttisumræðuna þína. Ef maður þolir ekki að fá nei, þá getur maður ekki spurt. Ég segi það alltaf. Ég spyr bara alla. Og við höfum tekið viðtal við Guðna TH og alls konar ráðherra og biskupa og fínumenni og þannig það er ekki þannig að rauðaborðið sé eitthvað og mikill af hverju dregur inn í þetta hús eða svona Íslandsklukkur, það er ekki þannig. Þannig að það er bara eitthvað sem að Katrín ætlar að heyja sína kosningabaráttu með biðukotunum hann fyrir norðan, en ekki koma hingað. Og ég held að það sé það eru 1000 manna sem að horfa á þættina þetta og ég held að það sé ef þú ætlar að ná sambandi við fólk sem hefur mikinn áhuga á samfélagsmálum, að þá er þetta borð örugglega langbesti vettvangur til þess. Og það vita allir hinir frambjóðendurnir og tala það hvernig viðtölin við dreifist og þakka okkur í bak og fyrir að fá að segja skoðanir sínar á þess að sé alltaf sífellt verið að grípa fram í fyrir þeim eða stytta tíman eða hvað sem er. Og þannig að menn vita alveg sem hafa komið hingað og talað og þess vegna talar fólk með öðrum hætti hér heldur en annar staðar og þetta vita allir og þetta veit Katrín örugglega líka en hún bara kýs að gera þetta ekki. En Katrín er þannig, ég heyrði einmitt einn aðdáanda tala um hana bara að það er enginn sem á roð í hana í viðtölum. Hún pakkar öllum saman. Það var það sem viðkomandi sagði.
og ég meina, við hvað hún hrædd? Af hverju mætir hún ekki bara og svarar? Og hún gerir það svo vel. Finnst hún gera það vel? Mér finnst hún bara að vera sérfræðingur í að víkja sér undan spurningum. Já, ég meina, hún þrautþjálfaður pólitíkus. Hún búin að gera það í 20 ár. Já, maður sé kannski fram á það að ef hún og Smári væri ræða saman við rauða borð, þá myndan halda áfram að spyrja, sko, þá getur það kemur svar. Ég hef ekki sko, hrifin að þessari taktík til dæmis Stefán Einarsson og alltaf að finna að henni, að vera gjammandi eitthvað í fólk, sko. Mér þess að leiti, sko, Sigmar og Helgi Seljan í Kastljós á þessum tíma, alltaf vera gjammandi í fólk eitthvað. Ég er bara fyrst og næst í því að bara fólk kemur hingað og ég langar bara að heyra, sko, hvert erindið þess. Ég held að Katrín sé líka bara orðin svo varin. Hún er svo varin. Þetta fólk er búið að vera svo lengi í stjórnmálum. Og hérna, hafið bara spáð í öryggisgæsluna sem er komin í kringum Sjálfstæðisflokkinn og þeirra Sjálfstæðisflokks og allt það, sko. Fjarlægðin á milli fólksins og almennings verður alltaf meira og meiri. Ég sá þetta kristallast, svo ég vitni nú enn og aftur til þessar heimsóknar minnar norður til Akureyrar fyrir 2 vikum, þar sem ég fór á marga framboðsfundi sama daginn til þess að mappa hvað eru frambjóðendur að gera líkt og ólíkt. Þá sé ég það hvernig Katrín, hún stígur ekki til leiks fyrir en fundurinn hefst. Hún svona stjarna kemur bara sviðið, þú veist, tjöldin dregin frá, stjarna kemur fram á sviðið. Þetta vita nú allir sem hafa verið í sveitaballa bransanum. Já, býttu, leðan maður klára. En Halla Rund sem var, Halla Tómasar sem er með litlu færri gesti á öðrum tíma, á öðrum stað, menningarhúsinu Hofi, hún byrjar að taka í höndin á hverjum einasta manni áður hún byrjar að tala, kynnast fólki, miklu nær, fólk gat þá farið heim með það, að þannig hefði það verið fyrir fundin og ég veit bara ekkert hvort Katrín Jakobsdóttir verður þessi alþýðlegi óbóðslegi vinur ósýnilega mannsins. Ég held að þetta lið sé orðið bara mjög víggirt og vant því hvaða spurningu það svarar og hvernig og hverju það talar við og hvernig það kemur fram. Þetta getur komið til að skipta máli. Þetta er bara magna. Þetta er náttúrulega breytingi sem hefur verið, allir þessar vígirðingar og fleira í kringum þessa kynslóð stjórnmálamanna sem er Bjarni Ben og Katrín Jakobsdóttir. Já, og ekki nóg með það að þegar einhver mál eru rætt og þessi stjórnmálamenn eru gagnrýndir, þú veist, að þá fara þeir á Facebook og taka viðkomandi blaðamenn að fréttamenn af lífi. Og það er alveg magna, sko. Talandi þetta, þá heyrði ég eitt sem að Katrín dró inn í umræðuna, ég held að hafi verið á Stöð 2, sem var mordtilræði við hann Fító. Hún dró það og ég sagði bara, hvað er þetta á þetta? Er virkilega að vera haldaði fram að stjórnmálafólk á Íslandi sé bara í lífshættu? Að skautunni sé svo mikil í samfélaginu. En það er samt sem áður kvöldstæðarind og ég hef alveg talað við konur í stjórnmálum að það er viðbjóður sem þær fá í tölvupóstum, skilaboðum. Ég meina, Hanna Birna sagði mér frá því að það hefði verið hrækt framan í hana á Austurstræti. Það var maður sem öskraði á hana í Eymundsson og hótaði lífláti og einhvers konar, þú veist, konur og bara pólitíkusar hafa mætt mikilvæg harneskju, sko, síðustu áru sérstaklega eftir hrun. Það er alveg kvöldstæðarind. Ásdís Rán er búin að lofa aukinni öryggisgæslu á Bessastöðum. Já. En er þetta smart? Já, mjög. Bara gaman að því, sko. Ég meina, við erum alltaf aldrei haft sennilega alþýðlegri forseta en einmitt Guðna, mögulega. Ég var í Sundi einhvern tíma með Guðna í Laugardalslauginni, hann var með krakkana. Svo einhverja krakka. Svo kom ég út og einhverja krakka, ég var ekki yngsta, hann var alltaf krökkum. Hann var líka stóra krakka sem fara sjálfbar í Sund. Og svo kom ég út og þá beði bílstjórinn eftir hann og það voru 2 guttar, sko. Og ég bara, sjá þetta er forsetinn og Guðna, á ég að skutla ykkur heim. Kiptaði mig fyrir bílinn, sko. Þetta er fínt. Já, þetta er gott. En þetta verður kannski hans legacy, hann er kannski ekki búin að vera að taka einhverjar stórar ákvarðanir, en hann var alþýðlegur forseti og er. En af því að heimurinn er að breytast og ég ætla ekki að fara að auglýsa þessa bók mína um spillingu, en ég hitti Guðna vegna ritunar þessara bókar á Bessastöðum og þar kom öryggisverður, þar var öryggisgæsla. Hún var frekar nýleg, hún var vegna einhverja hótana sem höfðu verið, þannig að þetta er ömurlegt og við þurfum auðvitað að, sko, á sama tíma og það er ömurlegt að til sé fólk sem skadar fyrir okkur öllum hinnum
með bara einhverjum ummælum eða einhverju svoleiðis sem að kalla á einhver svona viðbragð, þá verðum við líka að passa að fara ekki offari og trúa ekki of á að Ísland sé að verða hættulegra hvað varðar öryggi þessa fólks. Það bara mjög mikilvægt. Stjórnmálafólki verður að gæta þess að vera með eitthvað jarðsamband hvernig alþýðan... Já, en það samt heimurinn að breytast, Björn, og bara samtökin 78 eru gott dæmi með. Ég meina, hér áður fyrir 15 árum gekk maður bara inn á samtökin og hitti formanninn og eitthvað svona. Það allt ramgirt núna. Það þannig hótanir sem samtökunum berast að það bara ekki líðandi. Jón Gnarr að tala þessa skautun og þetta hatur og þetta raunverulega. Í sinni framboðskynningu. Og þetta alveg rétt, þetta að hluta til, þetta gildur punktur, þetta ömurlegt. Herðu, við skulum enda í þessu, hverju verður kostum fórsetið eftir, 10 daga? Já, bara mér finnst að fylgja því stórkostleg tilfinning að segja, ég hef ekki hugmyndu það. Okay. Já, ég veit það ekki heldur, Nei, sama hér. Jakob, þú verður að svara. Katrín mun hafa þetta... með naumyndum, mér sýnist hún Halla Hrund vera svona svolítið að gefa eftir. Halla Tómasar sennilega viku of seint á verð eins og síðast. Og svo sýnist mér þeir Baldur og Jón Gnarr sitja svolítið fastir. Svo hvor þeir að það verður, hvor sem verður kemst þarna inn með fæstu mögulegum atkvæði. Já. Það verður ég ekki vissum að það sé endilega svo mikill ríkalegur skandall. Nema að það gerist, þetta sem að þú varst að tala áðan, að þjóðin einhvern veginn takir sér saman og Guð veit hvað getur gerst á vorum tækni tímum og fara að kjósa ríkalega taktíst og láti heiftina ráða för. Já. En þá þarf líka eitthvað talsvert að gerast, einhverjir frambjóðendur verða að draga sér tilbaka helst og lýsa yfir stuðningi við þann sem að helst á færi á að fella drottninguna. En það sem þú kallar heift mynduð þessir taktísku kjósendur bara kalla réttlætiskennd. Já, ég langar aðeins að challenge það, Bobby, að kalla þetta heift eiginlega svolítið, ég veit það ekki, þetta ekki bara skoðun, þetta ekki allt í lagi þó einhver hafi svona skoðun og farið með hana með sér í kostingum. Biden var kosin af því að hann var ekki Trump. Já, ég meina það og það ekki eins og maður hati einhverja persónu. Sósíalistar í Frakklandi fóru og kussu hægri mann til þess að koma í veg fyrir að Le Pen yrði forseti. Þetta hefur bara gerst út allan heim. En hvað gerir svo? Koma upp einhver óvænt atriði? Halla Tómasar með Trump húi til dæmis eða eitthvað skriði. Akkurat. Þetta verða spennandi 9 dagar og það auðvitað kemur örgulega haugur af könnunum. Hvað heldur þú, Gunnarsmanni? Hver heldur að vera eins og staðan núna? Ég myndi veðja á Höllu Tómasar. Okay. Fyrsta lagi að því að 28% kursuna síðast og hinn öll eru langt fyrir neðan það. Hún eina af þessum efstu sem með línuna upp á við, öll hinn eru með línuna niður á við. Þannig að það bara hreyfingin og Jakob sagði áðan að hún var að rísa of seint núna, hún er að rísa fyrr núna heldur en síðast. Já. Þannig ef hún fengi sveifluna sem hún fekk síðast að þá endar hún í 45% því að sveiflan síðast var ekki eðlileg. Svo þótti hún standa sér best úr þessum fyrstu... Það það sem að gefa fram í könnun sem kom í dag og það ekki bara hvernig hún stóð sig í könnunum það hver stóð sig best í sjónvarpinu, það voru 12 og þá fekk hún flest atkvæði og núna spurt hverju hafa staðið sér vel í kosningabaráttunni almennt og hún vinnur það líka. Ef við værum með írska fyrirkomulagið þá myndi ég segja að Halla Tómasar svo það bæta einu við, Jakob, vegna þess að svo annað að þegar maður skoða samsetningu í spurningunum til dæmis hvernig fólki líkar við frambjóðunnar, hvernig þú myndir kjósa í öðru ef að þinn frambjóður var ekki frambóði og hvernig þú vilt síst að þá sér maður að það eru meiri líkindi með fylgi Höllu Tómasar og Katrínar heldur en allra hinna. Þannig ef Halla Tómasar í vexti að þá mun það halda aftur að eða jafnvel grafa undan Katrínu öfugt við það ef að Baldur eða Halla Hrund eða Jón Gnarr væri í vexti. Og hún held ég á toppnum meðal þeirra sem eru annar kostur. Já. Skiljiði. Já. Og ef við varum með það system sem að alls ekki vitlaust að þú hakir við 1, 2, 3 og svo fáir við bara sem sagt samkvæmt kungstæðinarreglum atkvæði
eins og svo ber undir þá væri hún að taka það. Og ég hugsa líka að fólk hugsi þetta þegar horfir á þetta. Ég meina, hvernig forseta viljum við? Þetta viljum við forseta sem flesti getur sett sér við. Alveg þótt að ég kann ágætlega við Katrín og svona, en ég get ekki eiginlega boðið þjóðinu upp á að vera með einhvern forseta, þannig að verða einhverjar eldglæringar í kringu Bessastaði bara nokkur misseri. Svo er þetta allt fullt af einhverju svona litlum, einkennilegum, krútlegum, sumum sögum. Ég hitti konu, í fyrradag, sem ætlaði að kjósa Höllu Hrund, ætlaði að færa atkvæðið sitt yfir á Höllu Tómasar, en vonast til þess að kannski geta kosið Höllu Hrund seinna. Þetta er svona... En mér hefur fundið Steinunn Ólína, ég meina hún er óhrædd og ég eiginlega vil ekki sjá hana sem forseta, ég vil sjá hana bara í pólitík. Ég vil bara fá hana fullblán. Ég held að hún hefði haft mikil áhrif á kosningabarátuna. Við erum ímynd okkur það að Katrín býður sig fram. Steinunn Ólína hefði ekki verið með það málflutning sem hún hefði verið. Ég er ekki viss að þessar lagarfrumvarpið hefði verið á dagskrá. Ég held að Steinunn Ólína er eiginlega hlutverki barsins í sögunni sem er að benda á að keisarinn er nakin. Og barnið við veitum ekki svo hvað það heitir. Og hún hefur algjörlega staðið með sér hún skulle ekki fá svona aðeins meira fylgi. Já, og mikil rebul. Í viðtali við þig í vikunni þá sagði hún að það væri glæpsamlegt að tala um pólitík. Að forseta efnin sem töluðu núna pólitík í aðdraganda kosningana, það þætti glæpsamlegt. Það væri bara dónaskapur. Sagði Steina þetta? Já, hún sagði þetta. Og það eru svona, skilurðu, sendingar sem að, Og þess vegna eru þau öll í svona bublu, þú veist, og þú er ekki að tjá sig raunverulegt ástand í landinu. Og það er þessi tenging sem við vantar. Ég held að þetta lagar eldismáli eftir að standa í mörgum gangvart Katrínu. Það er bara, það skildi bara ætla það, já. Nú síðast bara einhver maður að taka Bubba Mortens og Guðmund Andra og einhverja fleiri sem hafa lýst yfir stuðningi við Katrínu sérstaklega út frá þessu lagar eldismáli og sem lagsviðmenn. Já, var það ekki eina skýring? Þessi litla slæta þarna teikning, það sem það kemur fram að maður geti í samkvæmt frumvarpinu farið að veðsetja hérna fjörur landsins, ótakmarkað einhvern veginn til ótímabundið. Það er flippuð pæling. Þetta hreyfir örugglega mörgum. Það er því að út af bara... Og það að myndasaga líka, svo magna myndasaga skuli hreyfa svona við. Allt í skilja allir það. Ógnarstjórn var annað orð sem að Steinunn Ólína notaði í viðtalinu við þig. Hún var að tala um ríkisstjórnina sem nú situr. Hún kallaði hana ógnarstjórn. Já. Það er náttúrulega vanlíkt vandamál. Má ekki gagnrýna hana á neitt hátt. Við erum með forsætisráðherra sem að 78% af þjóðinni vill ekki hafa. Þolum við það að hafa líka forseta sem 42% vill ekki hafa? Er það ekki aðeins svo mikið? Ég held að þetta er... En munum við ekki, hvað kallar þetta samdaunasýki? Já, samdaunasýki. Munum við ekki bara all fara í hana? Samdaunasýkin bara. Við sættum okkur við Bjarnar Ben. Já, ég meina, hvað erum við að gera? Mótmælanir á Austurvelli? Nei. Ég held að hann sé í Malaví eða eitthvað, það verður þetta ná í hann. Já, hann er svo umhverfisvænn að hann ferðast á með almenningssamgöngum, las ég í Mókanum heldur. Herðu, við sláum botnin í þetta, kæra þakkir. Björn, Ditti, Helga og Bobby. Kæra þakkir. Við ætlum að halda áfram að ræða forsetamálin hérna. Eftir örskamastund kemur forsetaframbjóðandi og ég ætla að spyrja hann það sem hann helst vill ræða eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta var svona eins konar ritstjórnarfundur forsetakosningarnar en núna ætla ég að spila viðtöl við einstaka frambjóðendur. Halla Hrund Logadóttir henni verið tíðrænt auðlindir, verið að ræða þær í kosningabaráttunni, að við ættum að gæta þeirra og að þær væru forseta þess að hér væri hægt að byggja upp öflugt samfélag. Ég fekk hana til þess að koma hingað að Rauðaborðinu og ræða þetta mál sérstaklega einmitt stöðu auðlindana í samfélaginu sem svona grunnundir þeim, en líka hvað það sé ykkur háski sem að við stöndum frammi fyrir, er hætta á að auðlindina verði teknar af almenningi og gefnar ykkurum auðmönnum eða að við förum illa með þær og þannig að þær nýtist ekki komandi kynslóðum. Ég var að spyrja Höllu Hrund út í þetta. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.
Herðu, já, það eru forsetakosningar og við höfum fengið hér frambjóðendur í rauðaborðinu og spjalla við þá. Svona í viðtölu sem við getum kallað svona kynningar viðtöl. Við erum að reyna að kynnast fólkinu. En nú komin nær kjördegi og þá viljum við spjalla það sem er kannski svona þau efnisatriði, málefni sem hafa verið til umræðu og fá kannski að ræða við frambjóðendur það sem þau hafa kannski einhver leiti lagt mest áherslu á og hingað komin Hallar Hrund Logadóttir og velkomin. Takk fyrir. Herðu, það sem að mér langar að ræða við þig auðlindir, mér hefur heyrst þú leggja áherslu á það, annars vegar það þegar þú ert að svona lýsa stöðu Íslands, tækja fram okkar, að við séum, eins og stundum sagt, fáum við þjóð í stóru landi með mikið auðlindum, þannig að við erum lukkunar pamfílar. En svo hefur líka lagt áherslu á að við þurfum að gæta okkar, fara vel með þar og kannski líka gæta þess að það renni til þess að byggja hér upp gott samfélag, en lendi ekki höndum á fáum, getur maður hugsað. Hvernig lítur þú á þetta? Hvað akkur ertu að ræða auðlindirnar? Já, þetta eru auðvitað lykilmál fyrir hverja einustu þjóð í heiminum eru auðlindamál, bæði auðvitað náttúruauðlindir og svo auðvitað líka eins og ég hef talað auðlindir hugvits og þekkingar sem að við erum líka sterk í. Mannauðurinn. Margt sem þarf að huga þar líka í samhengi við tækni, þróun, gervigreind og annað. En í samhengi við náttúruauðlindir að þá eru það, eins og ég segi, algjör lykilmál fyrir hverja þjóð. Og við erum auðvitað mjög rík af auðlindum hér. Við erum rík af auðlindum til sjávar og sveita, svo mætti segja, í landbúnaði og ýmis ónýtt tækifæri þar. Ég tala nú í samspili við orkumálun okkar, í samspili við jarðhitann og í samspili líka við raforku. Þannig að það er landbúnaðurinn, það eru orkumálin, síðan það auðvitað sjávarútvegurinn og síðan það vatnið okkar sem einstakt á alla vegu og svo mætti auðvitað halda áfram og telja upp jarðefni og bara náttúru. Auðvitað þetta allt eitthvað sem byggir á náttúrun okkar og það kannski ástæðan fyrir því að við eigum svona ríkar auðlindir að náttúrun okkar líka hrein og tær að mörgu leyti miðað við sérstaklega þróun annars staðar. Og það þess vegna sem að gæði okkar afurða og möguleikar eru svo ótrúlega miklir. Og ég kannski, minn áhugi á náttúruauðlindum kemur beint úr því að hafa verið að vinna í landbúnaði, verið að vinna í sveit, þar sem þetta svo áþreifanlegt, að þú ert að vinna með afurðir og ert alltaf að hugsa að nýta landið en líka að skila því góðu fyrir komandi kynslóðir. Og það kannski ástæðan fyrir að ég hef verið að beina sjónum að þessu viðfangsefni, auðvitað ekki bara í þessari kosningabaráttu, heldur í mínu námi og í mínum störfum. En við tölum oft þetta, en þetta svona málaflokkur, þar sem má eiginlega segja séu að mörguleyti óleyst ágreiningsmál. Fiskveiðiauðlindin, það í gangi hér kvótakerfi og það gerðar kannanir og það kemur ljós að 70% af almenningi á móti kerfinu. Finnst það leiða til þess að það fé flest að fara hendur. Finnst það vera spilt og eitthvað leira. Hvað gerum við í því? Og hvað getur forseti gert í því? Og ég tek þetta bara sem dæmi. Mér langar að labba með því gegnum jarðvarmann og vatnið og vindinn. Já, þetta verður mjög langur þáttur. Nei, við erum vön. Já, það eins og þú segir, það eru auðvitað margar auðlindir og ólíkar áskorunir í ólíkum auðlindaflokkum. Og bara ólík hugmyndum hver á þetta og hvert auðlindarentan á að renna. Já, ég held að það sem ég hef verið að tala fyrir eru almannahagsmunir. Ég hef talað skýrt fyrir því í orkumálunum að við séum alltaf að hugsa að saman hvort við erum að byggja upp kerfi eða hvort við erum að nýta auðlindina, að það sé alltaf almenningur sem að njóti ákveðins forgangs eins og ég hef talað í orkumálunum. Þegar kemur að einstaka auðlindaflokkum þá hef ég kannski mest verið að síðan að horfa á að við séum að setja fókusinn, beina sjónum á verðmæta sköpun. Þetta auðvitað stóra spurningar sem við nefnir varðandi kvótakerfið og sjálfur sér ekki á borði forseta. En það sem að forseti getur gert og þarf að gera að lyfta þessum verðmætum upp
ég held að eftir að fólk hætti að fara í sveit, eftir að fólk hætti að vinna í fiski, þá kannski varð ákveðið rof á milli þess hvernig við erum tengd þessum auðlindum. Og ég fundi það í orkumálum, fólk ekki mikið að hugsa þessi verðmæti dagstaglega, tekur þeim jafnvel sem sjálfsögum hlut. En það svo mikilvægt að við séum að efla þekkingu á þessum málum og okkur sé ekki sama hvernig þessi málaflokkar þróist. Og það sko, ef við tölum kvótakerfið, ég held að dæmum eitthvað í því kerfi sem að fyrir utan það kerfi var auðvitað sett á til að koma í veg fyrir ofveiði. Og átti að byggja upp fiskistofnuna sem hefur ekki tekist. Það var líka markmiðið að tryggja byggð í hringinn í kringum landi sem hefur ekki tekist því að margir bæir hafa orðið fyrir gríðarlegu áfalli þegar kvótinn hefur verið tekinn. Þannig að margt sem hafa lagt af stað upp með í upphafi hefur ekki gengið eftir vegna þess að það bara verið önnur sjónarmið sem hafi tekið yfir, meðal annars hugmyndir það að stærðarhagkvæmni væri það sem við ættum að stefna og við höfum svona hægt og bítandi lyft til að fáum risastórum útgerðarfyrirtækjum að drottna yfir langstærsta hluta af auðlindinni. Svo ef ég reyna að endurvarpa svona óánægju almennings með kerfið. Og þarna það alls konar lærdómur sem að má huga að fyrir ólíkar auðlindir sem við eigum. Það sem kannski eru töluverða breytingar framundan, til dæmis í orkumálunum. Þá ágætt að hugsa sko í upphafi skal endinn skoða hvert markmið og hvernig ætlum við að byggja upp kerfi sem að raunverulega nær þeim markmiðum. Ég get sagt varðandi sko kvótakerfið, þar held ég að það sem að hefur gerst í þeirri grein, ef við ítum frá þeim ágreiningsefnum sem að eru eðli málsins samkvæmt stór og mikil, að það sem hefur gerst kannski að það hefur orðið meiri áherslu á verðmætasköpun í greinina því að það ekki hægt að veiða endalaust. Ég vilja frekar segja að það hefur orðið áherslu á arðsemi fyrirtækjanna. Því að í sömuleyti þá eru margir til þess smærri aðilar inn í greininni sem að gagnrýna stóru aðilana þeir séu ekki alltaf að ná hæsta afurðaverði sem að henni litlu verðastefna til þess að geta lifað af og benda á henni stóru að auka arðsemi sína með að skera niður kostnað sem ekki endilega, næst ekki endilega með því að hækka afurðaverðið alltaf. En ég mun ekki leysa þessi mál sem forseti. En það sem skiptir máli og við erum farin að sjá ákveðnu leyti í sjávarútvegi að það orðin meira áherslu á nýtni af því að það ekki hægt að veiða endalaust að það orðin meira áherslu á nýtni og við erum að sjá það í gegnum fyrirtæki eins og Keresis til dæmis, það sem ákveðin nýsköpun, það sem að fiskroðið orðið verðmætara heldur en fiskurinn sjálfur, ef svo má segja. Og þeir eru alltaf komnir með sko 0,3% af öllu roðinu, að það væri sko stór fabrika í þeirra huga sko, þannig að... Já, ég held að þetta sé leiðin sem við þurfum að horfa á varðandi alla auðlindanýtingu. Það ekki að nýta sem mest og við eigum mikla möguleika og eigum að vera í auðlindanýtingu á ólíkum sviðum, heldur alltaf að vera að hugsa hvernig við getum fengið sem mest verðmæti út úr þeirri nýtingusvegum og ég held að sem og skilinni betri og eftir og vera líka, ég held sem mikilvægt að horfa á þessi samfélagssjónamið og það til dæmis að við horfum á orkumálin, það til dæmis eitthvað sem ég hef ágjur af varðandi framtíðina að það þarf að passa upp á að orkusagan haldi áfram að verða saga þar sem verið að byggja innviði til þess að styðja við samfélag. Það sé ekki bara verið að horfa á sko, hvar best að nýta auðlindina, heldur líka verið að horfa á hvar það best út frá því að það verið að styðja við ólík samfélag og það eru samfélag eins og á Vestfjörðum, Vestmannaeyjum, fyrir austan, þar sem alveg augljóst að það þarf að styrkja innviði og það mikið bara jafnræðis mál fyrir landið okkar. Þannig að þetta eitthvað sem skiptir máli. Orkusagan okkar svona saga félagslega uppbyggingu. Við eigum hitaveituna og rafmagnsveitur sveitarfélagana og svo eigum við Landsvirkjun. Þetta eru uppbygging sem að öll var út frá svona félagslegu sjónarmiðum gerð af almannavaldinu, getum við sagt. En núna erum við á einhvers svona tímamótum, það meiri svona þrýstingur á framkvæmdir, fyrirtæki sem að komast þar að. Við erum bent á að til dæmis Landsvirkjun, hún rýmir raunverulega til fyrir fyrirtæki, ef þú býr til virkjun einhvers staðar, þá máttu selja alla orkunaðina inn á kerfið og þá dregur Landsvirkjun svolítið
að sér eins og að þau séu fyrir sem að kannski þarftu að horfa á það að nýtingin ætti að vera í höndunum á einhverjum aðilum til þess að upplifa það en það eru ýmiss konar svona hlutir að gera þú nefndir veikleika, við horfum á það á Reykjanesi fyrir stuttu síðan ákveðna veikleikar, miklu veikleikar í bara vatni til Vestmannaeyja við sáum það í óveðrunum fyrir hvað var ekki 2 árum eða 3 árum fyrir norðan þar sem kemur í ljós að það hafði ekki verið að byggja upp innviði þannig að heilu sveitafélögin lentu bara í rafmagnsleysi fáránlega langan tíma fannst mörgum. Þannig að sumuleyti má segja að við séum kannski á einhverjum svona tímamótum að þau sjónamið sem að voru í upphafi þegar við verið að byggja upp hitaveituna og rafmagnsveituna og síðan Landsvirkjun að þessi komin önnur sjónamiðinn. Ertu að segja að þessi hætta á þessu tímamótum að við gleymum upphaflega tilgangnum sem við ætlum okkur og við gætum allt í einu staði upp fyrir því að orkuauðlindirnar væru komnar í hendunar og örfáum stórútgerðum. Það sem ég að segja í raun og veru að það merkilegt að horfa tilbaka á þessu sögu. Það mjög merkilegt því að Landsvirkjun einmitt þegar hún stofnuð, þá hún stofnuð til þess að eiga virkjanirnar okkar og mér finnst áhugavert að hugsa það að það var ekki sjálfsagt. Það var þannig í sumum tilfellum, í sumum ríkjum að orkukaupendurnir áttu líka virkjanirnar. En þarna var ákveðin Það í Noregi, svona snemma á síðustu öld að þá eru dæmi verksmiðjur sem áttu líka voru bara company towns eins og kallaðir. Já, þá í raun og veru, vegna þess að þessi ákvörðun var tekin að stofna Landsvirkjun, þá sjáum við mikilvægi þeirrar ákvörðunar. Hún sést ekki 5 árum, 10 árum eftir. Hún sést núna í dag, næstum því eða mörgum áratugum síðar. Að þá eru við allt í einu farin að uppskera við eigum allar þessar ólíku virkjanir og fyrirtæki farið að borga arð. Og það vegna áherslu sem var sett fyrir áratugum, 50 árum síðan, eitthvað svoleiðis. Og það það sem svo mikilvægt auðlinda ákvarðanir og auðlindamál yfir höfuð að þær ákvarðanir sem eru teknar núna, þær geta verið góðar á morgun eða slæmar á morgun, en við þurfum alltaf að hugsa hvernig viljum við að afraksturinn í slíkum málaflokkum líti út eftir 50 ár. Það sjónarhornið sem við þurfum alltaf að hafa. Og fyrir orkumálum þá alveg rétt hjá þér að sagan merkileg með jarðhitann. Hún alveg stórmerkileg af því að þarna var verið að fyrstulega taka nýsköpun, þetta var auðvitað bara nýsköpun að bændur byrjuðu með það að þróa þessa tækni að svo má segja. Og svo þessi samvinna á milli sveitafélaga og fjármagn frá ríkinu sem að gera það að verkum að ólík sveitafélög fara þessa leið, byggja upp innviði fyrir íbúa. Merkilegt. Og síðan má sjá að einmitt áherslan sem þá var lögð í löggjöfinni nýtist líka þegar við erum að horfa á áskorunar á Reykjanesi. Því að þá til dæmis alveg skýrt að það sveitafélagi sem á forgang þegar kemur að heita vatninu. Þú getur ekki selt það eitthvað annað. Það í raun og veru tryggður ákveðin íbúa forgangur í gegnum löggjöfina. Þannig að öll þessi saga merkileg saga. Og við höfum verið að innleiða nýtt regluverk núna frá 2003. Og það í raun og veru grundvallabreiting á okkar reglum. Alltaf hvatar sem að koma þar inn. Það verið að færa áhersluna frá félagslegu markmiðum yfir í einhvers konar semi-markaðs búskap í kringum þetta. Þetta í raun og veru innleggingin á orkupökkum Evrópusambandsins sem þarna ræðir. Það sem trúin svo að eitthvað svona markaður með orku muni skila bestir í niðurstöðu eða hvað? Í raun og veru má segja það í stuttumáli. En það efast það? Þess vegna skiptir ótrúlega miklu máli á slíkum krossgötum að horfa á hvað þarf að tryggja áfram. Hvað þurfum við finnst við ekki hafa gert það? Ja, við höfum ekki náð almennilega utan að það þegar kemur til dæmis orkuöryggi almennings. Það alveg ljóst að það þarf að tryggja að almenningur hafi ákveðin forgang á raforku og það líka eitthvað sem var hluti af okkar orkusögu. Þegar var verið að byggja upp stóru virkjanirnar, þá var það alltaf gert með það í huga að almenningur ætti að njóta raforkunar og það hefur skilað sér í ákveðnum lífsgæðum hér á landi. En eftir að segja að með orkupakkunum að þá séum við að fara frá þessu að einhverju öðru kerfi og við höfum ekki hugsað það almennilega til enda. Þetta stingur upp á því að við stöldrum við, ræðum aðeins betur orkumál og auðlindamál. Við gætum talað kvótann og við gætum talað fjöllin og við gætum talað náttúrun og vindin. Við þurfum að ná að fara yfir þetta allt saman. Já.
Og þannig að þér finnst, það er eitthvað, eins og hlutinni sé að gera svolítið hratt. Ég að segja það að þegar það verður svona mikil breytingur regluverki, að þá þarf að hugsa hvað skiptir máli fyrir íbúa og hvað skiptir máli fyrir samfélag og það þarf að tryggja betur forgang íbúa og það er hægt innan löggjafarinnar sem að Evrópusambandið hefur en það þarf að klára það í löggjöf og það þarf líka... Og hefur það ekki verið gert? Það hefur ekki verið klárað. Ekki gætt nógu mikið af hagsmunum almennings og samfélagsins? Það er eitt af því sem að þarf að gera og mjög mikilvægt að klára. Og síðan er það líka það að við þurfum að tryggja það sé verið að forgangsraða að byggja upp innviði fyrir samfélög þar sem þau þurfa því að halda. Það sé drifkraftur og ég held að því að það hafa nú verið mikla deilur í orkumálunum á milli náttúruverndar og nýtingar. Ég held að áskorunni framtíðarna muni líka fela í sér átök á milli þess hvort það sé verið að byggja upp þessa innviði á stöðum á landinu sem að þurfa að halda. Af því að það er ekkert gefið að hagkvæmasti orkukosturinn sé nálagt Vestfjörðum eða þjóni Vestmannaeyjum. Þannig ég held að þetta muni verða eitt af því sem að komi til með að þurfa að hugsa betur. En hver á að gæta þess? Því að við vitum að Og góðu fréttirnar eru að það er hægt að útfæra margt af þessu í löggjöf og annað, en það þarf að gera það og ég held, og það þarf að hafa skýra sýn á þessi mál. Og ég held að sem forseti sé hægt að tala mikilvægi þessara langtímahugsunar. Og það er grundvallarmál fyrir íslensku þjóðina að við okkur þykir vænt þessar auðlindir, við áttum okkur á verðmæti þeirra, við áttum okkur á því að þetta eru takmarkaðar auðlindir þó að séu afar gjöfular og geti fært okkur mikið og að þess vegna fólk hafi skoðun og taki þátt í þessari framtíðarsýn sem að skipti máli fyrir það hvernig þessi mál þróast. Þannig að það er það sem að hægt er að nýta embætti forseta er að fá okkur til þess að tengjast þessum gríðarlegu verðmætum okkar á nýja vegu og það á ekki bara við orkumálin. Hugsaður vatnið okkar. Nú er 70% af vatni 70% af plándunni, síðan erum við með 3% sem er vatn sem er drykkjarvatn, mest af því er bundið í jöklum og brota þessu vatn er þá drykkjarvatn. Og á hvað erum við að horfa í dag? Við erum að horfa það að heimurinn er að hlýna. Það er að verða miklu meiri áskorunir í vatni. Og flestar þjóðir eru búin að kortleggja sinn vatnsbúskap að fullu og eru með langtíma stefnumótun þegar kemur á vatni. Og það er dæmi lagaramma aftur sem þarf að móta núna af því að hvernig við mótum að núna hefur áhrif á framtíðina. Og hérna held ég að forseti geti aftur fengi okkur til að þykja vænt þessar auðlindir, verið betri tengslum við þar, rétt eins og Vigdís talaði mikilvægi náttúru og svo arfleifð lifir með okkur. Þórunn Eldjárn var að tala menningun okkar og svo arfleifð lifir, þá er þetta að þykja vænt landið okkar. Og nú er ég alveg eldheit því ég var að koma á reiðtúr í fallegri íslenskri náttúru. Þannig að ég er hérna... En ég ætla aðeins að bakka yfir í orkuna. Af því að má ekki segja það að þú sért að halda því fram að við verðum að gæta meira og betur að almannahag. Það sem ef við gerum það ekki, ef þau sem eiga að gera það, hvort sem að forsetin þingin eða stjórnmálin eða hvern sem er, þegar það gerist ekki, að þá er hættan á því að nýting á þessum auðlindum, kerfið sem við byggjum upp í kringum þau verður fyrst og næst til þess að þjóna þeim sem eru fjárfesta og þeim sem eru fyrirtækin og við getum mist tökin á auðlindunum okkar. Þú ert að segja það það þarfi sterkara afl til þess að gæta almannahag. Það þarf að tala með ríkara mæli fyrir almannahagsmunum í auðlindanýtingum. Það er rétt, ég er að segja það. Á Bessastöðum, við Austurvöll, í Stjórnarráðinu. Heilt yfir, þá þurfum við að leggjast á áreitnar það að við séum alltaf að hugsa almannahagsmuni þegar kemur á auðlindanýtingu. Það er lykilmál fyrir samfélagið okkar og það er lykilmál fyrir, það er ekki endilega lykilmál fyrir daginn í dag aftur eða morgundaginn, en það er lykilmál fyrir framtíðarkynslóðir og mér finnst svo gott að hugsa þetta þannig að ég á 2 stelpur og þær eru núna að vaxa úr grasi og ég vil að þær horfi á okkur sem erum að byggja upp landi núna, erum að vinna í þessum málum heilt yfir, bara fyrir samfélagið okkar og hugsi, heyrðu,
það voru sterkir málsvarar og það var verið að vinna verkin til þess að hlutinni gengju vel. Ekki viljum við að þau horfa á okkur og upplifa að við höfum klúðrað þessu. Nei, alveg eins og þegar ég horfa á sögunum Landsvirkjun, þá fyllist ég stolti og ég þakka fyrir að einhver hafi tekið þessa ákvörðun og sama má hitaveitu söguna. Það merk saga og að því við vorum að tala verðmæta sköpun áðan. Hitaveitu sagan líka saga þar sem að við vitum að við erum ekki með endalaust af jarðhita þó við eigum mikið á honum og við höfum farið að horfa á þessa nýtni og það birtist bæði í auðlindagarðinum á Reykjanesi og Hellisheiði þar sem við farið að horfa á að nýta jarðhitann með fjölbreyttum hætti, nýta hann til að rækta grænmeti, nýta hann til að búa til fæðubótarefni, nýta hann til að hita gangstéttir á veturnar, þannig að það verið að horfa á að auka verðmætasköpunina úr nýtingunni hverju sinni. Þetta líka ótrúlega mikilvæg hugsun fyrir samfélagið okkar að vera alltaf að horfa á það hvernig við getum nýtt auðlindirnar okkar með sem allra bestum hætti að því að þetta er framtíðareign okkar samfélags og þetta eru sannarlega okkar grunnstoðir í okkar ótrúlega auðlindaríka landi. Aðeins varandi almannahaginn sem þú segir að þurfa að styrkja, við svona vitund okkar hann. Já. Ert ekki með þess að segja það, ef við gerum það ekki, að þá mun orkunýting, dreifikerfin og allt þetta verða byggt upp út frá arðsemi fyrirtækjana og það er ekki endilega víst að það sé það sem er þjóðhagslega hagkvæmast. Þá setjum við uppi með fólki fyrir norðan sem að missir rafmagnið af því að það var ekki byggt upp dreifikerfi af því að félagslega sjónarmið viku fyrir arðsemi sjónarmiðum og sama getum við sagt mögulega með Reykjanesið og ég veit ekki hvernig ástandið fyrir vatnsleysinu í Eyjum. En þú ert að segja það að þegar fókusinn á almannahag og félagsleg sjónarmið í nýtingu auðlindana, þá getum við lent í því að auðlindirnar okkar er ekki nýttar í almannahag, þótt að sumir sem að ekstrím markasinnar getur sagt að það með því að láta arðsemina stjórna allri uppbyggingu að þá mun öflugu fyrirtæki lyfta samfélaginu meira heldur en að þú getur gert með því að vera alltaf að gæta almannahag á öllum skrefum. Ég held nefnilega eitt útilokar ekki annað. Ég er ekki að segja það. Já, ég held að það sé nefnilega... Ég er að segja hver er hættan ef að almannahagur gefur eftir. Já, ég held að það þurfi að horfa á þetta þannig að þó að sé verið að fjárfesta í kerfum og við séum að horfa á mögulega fjölbreyttara eignarhalda einhverju leyti, að þá þarf að hafa þessa hagsmuni samfélaga að leiðarljósi og það er hægt að gera í alls konar útfærslum á löggjöf, forgangsröðum verkefna, Landsnet og Landsvirkjun eru opinber fyrirtæki, svo dæmi séu tekin, þannig að ég held að sé þetta ná þessum markmiðum, en ég held bara að við þurfum alltaf að stilla okkur inn á það að við sem samfélag, þegar kemur að auðlindunum okkar, að þá erum við alltaf að horfa á framtíð sem að þarf að vera lengri en næstu kjörtímabil eða næstu ár. Þetta er alltaf... Eða næsta ársfjórðungsuppgjör? Já, við erum, og ég held aftur að því vorum að tala um orkusöguna, bara árunum eftir sjálfstæði, þá erum við svo mikið að hugsa að byggja upp. Við erum í þeim sóknarhug að byggja upp saman hvort það voru orkuinnviðir eða skólar eða söfn, sama hvað það var. Við vorum að byggja upp samfélag. Við vorum að byggja... En undanfarið höfum við bara verið að byggja fyrirtæki. Já, við vorum að byggja upp samfélag til þess að vera þjóð á meðal þjóða og við vorum að breiða út vængina til þess að geta verið sterk í okkur samfélagi og kannski þurfum við dálítið að horfa aftur þangað og það er þess vegna sem ég hef verið að tala um þessi gildi, samstarfs og þáttöku að því að ég held við þurfum að þétta raðirnar og það á við auðlindamálin, á líka við mörg önnur mál eins og sem snúa að fjölbreyttari menningu og annað sem við eigum hér á landi að við þurfum að þétta raðirnar á ákveðna vegu og vera alltaf að hugsa að við erum langsterkust ef við erum að horfa á langtímamarkmið og erum að horfa á hvernig við getum verið að byggja fyrir Íslands samfélag. Alveg eins og fólki sem kom á undan minni kynslóð og fyrir kynslóðir voru að hugsa, þú voru að byggja upp innviði og söfn og skóla og annað af því að við ætlum að gera hlutina svo vel, við ætlum að vera þjóða meðal þjóða. Kynslóðir afa minna og ömmu brutust frá því að vera valdalaust vinnuhjú
yfir því að verða fullgildir þegnar og borgarar í samfélaginu Já, á bara 1,5 mannsaldri. Já, þetta þessum stundu furðulegt að horfa á okkar kynslóðir sem að eiginlega vex allt í augum, sko. Ég held líka að því að við erum að tala um auðlindanýtingu og annað. Það er eftir að verða svo mikla samfélagsbreytingar næsta árum. Við erum að tala hérna saman í þessu stúdíói og nánast sko innan við áratug þá getur þetta orðið þannig að það sé hægt að taka okkur bara þannig þátt og fjölfaldan og láta okkur tala hvaða viðfangsefni sem með gervigreind. Það verða svo rosalega miklar. Það mun margt í samfélaginu breytast og það er líka það þegar ég er að tala fyrir því að við séum að þetta raðir og vinna meira saman. Ég held að það verði þörf á því í samhengi við auðlindamálin, ég held að verði líka þörf á því í samhengi við bara þætti eins og mennskuna, hvað er raunverulegt og hvað er óraunverulegt. Það verður þörf á því í samhengi við að við séum að hlú betur hvort á öðru, þannig að kannski á að þetta orð að hlúa ótrúlega vel við okkar tíma núna, að hlúa að auðlindunum okkar, menningunni, hlúa mennskunni og efla samkennd og vinna dálítið þétt saman. Sömuleitt ertu að tala eins og við þurfum eiginlega bara að fara svolítið á núlpunkti í því hvernig við ræðum saman og hvernig við metum virði okkar samfélags og þar út úr slíkri umræðu gæti komið lausn á því hvernig við nýtum auðlindirnar. Frekar heldur að þú setja að leggja til einhverja tiltekna nýtingu núna, einhvern tiltekinn hátt. Það tala svolítið eins og að við þurfum eiginlega að fara og ná aðeins vitinu aftur. Þurfum aðeins að efla samtal og skilning og væntumþykju að kannski ákveðnu og ég held að það séu allt atriði sem að forseti getur unnið að og fengi okkur til að horfa meira eins og ég segi, eins og aðrir forsetar hafa verið að tala fyrir ólíkum málum. Þá þessi auðlindamál svo mikilvæg og ég hef líka verið að skrifa þætti eins og jarðakaup í nýjum tilgangi sem eru svona hin hliðin sem ég hef verið að skrifa í samhengi við erlendar fjárfestingar. Ég hef verið að tala fyrir því að við erum í öflugum alþjóðaviðskiptum á ólíkum sviðum og við þurfum að vera í öflugum alþjóðaviðskiptum. En það þarf ekki að þýða að við séum að selja frá okkur auðlindir. Og eins og staðan er núna þá er það þannig að þegar við erum að selja einstaka jarðir til erlendra aðila að þá erum við að selja með auðlindir vatns til dæmis. Og það skiptir kannski ekki miklu máli ef þú hugsar það. Þegar við horfum á eina jörð þá virðist þetta kannski ekki skipta neinu máli. En þegar maður horfir aftur yfir lengri tíma og fleiri jarðir fara að taka upp stærri part af landinu þó að það sé ákveðna takmarkar. Þetta gerir þetta fyrir eitthvað hratt sko hjá okkur. Já, það og ég auðvitað mikla alþjóðlega reynslu og hef séð hversu auðvelt það er fyrir marga aðila að kaupa upp stór landsvæði. Þetta er ekki mikla fjárhæðir fyrir ákveðna. Þetta er skotasölu fyrir þá. Já, þannig að ég held aftur að við þurfum að vera að hugsa til dæmis eins og ég var að segja með vatnsauðlindina. Þetta lagarammin var hannaður þannig að sveitarfélög og bændur getur verið að nýta vatn. Hann var ekki hannaður þannig að það væri verið að horfa á eignarhald á þessari auðlind sem að kemur til með að vaksa gríðarlega mikið í virði og það þarf enginn að horfa á þannig að það að koma í veg fyrir útflutning á vatni eða einhverju öðru slíku. Þvert á móti getum við haft margs konar verðmætasköpun, meðal annars útflutning á vatni, en við getum til dæmis útfærta í gegnum þætti eins og nýtingarleyfi. Þannig að fyrirtæki hafi nýtingarleyfi í langan tíma, en við þurfum ekki að vera að selja auðlindina í sjálfur sér til þess að alþjóðaviðskiptum sé viðhaldið. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt. Staðan sem við erum í núna, það verður verið talað núna í þessari kosningabaráttu hefur frumvarpið lagareldi blandast inn í það vegna þess að eitt frambjóðandinn var matvælaráðherra þegar það datt inn á þingið. En það er líka sprottið af skýrslu Ríkisendurskoðunar sem að
gaf eiginlega stjórnsýslunni í kringum úthlutun á nýtingu á auðlindum í tengslu við sjókvíeldi algjöra fallengun. Það sem að eiginlega þeir sem að vildu nýta þetta eiginlega fengu bara öllu sínu fram. Það var eins og það væri ríkisvaldið ætti raunverulega að þjóna þeim sem að vildi byggja upp þessa atvinnustarfsemi og var ekki eins og holl sko aðhald miðað við atvinnustarfsemina því ég held að talandi svona afurðaverð og hversu góð við erum í þessu, hversu góð fyrirtæki við erum miðað við í samanburði við hvað verðið fá á heimsmarkaði, þá hefur okkur heldur ekki tekist vel. Og við höfum dæmi núna bara í nálægt Ölfusi, þar sem að hugmyndin er að flytja út, eitthvað búin að kaupa fjall og það flytja út, sama með Mýrdalssand, þannig að sömuleyti er þetta að gerast tiltölulega hratt, þannig að þeir sem að vilja nýta íslenskar auðlindir, að stjórnvöld og stjórnsýslan er eiginlega tilbúin að þjóna þeim án þess að kannski að gæta að einhverju sem er almannahagsmunir eða hagsmunir komandi kynslóða eða hagsmunir samfélagsins. Ég kannski segi aftur þekkjandi stjórnsýsla ágætlega að ég held einmitt að stjórnsýsla geti staðið sér vel þegar kemur á almannahagsmunum að benda á þessum... En hún gerir það ekki alltaf? Nei, hún gerir það ekki alltaf, en ég hef talað fyrir því að í samhengi til dæmi sem að byrja á jarðefnunum að það er dæmi aftur að þú hugsar hvenær var lagarammin hannaður. Nú hann var hannaður fyrir það að vegagerðin gæti sótt í jarðefni og bændur sem voru að byggja hlöður á uppbyggingatímum gætu haft gott aðgengi að jarðefnum fyrir slíka nýtingu. Þannig að löggjöfin í sjálfu sér var ekki hönnuð til þess að það væri verið að hugsa að flytja út fjöll og fell. Það var bara ekki, bara af og frá að það hafi verið, sko... Þetta var nýting innan samfélagsins, en ekki nýting fjármálavæddra stórfyrirtækja. Ég held fyrst og fremst að ef að það ætti að horfa á nýtingu með útflutningin, svo er verið að horfa þarna, að þá þyrfti lagarammin að vera endurskoðaður í samræmi með það. Þannig að það sé ekki þannig að það sé þessi veiki lagarammi eins og hann er í dag, gildi fyrir slík stór útflutningsverkefni og auðvitað má segja að það sé áskorun og líka áhugjefni ef að það ef þú getur verið að kaupa ólíka staði og í sjálfu sér flytja það út þó að þú þurfir auðvitað ýmis önnur leyfi og margar eftirlitsstofnanir og annað sem kemur að því sem að eiga að ná utan um það. Það er þetta dæmi samt bara þegar löggjöf er kannski hönnuð fyrir annan tilgang heldur en í dag. Og við sjáum þetta sama... Og ekki kannski flutningabíla að keyra þetta til Suðurlandinu á kannski 7 mínútna fresti. Það er önnur áskorun sem að fylgir þessu. En ég held aftur að því að við eigum ekki auðlindum og við erum útflutningsþjóð og við eigum að geta nýtt auðlindirnar okkar með fjölbreyttum hætti en það er að hugsa um það að við séum ekki að selja þær úr landi. Ég held að fólk sé til dæmis ánægt með það að erlenda fjárfestingar voru takmarkaðar þegar kemur á kvóta og annað. Að við séum ekki að selja þær úr landi og við séum að hugsa að við náum utan nýtingu með þeim hætti að það verði ekki mikil skaði á umhverfinu til langs tíma. Og þetta er allt eitthvað sem hægt er að gera. En að auðlindarendan renni inn í samfélagið? Það er eitthvað sem að við svo ég fara aftur í Landsvirkjun að því að það er svo gott dæmi að það er dæmi það sem að auðlindarendan er að renna til samfélagsins í gegnum eignarhald á virkjunum og líka í gegnum í raun og veru þær arðgreiðslur sem fyrirtæki greiðir ríkissjóðs. Og framkvæmda geti haldið áfram uppbyggingu orkugerðars. Framkvæmda getan, það að við eigum Landsvirkjun sem getur haldið áfram að framkvæma. Það er ekki bara það að við ætlum að blóðmjólka Landsvirkjun, heldur þetta tæki til þess að tryggja orkuöryggi til framtíðar, eða ekki? Í raun og veru má segja að við höfum náð því fram með Landsvirkjun og þess vegna skiptir svo miklu máli að þegar við erum að horfa á nýja orkugjafa og fjölbreyttara eignarhald. Til dæmis þegar við erum að horfa á eins og við sjáum í vindorkunni til dæmis það sem eru erlend fyrirtæki sem er að fjárfesta í innviðum og annað. Þá skiptir máli að hafa leikreglurnar skýrar. Og þess vegna hef ég fagnað þeirri vinnu sem að snýra því að tryggja að það sé sett ákveðin auðlindarenta á slík verkefni. Því að þar er ekki þetta opinbera eignarhald og þar að leiðandi skilar rentan sér ekki
til samfélagsins, saman hvort að það nærsamfélagið eða ríkissjóður. Og þetta þarf alltaf að hugsa þegar við erum að horfa á auðlindamál. Og ég held að það skipti máli að við aftur horfum á auðlindirnar okkar í stóru samhengi og að við séum kannski tengdar þeim að áður. Já. Varandi auðlindarentuna, við erum hérna, næsti bær Noregur sem eiga miklar auðlindir, kannski ekki meira en við ef við tínum allt til sem að þú hefur verið nefnt hérna. Auðlindarentan þar á að standa undir eftirlaunakerfinu hjá þeim. Finnst það koma eitthvað til greina að horfa á auðlindirnar þannig að auðlindirnar séu bara, auðlindarentan sé eina af stæðstu stóðunum undir bara fjármögnun kerfan okkar? Ég hef búið víða erlendis og einmitt séð að þar sem að búið vel þessi auðlindamál og það gríðarlega mikilvægt fyrir framtíð samfélaga og eins og til dæmis ég hef dvalið í Vestur Afríku og kynnt mér töluvert auðlindamál í þeirri heimsálfu og þar sér maður það sem auðlindamál ekki hugsuð með langtíma hagsmuni þjóðar í huga að þá fer ekki vel. Það sem hefur bara verið rányrkja og bara auðvitaðkomandi aðilega bara hreinsa upp auðlindirnar og fara með þar? Margs konar gríðarlega flókin viðfangsefni sem að aftur erfitt að vinda ofan af í sjálfu sér. Og þar af leiðandi held ég að það væri skynsamlegt að það sé hægt að nýta auðlindar og hugsa einhvers konar sjóð eins og Norðmenn hafa gert í gegnum sinn olíusjóð og það sem merkilegt í raun og veru við olíusjóðin hjá Norðmönnum ekki bara sjóðurinn sjálfur, heldur hvernig sjóðurinn síðan að endur fjárfesta í alls konar öðrum verkefnum, bæði í Noregi og erlendis og hefur þannig náða margfalda stærð sína og orðið gríðarlega mikilvægur fyrir framtíð Norðmanna. Þannig að ég held að allt slíkt sé mögulegt fyrir Ísland. Að því að við eigum svo, ég hugsa, og ég hef nú búið í 6 ríkjum á yfir 10 árum og ég hugsa það ekkert annað land sem hefur hefur jarðhittan sem náttúrulega gullið okkar, hefur kaldavatnið, allir þessi tækifæri í sjávarútvegi, landbúnaðinn sem að ég tel nú að sé líka mörg sóknarfæri og sé eitt... Það reyndar auðlind sem stendur veikt sem bara moldin sem að sumstaðar fíkur burt eins og Ríó 3 og söngum. Já, það eru fullt af tækifærum, auðvitað áskorunum en líka með hlýnun jarðar að þá mun verða erfiðara að rækta á ólíkum svæðum í heiminum og matvæla landið Ísland að nýta tækifærin okkar í landbúnaði og sjávarútvegi til þess að vera ekki bara í hefðbundni framleiðslu sem ég held að sé líka mikilvæg en það að vera að sækja fram í því að framleiða þörunga eða annað sem að getur verið mjög virðisaukandi. Þetta eru gríðarleg tækifæri. Og nýta alls konar hluti betur eins og ullina og alls konar hluti sem að kannski höfum við verið of mikið svona einhæft hráefnis framleiðslu land og höfum mikil tækifæri til að auka verðmæti landbúnaðarvara ekki síður en sjávarútvegs. Já, ég verði eiginlega að koma inn á því ég var í ullarþvottastöðinni á Sauðárkróki og það var svo ótrúlega merkilegt að læra það hvernig, Blönduósi fyrirgeðu, nú slæði ég saman. Það var svo merkilegt að þar var mislita ullin. Hún var bara öll safnaðist upp, einskisvirði. Og síðan fara útivistafyrirtæki og fyrirtæki sem eru að framleiða sængur að segja, heyrðu, við ætlum að nota þetta efni sem hefur áður bara verið hent eða ekki nýtt í að framleiða vörur. Og þannig ertu komin með þennan virðisauka sem við sjáum í sjávarútveginum, í gegnum Keresis, sem við sjáum í fjölnýtingunni í jarðhitanum og þetta svo spennandi framtíðarsýn þegar við erum að horfa á auðlindirnar okkar. Ekki bara, eins og þú lýstir, ekki bara þessi grunnnýting, heldur að hugsa hvernig getum við nýtt hugvitið okkar, hvernig getum við verið að fá besta fólkið okkar, unga fólkið inn í þessar greinar, nýta tækninýjungar og annað til þess að þarna verði til fjölbreyttur allskyns hátækni iðnaður sem að byggja ofan á samfélagið okkar og skapi verðmæti á allt öðru leveli heldur við erum í sjálfu sér að horfa á í dag. Og þetta slík framtíðarsýn framtíðarsýn sem að ég held
að sé afar mikilvægt fyrir Ísland að eiga og sem forseti mun ég tala fyrir slíkri framtíðarsýn með skýrum hætti því að ég held að það séu ekki bara almannahagsmunir, það eru bara hagsmunir fyrir allt atvinnulíf og samfélagið okkar í heild. Það er áhrifavaldi sem forseti getur haft að tala ekki bara landi, tungan, þjóðin, sagan, þetta er líka auðlindirnar, setja það inn. Já. En síðan hefur forseti líka vald og það er þetta deilt auðlindindar og gríðalegir hagsmunir sem að eru þar undir og margir sem að vilja ná sem mestum auðlindum undir einkaaðila og frá ríkisvaldinu og frá samfélaginu, aðri vilja það ekki. Það er bara töluverða líkur á því að alls konar mál sem að tengist auðlindinni, framsalið þeirra, auðlindarentun og öðru slíku komi á borð forseta. Það hefur verið rætt lagareldi núna, að óbreyttu. Hvað myndur gera við það? Ef að það væri ótímabundin leyfi sem eru veitt til þeirra sjókvía fyrirtækja sem eru núna í fjörðunum fyrir austan og vestan. Myndur Ég hef sagt, ég hef mikið verið spurð út í ólíkar atvinnugreinar og ég hef sagt það skýrt að mér finnst auðlindanýting fyrir samfélagið vera mjög mikilvæg og forseti er ekki að tala með á móti einstökum atvinnugreinum. Forseti er að efla og stækka tækifærin fyrir Ísland. En dæmi síðan tók var bara lagareldið og tímabundinu. Þetta væri óafturkallanleg úthlutun. Ég skal vera skýr með það. Að mér finnst það vera atriði í þessu frumvarpi sem að gríðarlega mikilvægt að horfa á. Þingið eru auðvitað með þetta í meðförum en þetta er atriði sem að ég myndi hugsa vel að nýta málskotsrétt því að þetta er í raun og veru verið að útdeila þarna til langstíma eða ekki til langstíma ótímabundið eins og þú segir. Þannig að þarna er aftur og fólk hefur spurt mig mikið málskotsréttin. Sko fyrir mér að forseti ekki að vera stöðugt að grípa fram fyrir hendurnar á Alþingi. Forseti á að leyfa þingræðinu að vinna sín pólitísku störf og við erum að kjósa alþingismenn til að sinna því. En það geta verið mál sem að er í raun og veru varða okkar framtíð með mjög afdrifaríkum hætti og ég hef talað mál sem að snúa til dæmis að fullveldinu, innganga í ESB og svo finnst mér hitt máli sem þú varst að koma inn á sem að er skýrt kannski afleiðing orkupakkana. Það er sala á Landsvirkjun sem að vissulega er sífellt meira verið að ýta á og það finnst mér vera málefni sem að þing gæti ekki keyrt í gegnum afgreiðslu. Þetta er málefni sem að þyrfti djúpa umræðu sem forseti mun ég ekki fara beint í það að beita málskotsréttinu. Ég held að samtal og vekja athygli á og annað sé eitthvað í slíkum grundvallamálum, eitthvað sem á að byrja á. En ef það dugar ekki, þá kemur ég til þá eru og ég er að spyrja þetta vegna þess að þú leggur svo mikla áherslu á auðlindirnar og sömuleitt þetta sé okkar auðlindir. Hvort að þetta sé málaflokkur þar sem að einhverja svona afgerandi ákvarðanir sem að þingi tæki að þú lítir svo á að það sé raunverulega ekki þingsins ákveð þetta nema undangengin þjóðaratkvæðagreiðslu þess að þjóðin sé eigandi. Má túlka þína afstöðu að hún sé eitthvað stað á því bili? Það er í raun og veru þannig að auðvitað getur þingleg meðferð falið í sér aðkomu þjóðarinnar á marga vegu og gerir það auðvitað með umsagnarferlum annað. En ef þetta keyra í gegnum þingið stór mál eins og sölu á Landsvirkjun sem að er langtíma saga og uppbyggingu eigna sem að þjóðin á saman í dag, að þá finnst mér það vera mál þess eðlis að ég myndi huga því að setja það í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og það mál er raunverulega á dagskrá stjórnmálanna því að það hefur oft verið nefnt og er til umræðu víða. Hvort að þessi komið tíminn til þess að horfa til sölu á Landsvirkjun. Það er aukinn þrýstingur og slík mál. Herðu, Halla Hrund, takk fyrir að koma hingað og ræða auðlindamál. Herðu, þetta var hressandi. Já, þú hefur svona lagt inn vegna hugmyndin er eiginlega svo að þó að forsetakosningarnar snúist ykkur sem er í frambúði, þetta sé atvinnuviðtal, þá verður það líka að þið komið inn í umræðinu og leggið ýmist mál til sem er bara hina almennu samfélagsumræðu og það er það sem ég er að reyna að ná út í þessum hluta samtalsins. Ég kannski kemur því að líka að auðvitað hef ég verið að vinna í þessum málaflokki sem orkumálastjóri en ég hef líka verið að sinna þessum málum
í Bandaríkjunum áður og þar að leiðandi hef ég víða þekkingu á auðlindamálum. Og tölvöld skrifaðum þetta? Tölvöld skrifaðum þetta. Það geta bara, fólk sem vill lesa greinarna geta bara farið inn á vísi.is og googla nafnið þitt og þá sjá þeir greinar sem þú skrifað þar til dæmis? Já, ég held að oft það þannig að maður sér kannski samhengi hlutana þegar maður hefur verið að vinna í auðlindamálum sem ég hef gert í samhengi við norðurslóðir og Evrópu og annað, að þá sér maður samhengi hlutana með öðrum hætti og kannski áttar maður sig á því betur hversu mikils virði þessar einstaku auðlindir eru og ég held að hver einasti Íslendingur hafi djúpa ást á landinu okkar og við viljum öll að þessi mál þeim gangi vel í sjálfu sér og að framtíðarkynslóðir geti hort stolt á okkur og þakka okkur fyrir, sagt við stóðum okkur í stykkinu. Við unnum og nýttum auðlindirna til þess að byggja upp samfélagið. Já, við unnum að þessum langtíma hagsmunum. Við seldum það ekki fyrir skammtíma gróða. Já, þess vegna mun ég leggja áherslu á því að efla þekkingu og alúð okkar og þekkingu á þessum auðlindamálum því að þau eru grunnurinn að samfélagi okkar á svo marga vegu. Laka til að fylgjast með því, hvort þú kemst á bestastæði ekki, að þú haldir áfram umræðu auðlindamálum. Takk. Herðu, og við kveðjum Höllurhund, en við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag. Næsti kafli eftir augnablik. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign. Því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Já, þetta var Halla Hrund og að ræða auðlindir og Halla Tómasdóttir, nafnennar, kom hinga líka. Hún hefur svolítið lagt áherslu á nauðsyn þess að við svona, skiptum svona stýrikerfi á hvernig kerfin okkar virka og hvernig fyrirtækin virka og hvaða markmið með rekstri fyrirtækja, kallað eftir því að það sé meiri samfélagsleg ábyrgð og annað slíkt sem að við getum kannski kallað að væri krafa nýjan samfélagssáttmála nú þegar samfélagssáttmáli nýfrjálshyggju áranna hruninn. Ég fekk Höllu til að koma hérna og útskýra þetta nánar fyrir okkur. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Það eru forsetakosningarnar, við höfum fjallað það með ýmsum hætti hérna við rauðaborðið. Svona undanfarið þá höfum við fengið frambjóðendur hingað til þess að koma og ræða það sem við kannski metum þeirra svona helsta innleggin í umræðuna. Hérna á eftir ræði ég við Höllu Hrund auðlindamál, í gær ræddi ég við Jón Gnarr leiðindi og svo framvegis. Hugmyndin svo að auðvitað eru forsetakosningarnar atvinnuviðtal langt, en þetta líka fólk sem að koma og að ræða samfélagið okkar og það sem okkur langar til þess að gera svona í þessari sirpu að taka það bara alvarlega og ræða við frambjóðendurna hvað sem að þeir telja að vera mikilvægt. Halla Tómasdóttir hingað komin og þegar maður svona horfa yfir það sem að þú ert að segja þá svona þráður í því sem eiginlega, ég veit ekki hvort að ég kalla það ósk eða svona einhvern andlega vakningu eða einhvern veginn þannig að við horfum öðruvísi á samfélagið, á hlutverk okkar í samfélaginu, horfum öðruvísi á fyrirtækin, til hvers eru þau rekin og hverju mega þau að þjóna og líklega sama með stofnanir ríkisins. Þetta er svakalega stórt orð, andleg vakning. Það er svakalega. Þetta er svo mikið. Já, það er stórt orð en það er ekki fjarri lagi þó ég hefði kannski ekki notað það orð sjálf hingað til en ég hef verið að tala það að ef að við, manneskjan, erum ekki á góðum stað, ef að andleg heilsa okkar ekki góð,
þá verður samfélagslega heilsa náttúrulega ekki góð og þá er rosalega erfitt að takast á við þær umbreytingar sem að ég tel að núverandi bara staða í heiminum og staða í okkar samfélagi kalli á. Og þú ert að tala að við séum eins og við séum á alvarlega rangri leið og það byrtist líklega í vansæld og ennmennarleika sem við þekkjum, en alveg yfir í stríðsátök í heiminum. Já, ég er að tala bara þetta allt og ef maður bara, ef við byrjum að þess að taka stöðuna af hverju ég er hugsi og í raunin af hverju ég tek þá ákvörðun að bjóða mig aftur fram er að ég er að horfa á hluti eins og unga fólkið okkar er að segja okkur eða við erum bara að sjá að það er tvöföldun á kvíða og þunglindi, ríflega það í sjálfsskaða og sjálfsvígum á mjög skömmum tíma. Þannig að þetta eru alvarlegi hlutir. Við erum að tala það að meir en þriðjungur af eldra fólki er að segja okkur að þau séu mjög einmana eða alvarlega einmana. Og ég heyri það bara þegar ég hitti bæði unga fólkið og eldra fólkið okkar að eldra fólkinu finnst að vera afskipt, unga fólkið er að missa trúna á framtíðina og allt þarna á milli heyri ég allt það að fólk sé að brenna út eða finnur ekki tilgang með sinni vinnu eða sínu lífi og við erum með stóra og vaxandi jaðarhópa og hópa sem að finnst það ekki tilheyra samfélaginu, allt frá innflytjendum eða nýjum íslendingum eins og ég myndi kjósa að kalla þá, í fólk sem að fer út af brautinni vegna neyslu eða andlegra veikinda eða einhverju slíku eða jafnvel að það lendir í fangelsi og finnur ekki leiðina tilbaka og svo framvegis. Ástæðan það er eitthvað að samfélagsgerðin okkar. Ef þetta væri persónulegt vandamál hvers og eins sem þetta náttúrulega er að hluta, að þá væri þú líklega bara að opna sálfræðistofu, en þú ert að fara í pásu, þannig að þú hlýtur að vera með þá hugmynd að það sé eitthvað í samfélagsgerðinni sem að veldur þessu. Akkurat, og ég held að það sé mjög erfitt að aftengja hvernig okkur líður sem einstaklingar og hvernig okkur líður á vinnustöðum og hvernig okkur líður í samfélagi og hvernig okkur líður í heiminum. Ég held að við séum öll þáttakandur í öllum þessum kerfum. Okkar innra kerfi, okkar svona vinnustæðamenningu, okkar samfélagsmenningu og svo hvað er að gerast í heiminum. Og ef við förum bara inn á þetta, en ég vil byrja inn á við og fara þaðan upp í heimskerfin. Ég var ekki alltaf þarna, Gunnar Smári, ég var svolítið bara frá því að frekar ung mig langaði að breyta heiminum og það tók mig langa vegferð að átta mig á ef þú ætlar að breyta heiminum, þá byrjar að vinna með innra heiminn þinn. Þú verður að vera í lagi og þá getur þú haft í ákvað áhrif á fólki kringu á þínu vinnustæði, þínu samfélagi og jafnvel í heiminum. En samt þetta segja það að vondur heimur eða menning í einhverjum milligötum, hún getur breytt okkur. Engin spurning og hún er að gera það og ég held að það sé af ýmsum toga og ég skrifaði bók í fyrra sem heitir Hugrekki til að hafa áhrif og það var nú ekkert tengt þessu framboði en ég gerði það vegna þess að bæði hef ég bara persónulega farið í gegnum heilmikið ferðalag og þegar ég uppgötaði heilmikið árið sem að ég var 40 og aftur árið sem ég var 50. Ég vil meina lífið sé svolítið til þess að hjálpa okkur að þroskast og vaksa. Og mér langaði til að gefa það af mér því að ég hefði gjarnan viljað að einhver hefði hjálpað mér með þetta fyrr í skólakerfinu eða á vinnustöðum eða annar staðar. Það var bréf til Höllu tvítugurar. Já, kannski, að einhverju leyti og allra þessa tvítugu aðilar sem oft hafa samband við mig og biðja ráð en ég reyndi svolítið að fara inn á þetta allt þarna því að ég hef fundið fyrir því bara mjög langan tíma, Gunnar Smári, að við erum ekkert það er rosalega erfitt ef við búum í heimi þar sem við höfum ekki trú á framtíðinni og ég heyri þetta bara frá að því að nú á ég ungt fólk og mín börn eru 20 og 22 ára og í mínum störfum hjá B-team hefur við unnið mikið með næstu kynslóð, alltaf reynt að fá þau að borðinu. Ég heyri bara trú þeirra á okkur sem að förum með völd og áhrif í samfélaginu og á kerfin sem að byggja upp okkar samfélag, hún hefur bara dvínað hratt og ég held að við sjáum þetta í trausttölum sem eru lágar og búin að vera lágar í langan tíma. Og ekki síst á Íslandi. Ekki síst á Íslandi, trú okkar á stjórnvöld, trú okkar á fjölmiðla, trú okkar á viðskiptalífið ef við notum svona stóra. Svo sem mikið traust á Íslandi á milli fólks. Já. Það er samfélagið, það verið svo, það sé ekki einskadað en svona trú okkar á formlega samfélag. Á stofnanir samfélagsins og það eru við reyndar að sjá í löndum allan heim. Og ég held að þetta sé afleiðing af mörgu en ég held að efnahagshrunið og það samfélagshrun sem verður í kringum það, ekki bara á Íslandi heldur allan heim, eigi sinn þátt. Ég held að heimsfaraldurinn hafi ýkt það en þarna á milli held ég að stæðsta vandamáli sé að okkur tekst einhvern veginn ekki að fara í umbreytingarnar sem ég tel orðið mjög mikilvægar
að þessi nýja hugmyndafræði sem þarf að koma inn í staðin fyrir Milton Friedman hugmyndafræðina að eini tilgangur fyrirtækja sé að hagnast á kostnað hvers sem að eini tilgangur stjórnmála sé að rífast hvað sem að eini tilgangur okkar sem fólks sé að þéna launatekka en að við þurfum engan dýpri tilgang en það með líf okkar. Ég held bara á öllum sviðunum séum við að það skorti svona áherslu á tilgang sem að gefur okkur það sem að ég held að segja okkur manneskjunni eðlilegt, tækifæri til að tengja betur við okkur sjálf, við annað fólk og við eitthvað, æðri tilgang. Það eru margir sem að getur sagt sem að svona samfélagssáttmáli eftir stríðsáruna hafi verið að við ættum að stefna auknum jöfnuði, lyfta upp fólki sem höfðu áður verið jaðarsett og eitthvað fleira, mikil mannréttinda barátta sem átti sér stað þá. Síðan fáum við nýfrjálshyggjuárin, þar sem að samfélagssáttmálinu það að við kannski ekki að lyfta hinnum veiku, heldur að aðstóða hinn ríku sem að muni færa okkur hinn allra bestu framtíð. Þetta hrundi náttúrulega 2008 og nú erum við á tímum sem við stundum verið kallað bara svona eftir nýfrjálshyggjutíminn og ástæðan fyrir að menn segja það vegna þess að það er ekki ljóst hvert við erum að fara. Nei, hver verður næst í samfélagssáttmáli? Þú talar svolítið eins og við séum á leiðinni eitthvað eins og við vitum hvert við erum að fara. En kannski það bara þannig að það er ekkert samkomulag það hvert við förum. Ég held reyndar að við manneskjan vitum það aðeins betur heldur en kerfin. En manneskjan eru kerfin og þannig að það er mínu upplifun til dæmis að meðan á heimsfaraldrinum stóð, þá hafi margt fólk vaknað upp í einhverjum skilningi til þess sem raunverulega skiptir máli. Heilsan, tengslin þín við aðra, tengslin þín við náttúruna, sáum til botns í gruggum, vötnum og heiminn, við sáum til himins í menguðum borgum, við áttuðum okkur á að það að vera heima hjá okkur og borða máltíð með okkar nánustu var bara stæðsti atburður dagsins og bara kannski það mikilvægasta sem við gerum. Ég held að við margt gerst hjá mörgum, en svo förum við aftur að einhverju leyti inn í kerfin sem eru barnsins tíma og það er einhver ástæða fyrir því að þá verður til einhver hreyfing víða var þetta að kalla stóri vinnustæðaflóttin, margir sem segja upp störfum, mjög margir sem vilja ekki fara aftur inn í það að ferðast langan tíma í og til og frá vinnu, marga konur sem vilja ekki fara aftur í hælaskó eða taka sér til. Svona endurmata á lífsgæðum. Virkilega mikil og það held ég reyndar að hafi verið byrjað áður því að unga fólki okkar, ég hef verið að skoða gögn frá svona kynslóðagögn í langan tíma, bara frá því að ég var kennari við Háskólann í Reykjavík og það að eiga sér stað ofboðslega mikil breyting á gildismati. Unga fólkið okkar okkur foreldra betrungar held ég í gildismati. Þau eru líka blankari, þannig að þau verða að sætta sig við lægri Já, það er erfiðara fyrir þau og þau hafa áhyggjur. Ég heyri það þegar ég hitti ungt fólk að það velti fyrir sér, bara ef við tökum bara svona nærtæk verkefni, hvernig á ég að koma þaki yfir höfuð á mér hérna á Íslandi með þessa vexti, með þessa verðbólgu, með þetta fasteigna verð. Og ef ég get það ekki, sem ég kannski alveg tilbúin til að sætta mig við því að nýtt fólk oft með önnur viðmið, af hverju þá ekki heilbrigður leigumarkaður þar sem að ég get tryggt mér og minni fjölskyldu þak yfir höfuð þar sem ég get líka treyst á, ég geti fengið leikskólaplás og annað og börnin mín geta farið í sama skóla, ég heyri þetta. En þau hafa líka bara áhyggjur, hvað er ráðafólk að gera núna í loftslags- og umhverfismálum, í því að byggja upp samfélag sem í meiri sátt, því að sundrungin fer illa í fólk á öllum aldri held ég reyndar. Þau eru að velta fyrir sér hlutum eins og verður passað upp á þetta land, mun ég að taka við saman landi og sama samfélagi og sömu tækifærum og foreldrar mínir hafa fengið. Þannig að þetta eru kannski fyrstu kynslóðnar sem eru núna að vaxa úr grasi sem eru ekki að horfa til þess að þeirra raunveruleiki verði jafngóður eða betri heldur en foreldra þeirra, sem sannarlega var reynslan fyrir okkur að foreldrar mínir áttu bara kröfuharða æsku, sérstaklega pabbi sem var munaðlaus ungur og þurfti að berjast fyrir öllu sem að hann fekk og mamma líka og þau kendu mér að berjast fyrir mínu og ég hef reynt að kenna mínum börnum það en
þau bara ein kynslóð, þeir eru rauninni komin ótrúlega langt frá því sem að var veruleikin fyrir mína foreldra, en þau eru byrjuð að hafa áhyggjur af sínum möguleika. Þetta bara nýr veruleiki. En ef við tölum við kerfin og pólitíkina, ímyndum okkur að það séu svona samfélagssáttmálar, þannig eftir stríðsárana og nýfrjálsvíkinnar og við nú erum við okkur svona óljósu tíma. Hver nýji sáttmálinn? Það verðist verið í pólitíkinni. Það sem að rís upp úr eftirhruns árunum er Trump, Boris Johnson, Meloni, Svíþjóðardemókratar. Já, og þarna ertu komin... Þetta ekki anda þess að við höfum átt okkur á því og ætlum núna að vinna og starfa saman í meiri sátt og samlyndi og horfa á það sem raunverulega skiptir máli. Þetta eru fólk sem ætlar að verja okkur fyrir ykkur ímyndari ógn. Já, þetta fólk sem spilar inn á ótta. Og ekki að við erum ekki að fara að búa til framtíð saman. Nei, ég sammála því og þannig erum við, ég veit ekki hvort að ég fer of djúpt í andlegu hliðin ef ég útskýri fyrir hvernig ég horfa á þetta, en ég ætla að gera heiðarlega tilraun. Í mínu lífi og bara í þeim verkefnum sem ég hef verið í sem frumkvöðlana, þá hefur alltaf verið mjög svona djúp hóla áður en framfærir eiga sér stað. Það mínu upplifun að samfélagið sé ég þessari djúpu hólu núna. Og ég bara meina það, ég get nefnt sem dæmi bara úr þessu framboði til að gera þetta raunverulegt að daginn sem að fyrstu kappræðirnar átt að eiga sér stað 3. maí, að þá vaknaði ég rallus og hélt bara að ég þyrfti að hendin hangklæðinu og ég var bara í mjög djúpri hólu klukkutíma áður en ég átt að mæta upp á RÚV. Og síðan fór ég inn í kappræður sem að voru svona fyrsta tækifæri mitt til þess að eiga samtal við þjóðina og skiptu mig þar að leiðandi öllu máli. Valmann Rómi segir að þú hefði staðið best. Já, ég fekk allavega góð viðbröð og náði að fá röddina tilbaka með góðra kvennahjálp, en ég var í djúpri hólu og velti því fyrir mér fuglustu alvöru hvort ég ætti að hendin hangklæðinu. Ég hef verið á svipuðum stað þegar ég stofnaði eigið fyrirtæki árið 2007 á svona hápunkti látana og enginn hafði trú á því sem vorum að gera og ég sjálf átti alveg mínar hólur þegar það virtist vera að einhverjar hugmyndir sem ég trúði ekki á væri að fá brautagengi frekar en þær hugmyndir sem ég trúði á. Þannig að ég held að við séum í þessari hólu núna og það sé að því að við erum óttaslegin og að því að við erum andlega ekki á góðum stað að þá eru aðilar sem eru mjög góðir í að nýta sér það. Og að því að stjórnmálakerfið einhvern veginn byggt upp að það horfi til mjög skamstíma og reyndar allt í kringum kapitaliska kerfið þannig líka, áherslan á skamtíman, að þá eigi svona flóknari hugmyndir og flóknara samtal langtíma sýnina og nýju kerfin sem taka við þessum sem eru með Vannanlega þá bara kennst ekki lengra vegna þess að við þurfum að fara að skipta yfir í næsta dagskrálið. Það er eiginlega tilbúðið sem er í samtali í samfélaginu. Að þú nærið ekki að koma fram með eitthvað sem er nýtt og öðruvísi. Þess að bara við höfum ekki tíma. Við þurfum að fara í auglýsingar eða halla nú er komið nóg. Þetta er bara orðið stórkostlegt vandamál. Þetta er orðið stórkostlegt vandamál og ég held við þurfum miklu meiri dýpt núna í þetta samtal og aðra aðferðafræði. Ég held að það sé tiltölulega lítil eftirspurn eftir þó að þessir leiðtogar hafi komist til valda til skamstíma, þá held ég að það sé tiltölulega lítil þörf í kerfinu fyrir leiðtoga sem segja ég er með svarið, við förum bara aftur tilbaka eða ég er með svarið við útilokum alla útlendinga eða ég er með svarið við ölum á einhverju sem að ég myndi kalla ótta en ótti er svona að þú getur móbilisera fólk til skamstíma á óttanum. En það sem ég er að tala fyrir er að það sé önnur leið og hún gangi út af það að við getum leitt fólk saman til þessara dýpra og flóknara samtals og samstarfs þetta nýja, að við fáum að byggja það saman en það komi ekki einhver forseti hér eða annar staðar eða stjórnmálafólk eða forystufólk í atvinnulífi eða listamenn eða aktivistar og segja þetta er allt ónýtt. Ég er með hugmyndina fylgiði mér. Ég held bara að það sé ekki hægt af því að traustið í samfélaginu er svo lágt. Þannig ég held að við þurfum nýja aðferðafræði og ég held að nýja aðferðafræðin sé að leiða fólk saman sem hefur miklar meiningar en ólíkar og búa til fallegt ferli í kringum það og leyfa okkur tvennt annars vegar að dreyma þetta nýja og ég held að það sé mikilvægt að dreyma og leyfa sér að segja hvernig geti þetta litið út og finna svo og vinna saman að leiðanum þar sem að við finnum sameiningarfletina. Ég held að málamiðlun sé fallegt orð og ég held að þurfa að leita sátta í mörgum flóknum málum sem að við erum að taka Þú þekkir með þetta vel að við Íslendingar fórum þessa leið við að mynda nýja stjórnarskrá. Já, við gerum það og undan því þjóðfundin sem ég kom á 2009. Og síðan er mótuð ný stjórnarskrá sem að bæði var þjóðin samþykkti að yrði grunnur að nýrri stjórnarskrá í þjóðaratkvæðagreiðslu. Allar kannanir hafa sýnt það að nýtur mikils meirihluta stuðnings í þjóðarinnar en þessu var bara hent.
Já, þetta var allavega, þessu var leitt að sofna, þessu ferli, þessu fallega ferli og ég held að það hefði verið til þess fallið að byggja upp traust, það ferli. Því að það var fallegt ferli. Það náttúrulega byggir ekki upp traust að fara gegn niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu. Nei, þú gerir það ekki. Og það er kannski eina af ástæðunum fyrir því að okkur hefur ekki tekist betur upp að byggja traust. Að við leyfðum því ferli ekki að hafa framgang og þó að framgangurinn hefði ekki verið ný stjórnarskrá eins og hún lá fyrir en þó að það hefði verið, ég hef sagt það hvar sem að fólk vil heyra, þetta er auðvitað pínulítið viðkvæmt vegna þess að í einhverjum tilfelli forsetaframbjóðandi þá að tala kafla sem fallar sjálfan sig mögulega en kaflinn forseta, ég held við sjáum svo mörg merki þess að þó ekki hefði verið annað en sákafli til dæmis hefði fengið framgang en auðvitað voru mörg önnur atriði þarna og við erum ennþá að tala talandi kerfi sem eru úreld að við erum með stjórnarskrá sem tekin frá Dönum, konungsríki árið 1944 þegar við erum miklu færri og það eru svo mörg merki í stjórnarskránum að það hafi kannski ekki fengið meðferð þjóðarinnar sem hér býr og sannarlega ekki þjóðarinnar sem hér býr í dag. Nú er ég ekkit endilega talsmanneskja þess að stjórnarskrá ég auðveldlega að breyta eða stöðugt verið að breyta en ég hef ekki séð bara á sögunni að þessi þjóð sem hér býr hafi nokkuð tíman í rauninni fengið tækifæri að taka þátt í að móta sína stjórnarskrá og ég tel að fólkið eigi að móta sína stjórnarskrá. Og svo er í sjálfum sér ekkert að því þótt að stjórnlaga þing komi saman á 15 ára fresti og endurskoða stjórnarskrána. Akkurat ekkert að því og ég held að það gæti verið ákaflega mikilvægur þáttur í að byggja upp traust í samfélaginu að þetta ferli fái framgang. En ég held að það sé annar hlutur líka. Ég hef stundum vísað í það að sá maður sem að réði mig til starfa sem forstjóra B-tím fyrir 6 árum að hann tók við einu stærsta neytendaveru fyrirtæki heims 2009, í janúar 2009, bara akkurat í miðjun á þessari alþjóðlegu fjármálakrísu þegar kerfinu var að hrynja ofan á okkur. Og hann hafði, og þetta fyrirtæki er skráð á markað, hann heitir Pól Pólmann og var þá forstjóri Unilever, heitir fyrirtækið og það var það bil 120 ára gamalt fyrirtæki minni með hollenskt fyrirtæki sem hafði verið byggt uppalega mikilli hugsjón, en er síðan skráð á markað. Og þegar hann tekur við fyrirtækinu þá ákveður hann að stíga fram og segja við sína fjárfesta að ef að þau hafi áhuga á ársfjórðungslegum uppgjörum og allir í áherslu á fjárhagslegum arð til hluthafa á ársfjórðungslegum basis, þá sé bara eins gott fyrir þau að selja hlutabréfum sín núna því í rauninni hafa hann enga áhuga að vinna með þeim. Hann ætla að tala við sína hluthafa einu svona ári og hann ætla að gera áætlun sem gengur út á að fyrirtæki verði til í önnur 100 ár. Og degi ekki í þessari miklu samfélagsumbyltingu sem eiga sér stað. Og það er svolítið merkilegt að ég átti vonaði þá, kallaði mig Bjarsína, að fleiri fóstjórar fylgdu í fótsporans, að þeir hafa verið og fáir, en hann hafði alveg rétt fyrir sér. Þetta held ég, hann var fóstjóri í 10 ár og hann breytti fyrirtækinu, hann gerði það vinsalasta vinnustanum vegna þess að það eru svo margir sem vilja vinna hjá fyrirtæki sem er að reyna að taka, fara í þessa jákvæðu umbyltingu. Hann skilaði fjárfestum mjög viðunandi arðsemi en hann hafði kannski mest áhrif á hluti eins og að útrýma þrælahaldi í birgðakeðjunni sinni, í að virkilega einbeita sér að bara mannréttindum og jöfnuði og hlutum eins og að lyfta gólfinu í launum og mörgu sem að forstjórar hafa kannski ekkert verið að fara fyrir og var mjög virkur sem stjórnarformaður B-tím, forstjóri ICA tók síðan við á honum og er að feta mjög svipað og ábyrga leið, þannig að það eru þarna fyrirtæki sem er að reyna að sína gott fordæmi. Þau eru fá? Þau eru fá, allt og fá og það þarf að breyta, það er ekki nóg að biðja fyrirtækjum að gera þetta fyrir, af eigin hugrekki þó að ég sé að reyna að gera það vegna þess að stjórnvöld, af því að það er kannski punkturinn sem ég vildi koma á framfæri, hvar eru stjórnvöld sem er að horfa til langs tíma og taka jafnvel 50 ára sín það hvernig samfélagið á að breytast. Ég sé ekki mikið af þessu. Ég sé ekki mikið það að við séum að koma saman þvert á þá þessa hugrökku fórstjóra, þessi hugrökku stjórnvöld, hugrökka aðila og fulltrúa næstu kynslóðar og aktivista og artista. En þetta er þó það sem við höfum verið að reyna að gera í B-tím og við höfum verið að nota ferli sem við köllum appreciative inquiry, sem er í rauninni vel rannsökuð akademisk aðferð sem gengur út á það að við tölum ekki bara saman og dreymum betri framtíð, heldur byrjum við að hanna nýjar aðferðir og lausnir við að
búa til þennan nýja heim saman, þvert sko með fulltrúum allra í kerfinu. Og þetta held ég að sé aðferðafræði sem að við þurfum að tilengja okkur í vaxandi mæli í heimi þar sem enginn treystir hvor öðrum. En var þetta að taka dæmi að þjóðfundunum sem er svona framkvæmd? Var í rauninni svona aðferðafræði. Já, sem var svona aðferðafræði og hérna kemur fólk saman og það má alveg heyra samhljóminn og það er svona viljað þess að gera. En hins vegar ná þær breytingar ekki fram vegna þess að það rekast í eitthvað annað. Og þú ert að tala að þróa eitthvað svona tæki og tól sem að maður nota í fyrirtækjarekstri og kannski stofnunum ríkisvaldsins en það þarf viljinn til þess að nota þau, þarf að vera til staðar. Og það er ekki, heimurinn er ekki þannig að við setjumst niður og komumst að bestu hugmyndinni og sem sammála hana, að þá verði hún, því það eru einhver öfl í samfélaginu sem er að koma í veg fyrir það, sem er að verja sín völd, sín áhrif, sín auð, sem að hafa bara sára litla áhuga á að breyta samfélaginu. Við þurfum réttlátari reglur. Það er alveg ljóst. Og finnst þið það er ekki nóg að vera að tala á vettvangi bítíma og svona, að það verður að ríkisvaldið verður að koma og það verður að nota afl ríkisvaldsins til þess að breyta. Já, og það er tvennt sem langar að segja varandi þjóðfundin til dæmis 2009 og líka þau sem fóru í gegnum þjóðfundin og stjórnlega ferli sem að var í kjölfari. Ég held í rauninni hafi samt meira breyst en við áttum okkur á. Ég held bara að breyta samfélagum tekur miklu lengri tíma heldur en við kannski, og ég tala bara fyrir sjálfa mig, hef þolinmæði fyrir. Ég held að það sé mikilvægt að minna okkur á að því það verður eitthvað breyting hjá okkur sem tökum þátt í þessu, innra með okkur og fólkið eru kerfin en við þurfum fólk sem að kemur utan kerfisins til þess að fá umbreytingarleiðtoga því að fólk sem að hefur alltaf verið hluti af kerfinu er kannski ekki að fara að finna eins mikið hugrekki til þess að horfa á kerfið, stíga út fyrir það og vilja taka þátt í umbreyta því og við þurfum, þannig að ég held að það sé mikilvægt og ég vil bara segja þetta. En ég er að sjá ótrúlega mörg merki þess að það séu breytingar sem hafa átt sér stað hjá fólkinu í kerfinu og þó að breytingarna sé ekki að gerast eins rætt og ég vildi og ég verð fyrsta manneskjan til að segja það, þá hef ég farið núna allt land og átt samtal við fólk og sess bara svona í kringum borðin eða í sófanum og átt samtal og ég finn þetta hungur hjá þjóðinni að fá að taka þátt í samtali. Nú hefur ég komið hérna inn til þín í tvígang og í þriðja skipti í upptöku hérna einmitt stjórnlagaráð og þá hefur fólk setið hérna frammi hjá þér í svona ring og er að tala saman. Og þetta gerist á heimilum eldri borgara allt land, þetta er að gerast hjá ungu fólki, við erum með kosningamiðstöð unga fólksins, þau eru að ræða þetta, þau eru að ræða af hverju þau vilja forseta sem langar að gefa þeim sæti við borðið. Þannig að ég held að fólk sé tilbúið í þetta samtal, Gunnar Smári, en ég get ekki lofað því að þetta sé alltaf auðvelt og að við séum 100% sammála. En ég er að upplifa að við séum meira sammála heldur en umræðan á samfélagsmiðlum gefur til kynna. Og ég er að finna meiri samhljóm og mér langar svolítið að reyna að vinna með það. Að staðin fyrir að vinna með háværustu upprópanirnar, að vinna með þennan samhljóm og þessa mennsku og þessa friðsætli nálgun á að móta samfélagið heldur en í mér finnst kannski vettvangur stjórnmál að gefa okkur og það held ég að geti gerst ef að við finnum hugrekkið og fáum heimili fyrir þessi gildi og þetta sem sameinar okkur og það sé ég Bessastaði sem bara rétta heimilið fyrir. Ég held við þurfum ekki forseta sem heldur að hann eða hún hafi öll svörin, en ég held við þurfum og bara sé bráðnauðsynlegt að við fáum núna forseta sem langar að hjálpa þjóðinni að finna svörin. Sem að telur sig hafa tækin sem að getur hjálpað okkur að komast að finna svarið. Og hugrekkið til að fara í þá vegferð. Já, Og þetta þykir óhóflega bjartsýnt. Já. En að vonleysi er vísasta leiðin til þess að þetta gerist ekki og bjartsýni og jákvæðni og hugrekki vísasta leiðin til að þetta gæti gerst. En við erum í hólu. Já, ég held við séum í svona hólu. Og þú ert að leggja til að leiðin út úr hólinu er svona annars konar samtal á breiðari grundvelli að fólk komi og við kannski snúum að okkur svona það sem við erum sammála, sömuleyti bara svipað við erum að reyna að gera hérna við rauðaborðið, að við erum mest svona að tala þessi 85% sem við getum náð saman, en svo náttúrulega tökum við stundu svona hannaslag 15% sem við erum ósamála, svona inn á milli, en mest erum við bara að reyna að tala, reyna að átta okkur á því hvar við getum náð svona saman og það er svona þín tillaga. Populistandi koma og segja, herðu, ég er með lausnina út úr þessar hólu, að það er að fara 1950 og ekki að fara þangað eða búa til bara eitthvað.
Það eru auðveldari leið í frambúð að fara þá leið, en ég get ekki hugsað mér þá leið ég hef enga trú á henni. Já. Ég held að sé ekki að fara tilbaka. Þú ætlar ekki að bjóða upp á lausnina, þú ætlar bara að bjóða upp á leiðina sem við getum fyrir. Já, og ég með langar að að því við byrjuðum andlegu svona uppliftinguna eða hvað við eigum að kalla það, mér langar að segja ferli sem slíkt hefur jákvæð áhrif, því að þáttaka í einhverju tilgangsríku ferli, það bara andleg hjálp í því, það hef ég bara margoft séð í mínum störfum. Þess vegna ættum við kannski ekki að heimta að við verðum með svörin í upphafi, því að ef við leggjum leiðina þá kannski áttum við okkur á því við endan að svörin eru önnur heldur við gátum séð fyrir. Akkurat. Þess vegna leiðin svona mikilvægt. Það ótrúlega mikilvægt, ferlið og leiðin og hvernig haldið utan það. En ég held að samhliða þessu sé mjög mikilvægt og ég hef mikið áhuga á því að fara í ákveði átak, samfélagslegt átak til að bæta andlega og samfélagslega heilsu. Og þar hef ég bara verið að hugsa mikið hvað allir þessi skjár sem eru svo stór hluta lífin okkar, 9 klukkutímar á dag hjá unga fólkinu, þar af 5 á samfélagsmiðlum, 240 tilkynningar, við erum einhvern veginn að missa tengslin við okkur sjálf og hvort annað og náttúruna og þetta allt lífsnauðsynlegt. Mér langar til þess að tala hluti eins og eigum við að prófa af alvöru að vera með símalausa skóla, þannig að við getum hjálpa börnunum okkar að fá svona eðlilegri þroska og taka þátt í svona heilbrigðari umræðu án allra þessara áhrifa, því að þau eru sjálfa að segja okkur að þeim líður illa. En get ekki hætt vegna þess að allir eru á samfélagsmiðlum. Ég veit ekki heldur hver öll svörin í þessu en væri ekki gaman ef við gætum leitt saman alla þá sem að velta fyrir sér þessari miklu vanlíðan sem við virðum skynja og gætum samhliða að fara í ákveð átak í samfélaginu þannig að andleg heilsa okkar nái að vaksa á sama tíma og við tökum samfélagslega samtalið hvert við erum að fara, finnum meiri tilgang með okkar lífi, í okkar samfélagi, vonandi á okkar vinnustöðum, að við innleiðum meiri mennsku á vinnustöðum, það eitthvað sem við hefum mikið verið að gera í B-tím. Ég einhvern veginn held að þetta sé flóknara verkefni heldur en að það sé eitt einfalt ferli eða eitt einfalt svar, en ég algjörlega sannfærð trú mína á að þegar gott fólk kemur saman í góðu ferli og grunni góðra gilda, þá gerist ekki neitt verra, við förum bara í réttari átt. Margir frambjóðandana eru með einhver svona greiningu á samfélaginu eins og við séum ekki á svona óskastað. Ég held að við séum sammála það, við sem erum í frambjóð. Já, ég veit ekki hvort að við erum alveg öll, ég þori ekki að segja það. Ég meina við þekkjum frá Jóni Gnarr leiðindin, þess að tala eins og við séum bara með vitlausan fókus, við höfum að horfa meira á svona skapandi lausnir sem svona við getum búið eitthvað til. Ég held að við Jón séum sammála það. Já. Í staðin fyrir að vera í einhverju svona vörn, kannski þetta svar við því, þú þekkir kannski Adam Curtis sem er heimildamyndagerðarmaður frá BBC, hann sagði að fram til 1980 hefðu stjórnmálin verið að selja okkur framtíð og þessar hugmyndum að við myndum að geta búið til nýtt samfélag saman. Síðan þá hefur stjórnmálin verið að selja okkur óttan, að þau sem myndu verja okkur fyrir okkur ógnað utan og þess vegna séum við orðin næstu ófærum að tala það, hversum framtíð við að fara í. Hún hefur bara ekki verið á dagskrá. Hugmyndin hefur líka verið svo að framtíðin kæmi bara með tæknibreytingum eða bara markaðnum, þannig að við þyrftum ekki í sameiningu að vera að búa til framtíð. En mann finnst það, já mörgum er svona eitthvað svona hugmyndum að við séum kannski ekki á allra besta stað. En lausninnar eru kannski ólíkar. Lausninnar og leiðirnar eru ekki endilega þessum. En mér langar að spyrja áriðanleikan. Af því að þú ert að tala að við verðum að gera þetta og populistanir benda á eitthvað annað. Ef að við sittum í þessari hólu áfram, hvað gerist? Ef við finnum ekki leiðin út? Ef við finnum ekki leiðin út? Ég er að spyrja svona áriðanleikan og alvarleikan í stöðinni. Já. Hversu áriðandi er framboðið? Ertu að segja það? Ég væri væntanlega ekki aftur 8 árum síðar en mér finnst það ekki vera orðið mjög brýnt. Og þér finnst þetta að vera svona, ef við gerum ekki eitthvað, þá munum við horfa á aukið stríð í heiminum, við munum horfa á meiri upplöstin í samfélaginu og við förum kannski á þann punkt að við eigum ekki tækin lengur til þess að... Ég held að við séum bara... þetta er nefnilega erfitt fyrir mig að tala þetta og ég ætla bara... Það er svo þung tilfinning í hjarta mér hvar við erum. Og þá er ég ekki bara að tala í okkar samfélagi heldur bara í heiminum. Þar sem að sífellt fleiri velja stríð, þar sem við sáum sífellt fleiri
leiðtóga það sem ég kalla af gamla skólanum, úreldu leiðtóga, þeir eru að nota úreldu leiðtóga bókina þar sem að sívaxandi átök eru, við tölum Rússland, Úkraínu og Miðausturlönd hér mikið heima, það eru 17 stríð í Afríku, mér finnst þetta gleymast, átökin að vaksa í Suður Ameríku víða og þar sem ójöfnuðurinn ósjálfbær, ójöfnuður innan landa og innan heimsins ósjálfbær og samfélagsáttmálinn allstaðar einhvern veginn komin að þrótum og trausti lágt. Ég held, og ég trúi því, ég væri ekki hérna aftur í framboði ef ég tryði þessu ekki, að þrátt fyrir þessa erfiðu stöðu, ég verulega jartengt erfiðleikana sem við stöndum frammi fyrir. En ég vísa stundum í greiningu sem einn helsti áhættugreinir heimsgerði, Ian Bremmer, hann gefur út helstu áhættur heims í janúar á hverju ári, búin að gera það í 20 ára. Helsta áhættan í janúar á þessu ári var að Amerika í stríði við sjálfan sig. Mér finnst þetta að segja svo margt. Það var allt hitt stríðin og kjarnorkuvopn og ójöfnuð og allt þetta. En Amerika í stríði við sjálfan sig var númer 1. Við erum búin að sjá merki hér að við gætum farið í þá vegferð og erum jafnvel að stíga ykkur skref í þá átt. Við höfum tækifæri sem lítil þjóð að stíga ákveðin skref í átt að samfélagslegum sáttmála sem getur verið öðrum til fyrirmyndar. Það ferli byrjaði að mínum að þetta 2009. Við erum búin að planta sæðum sem að við gætum vökvað og gætum fengið að vaksa. Og ég hef þá trú að þetta litla samfélag geti fundið alveg einstakann tilgang í heimi sem í tilgangsleysi og jafnvel vonleysi. Geti fengið að vera fyrirmynd í hlutum sem við þegar erum fyrirmynd í, sjálfbæra orkunýting, jafnrétti, sérstaklega kynjajafnrétti, ég myndi vilja stækka þá fyrirmynd og friði, þar sem við höfum trúverðuleika. Og í lýðræðislegu þáttökusamtali þróun samfélag sem gengur upp á svona tímum. Þannig að ég svolítið þeirra skoðunar að þetta pínulitla land geti orðið fyrirmynd í hvernig við gerum þetta. Og það geti verið stóra framlag Íslands í heimi sem týndur. Að við getum sýnt hvað mögulegt í þessu litla en sterka og skapandi samfélagi. Og einmitt, eins og Jón Gnarr sagði, nýtt sköpunargáfu okkar til þess að sýna nýjar leiðir í heimi þar sem að gömlu leiðirnar augljóslega eru ekki að virka því þær hafa gengið svo langt að við erum bara mjög nærið að ganga fram að mörkum jarðar, það sé bara lífvænlegt á þessari jörð. Við erum mjög nærið að ganga fram að mörkum samfélagsáttmálan að það sé bara lífvænlegt í okkar samfélagi og við erum mjög nærið að ganga nærri bara okkar persónulegu heilsu þegar að svona stórluta ungu fólki og stórluta eldra fólki að senda okkur þessi skýru skilaboð mannlegan. Þannig að ég gæti komið margar aðrar ástæður en núna tíminn og ef við veljum hann ekki núna að þá óttast ég auðvitað að bara börnin mín og vonandi fæ ég barnabörn því að í vaxandi mæli heyri ungt fólk velta fyrir sig hvort að vilja eignast börnin í annan heim að ég veit bara ekki hvort að þau velji að vera hér. Ég veit ekki hvort þau velja eignast börn. Ég veit ekki hvort þau velja að hafa trú á framtíðina og þó að þau séu bæði að njóta góðrar geðheilsu í dag og dóttir mín sé að velja sér starf í að vinna að geðheilsu ungs fólks því að hún hefur það miklar áhyggjur af þessu. Ég veit bara ekki hvort að þau lendi líka í tilgangsleysi og vonleysi og út af brautinni og þannig að þetta stendur mér nærri persónulega, þetta stendur mér nærri sem Íslendingi og þetta stendur mér nærri sem manneskju sem að býja í heimi sem að getur valið aðra leið en stríðandi fylkingar sem velja hatur, ljótleika, ofbeldi yfir frið, gleði, hugrekki til að búa til betri heim. Þú nefndir svona plattform sem Íslendingar getur haft með annars frið, en er ekki verið að grafa undan hann? Nú erum við farin að senda vopn á vígvöllin. Við erum mjög herská í öllu tali, hvað sem á við Úkraínu eða Gaza. Erum við ekki bara að grafa undan þessum plattformi þar sem að við höfum einhverja sérstakar stöðu sem vopnlaus þjóð sem aldrei hefur farið með ófriði gagnvart öðrum þjóðum höfðum? Ég hef talað mjög skýrt þetta og mér nefnilega mjög þungt fyrir hjarta yfir þessum vopnakaupum. Og ég finn það að hvert sem ég fer þá á það við Íslendinga. Ég held bara ég hef ekki hitt eina manneskju sem hefur verið sammálaði að þetta hefur verið góð hugmynd. Einstaka manneskja hefur reynt að útskýra þetta væntanlega hluti af samningum okkar við Atlantshafsbandalagið eða NATO. Þá hef ég velt því upp hvort ekki sé hægt að semja öðruvísi í varnarbandalagið því að þarna finnst mér hafa verið farið yfir einhverja línu frá Ég held að ekki bara fyrir að við höfum alveg getað gert það svo. Við höfum á engan hátt bundið því að semja. Það er alltaf hægt að semja og ég hef lagt það til að
Í þessu tilveiki hefði kannski mátt til dæmis leiða fyrirtæki sem að gera hér sérstakar hluti af borðinu eins og Keresis með sáraumbúður og þorskróði eða Össur með stóðtæki sem að vantar eða bara mannúð og mennsku og hjúkrunarfólk og ég held að það sé ýmislegt annað sem hefði mátt ræða heldur en að leggja til fé til vopnakaupa. Og ég hef líka sagt, Gunnar Smári, og mér finnst ekki erfitt að segja þetta en í einkageiranum gæti forstjóri í fyrirtæki ekki sagt að innkaupastjórinn hafi tekið þessa ákvörðun og forstjórinn ber ekki ábyrgð. Ég ætla ekki að taka dýpri árin en svo, en það er mjög alvarlegt að svona ákvörðun sé tekin án einhvern veginn aðkomu án umfjöllunar og svona stórt skref af því að þarna virðist vera bara gengið þvert á grunngildi þjóðarinnar sem að vill vera friðsæl þjóð og leggja áherslu á frið. Og við erum með trúverðuleika í því. Ég hef talað áður við þig og aðra 11. október 1986 þá ég skiptin í Bandaríkjunum og þjóðhöfðingjar stórveldana, Reagan og Gorbachev hittast hér til að hefja samtalið endalok kaldastríðsins. Við komumst á korti þann dag í heiminum sem vissi ekkert okkur fyrir jafnrétti því að Vigdís var forseti og gekk þarna á milli þjóðarleiðtogana og hér var upphaflega samtalið frið. Þannig að ég hef viljað og vil tala fyrir og myndi tala fyrir verði ég forseti því að friður sé alltaf valið, að við þurfum þá að vera friðsæl þjóð, okkur þarf að líða vel, við getum ekki verið ljót við hvort annað á þann máta sem að ég upplefa að við erum í dag, í okkar orðvali og okkar samtali, ef að við ætlum að velja frið, þá verður það að byrja innra með okkur, en ég myndi vilja tala fyrir því. Og þú byggir þetta á bara samtölum þínum við fólk sem þú lítur á þessu bara almennur vilji í Íslendinga? Bara 100%. Og ég treysti mig bara til þess þegar maður búin að hitta Þetta kannski dæmi það að kerfin okkar geta verið að fara einhverju allt aðra leið heldur en að eru bara gangur takt við gildi þjóðarinnar og það er ótrúlega mikið í þessu forsetaframboði spurt út í stjórnarskrána sem vissulega mikilvæg og stjórnskipan landsins og hvort að við myndum nýta 27. greinina og hvort við myndum skipa ráðherra eða skrifa lög eða allar þessar svona kannski heimildir í forsetakaflanum sem að fólk hefur ekki fundist vera skýrar og ég held að sé alveg ljóst að ekki alveg skýrar. En það er ekki eins mikið talað samfélagsáttmálan og ég tel að heimili samfélagsáttmálans eigi að vera á Bessastöðum. Það eigi gildin að vera, það eigi að ræða langtíma sín landsins langt umfram þessi 4 ár sem að stjórnmálin ræða, bara til 50 ára, hvernig ætlum við að fara með auðlindir þessa land, þróa fjarðaþjónustu, tryggja að þeir sem að flytja hingað eru nýjir Íslendingar geti lært tungumálið okkar, aðlagast menningunni okkar og við getum búið hér í sátt og samlyndi, verið áfram skapandi þjóð, verið áfram fyrirmynd, stóru málin. Og ég held að það sé ef það heimili sem hafi vantað og ef að þjóðfundurinn hefði haft það heimili 2009 og það ferli fengi manneski sem vildi tala fyrir gildum og samfélagsáttmálanum öllum stundum, minn okkur á þau, minn okkur á upprunun okkar, sögun okkar, tungun okkar, allt þetta sem að skiptir okkur máli en hjálpaði okkur samt að þróa samfélagið okkar til framtíðar að þá held ég að við værum komin miklu lengra í að byggja upp traust og vera það fyrirmynda samfélag sem ég hef trú á að við getum orðið. Þú gagnrýnir kapitalismann. Gagnrýnir þann fókus sem hefur verið í fyrirtækjarekstri undanfarna áratugi. Þú bendir á að óbreyttu mun þessi sjónarmið skaða samfélagið, skaða náttúruna, umhverfið, þannig við verum að gera eitthvað. Já, ég geri það. En þú ert málsvari kapitalismans í leiðinni? Já, ég er málsvari uppfærslu á kapitalismanum. Hversu róttækt er þessi umbreyting sem þarf að eiga sér stað? Umbætur á kapitalismanum. Hvert vil þú ganga? Ég er með svona kannski 3 lykilbreytur sem að ég held að þurfi að eiga sér stað til að rétta reglurnar, til að regluverkið styðji við mögulega framtíð fyrir næstu kynslóð. Í fyrsta lagi að tímalengdin breytist í þessu kapitaliska kerfi. Ég held að þessi ofur áhersla á ársfjórðungsleg uppgjör og arðsemi til hluthafa eingöngu til svo skamstíma sé bara barnsins tíma. Milton Friedman lagði grunninn af þessu 1970 með ritgerð sinni í New York Times og
og síðan hefur þetta þróast yfir í það að ég þekki marga fórstjóra sem að vilja ganga betur fram en þeir gera en eru fangar kerfis sem að mæla allt til svo skamstíma og ef þú ætlar að fara og fjárfesta í nauðsynlegum umbreytingum þá verður högg á arðseminni til skamstíma og ég held að þetta sé vandamál. Við erum með, ég meina, lestu bara viðskiptablaðið, fylgstu með því hvað félögin í Kauphöllin að gera. Þar eru mörg fyrirtæki eru bara að selja frá sér innviði, eru bara blóðmjólka fyrirtæki til þess að færa eigandunum sem mesta peningin og skilja sig eftir sem hálfgerða skeljar. Þetta er náttúrulega bara anorexía í einhverjum skilningi að þú ert ekki að byggja fyrirtæki sem verður til í önnur 100 ár. Þannig að ég held að þetta skiptir máli til fyrsta breytan svona svolítið að horfa til lengri tíma og leiðin, að því mér langar ekki bara að tala um það sem þarf að breytast, heldur leiðin að fá ungt fólk meira að borðinu. Það er leiðin þar sem ég að ná til forstjóra sem að þurfa að fara í gegnum hugafarsbreytingu og það oft bara þegar ég segja þeim að koma á fund og taka dætur sína með. Að það bara breytir samtalið, þá allt í einu ferðu að horfa byrju hvaða heimur býður dætra minna, horfa öðruvís á margt. Þannig að þetta er fyrsta breytan. Næsta breyta að við þurfum að skilgreina nýja skilgreiningu á arðsemi, ávöxtun, árangri. Við þurfum nýja skilgreiningu. Núna hún arðsemi fyrir hluthafa á ársfjórðungsbasis. Við þurfum að stækka hana. Við þurfum að setja inn í regluverki að áhrif fyrirtækja á umhverfi, á samfélag, á fólk skipti máli og það þurfa að vera gagnsæ upplýsingagjöf það. Helst myndi ég vilja setja verð á auðlindir þannig að það væri skilvirkast ef að það bara kostaði að menga, það kostaði að brenna fólki út en það þarf að breyta skilgreiningu, hún þarf að stækka en að horfum til langstíma, hvernig gerum við það? Þú hefur heyrt mig tala um þetta áður, ég sannfærð það að þegar fleiri konur fá að sitja við borðið þá kemst umhyggjan fyrir þessum hlutum meira að, þannig að ég hef lengi verið talsmannskja þess að fjölbreytileikin í forystu skipti máli því að þá stækki skilgreiningin á árangri. Við höfum stigið skref hér á Íslandi en meira í stjórnum heldur en framkvæmdastjórnum og ég held að vinnukúltúrin verði til í framkvæmdastjórnum meira heldur en í stjórnum sem sita í armslengd frá dagstaglegum störfum. Og þriðja sem að ég held að við þurfum að breyta að við tökum svona, að við sjáum fleiri haghafa heldur en hluthafa. Þessi hugmynd sem að Milton Friedman setur fram að eini aðilinn sem skiptir máli sé hluthafinn. Bara einn mælir í mælaborðinu. Bara einn mælir í mælaborðinu. Ég get ekki séð hvernig ef við tökum Amazon, eitt staðsta og arðsamasta fyrirtæki í heimi, ég get ekki séð hvernig þeir geta byggt upp sína vinnustaði án þess að segja að þeir þurfi vegi og það þarf skattgreiðslur til þess, eða skólakerfi, eða heilbrigðiskerfi. Og því miður, og þetta nú eitt af því sem við höfum talað fyrir hjá B-Team, að það sem við köllum leiðbenningar heilbriða skattahegðun fyrirtæki borgi til samfélagsins þar sem þau starfa. Og við byrjuðum á þessu bara hausti þegar ég kom til B-Team fyrir 6 árum síðan, við vorum eitt fyrirtæki sem var tilbúið til að gera þetta. Núna erum við komin í nokkra tugi, en það er allt of fá og auðvitað þurfum við stjórnvöld sem hafa hugrekki til þess að breyta reglunum. Þannig að það sé ekki hægt að vera að starfa í samfélögum án þess að leggja nokkuð til samfélagsins því að samfélagið haghafi, starfsfólkið haghafi og í rauninni grunnurinn að því að þú skilir hagnaði til lengri tíma litið. Viðskiptavinurinn haghafi og umhverfið haghafi því að við getum ekki búið til hagnað til framtíða litið með því að brenna bæði jörðina undir fótum okkur og fólkið sem að þarf að búa til verðmætin og samfélagið sem að þarf að vera í sátt. Við þurfum að finna aðferðafræði sem að raunverulega lítur á það sem tilgang fyrirtækis, að horfa til langstíma, að hafa stærri skilgreiningu árangri og sjá að allir sem skipta fyrirtæki máli þurfi að vera sáttir. Og svo ef við förum bara aftur fyrir samfélagssáttmála nýfrjálshyggjunnar þá í svona lok samfélagssáttmála eftirstríðsárna þá var að vera ræð það að starfsmenn ætti að sitja í stjórnum fyrirtækja. Það fór í gegn í Frakklandi, var mikið rætt í Svíþjóð meiris og Íslandi, svo bara gufaði þessi hugmynd upp. Já, hún reyndar við lýði í Þýskalandi og nokkrum öðrum stöðum og reynist vel. Hún gufaði upp úr umræðinni, hún var alvarlega rætt hérna á Íslandi. En bara þessi samfélagssáttmáli nýfrjálshyggjan var svo sterkur að það eins og fólk hafi bara gleymt þessu. Já, ég held að við getum öll horft á og sagt að sú hugmyndafræði bara búin að ganga fram á okkur í öllum skilningi þessu orðs. En það sem að við höfum reynt hjá B-Team sem að mér
þykir virka mjög vel og nokkur á okkar fyrirtækjum eru byrjað að gera bara markvisst í sínu stjórnkerfi að það að vera með svona næstu kynslóðar ráðgjafaráð eða þáttöku við borðið. Til dæmis IKEA bjóð til 25 manna næstu kynslóðar ráðgjafaráð sem í rauninni þeirra langtíma stefnumörkunar stjórn. Þá vinna þeirra stjórnendur með þessari næstu kynslóð að því hvernig höfum við bara jákvæð áhrif á umhverf og samfélag, hvað þurfum við að breyta og IKEA að ganga þar bara undan öðrum með mjög metnaðarfulla aðferðafræði. En óttastu ekki að þetta sé hérna svona grænþvottur og bleikþvottur og Jú, ég sé mikið af því. Að þegar að því kemur að það að taka ákvörðun, þá hlustar IKEA ekkit á þetta framtíðaráð, heldur tekur bara ákvörðun sem að hendar. Þetta er þetta er mjög gild spurning, en ég ætla kannski þarna bara að fá að vísa í mína reynslu og vera bara mjög heiðarleg að ég byrja að minna starfsæfi hjá fyrirtæki sem heitir Mars, nánar tilteki hjá M&M Mars, sælgætislutanum af þeirra fyrirtæki og það fyrirtæki þá er eitt staðista fyrirtæki í einkaeigu í heiminum. Ég fer frá þeim til Pepsi Cola, Norður Ameríku, sem þá taldi fleiri starfsmenn en alla Íslendinga og var staðista skráða fyrirtækið í heiminum. Ég læri snemma á minni starfsæfi að eignarhald skiptir máli og fyrirtæki í einkaeigu eru líklegri til að horfa til lengri tíma heldur en fyrirtæki skráða á markað því það er innbyggt í markaðinn þessi skammtíma hugsun og ég fann þetta mjög snemma þó ég skildi það kannski ekki fyrir aðeins seinna þegar ég hafði fengið meiri lífsreynslu og þroska til að horfa á þetta. Ein af ástæðum fyrir því að IKEA getur verið svona hugrækt fyrirtæki er að fyrirtæki í eigu stofnunar sem Ingvar Kamprad, stofnandi fyrirtæki sem bjóð til, sem að í rauninni hefur þann eina tilgang að láta gott að sér leiða í heiminum. Þannig að þeir geta hort til langstíma. Þannig að andlitslaus kapitalismi sem oft í þessum stóru fyrirtækjum, það sem að stjórnendurnir eru bara að gera sér í hugalund hvað eigandinn vill á þess að raunverulega hitta nokkuð tíma. Það sé eiginlega verra. Stofnunin er með mjög skýr ég er ekki að tala IKEA, heldur það sem eru skráð fyrirtæki, það sem engin sýnilegur eigandi raunverulega, það bara einn ímyndaði markaður og stjórnendurnir eru að gera sér svona í hugalund. Þeir eru að hlaupa í kerfi sem er með ákveðna mælistikur og ákveðna væntingar. Ég held að það sé erfiðara. Og ef við tökum Patagóníu sem er nýjasti meðlimurinn fósturið þeirra í B-Team sem greina þá, að því mér finnst það svo falleg saga að þá ákveður stofnandi þess, Yvonne Chouinard í fyrra að gefa fyrirtæki til móður náttúru. Lætur í rauninni allan arða fyrirtækinu renna til umhverfisverndar því hann hefur það miklar áhyggjur af því. Það er auðvitað ótrúlega hugrækt og ég er ekki að segja að fyrirtæki þurfi kannski öll að ganga þanga en öll fyrirtæki getur lagt eitthvað að mörkum til þess að vinna úr þeim skaða sem að hefur orðið og vinna að þeirri framtíð sem getur orðið. Þannig að ég er nú að sjá alveg fyrirtæki stíga góð skref en ég er að segja bara mjög hreinskilnislega, ég held að þau lögmál sem að markaðurinn hefur allir verið byggður á séu barnsins tíma og það þurfa að uppfæra þau þannig að þau þjóni næstu kynslóðum og þessum fyrirtækjum. Og það sé áræðandi. En segjum sem svo að þú sért orðið forseti. Og þá verður ekki lengur B-tím, heldur Bessastaðatím. Hvernig ætlar að reka Bessastaði? Ég vil ekki að segja að B-hugmyndafræðin kæmur örugglega með mér að einhverju leyti. Það er að segja ég vil... Sérðu fyrir þér að reka Bessastaði sé bara svona powerhouse í þessum breytingum í heiminum? Mig langar til þess að vera umbreytingarleiðtogi, já. En mig langar ekki til að vera umbreytingarleiðtogi sem trúir að ég einn hafi svörin, heldur manneski sem að vill leiða fólk saman til samtals og samstarfs og sína í gegnum góð fordæmi hvað er mögulegt og mér langar til að gera það á þann máta sem ég kýsa að reyna að vinna, frekar í gegnum brúarsmíði heldur en gröft að ég reyni að fá fólk saman sem jafnvel er að deila stór og mikilvæg mál. Ég gerði það nýlega og er að gera það heilmikið í frambúðinu, fá nýja Íslendinga af erlendum uppruna inn í samtal og hlusta og heyra hvað þar brennur á þeim og hvað má bæta og laga þar. Fá þá sem berjast fyrir umhverfisvernd til að tala við þá sem eru ósáttir við að við séum að brenna olíu allt land og tala saman. Og þetta er áhrifaríkt og gengur í rauninni miklu betur heldur en við kannski höldum. Þú getur hlustað og svo verður þú að gera eitthvað. Og hvað getur fórstu gert? Ég held reyndar að það sem að hlutverk fórseta sér fyrst og fremst að sko leiða fólk saman til samtalsins og finna réttu aðilana til að fara í samstarfið.
að það getur verið eins og við gerum á þjóðfundi slempi úrtak þjóðarinnar til þess að móta eitthvað, en það eru margar stofnanir samfélagsins sem eru að vinna í þessum málum en eru ekki endilega að koma saman og móta saman þessa langtíma sín og aðgerða áætlun á bakvið það. Við erum dálítið eins og fyrirtæki sem að bara ætlar að láta það reddast hvað það gerir og ég þekki mjög fá fyrirtæki sem hafa orðið til langs tíma sem gera það. Það vantar þessa langtíma hugmyndafræði og stefnumótun og hún getur ekki lengur komið bara að vettvangi stjórnvalda. Hún þarf að koma og vera mynduð af öllum þeim sem skipta máli í samfélaginu til að þeirri leið verði treyst og til að svo leið endurspegli gildi samfélagsins. Og þetta sé hlutur kostast. Ég sé það sem það, já. Bessastæði sem leiðtogi næstu kynslóðar og þess veruleika sem að tekur við og leiðtogi samfélagsáttar. Og leiðtogi þess að samtal á milli allra hópa og kynslóða, landsbyggðar og höfuborgar og sé leiðin til að búa til gjöfult samstarfi þá framtíðar. Halla, takk fyrir að koma hingað í kosningabaráttunni. Takk fyrir að gefa okkur tækifæri til að sitja við borðið og eiga lengra samtal heldur en kannski við fáum tækifæri til í þessu framboði. Ávallt velkomin. Takk. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag, barátta fyrir betra lífi. Já, þetta var Halla Tómasdóttir að ræða það sem við getum kallað nýjan samfélagssáttmála, hvað á að taka við þegar nýfrjálshyggjan runnin og dáin. Ekki ætlum við að láta hana halda áfram lifandi dauða eins og sagt sem zombie hugmyndakerfi. En við vorum líka að ræða forsetakosningarnar við svona blaðamenn mest fyrr í vikunni. Þá komu að borðinu Sigmundur Ernir Rúnarsson sem skáld og blaðamaður og ritstjóri, Ásgeir Friðgeirsson sem PR-maður, Guðmundur Andri Tórsson rithöfundur en líka pislahöfundur og Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir sem núna prófessor og fræðakona en var hér blaðakona og fjölmiðlakona hér á árum áður. Það vill svo til að þau eru hafa öll sittið á þingi fyrir Samfylkinguna, þannig að þetta má horfa á þetta sem svona tilraun til þess að sjá hvernig umræðan forsetakosningarnar fer inn í þennan hóp sem hefur reynslu af blaðamennsku og fjölmiðlum en ekki síður á því að horfa á heiminn út frá þingflokksherbergi Samfylkingarinnar. Við skulum athuga hvernig þetta fólk mat stöðuna í forsetakosningunum. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það eru forsetakosningarnar sem við höfum reynt að ræða hér með ýmsu móti hér við rauðaborðið og nú ætlum við að gera enn eina tilraun. Við fengið hingað fólk með mikla og kannski ólíka reynslu, ég veit ekki, Ásgeir Friðgeirsson, þú ert blaðamaður og Já, ég var í blaðamennsku og svo hefur verið í ráðgjöf núna. Leiðst út í PR-mennsku? Já, ég haft nær 20 ár. Já. Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir, þú ert líka blaðamaður? Fyrirverandi blaðamaður, já. Einu sinni blaðamaður, alltaf blaðamaður. Leiðst út í pólitík? Leiðist út í pólitík. Og fræðamennsku? Og komin núna á fræðavettvang. Guðmundur Andri Tórsson, þú ert pislahöfundur, það að vera blaðamaður? Já, má segja það og mér leiddist aðalega í pólitík. Leiddist út í hann og leiddist það. Og var síðan leiddur út. Og Sigmundur Ernir Rúnarsson, þú ert blaðamaður? Já, alltaf blaðamaður. En rakst aðeins nefið inn í pólitík? Við sáttum saman inni við Ólína 2009-2013 á mestu óróaskeiði seinni tíma Íslandssögu. Það var stjórnmálunum. Já, hrikalugur tími í öllu tilliti. Glöggir áhorfendur og áheyrendur munu kannski átta sig á því að það var allir hér við borðið, nema ég, setja á þingi fyrir Samfylkinguna. Nema þú enn. Hver veit hvað verður. Það er ólíklegt. Það er rétt.
Ég veit ekki hver bókaðina þátt, Nei, það bara stundum gaman að hafa fólk sem kemur úr ólíkum áttum og stundum það ekki, þannig að við getum ímynd okkar að þetta sé svona þingflokksfundur Samfylkingarinnar. Og þú eru átt að því stundum eru átökin meiri innan flokka heldur á milli flokka. Svo eru nú ekki allir í Samfylkingunni, af þeim sem hér sitja, þó að flestir hafi þjónað en einhver tíma. Já, einhver hefa ratað út. Já. Heyrðu, þessar forsetakosningar, má ég bara byrja hér, hvað þessar kosningar? Eins og alltaf, þá ræðist þetta tíðaranda og held ég að þeim leikendum sem gefa kost á sér. Ég var nefnt að hugsa, að því að þetta er svo opið og þetta er svo líkt skilgreint embætti, ég fór einmitt að velta því fyrir mér að ég hef sem sagt 4 sinnum kosið. Valið hefur alltaf verið skýrt á hverjum tíma en ástæður og grundvöllur ólíkur. Það var allt annað þegar ég studdi Vigdísi 1980 en Guðrún Agnarsdóttir 96 og núna er ég enn á sem sagt að meta þetta. En 2012 það var vinkona mín Þóra Arnórsdóttir sem ég studdi. 2016 Guðni, TH 2024 ég sem sagt lít þannig á eða sem sagt ég sé fyrir mér Katrínu Jakobsdóttur sem bónda á Bessastöðum en mér finnst úrvalið gott. Ég segi það. Mér finnst úrval frambjóðanda gott og ég get alveg hugsað mér að minnstakosti 2 til 3 aðra. Sitjandi þarna. Þú eru búin að jafna það á 3. degi eftir kvöldag. Og þið sómi af og mér líður vel með. En hvað kosið? Í dag? Já, af því þú segir þetta sé ólík sjónarmið, þannig að þetta er ekki bara alltaf valum mannkosti og það allt saman, heldur þjóðin að velja sér... Þegar ég studdi Vigdísi var það ekki út af því hún var kona. Mér fannst hún vera framhald af þeirri hugmynd sem ég hafði embættið sem Kristján Eldjárn skóp í minni æsku. Og síðan verður mikil breyting á embættinu með Ólafi Ragnari Grímssyni og það hann virkjar þetta ákvæði að vísa til þjóðar að þá færist þetta nær kviku stjórnmálana sem þetta hefði ekki verið einhvern veginn allavega í minni vitund. Við erum á einhverjum tímamótum núna, ég átta mig ekki alveg á því. Fóruð þetta ekki frá stjórnmálunum með Guðna? Jú, svo lítið, en 8 ár kannski, það þarf kannski meira til. Og ég átta mig ekki alveg á því. Ég held að yngri kynslóður séu að leita sér að fyrirmynd, eldra fólk séu að leita stöðuleika, einhverju svona festu. Ég held að svona að viðhorfin til dagumálana, það er flestir sammála mikilvægi friðar, öryggis, sjálfbærni, umhverfis, ég held að allir svona deili nokkurn veginn þeim sjónarmiðum. Þannig ég held, ég er upplifað þetta sé svona manneskjan trúverðuleiki hennar og svona þau að einhverju leiti það sem hún stendur fyrir. Ólína, hvað kosið? Ég held að sé nú kosið núna það sama og venjulega. Það er að segja trúverðugan, traustvekjandi einstakling sem sómi er að í þessu embætti sem getur huggað þjóðina á erfiðum stundum og komið vel fram fyrir hennar hönd á erlendum vettvangi. En hins vegar það einkenni á kosningabaráttunni núna að það er ítarlegar spurt tilgang og hlutverk forsetaembættisins og það er meira áberandi finnst mér núna í þessari baráttu heldur en hefur verið í mörgum síðustu kosningum og það kann að vera einmitt vegna þess að embættið ásýnd embættisins hefur verið að þróast síðustu áratugina. Þegar Ólafur Ragnar kemur í stól forseta þá fær embættið meira á sig svona pólitískari blæ og hann er meiri þáttangandi einhvern veginn í því sem er að vera á þeim tíma og það voru náttúrulega mjög miklir svifti vindar í pólitíkinu og þjóðfélaginu á þeim tíma sem hann er í hans forsetatíð.
Núna og þess vegna mikið spurt þetta núna og forsetaframbjóðendunum ætlað að hafa skýrar skoðanir á því hversi hlutverk forseta, hvernig þeir muni beita sér komið til þess að það verði ekki á milli þings og þjóðar eins og það kallað, muni þau og í hver ríku mæli beita málskotsréttinum og svo framvegis. Þannig að, en ég verð nú að segja að mér finnst þessi kosningabarátta sem ég hef séð af henni, mér finnst hún einna skemmtilegust af þeim sem ég man eftir. Og hún spennandi. Hún svolítið spennandi og það eru karakterar þarna í framboði sem að mér finnast bara virkilega lífga upp á þessa baráttu þó að þau mælast ekki hátt í könnunum. En það hefur komið mér á óvart framganga ákveðina frambjóðanda, komið mér þægilega á óvart frambjóðanda sem ég bjóst ekki við miklu af í upphafi og mér finnst svona áran yfir, það var haldið partí núna í síðustu viku, Ásdís Rán bauð í partí og þau komu og lyftu glasi og svona eldu með sér samstöðu, einhverja svona félagslega samstöðu. Þetta finnst mér ágætt, mér gaman að fylgjast með þessu. En ég ekki búin að gera þetta upp við mig hins vegar. Guðmundur Andri, þetta að tala að séu að vera kosuð eitthvað? Þetta náttúrulega, við erum ekki bara að velja eitthvað, þetta eitthvað svona, þjóðin eitthvað að skilgreina, svona næsta kafla, ákvæði og vel ekki áherslu, ekkert svoleiðis, eða eru við bara að velja fólk? Þetta forsetaembætti já, við erum að velja fólk, en leið erum við að velja, embættið. Við erum að velja hvernig við ætlum að hafa forsetaembætti næstu 4 eða 8 árin. Vegna þess að þetta svo opið, þetta embætti, skildur þess eru svo opnar og einstaklingurinn hefur svo mikla möguleika á að móta embættið í svona eftir sínu höfði að við erum að velja það. Við erum að stundum dálítið erfitt að átta sig á því hvað þetta snýst, forsetaembættið. Mann finnst stundum þetta snúist að vera hrifin af Íslandi. Það sé djobbið og ganga einhver staðar og dástað einhverju flæðilínu. Þetta þjálfarinn og það verður að vera í hálfleik verður að vera þjálfararæða þannig að anskota þjálfarinn haldi með liðinu allavega. Já, jú. Það er valsar að halda ræðu við Kári. Ég ekki að segja að það sé eitthvað erfitt að vera hrifin á Íslandi. Ég bara að segja að það dálítið djobbið og þú þarft að finna, þú þarft að geta dást að einhverju flæðilínu í einhverju frystihúsi á þann hátt að það taki einhver eftir því og fari ekki allir bara geispaður og opna munnin og það alveg viss kunst og ég held að öll þau sem að hafa gengt þessu embætti hafi gert þetta svo vel hafi bæði geta verið með þjóðinni á gleðistundum og svo erfiðum stundum en við erum líka að kjósa manneskju sem að getur reynt á Æsef náttúrulega dæmi það að þar kemur upp alveg ótrúlega staða það bara, við erum bara við hengiflugið og hvaða kost eigum við að velja út úr þessu, eigum við að velja kostin það sem að allir sérfræðingar segja að það muni leiða til þjóðar gjaldþrots, við að velja þann kost Ólafur Ragnar stendur fram yfir því á ég velja þann kost eða á ég að bara gera eins og mér sagt að gera og bara hann þá þegar búinn að virkja málskotsréttin áður þannig að hann orðinn virkur þannig að þarna reynir virkilega á það hver Hann tók hálft skref í upphafi vegna þess að hann skrifaði undir með fyrirvörum. Hann skrifaði undir með fyrirvörum. Hann tók ekki afgerandi skref fyrst, það gleymir svolítið. Já, en það var kannski afgerandi skref vegna þess að það var til þess að hollendingar og Bretar Já, þeir vildi ekki þess að fyrirvara Það vil nú líka gleymast að Icesave-samningarnir jafnvel þeir upphaflegu hefðu ekki kostað þjóðina neitt. Það voru eigur bankana sem stóðu undir því. Nú ég ekki að ræða Icesave. Nei, bara því að það var nefnt þjóðargjaldþrot það var bara til marks hvernig umræðan var. Hún var eiginlega alveg út á túnni Nei, hún var mjög dramatísk og það var svona hengiflug, einhvern veginn hengiflugsmóment. Tilfinningin, það var áróður hengiflugið. Kúpa norðinsins, það var sagt. Og við erum að velja einstakling sem við treystum til þess að standa fram með fyrir svona ákvörðun. Það er eiginlega það sem ég er að segja. Sem er erfitt að meta fyrirfram, vegna þess að bara það er að reynir á, og kemur í ljós úr hverju maðurinn er gerður. En það er erfitt að spá fyrir það.
Hvað kosið? Það kosið fólk, það kosið mannesku, það kosið mannkosti og ef til vill fólk að kjósa sjarma og ég held að þegar á daginn kemur og kjördagur rennur upp þá muni kannski 25 til hugsanlega hátt í 40% kjósenda gera upp hugsin á kjördegi. Það hefur verið óheim með hátt hlutfall kjósenda sem gerir upp tekur ákvörðin kjörið á kjördegi. Ég held að verið 25% í síðustu kosningu samkvæmt rannsóknum Ólafs Þ. Harðarsonar, professors emeritus. Þannig að ég held að á kjördegi komi síðasta bylgjan og þá velji fólk sjarma, traust, reynslu og eins og Ólína bendir svo réttilega á forseta sem okkur til sóma innanlands sem utan. Og ég held að þetta vegi mjög þungt. En ekki stæðsti hluti frambjóðar sem fellur undir þetta? Jú, það er. Þannig að það ekki eins og allir komin í kjörklefa og allir greiða eitthvað eins. Ég vil til dæmis vekja athygli á því að þarna eru 4 mjög sterkir frambjóðendur, 5 ef allt talið svona af þeim sem fá helst og mest fylgið nú stundir og það er ekki mikill munur á milli þessa einstaklinga í sjálfu sér. Þetta allt frambarilegt fólk, mér og allt vini mínir reyndar, þannig að það er sér mjög að gera upp á milli þeirra. En ef við horfum á söguna, Smári, þá hefur tilhneigingin oftastar verið svo sama. Við veitum náttúrulega að Sveinn Björnsson var kjörinn af þingmönnum 1944 og Ásgeir Ásgeirsson fyrsti þjóðkjörni forseti okkar. Og hann rétt marði Bjarni Jónsson frá Vogi, held ég með 46% með Séra Bjarni og 44%. Þannig að þá lagði svona þessi hugumprúði krati fulltrúa flokksins ef svo má segja. Við sjáum að það sama gerist 1968 í heftalegri kosningabaráttu milli Gunnars Thoroddsen og Kristjáns Eldjárns sem sprengdi upp heilu göturnar heim á Akureyri og menn urðu óvinnir eftir það fyrir að hafa leyft sér að kjósa Kristján eða Gunnar. Og þá aftur svona fulltrúi svona vinstri sinnaðs alþýðumanns sem verður forseti, sömuleiðis gerist það 1980. Ólafur Ragnar kannski á endanum eini forsetin sem geðjast sjálfstæðismönnum. Það var ekki fyrir þegar að líður á kjörtímabilið og Guðni T. Jónsson kemur líka á þessu svona akademiska fræðimanna samfélagi sem klárlega ekki endilega undir flokkshælnum og þjóðin hefur að kjósa sér svona forseta. Alþýðlega, vinalega sem koma svona upp úr sama farvegi og við. Eins og Amerikanar segja ykkur sem þú vilt drekka bjór með. Já, og ég held að það muni ganga eftir með einum öðrum hætti að þessu sinni. En myndir þú ekki vilja drekka bjór með eiginlega flestu þessum? Jú, ég hef búin að gera það, nú þegar. En þú er kannski lágan þröskur. En ég teka fram og ég tek undir með ykkur hinum að þetta allt saman meira og minna mjög frambærilegt fólk, skemmtileg breytt, þetta lýðræðisveisla og þess vegna finnst mér það mjög miður. Ég svo mikið lýðræðisinni þegar það verið að halda aftur af lýðræðinu og nánast banna sömu fólki að gefa sér fram. Það finnst mér mjög tilbaka. Að segja bara hreint og beint að sumir megi ekki bjóða sér fram. Við búum í frjálslindu lýðræðissamfélagi þar sem við erum einmitt að hvetja fólk til að taka þátt í stjórnmálum. Við þurfum gott fólk þar. Herðu, að þú nefndir hérna Kristján Eldjárn og Gunnar Thoroddsen. Það var einhver hérna frammi daginn var að rifjað upp að það hefði verið að ganga hús úr húsi að dreifa bekklingu fyrir Kristján Eldjárn, bankaði upp hjá frænku sinni og hún rekti á hann. Það var að tala hvað var mikil harka í þessu og þeir sem að muni þetta, ég var bara að sjóra það, en ég man ekki þetta þessu. Því heyrið hafa fólk rifjað upp að það var svo bara ótrúlega harka í þessu. Og menn eru ofta að segja að núna sé slegist harkalega og rætið í þessari kosningabaráttu en menn ekki gleyma fyrir kosningabaráttu sem voru hrikalega rætt og sérstaklega kosningar. Ég hef nú sagt frá því bara að ég er hérna 10 ára
og ég er tekin hérna út undir vegg af aðalvillingunum í Krói og þeir þjarma að mér og spyrja hvað ætla pabbi og mamma að kjósa ætlaðu að kjósa Gunnar og ég sagði já, þau ætla að kjósa Gunnar ég laug því og slapp til að halda lífi og slapp Það er það svona harka, það er talað að sé mikil harka í þessu núna ganga miklar ásakanir á alla bóa rætin kostningabarátta ég held að það sem þeir sem andmann ykkur með þess að þeir hati viðkomandi það skiptir stemming í þessu þegar við erum að skoða svona hvernig erum að skoða þessa kostningabaráttu og bera hana við þær eldri þá held ég sé mjög mikið að muna það að það hefur átt sér stað alveg gríðarleg bylting síðan frá því á þessum tíma hún felst í því hvernig við tölum saman í samfélaginu það eru samfélagsmiðlarnir þetta er mun djúpstæðari breyting en við gerum okkur grein fyrir ég hef nú stundu sagt að hér á landi þá listi niður á sama tíma tveimur eldingum sem svona skella á svona með aldarmillibili það var annars vegar stærsta fjármálahrun veraldar og síðan stærsta samskiptabylting frá Gutenberg þetta gerist allt 2008-2006 og þessu lístir saman og ég held að sé ekki að þetta skoða samfélagsþróun á Íslandi öðruvísin að hafa þetta tvennt í huga ástæðan fyrir því að við erum að sjá bæði fjölgun þáttakanda held ég tilkoma samfélagsmiðla það er búið að færa dagskrárvaldið möguleikan á því að tala til fjöldans það er búið að færa þetta í hendurnar á hverjum og einum það verða fleiri frægir já og hugmyndin já sem er gott og svona þessi hugmyndum að þjóðin velji sér fórseta ég held að hún sé svolítið að víkja þess að þjóðin velur sér alltaf því 9 flokka inn á þing Þjóðin var nú bjóða sér fram til fórstæla og nú er þjóðin eiginlega að skipta sér meir og minna á 5 frambjóðendur þetta er gríðarlega mikilvægt og þegar við tölum hversu stríðið er hart núna þá er það vegna þess að við höfum það fyrir augunum á okkur alla daga á skjánum okkar þetta var ekki þannig í Kópavoginu 1968 eða 80. Vitið það, ég hef ekki orðið völ við þessa hörku. Ég bara veltaði fyrir mér í hvaða bergmálshelli ég er stödd. Ég verð bara alls ekki völ við þessa hörku. Þú hefur reynt ásakanir að þessi harka og... Ég heyri hrópað ómálefnalega kosningabaróttu, rætin áróður og fleira. Ég er ekki sammála þessu. Í fyrsta lagi hef ég engar persónu árásir séð á einn einasta frambjóðanda. Ég hef hins vegar séð mjög óvægna gagnrýni á einn þeirra sem er fyrrverandi forsætisráðherra. En það stafa náttúrulega af því að viðkomandi er að stíga beint upp úr stól forsætisráðherra í ríkisstjórn sem er umdeildasta ríkisstjórn, bara eiginlega má segja í manna minnum, og hellir sér beint í forsetakostningar. Það verður auðvitað búast við því að hún sé spurð og beðin að standa fyrir máli sínu varðandi eitt og annað sem verið hefur í dægumálaumræðunni og í þjóðfélagsumræðunni síðustu árin í hennar valdatíð. Ég ger greinamun á þessu eða rætinni niðurrífandi kosningabaróttu. Það er ekkert skrítið þú fólks vilji vita hvernig Katrín Jakobsdóttir hyggist beita málskotsréttinum til dæmis þegar kemur að því að taka afstöðu til auðlindamála til dæmis þessa frumvarpsum lagareldið sem hún tók eiginlega sjálf þátt í að semja og hafa hún ekki gert það þá er það lagt fram í hennar og þá er það lagt fram í hennar ríkisstjórn og hún er fyrsti flytningsmaður eða málefni innflytjenda, inngildingar, mál og málefni sem snerta skautun og inngildingu sem hafa verið mjög áberandi mál í hennar forsætisráðherra tíð. Ég kalla þetta ekki niðurrif, ég kalla þetta bara eðlilega umræðu og eðlilegar spurningar og það þýðir ekkert fyrir hennar stuðningsmenn að kvenka sér undan því. Icesave umræðan er til dæmis eitt af því sem hefur stundum komið til tals hérna í þessari kosningabaróttu og ég hef tekið eftir því bæði það og landsdómsmálið með Geir Haarde að það gengið og röðina og spurt ertu ennþá sömu skoðunar, myndirðu kjósa eins þannig að það er eitthvað svona
ógnunar tilfinning sem að maður fær býtu verið að segja þessum frambjóðundum sem sagt að þeir missi ákveðin að þeir missi fylgi til dæmis sjálfstæðismanna ef þeir svari svona eða svona. Önnur svona spurning ef það kemur til stjórnarmyndunarviðræður myndirðu láta flokki sem að fær mest fylgi. Já, myndirðu láta hann hafa umboðið eða einhvern annan. Já, ég tek eftir því. Fyrir hvernig ætli þessi að spyrja þetta? Og ég verð að segja það veldur mér vonbrigðum að sjá sko í staðin að fólk sem kaus í ISAFE kosningunum og tók afstöð í landsdómsmálinu, það valdi mér vonbrigðum að þetta fólk skuli ekki hafa rökstutt ákvörðun sína á þeim tíma og standa við hana. En það fer á flótta, það man ekki hvernig það kaus, það hefði gert hlutina allt öðruvísi núna, býtu var þó engin hugsun á bakvið það sem það gerði. Þetta og fjölmiðlar eru ekki alveg að fylgja þessu eftir. Umdeild ummæli sem fallið hafa af til dæmis inn í þjóðmálaumræðunni í tengslum við þungunarrof og fleira. Af hverju rökstyður frambjóðandan ekki bara ummæli sín og útskýrir hvað máli snýst? Af hverju þessi flótti? Sko, það vegna þess að fólk skynjar náttúrulega að það erfitt að eiga við almenningsáliti og það auðvelt að fara á flótta en til lengri tíma þá það kannski verri kostur. Og þetta ekki persónlegt niðurrif, þetta eru eðlilegar spurningar, bara segðu mér hvað þú ert að hugsa, segðu mér hver þú ert. Það hann fullkomlega, eins og þú segir, það fullkomlega eðlilegt að manneskja sem að hefur gengt ráðherra embætti í mörg ár og verið í undanförnum ríkisstjórnum þurfi að svara fyrir verk þeirra ríkisstjórnar. Búin að vera ráðherra meira og minna bara frá hruni, það þannig. Já, hann með smá hlé og það ekkert við það að athuga eftir því sem ég fæ séð. Ég sá reyndar sko einhvers staðar þar sem að sko Katrín Jakobsdóttir var spyrt við sem ég fannst vera dálítið svona umdeilanlegt þegar hún var spyrt við uppreist æru barnanýðinga í tíð annarra ríkisstjórnar sko og þá finnst mér kannski skörinn farin að færast nokkuð upp í bekkinn sko en ég fæ ekki séð að þessi umræða og þessi kosningabarátta núna hafi verið eitthvað sérstaklega óvægin, bara alls ekki sko. Það umræða það að svo sé. Það oft bara allir að barma sér yfir umræðinu. Já, það náttúrulega bara vígstaða alltaf. Í pólitískri baráttu það vígstaða að vera ofsóttur. Við viljum kjósa fórnarlambið. Já, þetta þróun sem hefur í gangi. Við sem sitjum eru mörg hver búin að vera lengi í blaðamennsku og það þrennt sem að gerast í fjölmiðlum á Íslandi. Það að fullkomlega eðlilegar, harðar, málefnalega spurningar og spurningar sem fyllt eftir þannig að við komum til svari á endanum. Það þykir vera orðin ekki bara aðgangsharka, heldur frekja og rætni jafnvel. Erfiðar spurningar eru farnar að líta út fyrir að vera rætni. Á sama tíma það að gerast í samfélaginu að fjölmiðlum ekki hleypt lengur að atburðum sem að gerast í Íslandssögunni vegna þess að fjölmiðlar eru fyrir. Fjölmiðlar eru jafnvel hættulegir. Fyrir það eitt að segja hvað að gerast í Íslandssögunni. Þeir með ekki lengur skrifa Íslandssögunni jafn og gerist. Vegna þeir eru hættulegir, þeir eru fyrir og þeir gætu valdið einhverju vandræðum. Og það þriðja sem að gerast á sama tíma og ég tek eftir þessari gríðalegu breytingu frá því ég byrjaði í blaðamennsku 1981 og í smári sviplegum tíma að núna aðgangur að kerfinu, aðgangur að stjórnarráðinu, aðgangur að ráðuneytum, hann stíflaður. Það meira minna allt gert til þess að hægja á því ferli. Á 9. áratugnum þá kom hingað norskur vinnur minn blaðamaður, var að skrifa yfirvofandi gjaldþrot Íslands, dagskráin riðlaðist aðeins og hann átti að tala við Steingrim Hermansson daginn eftir. Ég sagði ég skal athuga hvort ég ekki redda þessu, hringdi í stjórnarráði. Ég segi nú ekki að Steingrim hafi svarað sjálfur en mér var að gefa strax samband við hann og hann segi, jú, komið bara eftir. Svo þurfið þér ekki að fara ekki um 18 upplýsingar. Nei, þetta samfélag horfið og sama birtingamenti blasir við okkur núna að ef fréttamaður spyr harðra spurninga þá vorkennir fólk viðmælandunum.
Þetta er þróun sem bara beinleins hættuleg. Þetta mjög hættuleg þróun og þetta leiði nú huga minn að því sem að ég var að tala í öðrum fjölmiðli í morgun, að við erum að fara að halda ráðstefnu núna Háskólinn á Bifröst upp í Borgarnesi helgina undir yfirskriftinni Íslenska þjóðfélagið ógnir og öryggi og eitt af því sem verður til umfjallunar þar, það hlutverk háskólasamfélagsins og hlutverk fjölmiðla vegna þess að fjölmiðla umhverfið hefur breyst alveg gríðarlega á síðustu árum. Þessara tveggja gagnrýnu pósta. Sko þessara lykilpósta í upplýsingaóreiðu samfélagsins og í lýðræðisógnunum sem steðja að okkur sem eru meðal annars fólgnar í auðvitað upplýsingaóreiðunni og því þegar fjölmiðlar gæta ekki að sínu eigin aðhalds hlutverki. Alveg eins og háskólinn þarf líka að gera, þarf að standa vörðum frelsi sitt til rannsókna og akademist frelsi og sjálfstæði til þess að það sé hægt að byggja á einhverju sem heiti getur þekkingar uppbygging og fjölmiðlarnir hafa náttúrulega alveg gríðarlega viðamiklu hlutverki að gegna í þessu samhengi og það sem hefur breyst á Íslandi að sko falsfréttir og upplýsingaóreiðar aðgengi þessa upplýsingaflæðis orðið svo miklu meira heldur en það var með samfélagsmiðlunum því það óreitt skoðaður vettvangur og svo erum við bara eiginlega með tvo prentmiðla innan gæsalappa og annar þeirra bara flokksmálgagn í raun og veru. Þannig að sko og svo ljósvakamiðlar sem eru í eigu ósýnilegra aðila jafnvel og þetta hefur allt áhrif á bara lýðræðisþróunina. Þetta mjög hættuleg þróun. Við erum í róti, umróti og það mjög erfitt að sjá hvert við erum að fara. Það margt gott í þessari þróun en það líka margar hættur eins og þú bendir réttilega Ólína. En við erum í miðju umróti og ég segi fyrir mitt leyti að mér hefur fundist sko margt áhugavert bara eins og þessi vettvangur sem við erum á hér í dag. Þetta mörg hlaðvörpun sem ég hlusta á, bæði erlend og innlend. Það verið vissulega að færa sko ábyrgðana nær okkur sem einstakling. Við þurfum að meira að vega það og meta hvort að allt þetta flóð upplýsingar sem hafa okkur berst, hvernig við flokkum það. Því kannski munið eftir því hvernig hvers vegna London Times var stofnað á sínum tíma. Það var vegna þess að það var svo miklar kjaftasögur skipakomur sem var til þess að það mynduðust undarleg verð á förmónum sem voru á leiðinni. Þá var stofnað blað til þess að reyna að stýra kjaftasögunum. Þannig var London Times til og það var þá til þessi ritstýrða, sem sagt menntaða ritstýrða nálgun sem við höfum lifað við í 200 ár. Þetta virðist vera á leiðin einhvert annað núna sem eins og réttilegt. Það mikilvægt hlutverk háskóla, menntastofnana að byggja upp getu, þekkingu, hæfileika hjá okkur sem einstaklingum til þess að takast á við þetta. Og segi ekki alltaf, við erum ekki alltaf að vísa ábyrgðinni einhvert frá sér, heldur að í rauninni að takast á við þetta. Ég hef verið hugsið yfir svona tóninum sem að í þessum viðtölum mörgum. Og við þekkjum náttúrulega blaðamennsku að maður þarf að passa það að segja við fólk að þú verður ekkit sko ákveðin með því að vera dónalegur. Þú verður ekkit skárri með því að vera harður. Þú verður að vera viti því svona að segja. Það sem að mér hefur komið óvart þessi sko eins og þeir sem að bjóða sig fram hafi gert eitthvað af sér, að þeir sem allir komið í einhverja yfirreynslu, að það er verið að spurja þá og svo verið að grípa fram í fyrir þeim og þetta er orðið bara einhver leikþáttur sem að snýst sko spyrjandan í mörgum tilfellum. Ég man þegar ég horfði á Ástór í svokölluðu forystusæti á RÚV, þá þurfti hann að eyða helmingnum af tímanum af hverju hann væri í forsetaframboði ekki í þingkosningum. Það er eins og að ég verið að draga alla frambjóðum að tala það sem þeir síst vilja tala en ekki það sem þeir vilja tala og mér mjög hugsa yfir þessu sko. Mér finnst þetta að vera freka merkið þess að sko fjölmiðlarnir er að falla, þeir hafa raunverulega ekkert innihald að bjóða og þeir eru að leika eitthvað sem að þeir töldu að hafa verið smart fyrir 30 árum þegar þeir höfðu innistæði fyrir því.
að sína aðgangshörku frekar heldur en að spyrja gaggrínið og spyrja bara. Hver er tilgangurinn? Tilgangurinn er að það komi fram hvert er þitt sjónamið til einstakra mála, þannig að hlustandi geti skilið það. En ég sé ekki að það sé leikur lengur. Eins og þegar Halla Hrund var spurð, og þannig að þú vilt virkja meira. Ég meina, forseti er ekki að fara að virkja nokkuð skapaðan hlut. Það er annað í þessari kosningu. Og svo náðum ekki, það sagði bara 3 setningar og gripið frammi fyrir og hún er spurður næsta. Ég sé ekki alveg hver er tilgangur með þessu. Það er annað sem blasir við þessari kosningabaráttu og hefur verið að gerast núna á síðustu misserum og árum er þetta ógeð á skoðunum annara. Ég ber fram einhverja skoðun, Ásgeir hefur aðra skoðun og Andri enn aðra og Ólína enn aðra, þá skal eina þessara skoðun vera rétt en hinnar rangar og þá ber að tala þær niður í það svað sem sko versta lyktina leggur af. Sko þetta er að mínu veiti mikill lýðræðislegur ósíður og þetta er að raungerast núna í kosningabaráttunni, það er sko verið að tala svo illa skoðanir annara. Það var Arnar Þór á RÚV, hann var spurður af því hvort að hann væri með svona, hvort það væri eins og Gert Wilders eða Le Pen. Hvaða rugl spurningar eru þetta? Einmitt. En sko þetta óþólega magnast svo lítið í samfélaginu að menn sko verði að hafa helst bara eina skoðun. Réttu skoðunina. Það er búið að vera prófað í Norður-Kóreu með frekari lélugum árangri. Nei, ég er alveg sammála þessu og þetta er líka svolítið uppvænlegt. Þetta snýst svona einhverja stemningu í samfélaginu. Það má kannski segja að sko vakningabylgjurnar sem hafa verið að ríða yfir síðustu árin, það er eiga kannski hlut að máli þarna að fólk veigrar sér við að taka hluti til umræðu af því það er komin einhver megin straumur sem er þungur og þetta er svolítið menningalegt áhyggjuefni. Til dæmis með tungumáli okkar sem er að þróast núna í sko átt til kynleysis og ef þú ert ekki þeirra skoðanur þá ertu bara kallfuskur þá er ekki bara kallfuskur þá ertu transhatari og sko þú færð ýmislegt svona yfir þig og andsnúin fjölmenningarsamfélaginu og ýmislegt sko þannig að það er alltaf verið að velja fólk ykkur heiti og búa til ástæður sem fólki eru gerðar upp og þannig að það er alltaf verið að teikna upp eitthvað svona andstæðing og reyna að niðran svo þú getur réttlætt þína göfugu skoðun og þitt göfugu sjónamið og meiri segja þegar þú ert að tala íslenskt mál þá er þetta ábyrrandi. Allt þetta hafi áhrif á frambjóðendur, sumir hafa verið gagnrýndir fyrir það að vera eins og sé að tipla yfir eitthvað jarðsprengjusvæði og vilji helst segja voða mikið annars að segja nokkuð skapaðan hlut. Er það ótti við þetta að þú máttur ekki segja neitt? Þetta er svolítið merkilegt vegna þess að ég hef svolítið hort á þessi viðtöl sko og mér finnst að sumir frambjóðenda hafa náð í raun að vera bara mjög manneskjulegir og eðlilegir meðan aðrir kannski hafa verið meira í það sem við köllum svona bara í þessum stöðluðu svörum og það held ég að sé þá einhver ótti eða einhver mennur hræddir við eitthvað en mér þótti til dæmis bæði Ástþór og Ásdís Ráns og við séum nú að tala þá frambjóðendur sem eru ekki líklegt að verði kosnir. Mér fannst þau bara sitja ágætlega í eigin líkama í þessum viðtölum og alveg til fyrirmyndar ágætlega. Ásdís Rán fékk náttúrulega Birta Björnsdóttir heitur hún ekki, spurði hana og gerði það bara af allt öðrum bara sjónarhóttni heldur en að aðrir spyrlar þarna. Það var líka verk spyrilsins. Já, mikil ósk. Hún nefndi ekki þessum hannaslag sem að bjóð upp á. En það sem var einkennandi við viðtalið við hana Ásdísi Rán, ég tek undir það og mér fannst gott að horfa á það vegna þess, hún byrjaði á því við hverja einustu spurningu að svara spurningunni. Svo komu útlistanir. En það var alveg öfugt til flestum hinna. Og ég meina þetta er bara, og þetta finnst almenningi kærkomið, ég meina hún er ekki kannski með nógu mikla stjórnmálareynslu til að hafa farið í málalengingarnar, ég veit það ekki, en hún bara byrjaði á því að svara og hún kom fyrir vikið afskaplega vel út úr þessu viðtali. Þetta er til dæmis eins og Sigmundur þekkir einn okkar reyndasti sjónvarpsmaður, að þetta er það sem býr til gott sjónvarp. Það er bara gott, heiðarlegt, venjulegt fólk. Ég talaði við svo til alla frambjóðendur og ég held að þau bara
bara eins og þegar maður tala við fólk, þá hefum bara aukið virðingu mína fyrir því fólkinu og margt af þessu fólki bara reynt út sett aðdánavert. Við lifað sko stórkostlega ævi og dregur svona einhver ályktanar af því. Þannig þess vegna nægi ekki alveg þessu að eins og allir sé einhvern veginn að ryðjast upp á dekk á þess að eiga þar heima sem eiginlega stemningin sem oft í þessum umræðháttum. Ég bara nægi ekki. En svo eitt í kosningunum sko sem fólk verður að hafa í hug og ekki síst frambjóðendur. Og það þekkir maður bara, þú ert að vísa til sjónvarpsreynslu, að sko bestu viðtalin sem maður hefur tekið við fólk sem það sjálft, situr í sínu líkama, en ekki sko orðin viðmælandi og breytur ham. Það hlutverk fjölmiðlanna að láta fólki líða þannig að þessi lífið þess að sé örugt, þess að nægi ekki í því hvað ætlar að fá út manni og alltaf að pota svona í það, ég bara næst. En þeir sem leika sig, það stífnar upp bara. Það mjög hættulegt fyrir frambjóðendur að leika frambjóðenda. En talandi þessa grimmd í umræðinni, þetta minnir mér nú stundum á það að mæta á völlin. Þegar það mest hatriðið á áhorfendapöllum. Þetta svolítið þannig finnst mér. Ég hef ekki séð frambjóðendur þeir það eru undantekningartilfelli eitthvað að hnjóða í andstæðinga en þetta svona svolítið eins og á grimmum það sem svona Valur K eitthvað og ekki talast við og vera að kasta einhverjum flöskum í milli eða eitthvað. Þetta það, held ég fyrst og fremst, þessi grimmd í umræðinni og ég endurtek að það eru þessir samfélagsmiðlar sem hafa fært einstaklingnum þetta vald og þetta vopn. Þannig að við erum að sjá þetta. Það eitt sem mjög athyglisvert við þessar kosningar sem við ættum nú kannski að ræða. Það sko við hefum verið að fá forseta sem hafa verið Ásgeir, 46% fylgi, Guðni var með mjög gott fylgi, Ólafur Ragnar sömuleiðis, Vigdís var náttúrulega bara með 33% fylgi og var nokkur undir atkvæðin frá því að tapa gegn Guðlaugi Þorvaldsinni, ríkissáttasemjari sem þáverandi og fyrirverandi háskólarættari. Nú erum við kannski að fá forseta sem gætu unnið á 25% atkvæða. Mun hann hafa það umboð sem æskilegt En það segir náttúrulega kannski, já ég hef verið að hugsa þetta líka sko, en það segir líka þá kannski til jafna dreifingu atkvæða ef það fer þannig og þá sko má segja þá eru flestir sko, þá ykkur svona undirliggjandi sátt samt þar. En þetta eru náttúrulega kosningar sem að sko, þetta eru einu kosningarnar það sem að allir landsmenn fá í raun að taka þátt og með jafna kosningarétt. Hafa jafna kosningarétt. Ég hef verið að velta fyrir mig líka þessu með sko, fólk hefur verið að tala óskapast yfir því að það var þessum mikla fjölda frambjóðenda eins og það sé galli. Nei. Sko, fjöldi frambjóðenda jafnar sig sjálfkrafa þegar kemur að því síðan að safna meðmælendum. Mér finnst allt í lagi þó að ótakmarkaður fjöldi fólks fá að bjóða sig fram. Það kostar þjóðina ekkert. Það kostar bara prentkostnaðinn á atkvæðaseðilinn. En hins vegar má velta því fyrir sér. Einmitt í ljósi þess að það forseti getur orðið forseti með svona litlu atkvæðavægi. Hvort það sé ekki ástæða til að breyta kosningalögunum og taka upp 2 umferðir. Þannig að þeir sem hafi náð 25% í fyrri umferð séu þá að keppa eða eitthvað þvíumlíkt. Þannig fengum við nýja biskupadagunum. Já, ég meina það finnst mér miklu nær. Þá nærðu einhverjum meiri hluta vilja. Heldur hann að vera amast við því þá að 20 manns sé í frambúði. Ég man að mér fannst mjög erfitt að greiða atkvæði í stjórnlagaþings kosningunum vegna þess að það voru einhverjir 500 manns þarna og ég þekkti svona 10 og ég náttúrulega bara exaði við þá sem ég þekkti og treysti en það fannst mér orðið aðeins of stór lýðræðisveisla. Herðu, en það varðandi þetta með aðra umferð og kannski það sem þú varst að segja áðan með völlin, að ég man eftir manni sem að grét ofan í bjórinn sinn og sagði ég held ég hati Val meira en ég held með Káar og þannig tilfinningar þú að lýsa og en við erum núna og að sömuleyti þessar kosningar merkilegar með það að Katrín Jakobsdóttir leiði núna hjá prósent með 22% í könnun maskínu bara fyrir innan við 10 dögum síðan að þá var fólk spurt hvernig viltu síst sem fórsta
af þeim sem frambjöðu, þá fekkum 42%. Þannig það möguleiki á að Katrín verði kosið forseti á 22%. En það eru 42% sem vilja bara hana ekki sem forseta. En þetta ekki vegna þess að sko, það eru mjög eindregnar skoðanir hjá mjög mörgum sem vilja alls ekki sjá Katrínu. En þeir hafa ekki jafn eindregnar skoðan á því hvernig vilja sjá frekar. Nei, það er það sem fylgir henni. Og nú hefur Halla Tómasdóttir verið að alveg eins og hún gerði síðast í síðustu kosningum, þá hefur hún verið svona, hún er svona dark horse í þessu. En hún að taka náttúrulega mest af nöfnum sinni og Baldri. En ég að spyrja þetta, ég man ekki eftir því, þetta voru margir sem vildi ekki Óla Ragnar yrði forseti, en ég meina hann kom inn í fyrstu könnun held ég með 63% sem hann gaf og sveif þar og endaði held ég í 44%. En Katrín kemur í fyrstu könnunni í 32 og er komin núna niður í 22 og það er mælt hvernig viltu ekki hafa þessi forseta og hún er með tvöfalt meira fylgi þar og það er stormur sem hún þarf að gangi í gegnum. Og fyrir svona 8 árum sko, þá er Katrín með sko yfirburða fylgi yfir það fólk sem síðan hefur hún áunnið sér vantraust sem hún er að glíma við núna. Katrín fyrir 8 árum og Katrín í dag, það er ekki hægt að líkja saman inneignirnar hjá þjóðinni. Katrín fyrir 2 árum var með meira traust en okkur annar stjórnmálamaður og hafði nokkuð sinni mælst nema þá hún sjálf. Það hefur gengið mjög hratt á þetta á seinna kjörtímabili í hennar og vaxið andstæðan. En á sama tíma má líka benda það sem kom fram í skoðunarprósent í morgun að flestir telja Katrínu sigurstranglegasta. Hún er konið 32-33% þar, á sama tíma 40% telja það síst. Þetta verður svona, ég er ekki bara best að... Ásgeir, það eru flestir sem að spá því að Manchester City verði englandsmeistari, það heldur ekki nokkuð með þeim, sko. Já, þetta er náttúrulega þetta er náttúrulega kristalkúlu tal hjá okkur sko alveg fram að kjördegi en ég er bara að velta þessu fyrir mér að því að til dæmis eins og með Vigdísi kortir í seinna var bara þjóði mjög sátt við hana en hún hefði sennilega tapað í annarri hún hefði tapað í annarri hún gæti hafa tapað, það er alveg möguleiki en menn fá líka, það er náttúrulega þá líka þú sá sem ekki kemst að fær heldur ekki möguleikan að sanna sig í embætti þannig er bara lífið en mér er svo minnist að þegar ég var krakki eða unglingur eftir að sattir ég var að fara að kjósa í fyrsta skipti að þá man ég spurði foreldra mína af hverju vill fólk ekki stjórnmálamann þá var þessi umræða mjög heit búin að vera með Gunnar til dæmis og svo var Albert og Albert var í kosningunum á móti Vigdísi og þessi umræða við viljum ekki stjórnmálamann í stólforseta og ég spurði bara pappa og mömmu af hverju ekki stjórnmálamann í starf forseta og þá var svarið sem að ég held að sé bara alveg mjög heiðarlegt og satt og eigi við enn þann dag í dag það var vegna þess að við viljum sátt forsetaembættið. Við viljum ekki að fólk sé skiptast í flokkspólitíska afstöðu til forseta. Og mér finnst þetta svolítið gilt sjónamið. En hins vegar sína skoðanakannanir það núna að Katrín ágríðarlega möguleika á því að verða forseti. En henni fylgir þetta sem ég er að koma að hérna. Það mun kannski ekki verða sátt henni fylgir andstaðan sem fylgir ekki hinum og það er kannski það sem fordræðinni voru að segja. Já, það sé ég að benda á. Ef við tökum vinsælasta stjórnmálamannin og setjum hann inn í forsetakosningar, þá fáum við mesta urgin sem hægt er að bjóða. Þá ferðu óvinsælasta líka. Þess vegna er það kannski eitthvað sem að stjórnmálamann eigi bara ekki að snerta. En þá er það bara verkefni hennar að vinna sér aftur inn þetta. En hver hefði trúað því að Ólafur Ragnar Grímsson er í einn af vinsælustu forsetum lýðveldisins á sínum tíma þegar orðin mjög mikil sáttumann þvert á flokka. Það hefði engin trúað þessu þegar Ólafur Ragnar stóð upp í ræðistölu Alþingis og talaði skýtlegt eðli á forsætisráðherra. Ég held að það leið töluverður tími frá því að hann sagði skilið við stjórnmálin þar til hann kom inn á þennan vettvang. Og ef ég á að vera alveg köld, hvað segirðu? Já, ég veit alveg að það var Nei, kláraði. Er það mismunni hjá mér? Nei. Ég ætlaði bara að segja ef ég á að vera alveg köld í sambandi við Katrínu, ef hún hefði beðið í 4 ár, þá heldur hún hefði komið séð og sigrað í forsetakosningum, en það er annað heldur hún að standa beint upp úr stólnum og ætla bara að fara yfir á Bessastaði. En Ólafur Ragnar var kosinn aðeins út á eitt. Það var þegar að það var kort af honum og Guðrún og Katrínu borið í hvert einasta hús
á Íslandi. Og Guðrún Katrín hafði verulega þýðingu fyrir hans kjör. Já, þau voru bara svo fórsetaleg. En ég ætla aðeins í sambandi við sko þetta með að stjórnmálamaður og forsetaembætti, sko við skulum muna það að Sveinn Björnsson var náttúrulega tengdur stjórnmálum. Sonur stjórnmálamanns og hafði reynda verið í diplomasíunni, hann kemur úr svona þessu hvað við segja, establishmentinu, kerfinu, hann establishmentinu. Það ekki að líka við að forsætisráður stíu upp og fara í frambúð. Hann eini maðurinn á Íslandi sem kann að sko... Það er Ásgeir Ásgeirsson sem hafði verið forsætisráður 18 árum áður að fara í frambúð það? Já, Ásgeir Ásgeirsson var náttúrulega... 18 ár? Ásgeir Ásgeirsson hafði verið bæði í alþýðuflokknum. Það munur á því en einum degi, sko. Já. Hann hafði bæði verið í alþýðuflokknum og Framsóknarflokknum og hann var og tengdasonur hans forystummaður í Sjálfstæðisflokknum, þannig að hann hefur mjög djúp og sterk tengslin í flokkakerfið. En tíminn skiptir máli, sko, tíminn þvær svo margt. Já. Sjáu það bara í viðbrögðum þjóðarinnar. En sko, ég bara svona benda á að Kristján Eldjárn, sko, eftir því sem að ég hef lesið hans forsetatíð, þá var hann mjög nátengdur Framsóknarflokknum. Var á listaflokksins? Já, og var alla tíð, sko, sótti þangað svona styrk og ráðgjöf. Og Vigdís tengd inn í svona vinstri flokkana, hvað við segja, það er ekki að líka þessu saman við forsætisráðherra sem að gengur bara út úr stjórnarráðinu og lýsir við frambúð. Ég er ekkert að líka þessu sama, ég bara benda á að sko allir okkar forsetar hafa verið tengdir hafa ekki verið algjörlega sko hvítskúraðir af öllum stjórnmálatengslum eins og stundum talað. En erum við lítil þjóð og það væri vandfundin sá einstaklingur sem ekki tengdist með einhverjum hætti stjórnmálum. Ég kannast alveg við þetta sem þú ert að tala sko að mörgum finnst þetta mjög óþægilegt að Katrín hafi þarna á einum degi skipt ham. Það er eins og Katrín og hennar fólk hafi bara misreiknað þetta. Þetta er mikil anstæð. Ég hlusta á svona hægri podcast eins og þú varst að reikna í um áramótin og þá var talað að ef Katrín myndi bjóða sig fram, hún myndi mala þetta. Sko hægrið var algjörlega vistu það að hún kæmi bara inn og myndi svífa bara í fyrstu konunum með 60% fylgi og myndi svo bara halda flugi. Ég held að það hafi verið nokkuð útbreytt að svo kemur í ljós þegar hún býður sig fram að bara þjóðin er bara ekkert á þessari blaðsíðu. Áramótin að Katrín kannski var svo sem var líklegust til þess að geta gengið að einhverjum fjórðungi eða rúmlega það fylgis. En ég þekki það hjá fólki sem ég hef rætt við að það ásvoldið erfitt með þetta að við aðrar aðstæður hefði það stutt Katrínu. Það var bara erfitt með að horfast í augu við þennan við það að hún skipti það er ekkert að Katrínu, það er bara eitthvað aðeins að tímasettingu. Ég lít bara þannig á að sjálfsög á ég finnst mér það bara verið í andi lýðræðis að hún gefur kost á sér. Þetta er þá bara einn af þessum mínusum sem hún dregur með sér að það sé svona stutt en mér finnst hún mega þetta, mér finnst hún eiga að gera þetta en það er engin vafi en þetta vinnur gegninni, það er alveg augljóst. En uppskeran hefur hún með 22% fylgi. Við búum við lýðræðisríki sem betur fyrir það að hafa allir skoðanafrelsa mega allir gefa kost á sér. En svo má líka fólki finnast það sem þið finnst það. Og svo eru bara mjög öflugir mótframbjöðendur líka, sko, við skulum ekki glemma því sem að hún er að kljást við. Það eru mjög sterkir mótframbjöðendur. En það hafa bara verið í hennar ríkisstjórnartíð hafa bara verið að koma upp mjög þung mál sem að fólk hefur tekið bara virkilega nærri sér og ég segi fyrir mig, sko, ég bæði í sambandi við þungunarrofið, í sambandi við innflytjendamálin, bara svo ég nefni 2 mál sem ég hef bara tekið tilfinningarlega inn á mig. Ég bara gæti ekki undir þessum kringustæðum samþykkt það að það sé svo bara hægt að standa upp úr forsætisráðherrastóli og fara í forsetaframboð með mínu samþykki. En þá, sko hafandi sagt það, þá er Katrín ágætis manneskja, ég hef ekkert og það er nefnilega svolítið þreytandi einmitt þessi sveimur í umræðuna að ef að þú ert ekki með einum að þá sérst á mótónum og þessi illa við viðkomandi og þú hatir hann jafnvel, þetta er mjög þreytandi suð og á engan rétt á sér. Bankirhugsun sem er til þess mjög ábyrjandi í ráðhúsinu, maður má aldrei gaggrína neitt í borginni og svo vera sakar að hata Dag Birgisson. Að rugla saman gaggríni og ég held við séum komið út á svolítið hættulega braut að við viljum ekki sko auka veg lýðræðisins og okkur finnst óæskilegt að einhverju bjóða sér fram.
vegna þess að þeir eru í stjórnmálum eða einhvers þar annars þar í samfélaginu. Mér finnst að allir eigi að vera kjörgengir í þessu blessaða lýðræði samfélaginu. Ég er eiginlega að spyrja hvort það sé ekki eitt af því merkilegasta sem er gerst hérna, að fólki kringum Katrínu og margir út í samfélaginu reiknu með því að hún gæti þetta. Þannig er að koma eiginlega ljós að hún eiginlega getur þetta ekki, sko, því hún er með eiginlega tvöfalt meira andstöðufylgi heldur en fylgi sem hún er. Já, spyrjum að leikslum, ég veit ekki hvernig það fer, en hérna eflaust hefur Ólafur Ragnar haft álíka mikið fylgi gegn sér á sínum tíma af mörgur sem politist hötuð hann á árinu 1996. Ekki samkvæmt mælingum, hann kemur inn með sko, held ég 63%. En ekki þegar hann fór í svo framboði. En hann var náttúrulega gríðarlega umdeildur á sinni tíð. En sko, svo erum við að tala um að sko, við viljum ópolítískan forseta. Ég hef ekki ennþá fundið þá mannesku sem hefur enga skoðun á landsmálunum og er eftir atvikum ópolítísk og mér finnst þetta dálítið hættulegt tal manna að við viljum ópolítískan, skoðunarlausan forseta. Nei, verði fólk ekki að meina sem er ekki tengdu flokkapólitík. Já, býtu. Af því við hefum ekki trú á því. Vegna þess að eins og Ásgeir benti réttilega á hér fyrir í þættinum, þá er þetta óðbóðslega opið embætti. Þú getur lagaða algjörlega þínu smekk. Við sjáum til dæmis sko gríðarlega mun á því hvernig Guðni T.H. Jónasson, ártæki Ólafs Ragnars Grímssonar, haga sér í embætti með við forvera sinn og svo framins. Við getum tekið sagt sem svo að Vigdís Finnbogadóttir hafi verið svona rökrétt framhald af Kristjáni Eldjárn í sjálfu sér, en við erum með embætti sem menn geta farið með svo að segja allar áttir og í krafti væntanlega skoðana sinna. Þannig að við skulum ekki endilega vera að tala um að sko, fólk sé ópolitískt, fólk hefur auðvitað skoðan, þó það nú væri. Að sjálfsögðu, það er auðvitað ekkit æskilegt að fá einhvern veifiskata í forsetaembætti sem getur ekki staðið og þess vegna var ég meðal annars að tala um þetta áðan með hvernig þau hafa svarað fyrir fyrri gjörðir og fyrri ákvarðanir að þau skuli ekki geta staðið á skoðun sinni. Mér finnst það ekki meðmæli að vera ekki sannfærður eitthvað sem þú hefur gert eða rökstyðja betur af hverju þú hefur skipt skoðun. Og ég meina, og auðvitað kærum við okkur ekki mjög, sko ópólitískur hefur bara enga þýðingu þessu sambandi, en það munur á því að vera hversu mjög þú ert tengdur kviku stjórnmálana og svifti vindum frá einum tíma til annars. Og núna erum við að sjá bara meiri nálægð, meiri samtvinnun að því leyti heldur við höfum séð áður. Og líklega er það ekki að ljósta við munum fá forseta sem að mun fá minnsta fylgi sem forseta við fengið. Það er ólíklegt og eins og ég segi, ég er að lesa þetta bara í ljósi þess hvernig að samtalið í samfélaginu hefur breyst með tilkomin nýratækni, að sundrung eykst. Ég hef stundum notað þetta sem dæmi sko, hvernig samfélagið okkar er. Ég var einhvern veginn að fara inn í hús hérna í Borgartúni og ég geng inn í lyftu og þetta var klukkan 9 morgun og það eru þarna 5-6 með mér. Ég býð góðan daginn. Það er enginn sem svara mér. Því er allir með eitthvað og hver í sínum heimi, en samt voru við í lyftunu upp og niður í þessum kjötheimum okkar. Og þessi sundrung í samfélaginu, þetta er hneigð mjög sterk og ég er ekkert endilega viss um það að við séum að fara að fá í framtíðinni 30, 40, 50% forseta. Ekki frekar en það við getum breytt reglunum og ekki frekar en það ég held að við séum að fara að sjá aftur flokk sem fer mikið upp fyrir 25%. Ég held að það sé bara ekki stjórnmálaflokk, ég held að það sé ekki, en síðan þegar við komum að þessu með þú veist, í eina röndina tölum við ópolítíska forseta og þá er það ekki nógu gott, en síðan í hina röndina viljum við fá einhvern sem saminar sko, sem er svona svolítið sitt hvor hliðin á saman pening og en þegar ég horfi tilbaka og þá hefur mér oft fundist að forsetinn endurspegla ótrúlega vel sín tíma. Kristján með 8. áratuginn, Vigdís kemur inn á tímum vaxandi meðvitundar sjálfsög jafnrétti og umhverfismál. Forsetinn
Ólafur Ragnar Grímsson í 12 ár var forseti alþjóðavæðingarinnar gjörsamlega, enda dómineraði þó hugmyndafræði heiminn með Blair og Clinton áður og Schröder í Þýskalandi og hvað hétu síðan verða bara þessi umpólun, ekki bara hér heldur allstar í heiminum við stærsta fjármálarhrun veraldar 2008, þá verður algjör umpólun og okkar forseti umpólast breytir hlutverkisinu gjörsamlega, enda hafa hann vit og þekking og reynslu til þess að gera það við erum í einhvers konar... Það er ekki að segja að tíminn endurspeglast í forstöðunum frekar heldur en að Jú, ég er það. Hann hefur kannski engin áhrif. Nei. Kannski hefur þetta... Og svo er svona tímabil Guðna er svona svolítið tímabundi svona... Hvað er að gera næst? Svona. Við þurfum heiðvirðan, sko, Guðni kosin vegna þess að þjóðin hugsar einhvern, við þurfum heiðvirðan, heiðarlegan, faglegan forseta. Við þurfum stjórnmálafræðing. Hann er að vísu sakfræðingur, en svona fungeraði sem stjórnmálaskýrandi og hann eiginlega stjórnmálaskýrði sig inn í forseta. Já, hann kom mjög bratt inn. Á tímum þess að þjóðin var búin að missa trú á stjórnmálunum. Já, nákvæmlega. Og svo árið seinna er myndur ríkisstjórn að lægja öldurnar í pólitík og breið út faðminn taka allt litrófið inn og leiðtói þess Ásgeir, ég hef heyrt þetta ég hef bara heyrt sko stjórnmálafólki sjálft segja þetta ég man ekki eftir kröfugöngunum eitthvað við viljum ekki kjósa meira Nei, það getur ég bara man ekki eftir en hins vegar upplifði sko stjórnmálinu að nú verður við að laga til hans missu við völdin þannig að við skulum bara skella saman þessar ríkisstjórn 3 ríkisstjórnir sem hefur farið illa á örfáum árum og ég heyrði ekki þessa kröfu frá almenningi almenningur til að kjósa einn svona árum Eurovision og almenningur bara til að kjósa hvernig sem mögulega, ég ætla ekki að mótmæla almenningi finnst mjög gamla að kjósa til forseta en svona í sögulegu tilliti þá er svona talað um pólitíska stöðuleika sem mikilvægt í að framfylgja eða til þess að tryggja möguleika á því að það sem ákveðið sé framkvæmt en þessi pólitíski stöðuleiki, hann hefur leitt til sko húsnæðiskreppu sem er bara harðari heldur en ég man eftir hann hefur leitt til svona örugg niðurbrots alltaf grunnkerfi í samfélaginu, lagari innviða. Hvað er þessi stöðuleiki sem við hefum pólitískan stöðuleika? Hvað er stöðuleikin í samfélaginu? Ég veit ekki hvað við værum... Vextin eru á Íslandi í dag, 9,25% í 6% verðbólgu. Hvað er stöðuleikin? Ég veit ekki hvað við værum í óstöðuleika með verðbólgu, með húsnæðismál. Ég vil freka pólitískan óstöðuleika og eitthvað svona smá stöðuleika í lífsafkomu fólks. Ég held að sé ekki útiloka hvort annað. Já, og hvenær erum við að tala um stöðuleika og hvenær erum við að tala um stöðnun stöðnun er annað orði við stöðuleika nákvæmlega, alveg rétt ég er sammála því það er eiginlega annað sem ég er pínlítið ósammála þér þetta með pólitíska litrófi sko, sem var alltaf sagt en það var ekkert satt þetta var ekki hið pólitíska litróf þetta er þessi flokkar þrír Sjálfstæðisflokkur, VG og Framsóknarflokkur eru margt mjög keimlíkir og hafa mjög líka stefnu eru allir sko þjóðnisinnaðir þeir vilja draga taum sko atvinnulífsins á landsbyggðinni hinna hefðbundnu gömnu atvinnugreina VG er bara Framsóknarflokkur og sækir styrksin í það og þeir eru ekki Evrópusinnaðir, þeir eru ekki alþjóðasinnaðir og þannig má áfram telja og þess vegna hefur þeim lent mjög vel saman og sko þjóðin bara lét sér þetta vel lenda hún kaus aftur þessa sömu ríkisstjórn þjóðin segist vilja ganga í Evrópusambandið í einhverjum könnunum en hún vill það í rauninni ekki nema hún vill kannski ganga í Evrópusambandi með því að ganga ekki í Evrópusambandi. Kosningar 21 voru reynda mjög óvennilega. En sko, ég koma inn að því að ég tóka fram að þið varu allir fyrirvændi þingmenn samfélgíkina, þannig að það eru mörg á því hvað má tala illa um afki hérna. Og eitthvað finnst gaman að því. Ég tek bara orð Ögmundar Jónassonar vina míns mér í munn og segja ef til vill eru afki ekki lengur vinstri eða græn. En flokkurinn hefur flokkurinn hefur augljóslega ekki staðið sig gagnvart kjósendum en sko ég tek undir með Ásgeiri að því leyti að sko ég held við séum að horfa á þessar forsetakosningar sem svona ákveðin aldarspegil að sko fólki þótti alveg óhugsandi að það eru 8 flokkar á Alþingi mér finnst það bara fínt
Þetta speglar bara svona ýmsar skoðanir, mismöndi skoðanir þjóðarinnar og gleymið því ekki að sko að Sjálfstæðisflokkurinn hafði hérna lengi vel örugt 30% fylgi pluss upp í 40%, 60% í Reykjavík 1990 þegar Davíð Oddsson var borgarstjóri. Þannig að sko viljum við hafa stóra flokka, hugsanlega spilta í reykfylltum bakverkjum, innviðar og innviður. Ég held að við séum bara farið betra á því í lýðræðissamfélagi að hafa marga smærri flokka sem ráða ekki á miklu, ráða ekki á lengi og þess vegna held ég að sko að kannski sko aldarhátturinn sá að við kannski allt í lagi að kjósa forseta með 25% fylgi. Það er bara alveg í samræmi við það. Það er bara einn maður. Það er annað en að hafa 8 flokka á þingi. En það er í samræmi við það sem er að gerast í pólitíkinni. Þennan forseta, það er bara 20%. Það ættir að koma í ljós, hvernig þjóðin tekur á því. Já, það er alveg rétt, sko. Þingræðið það þú nærð x mörgum fulltrúum inn á þing og allir fá eitthvað fyrir sinn snúð. En þegar þú kýst forseta þá færðu þennan eina kannski sem að 70% vildu ekki. Og það er náttúrulega erfið staða fyrir forsetan. Nei, ég bara segja að þetta sé tákgræn byltingamynd þeirra breytingar sem er að gerast. Já. En VG skiptir það máli fyrir Katrínu að forsetinn á að vera sameiningatákn, hún er formaður í flokki og skilur við hann í 4% fylgi. Hún getur ekki saminað sína eigin flokksmenn, það er engi flokkur séð á eftir öðrum eins herskara sem er flúið flokkin. Ég held sé bara sko það var verið rætt í kosningunum. Já, við megum ekki gleyma því að öllum flokkum sem starfa með Sjálfstæðisflokknum er refsað. En þessi flótt út úr VG, ég man ekki eftir öðru eins sko. Já, það er náttúrulega svona fer fyrir vinstri flokkum sem að trúlofast Sjálfstæðisflokknum í ríkisstjórnarsamstarfi. Sagan sýnir það og því lengur sem að þeir eru í því kæfandi faðmlagi því verð farnast þeim. Herðu, við erum búin að tala svolítið mikið um Katrínu, sömuleita því ég heyrði að það eru margir svag fyrir henni og ég er bara óþekkur. Má bjóða okkur upp á Höllar hund? Hvernig er hennar innkoman í þetta? Það myndi mjög mikið á Vigdísi þegar hún kom fyrst fram. Hún kemur þarna fram í vinsælum sjónvarpsþætti, hún er í kóngabláum kjól, hún er með harmonikku í kjöltunni og reyndar, og svo voru það gángamenn í Skaftafellssýslu held ég sem höfðu skorað á hana. Þegar Vigdís fór fram sko þá var hún búin að vera að hugsa lengi og svolítið mikið í bláum lit og svo komu sjómenn togaráhöfn á Vestfjarðamiðum sem skoraði á hana og það réði úrslitum. Þannig að þetta sögulega myndi þetta mig mjög á Vigdísi og ég var lengi vel eiginlega bara vissum að þarna væri, þessi frambjóðandi myndi bara svífa beint inn á Bessastaði. En svo hefur það nú reynst aðeins torsóttari. Hún hefur ekki haft úthaldið sko, finnst mér. Já, hún er náttúrulega, kosningabaráttan er auðvitað ekki búin, en hún tók að það bakslag í kappræðunum, sá ég. Já. Spurningin er hvernig tekst henni að vinna það upp aftur. Hún lendi náttúrulega í því að bara 10 dögum var hún orðin leiðandi í kosningabaráttunni sem er svolítið kona sem aldrei hefur komið nálægt neinu af þessu tægi sko. Hún lendir í því til dæmis sko þegar hún var lendi í þessari boðun í yfirheyslu Morgunblaðsins. Að sko og kemur einn á þess að þú varst að tala um þarna áðan þessi svona stíl nú segist þú hafa alast upp í blokk já en þú ert þarna bara til 12 ára aldurs já og sem sagt þetta láti hljóma eins og þetta sé eitthvað og hún hafi einhvern veginn verið að vill á sér heimildir eða eitthvað þýðilegt og þannig að það var augljóslega komið fram við hana mikilli ósangirni. Ég hef ekkert nema vils bara mjög vel á hana sem frambjóðanda og ég held að hún er því mjög góðu kostur á Bessastöðum. Það er eitt sem ég tók eftir þetta sem að hún kannski var svo fyrsta sem að mér var svona pínuskrítið og allir aðrir frambjóðendur tóku svo þátt í. Það er að þurfa að sverja sauðkindinni einhverja trúnaðar eða. Alla lambamyndirna. Já, það er mjög skrítið. En hún er tvímælega löst mjög frambærilegur frambjóðandi, það er ekki spurning. Þetta kemur vel fyrir glæsilegur frambjóðandi, en það sem ég hins vegar sá í upphafi þegar að kannanir með 30% fylgi mannesku sem enginn þekkir einföld ásýnd að þá var mér hugsað til forsetakosningan í Bandaríkjunum þar sem enginn kemst að nema hann sé með 30-40 ára þykkan skráp Já.
Orðin áttræður. Og til þess, vegna þess að fyrirgefi ég alltaf að tala um samfélagsbyltinguna, að við samskiptabyltinguna með samfélagsmiðlunum, að eftir tilkomu þeirra, það svo auðvelt að skjóta niður svona blöðrur. Eða svona eitthvað sem svífur hátt. Þetta svo auðvelt og ung manneskja lítt þekkt að svífa svona upp. Það þurfti ekki mikið til þess að fipana sko, og á meðan að sko, þess vegna hafði ég svolítið trú á frambúði Katrínar vegna þess að hún búin að vera á sviðinu í 20 ár og það eiginlega fátt nýtt sem kannski hreyfir til atkvæðin en hún harfnaði ólíklega líka til þess að auka fylgisveit mögulega, já og það þessi nýju sem geta gert það sem var áhugavert við Höllurhund var það var ferskleikin í kringum það það sem áhugavert og svo annað, það sem vakti athygli mína á henni var þegar hún færði í tal þá staðreind hvað almenningur illa varinn gagvart orkuskorti verðlagningu orkuverðlag og þannig að hún kemur fram sem talsmaður almennings almannahagsmuna og sko það verið að koma fram við hana svolítið eins og hún sé sko óþroskuð og allt of ung og viti lítið og hafa ekkert sannað sig menn hún hefur kennt við Harvard hún hefur sannað sig í vilja til þess að taka tillit til almannahagsmuna hún aðhyllist sjálfbæra hún á miðjum aldri sko. Já, hún á miðjum aldri aðhyllist sjálfbæra auðlindanýtingu kemur mjög vel fyrir þannig að sko, en hún lendir í þessum þaulskipulögðu vélum stjórnmálaaflana og spurningin hvernig sko, tekst þeim að rífa af henni flugfjæðurinnar eða ekki nú kemur það í ljós bara á næstu dögum Ég held, hvort þetta séu vélar eða, ég meina ég ætla ekki að deila um það, ég held hins vegar að það sé í raunni í svona kostningum. Hefur ekki trú á skrýmsladeild Sjálfstæðisflokksins? Jú, hún til sko, en ég veit ekki hversu áhrifamikil hún en ég held að sé bara sko burtsér frá hvernig hagsmunir ég held að sé bara svolítið erfitt í forsetakosningum nú og í framtíð með að við erum með þessa samskiptatækni fyrir einhvern lítt kunnan að stíga fram og lifa það af Þú þarft að vera svo bætin þú þarft að bara vera heyrnarlaus það er svolítið það sem sko ég held að þetta neyjist í þá átt og sem sagt kannski því verið en þess vegna sko þess vegna svona, já, ég hafði alltaf ákveðnar svona efasemdir með hana vegna hún var, ég hafði síðan kannski í einhverjum viðtalsbrotum þrisvar samt hef ég sem sagt hann starfað hluta til að fylgjast með þannig ég get rétt ímyndað mér hvernig svona almenningur hvaða hugmyndir hann hafði það en samt sko reis þetta upp í 30 og þá var það einhver svona jákvæð góð ímynd tilfinning sem hún skapaði en að samaskapi þið kannski kannast við það eitthvað sem í miklum vandræðum kannski eitthvað sem að reka fyrirtæki eða eitthvað og bara vandræði gengur illa sá maður eða kona hann verður oft svolítið vongóður maður kannski að spjalla við eitthvað og þá er það nýji starfsmaðurinn sem hann svo ánægður með að þegar maður í vandræðum þá verður maður svo oft vongóður og fyllist trausti við eitthvað breytingi sig að koma kannski íslenska þjóðin bara í þessu ástandi kannski íslenska þjóðin bara upplifis eitthvað í vandræðum og það kemur ykkur bara out of the blue og þá erum við bara til að veðja hann Þetta líka þekkt í fótboltanum, það er nýji leikmaður og Eurovision Herðu, Halla, eða viltum að bjóða upp á Baldur Þorvaldsson? Sko, ég vil bara undir það... Ekki til að kjósa heldur bara til að tjáða ég vil taka bara undir það að sko Höllurhund fylgdi mikill ferskleiki og ég held að hún hafi verið kosin fyrirfram út af þeim ferskleika sem henni fylgdi gáfum og geðprýði og en sko svo kannski eftir því sem leið á fórum við kannski að reyna að máta hana í embættið og þá kannski fórum menn að hugsa sem gangi, ég veit það ekki Baldur náttúrulega
einstaklega fær maður og það verið mikill sómi að því að fá hann á Bessastaði, Baldur og Felix og hann hefur ekkert fipast. Hann hefur ekki fipast. Hann hefur eftir fipast í því þegar hann sagðist ekki mun eftir því hvað hann misti minni svona í 5 sekundur. Tók bætur á þetta. Já, það var ekki heppilegt en hérna ég er bara mjög stoltur af því hvernig ég greiddi atkvæði í ESA á sínu tíma. Veistu, ég man ekki hvernig ég greiddi atkvæði. Já, en ertu ekki Ég var að reyna að rifja þetta. Það er hægt að rifja það upp á vef Alþingis bara. En mér finnst Baldur hafa rekið sko mjög fáaða, góða kosningabaráttu, farið víða eins og reyndar flestir og verið mjög málefnalegur. Hann er vísuð þurft alltaf fyrstu 5 eða 10 mínútur að svara fyrir sko kynneið sína sem mér finnst alltaf skrítið að gerist árið 2024. Það er kannski verið eðlilega að gera 1974 en ekki 2024 en það verið mikill sómaðanum, hann er kunnáttumadur, hann er fræðimaður, hann er vel giftur. Í kosningabaráttu þá hefur hann bara gengið eiginlega bara, hann hefur bara gert allt sem meira minna rétt. Nema fylgið er ekki alveg að hann er þetta. En ég segi þessu Sigmundur, mér finnst þetta Baldur mjög frambærilegur, alveg virkilega, hann varð á þarna þegar hann misti minnið en bursið frá því, þá sko það eru fáir með svona undirstöðu betri þekkingu á bara íslensku samfélagi og stjórnskipaninni og stjórnmálafræðinni allri. Svona rökrétt framhaldið. Já, það má eiginlega segja það. Þannig að vissulega væri það líka skemmtilegt að fá Ekki kannski bara háskólasamfélagi að sjá þetta. Ég er ekki frá því, veistu, ég er ekki frá því. En það væri líka bara út af mannréttinda ástæðum og stöðu samkynhneigðir og annað væri mjög gaman að sjá hann í á stól forseta og mér fannst flott svarið hjá honum þegar hann sagði ég er ekki hommi í framboði, ég er forseta frambjóðandi. Íslendingar þurfum líka bara svolítið að skipta spóluna í hausnum á okkur þegar kemur að þessum málum. Þannig að, já. Já, það vekur athygli mína, sko, hversu mikið stuðning hann nýtur meðal ungs fólks. Og það segir svolítið sína sögu. Ég held að standi fyrir eitthvað sem ungt fólk samsama sig við og ég tek undir með ykkur. Ég vissi sjálf sér ekki hvers konar kosningabaráttu hann myndi heyja en þetta hefur verið í rauninni afskaplega velhefnað og áferðarfallegt og ég til dæmis ræðanans þegar hann kynnti framboðið þótti mér afspyrnu góð þegar hann kallaði fólk til að ganga til liðs við þá sem vildu vinna að fjölbreyttari samfélagi að Ísland hefði rödd meðal þjóða og svo framvegis. Þetta var mér afskaplega vel gert. Hann er sjálfstraust og yfirleitt bara í stuði í kosningabaráttunni. Kannski vegna þess að einhver leiti held ég að hann horfi á framboðið sem tilgang. Hann sé ekki jafn háður, ég held að hann fá ekki jafn mikið áfall þegar hann sér skoðanakanninnar og margir aðrir sem líti alltaf á þessi stóra dóm og mæta svo kannski óörugg til leiks. Hann stendur fyrir og hann hefur verið svona konsekvent í gegnum alls saman og hann stendur fyrir mjög sterk og markviss gildi, hann stendur fyrir frjálslyndi, hann stendur fyrir fjölbreytileika og hann stendur fyrir fjölskyldugildi. Hann leggur gríðarlega áherslu á fjölskyldugildi og þetta held ég að hafi skilað hann. Þetta er alltaf svo stórkostleg fjölskylda að hún kemst ekki út úr götunni þau eru svona að leggja undir sér 3 húsa. Eitt af skemmtilegstu augnablikum þessara kosningabaráttu tengist einmitt Baldri í þættinum á Stöð 2 þar sem Heimir Már Pétursson vinur minn var spyrill og Baldur er nýbúinn að missa út úr sér að hann komist alltaf inn í viðtölin nema hann sé búinn að réttlæta sína kynhneigð. Engin annara, engin af konunum er spurð út í sína gagnkynhneigð og það hefur aldrei verið gert. Og þá hlýtur að vörum Heimir Márs hvort að það sé þá í lagi að hommi stjórni umræðinu. Það er nánast ekkert að hlæja sig vegna þess að við erum ennþá þarna. En það er líka það vakti upp hjá mig það sem Smári var að nefna áðan að þessar kosningar og kannski sumbatkosningarnar síðast að það er eiginlega það þarf enginn að vera tapari. Það eins og til dæmis Halla Tómasdóttir hún hefur notað þetta sem
á alþjóðavettvangi að vera runner-up. Þú veist, Baldur að sína sig og sanna og ég burt sér frá því hvort hann sigrar þessar kostingar eða ekki, hann orðið afl sem eftir verið tekið í umræðu hérna í frá, ekki spurning. Ég held að sama verði hægt að segja Höllurhund þó svo hún ná ekki sínu á sama hátt. Þetta séu frambjóðendur að lista ykkar samfylkingarmann í næstu kosningum Höllurhund og Baldur Þórðarson. Nei. Baldur Þórhallsson náttúrulega var þingmaður samfylkingar. Nei, ég að spyrja hvort að það væri til dæmis eitthvað sem getur gæst. Það eru blunda framsókn blundar í öllum líka, sko, ekki gleyma því. Nei, sko, það náttúrulega ekki ólíklegt að einhverjir af þessum forsetaframbjóðendum noti þetta sviðsljós til þess að fara svo í þingframboð. Það augljóst. Og mér finnst nú eiginlega augljóst með ákveðna aðeila þarna að það muni nú verða þannig. Nei, ég ætla ekki að nefna nöfn, bara ég ætla að hafa mína grunnsendur. Það eru tveir réttir eftir á matfinum, Jón Gnarr. Einstaklega ánægilegt að sjá hann og viðtalið í sjónvarpinu í gær var með eindæm skemmtilegt. Ég ætla að spila viðtalið við hann hérna á eftir sem ég held að sé frábært. Já, því að sko ég held að loksins rennu fyrir fólki á hverju maðurinn í frambúði. Og það að hann skildi bara segja að hann teldi það rétt að þjóðin ætti kost á því að velja Jón Gnarr í þetta embætti, að það hafi í rauninni verið ástæðan fyrir því að hann stígur fram. Hann svo hlýr, hann svo mikil manneskja, hann svarar svo mikil einlægni og þegar var spurður erfið álitaefni þá bara sagðist hann svaraði hann bara hreint að hann vissi ekki hver niðurstaðan, hann skildi báða og þetta bara kom fram, sko, ég hugsaði með mér, já, bara, þú veist, akkur ekki að styðja hann, ég bara hreinlega, því að þarna fannst mér hann svona einhvern veginn stíga út úr hlutverki sem hann hefur verið í hingað til, svolítið, það hefur verið að fjara undan honum svolítið, kannski næran hérna viðspyrnu og mér þótti þetta bara, sko, var ekki svolítið eins og hann fyndi ekki hlutverki. Já, mér fannst að vera búin að finna enda var ekki tónin, sko. Enda sagði mér eitthvað sem hefur unnið með honum að þetta sé bara einn allra besti sko einstaklingu til þess að lesa anda og samfélag og augnablik og hann kannski bara, hann reyndar í önnum, hann vinnur 12 tíma á dag í að taka upp þætti, kannski hann að finna sér núna. Ég fannst það bara. Þeir ætla að gefa hann frí þarna á 51. næstu viku. Já, það. Þannig að þá getur að fara í kosningabaráttu. Mér finnst það mjög ánægilegt og eins og ég segi, eins og ég var ræðið veitn í morgun sem sagði, hann sagði bara, ég búin að ákveða mig, ég ætla að styðja sjálfsagt starfandi listamann. Hvað segir þið hinu Jón Gnarr sem að, ég minna, það var þannig að fólk var ekki alveg átt að sjá því hvert var eritans í þessu. Sko, Jón Gnarr ábyggilega mjög mætur, ég þekki hann ekkert persónlega, mætur maður og yfirleitt, sko, hans málflutningur þú veist, mannúðar þrungin og jákvæður og allt gott Jón að segja. En ef ég máta hann við hlutverkið, þá kannski fyrir mína parta mér finnst hann ekki mátast mjög vel fyrir þetta hlutverk. Það ætlar hann ekki að leika hlutverk kynna. Það eins og með Katrínu, sko, að þetta alveg ljómandi fólk. Katrín nú frænka mín líka, en ég ekki alveg kannski að sjá þau í þessu hlutverki eins og staðan ég geti reynt að vefja það inn í einhvert málskrúðum einhverjar forsendur, en stundum verðum að líka bara aðeins að tala við svona sinn eigin smekk einhvern veginn. Þetta bara hraðsporð og þú lappa fram hjá þessu rétti. Já, þessi réttur ekki að laða mig. Viljið þið tala Jón Gnarr eða má að bjóða okkur the comeback kit Höllu Tómasson? Já, ég ætlaði bara langar bara að segja Jón Gnarr að mér finnst frábært að hafa hann með í þessari kosningabaráttu. Mér finnst það frábært ef að hann svona að finna sig, vegna sem mér fannst hann ekki alveg gera það svona fyrst. Ég hef ekki séð þetta viðtal sem var við hann í gær og ætla að sjá það og hlusta á hann hjá þér. Mér finnst hann alltaf hafa eitthvað merkilegt og gott fram að færa. Mér finnst hann er einn frjóasti maður sem við eigum, hann segir alltaf eitthvað óvænt og skemmtilegt, þannig að bara að gera, hafa hann með. Ég held að Jón Gnarr gerir þessa kosningabaráttu mjög skemmtilega.
Hann mikill og góður listamaður og mikil manneskja og ég þekki hann vel og hefur mikill í brunns að bera. Hann auðvitað búin að vera í mörgum hlutverkum og fólk kannski skilur ekki alveg í hvað hlutverkan hverju sinni vegna þess að það koma svo mörg hlutverk upp í hugan. Það náttúrulega sá baggi sem margir listamenn hafa á bagginu. En mér finnst hann óvenju málefnilegur í þessari kosningabaráttu og hafa einmitt fundið fjöl sína og það mjög hollt og gott fyrir hann. Ég held að hann muni, ef hann vinnur ekki, komast frá þessari keppni sem sterkari þingmaður fyrir samfélaginu. Já, sterkari þingmaður. Já, hugsanlega þingmaður og ég get séð nokkra þingmenn þarna sem komast ekki að á Bessastöðum. Þetta er bara samfélaginu fólk sem er að bjóða sig fram? Já. Að hluta til. Katrín og Kratanir. Já. En það var það rætt á þessum hægri hlaðvörpum mjög mikið að þar hefðu menn engan frambjóðanda. Nei, Ernar Þór Jónsson. Ég er allir með Arnar Þór og svo má nú spyrjum hana Höllu Tómasdóttur auðvitað. En hún hefur verið að standa sig, ég skil alveg hennar sókn upplistan því að hún hefur verið að standa sig, kom mjög vel fyrir í og það afsannaði það sem var búið að vera að segja að kappræðurnar í sjónvarpinu hefði ekkert að segja að vera enginn að horfa sjónvarp lengur en það var akkurat þessar kappræður sem að í raun og veru það bara endur speglaðist í skoðanakönnun dagsins næsta dags hvernig þau höfðu staðið sig í kappræðunum og Halla kom vel og hún hefur komið mjög málefnalega og vel fyrir í sinni kosningabaráttu. Það voru náttúrulega 28% eða ekki sem að kausa hana síðast. Já, Andri Snær, hann sagði manni eftir síðustu kosningar að ef að það hefði verið kosið viku síðar þá hefði hún unnið. Já. En hún er mjög frambærilegu frambjóðandi, hún er svona frambjóðandi hins frjálsa alþjóðlega atvinnulífs og það hefur ekki mörg atkvæði. Já, ég veit það ekki, vel máli farin Alcoa og Ísal. Við skulum ekki vera að nefna. Já, fólk er að hafa áhyggjur með einhverjum svona tengslumennar svona við auðhringi og annað. Það er kannski bæði styrkurinnar og veikleiki. En það breytir því ekki að hún hefur komið mjög vel fyrir í baráttunni og hún hefur sín á forsetaembættið og svarar vel og svarar. Já, náttúrulega hennar vandi er náttúrulega að fólk tengir hana við útrásina með réttu eða raun. Það voru 28% síðan sem fóru yfir þann hérna. Og svo er það líka en þú ert svona það myndi duga núna. Þetta með að vera alltaf koma alltaf neðan úr djúpinu svona því að kallaði combat kit. Er þetta ekki svolítið svona jákvætt að ná alltaf að fara eiginlega gegn Er ekki Ástþór comeback kit? Nei, hann er ekkert comeback kit, hann er bara ég tók líka eftir því að eins og við höfum margoft nefnt hér að þá hafa viðtöl Stefáns Einars Stefánssonar í Spursmálum Morgunblaðsins verið svolítið að skilgreina svona viðkvæma punkta sem er síðan verið að tala og aðri fjölmiðlar fjalla hún kom þarna til síðast og eftir hún komst á skrið og fór yfir þessi 10% þá var hún eins og Guðmundur nefndi að hann boðuð í viðtal hjá honum. Hún kom mjög vel frá því. Þar var aðal áherslupunktur Stefáns Einars var að stillinu upp við hliðin á Brandsson sem er konungur skattasniðgöngu í heiminum, verð það og er forystumaður í þessar hreyfingu sem hún er framkvæmdastjóri fyrir og það er svona ítrekka verið og Stefán Einarsson talaði svolítið mikið vegprestinn sem vísar veginn en fyrir ekki þangað sjálfur en mér fannst hún standa vel í lappirnar í sínu svörum og það var eiginlega ekkert í því sem ég sá að gæti svona stoppað af þetta skriðanar og ég held hún muni halda áfram. Það er ekki ennþá búið að finna farangurinn í hennar fórum? Hún er mjög, mér finnst þó að þetta séu orð og hugmyndir sem maður heyrir oft og finnst oft verið í búningi einhverja klísja þá finnst mér hún glæða þetta innihaldi. Ég segi það.
ég er sammála því. Það er náttúrulega kúnstin. Og svo þetta með, sko, ok, það er verið að tala um alþjóðlegt atvinnulíf, það er bara, menn líta á það frá mismunandi sjónarhornum, sumir sjá bara fyrir sér alþjóðaðurhingi, margt ungt fólk sér fyrir sér atvinnutækifæri, spennandi líf og vinnu í útlöndum. Leið til að koma spurt frá klakkanum? Leið til þess að öðlast áhugavert líf og og hún getur líka staðið fyrir það. Ja. Og þannig, þú veist, þetta bara fer svolítið eftir í hvaðan fólk kemur. Talar eitthvað við ykkur sko pólitíkina, þingið og flokkana? Er ekki allir að tala um þetta? Nei, sko, pólitíkin er bara núna í... Er þín? Það er... Það er möguleikið að myndu sko tróða útlendingalógunum í gegn. Það verður eftir kostingar. Það er búið að fara í gegn aðra umræðu. Ég reikna með að þegar að sko forstakostingarnar halda loki núna á pólitíkinni, þegar að þetta er afstæðið, þá held ég að það fara að sjóða allverulega í þeim pottum. Óvinsælasti stjórnmálamaður landsins er Bjarni Ben, það kemur ítrekkað fram í kosningu í öllum skoðanakönnunum. Óveldir hans er að beinast núna að Katrínu, að lokinu þessu kosningu þá er það bara mál búið og Bjarni sem þá leiðtogi ríkisstjórnarinnar hefur þann bagga að vera langóvinsælasti stjórnmálamaður í traustmælingum. Ég sá stjórnmálamaður sem langminnst trausti búið til af öllum ráðherrum eða þingmönnum. Ég held að 2 flokkar við borðið þurfi að slíta stjórnarsamstarfinu, það er bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri grænir, ef þeir ætla eiga einhverja von endurheimt fylgi. Og sko munum að Davíð hafði alltaf, sko hann var alltaf óvinsælastur en hann var líka vinsælastur. En Bjarni hefur þetta ekki. Bjarni valdi vitlausa súlu, bara óvinsælastur. En heldurðu að að Sjálfstæðisflokkurinn geti slitið ríkisstjórn með formanninn sinn í forsætisráðuneytinu? Það er ekki Sjálfstæðisflokknum líkt ef við skoðum söguna. Já, sko, Bjarni hefur aldrei klárað ríkis. Nei, og Bjarni er eini forsætisráðherrann í sögu þjóðarinnar sem er ekki getað flutt áramótavarp. Það getur ekki komið aftur í kosningar í haust með þann farangur, eða? Nei, þá yrði flokkurinn held ég í öllum aðalatriðum að skipta foringi. Það held ég sé alveg ljóst. En hann er ekki í neinum, hann er ekki í ástandi til þess. Hann er bara ekki í ástand til þess að velja sér nýja fórst. Slíkar eru hjarningavegin innan hans. Ég held að það verði ekki, þessar aðstöður skapast við eitthvað tiltekið mál. Það er bara þannig. Þú veist, þetta er eins og alltaf. Það sjáum ekki fyrir. Þetta gerist yfir eina nótt meðan að Bjarni var síðast fórsetið. Herðu, en ég ætla að enda þá bara með því að þið sjáuð mikið hérna fyrir. Hver er fórsti? Það er bara eitt, enga vífilengur, þú ert ekki frambúð. Katrín Jakobsdóttir. Annarkvort Katrín Jakobsdóttir eða Halla Hrund Logadóttir. Katrín. Sjáum til hvað þið hafið rétt fyrir. En þú? Hvað segir þú? Ég veit það bara ekki. Heyrðu, ekki svona. Mári, þetta er nú... Þú verður bara að segja eitthvað. Ég veit það ekki. Ég held að vera ekki Katrín. Ég held að komið því gegnum það. Nei. Ég held að sá sem að verður sko með mest fylgi, og það verður ekki Katrín, svona á þriðjudaginn næstu viku, hann verður fórst. Halla Hrund eða Baldur? Nei, eða Halla Tómasar. Eða Halla Tómasar. Já, þau þrjú eru nefnilega, það verður fróðlegt að fylgjast með þeim. Staða, og svo er það þetta, í hvaða átt sko línan er að fara. Og sá sem er með línuna uppi við og er samt komin upp í sko 16,2 þegar sá hæðstir í 22, þá held ég að sko líkurnar á því að Halla ná að fara hana yfir eru bara tölverðar. Þetta er svolítið eins og svona 1500 metra hlaup. Já. Er það ekki? Sko, þú getur verið inn í hópnum og svo getur alltaf tekið á ráð, en það er bara tímasetningin. Þú ætti að hafa fremsta mann nægilega nála til þess að... Ég held að staðan sé núna svo að Katrín er sennilega með traustasta fylgið af því fylgið sem er komið á hana. Ég held að hini séu svolítið að taka hver frá öðrum. Já, en spurningin er, sko, nær einhver þeirra að safna sér aftur og skutlast. Fólk er að tala um að sko að ætla að kjósa taktíst eða strategíski mannandi hvort, en það er bara hvern. En var þetta að segja núna, að því að maður sá það að þegar Halla Hrund reis upp, þá var það hún sem að gat sótt inn í fylgi Katrínar, sem eru þá svona eldra fólk og íhaldsamara, sem er bara, Katrín er náttúrulega bara með síðasta fylgi Ólafs Ragnar,
annars, helmingin af því sem að hann náði bara 52% atkvæða, hún þykust þar. Halla Hrund náði inn í það sem að Baldur, Jón og fleiri höfðu ekki náð. Þegar að Halla Hrund síðan missi fylgið, þá ferði það ekki til Katrins. Höllu Tómas. Það fettir Höllu Tómas frekar sem miklu líkari kannski Ólaður Ragnar í sömu. Þannig það eins og Katrín get ekki auki fylgið sitt. Það er í eitt skipti ákveður ykkur að fara frá henni yfir á Höllu Hrund og svo segjum ég treysti ekki Höllu Hrund, þá fer það ekki aftur heim. Ég hef samt að hitta fólk sem er að snúast á sveif með Katrínu. Það, já. Hörðu, kæra þakka að gera, gaman að fá okkur þetta. Ásgeir, Ólína, Guðmundur, Andri og Sigmundur. Kæra þakkir. En ég fæ að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við erum í. Næsti kafli hér eftir augnablik. 60% eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta voru blaða og fjölmiðlafólk, flest kannski, mörg þeirra fyrirverandi, að ræða forsetakosningarnar og það er alltaf gaman að, eins og þið vitið, hvað sem maður kemur í samfélaginu í dag er að vera að ræða þetta mál og umræðuna að fara í allar áttir, út og suður og okkur finnst gaman að bjóða upp á það hér við Rauðaborðið. En ég var líka að taka svona sirpu á því að ræða við forsetaframbjóðendur þau mál sem að mér finnst þau að vera að leggja sérstaklega áherslu á í forsetaframbjóði sínu. Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir, hún hefur mikið verið að ræða þau sem að eiga og ráða og nauðsyn þess að forseti sem mótvægi við það. Það má skilja á henni að þau sem eiga og ráða hafi eiginlega náð undir sig ríkisstjórninni og þar með Alþingi og að það sé hætt á því að þau taki af okkur allar auðlindir, gefi firðin okkar, setja kvótakerfi og allar aðrar auðlindir sem að síðan þau sem eiga og ráða geta meðsett og auðgast enn frekar. Og við sittum eftir almúgin með eiginlega slipp og snauð. Þetta er eiginlega svo mynd sem að Steinunn Ólína hefur verið að draga upp og ég vildi fá hana til þess að útskýra þetta betur fyrir okkur því að hún hefur kannski verið sá frambjóðandi sem hefur verið pólitískastur, sá frambjóðandi sem hefur verið mest gagnrýninn á stöðu samfélagsins og ekki síður stjórnmálana. Við skulum heyra hvernig samtal mitt við Steinunni Ólínu fór. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það eru forsetakosningarnar. Við höfum nú fjallað það með ýmsum hætti hérna við Rauðaborðið en nú er ég með svona eilitla sirpu þar sem ég fæ frambjóðendur til þess að koma hingað og ræða eitthvað sem að mér finnst að þau hafi verið að leggja sérstaklega til umræðunar því að forsetakosningarnar eru þótt ekki bara atvinnu ráning, heldur það líka hluti af samfélagsumræðinni og eitthvað hafa þessi frambjóðendur nú fram að færa. Og hingað komin Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir, vertu velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Herðu, kannski að þú sá frambjóðandi sem að hefur helst tala svona út frá því að við sittum uppi með halvónýta ríkisstjórn sem að sinni fyrst og fremst svokölluðum sérhagsmunum, fer gegn almannahagsmunum og þingið sé lítil fyrirstæðu því. Já, og ég hef líka hlotið töluverðar skammir fyrir það að ræða pólitík í þessum forsetakosningum og það hefur einhvern veginn verið gert glæpsamlegt að tala stjórnmál í þessum forsetakosningum og mér finnst það eiginlega bara í hæsta máta hlægilegt vegna þess að stjórnmál varða jú allt okkar líf og maður er ansið hugsi núna rúmri viku fyrir kosningar að það er engin meiri hluta vilji hjá þjóðinni fyrir neinum frambjóðandana. Það gæti stefnt í það að sá sem að inni yrði bara með rétt rúm 20%. Já, það allavega í þessum skoðanakönnunum sem að við okkur er uppálagt að taka nokkurt mark á, jafnvel haldið að okkur að fylgja. Þá kemur það bara í ljós að yfir 80% velja ekki þá sem að efstir eru í skoðanakönnunum
og ennþá fleiri af þjóðinni vilja alls ekki okkur sem neðar mælumst. Þannig að þjóðin hefur í þessum stóra hópi ekki fundið neitt forsetaefni sem að hún sem hópur getur sameinast og það náttúrulega dálítið umhugsunarefni og þá velti maður því fyrir sér hvað vill íslenska þjóðin og að því að þú segir að þú nefndir að þetta væri atvinnuviðtal, þetta auðvitað atvinnuviðtal og forseti hefur ekkert vald nema vald sem þjóðin gefur honum. Og þessna skiptir engum máli hversu pólitískur forsetaframbjóðandi Sá sem kjörinn í þetta embætti á endanum getur raunverulega ekkert gert nema með vilja þjóðarinnar. Hann á að vera þjóðin. Og þessi orði sameiningatákni fleygt til og það lagður í það ýmis skilningur. Hvað þetta? Þetta einhver óaðfinnanleg manneskja sem að allir geta verið sáttir við. Ég held að slík manneskja bara finnist ekki á jörðinni. Þannig að hvað það þá? Sameiningatákn hlýtur að vera svo manneskja sem getur fundið út hvað það sem þjóðin raunverulega vill og hjálpa henni að feta þá braut sem þjóðin vill fara. Og sko, þegar maður skoðar... En steinum á aðeins að því að í sögunni, það var náttúrulega 67% sem kusu ekki Vigdísi. Stuttu síðar voru allir mjög ánægðir með hana. Þannig að einhvern veginn hefur forstórum hingað til, tekist með þjóðinni, að búa til svona sátt. Það allir rosa ánægðir með forsetann þegar hann kjörinn, þó að meirihluti kjósan ekki. Það voru 56% sem kusu ekki Ólafur Ragnar. Það voru 59% sem kusu ekki Guðna. Mikið rétt, en Íslendingar eru líka að hafa þurft að sætta sig við alveg mjög óásættanlega hluti, aftur og kunna það kannski svolítið vel. Og maður finnur það þetta að þjóðin langþreytt á því að á hana sé ekki hlustað. En hún ánægð með forsetanembættið? Já. Upplifir það ekki? Sko, já og nei. Mér finnst margir vilja leggja embætti niður vegna þess að forseti sé í raun og veru að þeirra mati gagnslaus. Öðrum og sérstaklega svona eldri kynslóðum þykir vænt þetta embætti, þykir vænt það að hafa í stafni einhverja þá mannesku sem að þeir geta svona einhvern veginn litið til sem einhvers konar, hvað ég var að segja, bara einhvers konar foreldris. Hugsanlega. Það tekur á móti gestu fyrir okkar hönd. Já, og þjóðin ekki til skammar. Og svo finnst mér sérstaklega meðal ungs fólks að það sé bara svona fremur lítill áhuga á þessu og þau svona kannski unga fólki sjá ekki beinlínis tilgangin, sé ekki að velta þessu fyrir sér, þannig að já, það nú allur gangur á því hvað fólki finnst þetta embætti. En Steinunn, það sem að mér langar að ræða við það að þú talar eins og að við sitjum uppi með ríkisstjórn sem að almenningu vill ekki hafa, nýtur lítilstraus og að þú með þínu framboði, mögulega ef þér tekst að vera forseti, getur einhvern veginn bætt það ástand? Sko, ég ekkert að halda því fram að ríkisstjórnin sé óvinsæl, hún óvinsæl, það sína skoðanakannanir. En þú sá frambjóðandi sem hefur orð á því? Já, láta sem að það sé allt í lagi? Vissulega, og þá velti maður því fyrir sér, áttar þjóðin sig á því að hún getur nýtt sinn forseta þegar að þjóðin óánægð með stjórnmálin. Og hún getur gert það með ýmsum hætti. Hún getur beðið forseta til dæmis að skrifa ekki undir lög sem óvinsæl ríkisstjórn leggur fram í þinginu og þá þarf þjóðin bara að biðja það. Samkvæmt tillögum stjórnlagaráðs þá var stungið upp á 10% þjóðar þyrfti að biðja forseta. Katrín Jakobsdóttir með sínum tillögum lagði til 15% minni mig og það má eiginlega einu gilda. Það vilji hjá þjóðinni og fyrrverandi forsætisráðherra að leggja þetta vald í hendur þjóðarinnar af því að þjóðin á að fara með æðsta valdið og ef það
ef maður fengi veður af því að þetta væri það sem þjóðin vildi, að þjóðin vildi losna við þessa ríkisstjórn, þá getur hún að sjálfsögðu nýtt sinn forseta til þeirra erinda og ef ég vissi að það væri það sem þjóðin vildi, þá væri ég alveg til í að vera sá forseti. Það er svolítið munur á því að eins og ofta talað að forseti geti neitað að skrifa undir ykkur lög vegna þess að það sé gjá á milli þings og þjóðar eins og Ólafur Ragnar orðaði það í einstökum málum. Þú ert komin eiginlega nála því að segja að þetta sé aðferð til þess að losna við ríkisstjórn sem hafi eiginlega mist trúnað þjóðarinnar og líka í öðru sem að þú hefur verið að tala að þú hefur sagt að ætla að setja öll mál sem að tengist auðlindum þjóðarinnar varanlegt framsal af þeim, nýtingu þeirra til þjóðarinnar eins og að umboði til þess að taka þá ákvarðanir liggja ekki hjá þinginu heldur hjá þjóðinni og má heyra á því hvernig þú rökstur þetta að þingi sé bara eins og það sé bara einhverjum tröllahöndum og geti ekki farið að vilja þjóðarinnar. Já, og ég byggi þetta og getur rökstutt þetta og skal gera það núna. Þjóðin vill fá auðlinda ákvæði inn í stjórnarskrána. Þjóðin vill fá að ráða yfir sínum auðlindum sjálf. Þjóðin vill vernda íslenska náttúru, íslensk dýralíf og lífríki landsins. Og á meðan þessi skýri þjóðarvilji liggur fyrir ríkisstjórnin að leggja á áform með allt aðra hluti. Og þess vegna get ég með fullvissu vegna þess að ég veit það liggur fyrir vilji þjóðarinnar, þjóðin vill vernda sínar auðlindir, þess vegna get ég fyrirfram lofa því að þær ráðagerðir ríkisstjórnarinnar sem liggja fyrir í orku og auðlindamálum, ég mun að sjálfsögðu segja við þjóðina þegar ég verð forseti, hvað viljið þið gera, skoriði á mig, ég búin að lofa ykkur því að synja þessum lögum staðfestingar vegna þess að mér finnst að þið eigið að fá að ráða örlögum okkar og ég stend alveg við það. En ef þessi ónægða þjóð sem getur ekki fundið í þessum stóra hópi frambjóðanda eitt efni sem þau geta sameinast þá velti maður því fyrir sér. Nú að koma vor og það ætti alltaf að vera svo yndislegt og fallegt en það mjög lítið vorlegt inn á Alþingi. Það má segja að þótt að við séum með stjórn sem meirihluti fyrir að það ríki í landinu stjórnarkreppa. Nú forseti hans fyrsta skylda fyrir utan það að fara að vilja þjóðar að verja þingræðið og þingræði til að verja þingræðið þá þarf forseti að sjá til þess að í landinu sé stjórn sem þingið getur afborið og þingið ekki að afbera þessa stjórn. Nei, við sjáum það. Ráðherrarnir standast vantraust og stjórnin myndi standast vantraust. Já, það vegna þess. Það dansa allir með. Það dansa allir með en þeir sem að fylgjast með þinginu sjá samt að stjórnarandstaðan að reyna að berjast gegn. Það því miður allt of algengt að því að þingmönnum uppálagt að fara eftir sannfæringu sinni og það allt of oft sem það gerist að þrátt fyrir mótbárur í þinginu þá greiða þingmenn með og þá kristallast sá vandi sem í íslenskum stjórnmálum að frekar skal hangið á valdinu heldur en að fylgja vilja þjóðar og sannfæringu og þetta ómögulegt ástand og þetta stjórnarkreppu ástand, hvað sem hver segir. En ef að stjórnarþingmaður segir að ég greiddi atkvæði gegn samvisku minni vegna þess að samviska mín sagði mér að gera það. Já, ég veit ekki hvað á að gera við svoleiðis fól, ég veit það ekki. Við höfum bara dæmið það, að menn hafa bara óbyrgilega sagst hafa greitt atkvæði gegn Já, ég meina það verður hver og einn að gera það upp við sig, Smári. Sko, þingmenn kosnir inn á þing til að vinna fyrir þjóðina og ef þeir sífellt að verja eigin hagsmuni en ekki standa vörð hagsmuni þjóðarinnar, þá þetta náttúrulega allt saman einhvern veginn í skrúfunni. Sko, hversu, þú segir þessi stjórnarkreppa, það stjórnarkreppa vegna þess að við sitjum uppi með ríkisstjórn sem að nýtur ekki traust? Ég held að síðasta mæling hafi verið 30%, við erum með þing sem að nýtur ekki traust, ég held að síðasta mæling hafi verið 25%. Við erum með forsætisráðherra sem að 78% af þjóðinni vill ekki hafa þessi forsætisráðherra.
lítur þú á að við eigum að horfast í augu við það að þetta sé raunverulega stjórnarkreppa og við verum að gera eitthvað í því í staðin fyrir að láta eins og þetta sé í lagi, er það sem þú ert að reyna að adressa? Já, ég velti því fyrir mér, er það þetta sem raunverulega liggur á þjóðinni og þá er það þjóðarinnar að safna saman hugrekki sínum og kjarki og segja það beint út vegna þess að öll okkar sem erum í framboði, við þurfum að vita það. Hvað er það sem þjóðin vill? Vegna þess að það skiptir engum máli hvað okkur finnst. Við höfum ekki umboð. Þú myndir að hafa hugmyndum að þegar þú fórst í framboð, að þú værir að svara einhverju. Já, ég fór í þetta framboð af ástríðu, bæði var ég hvött til þess og vegna þess að það er bara stór hluti fólks í okkar samfélagi sem lítur svo á að þessi nálægð stjórnmálana við forsetaembættið sé ómöguleg vegna þess að forseti verði óhikað að geta staðið með fólkin í landinu. Í okkar stjórnarskrá stendur að forseti megi ekki vera alþingismaður. Það þýðir ekki það að hann megi ekki á sama tíma gegna þingstörfum og vera forseti. Þetta þýðir auðvitað það að það er verið að reyna að girða fyrir það að það sé of mikil nálægð á milli þingsins og forsetans af því að forseti verður að hafa hvað ég var að segja, bara svigrúm og andrými burtu frá stjórnmálunum til þess að geta vegið og metið hvað raunverulega er í gangi og það er afskaplega mikilvægt að hver sá sem er forseti skilji pólitíkin í landinu og enginn skilur stjórnmálin betur heldur en almenningur sjálfur vegna þess að þingmenn okkar og ráðherrar, þeir deila ekkit kjörum með almenning í landinu. Bara fyrsta lagi, launamunurinn er svo mikill að það strax setur stórt skrif í reikningin. Þess vegna er mikilvægt að forseti sé manneskja sem deilir kjörum með almenningi, kemur úr þeirra umhverfi og margir segja að þú ert ekkit venjuleg manneskja, þú ert eitthvað sem kallast fræg leikon á Íslandi. Ég hins vegar er venjuleg manneskja. Ég bý við sömu kjör, ég er ríkisstarfsmaður, hef aldrei verið hálaunamanneskja, ég hef unnið alls konar störf á íslenskum vinnumarkaði og ég þekki alveg örugglega betur íslensk samfélag að innan að gólfinu frá heldur en til dæmis þeir sem að hafa setið inn á Alþingi í 20-25 ár. Stjórnarskráin, hún gerir ráð fyrir því að forsetinn veiti þinginu aðhald og sé neyðarbremsa vegna þess að það gert ráð fyrir því að það ástand geti komið upp að þingið þjóni ekki almenningi heldur sérhagsmunum og við erum stödd í því ástandi. Við erum stödd í því ástandi. Og hvað gerum við því? Það er það sem við verðum að rannsaka. Ég er búin að lofa því að standa með þjóðinni í þessum auðlindamálum. Þarf að ganga lengra. Vill þjóðin losna við ríkisstjórnina? Áttar hún sig á því að hún getur beðið sinn forsetum að aðstóða sig við það með því að krefjast þess að forseti til dæmis bara samþykki engin lög frá þessari stjórn. Nú þá ætti með réttu ríkisstjórnin að hrökklast frá af því að auðvitað þolir hún ekki við ef hún fær engum málum kemur engum málum í gegn en hún getur reynt að verjast hún getur með því að biðja 3/4 þingheims að standa saman krafist þess að forseti fari frá og þá verður að kalla til þjóðaratkvæðagreiðslu og þá er það þjóðin sem öðru sinni velur þá á milli forseta og stjórnar. Nú ef þjóðin velur forsetan þá er stjórnin fallin og þá þarf að boða til alþingiskosninga og þetta vald hefur þjóðin og þjóðin þarf að átta sig á því og þarna er forseti ekki gagnslaus, þarna er hann mikilvægur ef það er viljið þjóðarinnar að losna við ríkisstjórnina og ef maður á að taka mark á þeim skoðanakönnunum og þeirri óánægju sem varð núna bara við stjórnarskiptin síðustu, þá er það sem þjóðin er að segja en þorir hún að standa með því, þorir hún kannski að ljúka því verki sem var hafið í búsáhaldabyltingunni, þorir hún að ljúka því núna, er það sem hún vill eða treystir hún sér ekki til þess. Það er náttúrulega sumir viljaði en sumir viljaði ekki. Já. Ég meina, forsætisráðherra núna, Bjarni Benediktsson, hann myndi líka að segja að fólk hefur bara aldrei haft það betra. Það er aldrei verið betra á Íslandi. Þannig að hverju ertu að lýsa? Já. Þetta er veruleiki sem ég kannast ekki við, myndi hann segja. Já, hagvöxturinn sem að Bjarni mælir, hann mælist hár
og það þjónustar vel fyrirtæki og þá ríkustu og þá sem ráða mestu í landin okkar. Þessi hagvöxtur skila sér ekki til almennings vegna þess að aldrei hefur verið raunverulega svona þrengri staða meðal venjulegs fólks og þetta svona allan heim vegna þess að samþjöppun valdsins hefur gert það að verkum og hinn glimrandi hagvöxtur hinna ríku bitnar á þeim sem fátækari eru og við sjáum það til dæmis strax að miklu færri ferðamenn ætla sér að koma til Íslands í sumar en áður. Það þýðir það að fólk hefur almennt í veröldinni úr minna fjármagni að spila. Nei, það er bara dýrt hérna í Íslandi. Já, og svo það náttúrulega líka það. En að samaskapi lífsbaráttan harðari hér núna heldur hún hefur áður verið. Húsnæðismarkaðurinn bundin í eignarhaldsfélögum og leigufélögum og ungt fólk og fólk sem á ekki fasteignir í verulegum vanda að koma þaki yfir höfuðið. Og dýrtíðin mjög mikil, matarkostnaður mjög hár á Íslandi með við það sem gerist annar staðar og það líka skerðir lífsgæði fólks og svo náttúrulega pottur brotin í okkar velferðarkerfi víða. 100.000 manna undirskriftarlista til bjargar heilbrigðiskerfinu skilaði nákvæmlega engu nema síður væri. Mótmæli fólks undirskriftarlistar og óánægju raddir og útifundir. Ég ætla ekki að segja það skili engu en það ekkert verið að hlusta á fólki í landinu. Það ekki verið að hlusta á þessar óánægju raddir þannig að Bjarna má finnast það að allt gangi ljómandi vel en Bjarni líka hunsar veruleika venjulegs fólks. Þú hefur farið víða í tilefni af þessu framboði og með öðrum frambjóðandustundum í svona umræðu þætti og andrúmi sem á þeim stöðum, spurningarna sem þú færð, það ekki meira svona úr heimi Bjarna að það sé látið að hér sé allt bara í góðu standi? Jú, það náttúrulega sá ímynd... Og svo ert þú þarna og lætur þess og allt sé að leysast upp? Nei, ég hef bullandi trú á íslensku þjóðinni. Og ég held að við gætum haft það svo ósköp gott hérna ef að við byggjum við það að hér væri stjórnvöld sem væri að vinna velferð landsmanna. Það ekkert að íslensku fólki, það ekkert að því fólki sem býr á þessu landi. Það hins vegar býr við ógnarstjórn, það býr við ráðherraræði. Sem það valdi sér. Það býr við ráðherraræði sem fer með valdið að geðþótta og eftir duttlungum og til þjónkunar við sérhagsmunni. Og þetta rannsóknarefni. Það að kjósa yfir sig hrunflokka aftur og aftur. Og maður veldi fyrir sig hvað þetta? Þetta þessi djúpstæða hræðsla sem býr innra með okkur Íslendingum að það sé svo stutt síðan að okkur var svo kalt og við áttum bara ekki neitt að best sé að haldast sér nálagt þeim sem að allavega á yfirborðinu virka sterkir ef að það sama sem merkir við það að vera ríkur. Þetta betra að vera í vondri vist en engri. Já og þetta eiginlega dálítið raunalegt að þá eins og svona tilfinningin inn í okkur sé svo að við getum einungis varið okkur með því að halla okkur af þeim sem eru samt vondir við okkur eða ekki að vinna að okkar hagsmunum. Og þá þetta einhver spurningum að bera ekki nógu mikla virðingu fyrir sjálfum sér. Ég meina við eigum allt gott skilið. Við búum hérna í einu ríkasta landi veraldar og það bara stórfurðulegt að hér sé ekki bara glimrandi velferð og öldruðum og þeim sem búa við skerðingar og engin líði skort. Já, engin líði skort og að við séum ekki í fremst. Já, nú verið á þinginu að girða fyrir fjölskyldusameiningar þannig að það færist enn meiri harka í stjórnmálin á hverjum degi og við ættum að vera
þessi þjóð sem búum í þessari náttúruperlu, við ættum að vera fremst meðal þjóða, til dæmis að fara fram eins og núna margar nágrannar þjóður okkar að velta fyrir sig mjög alvarlega að líta á eyðileggingu náttúru og lífríkis sem vistmorð og þetta eru margar þjóðir að hugsa að setja í lög, ég held að Belgía sé komin hvað einna lengst vegna þess að það sameiginleg ábyrgð allra sem búa á jörðinni að varðveita, þetta er okkar eina heimili og við verðum að ganga betur það. Þetta vitum við. En þú kannast við það að stundum sagt að lýðræði sem engallað, en það að skasta sig við höfum, þannig það sé betra að sætta sig við vonda niðurstöðu sem kemur með lýðræðislegum hætti, eins og við kjósum þing og þingið velur sér ríkisstjórn og ríkisstjórnin velur sér Bjarna Benediktsson sem forsætisráðherra og þannig það bara, það kannski ekki það sem að þú telur verið heppilegast, kannski það ekki það heppilegasta, en þetta aðferðin var hins vegar svo besta sem við höfum. Telur þú að forsetin eigi að koma þarna og vera einhver svona varðmaður að lýðræðið verði að skila niðurstöðu sem er í meiri takt við vilja lýðsins en þetta? Sko, ég get ekki dæmi, segjum að þú hafi verið forseti og það er Katrín Jakobsdóttir ákveður að fara í forsetaframboð og Bjarni Benediktsson verður forsætisráðherra. Þér kunnugt það að þjóðin bara vill síst af öllu þennan mann. Bara þú getur eiginlega spurt alla sem á Íslandi hvernig vill það þessu forsætisráðherra. Bjarni myndi skora hæðst í því að vilja það ekki. Það er bara staðan, við lifum við það. Og hvað myndir þú gera sem forseti? Myndir þú segja bara, heyrðu Bjarni minn, þú getur ekki orðið forsætisráðherra? Sko ég myndi segja og nú veit ég ekki hvað þeim fór á milli, Guðna og Bjarna en ef ég hefði verið forseti þá hefði ég sagt Bjarni minn, ertu viss að það sé stemning fyrir þér? Ég vil bara vera forseti. Já, allt í lagi Bjarni minn en hvað með svo ég bara byrja og 15 mann sem að kursum í kraganum. Ég er svo þingmaður sem hefur mest flest aðkvæða bakum mig. Já, en eigum við að kannski að rifi, nei, ok, var það Jóhann að kenna, allt í lagi. Svo hefði maður geta farið svona aðeins áfram. Forseti getur náttúrulega ekki, sko, ef það er meirihluti fyrir stjórn, þá getur forseti ekkert gert í því. Það er 36 manna meirihluti í þinginu. Já, en auðvitað getur forseti sagt við þann sem vill vera forsætisráðherra sem í þessu tilfelli að því að þú tekur nú Bjarna sem hefur því miður dálítið brokkgenga sögu sem stjórnmálamaður svo ekki sé sterkarlega orðatekið og það er bara örfáur mánuður síðan hann þurfti að segja af sér. Hefur áunni sem mikið vantraust. Já, hann hefur gert það og því var ekkit óeðlilegt að forseti færði það í orð við slíkan mann að kannski væri ekki alveg stemning fyrir honum. Í þeirri von að viðkomandi ráðherra hefði þá sómatilfinningu til að bera að skynja vilja þjóðarinnar og það eru nú sérstaklega virðist vera núna svona, vil hún segja það sem kalla var í galanda íhaldsöflin í samfélaginu sem vilja einn ákveðin forsetaframbjóðanda til starfa og vilja að við metum hlutina út frá skoðanakönnunum og þá segi ég við Bjarni, skoðanakannanir benda nú rækilega til þess að vinsældir þínar séu nú ekki kannski að þær séu nú ekki merkjanlegar. Þá segir Bjarni, Steinunn, við lifum á Íslandi og það er þingræði og það sem er meiri hluti fyrir þinginu, hann myndar sér í sína ríkisstjórn og hver flokkur hann útdeili sínum ráðherrum. Ég lít svo á að þér beri bara að einfallega stimplu upp á þetta og ég bara kaupi ekki þessa hugmyndi þínar að þú sett eitthvað fyrirstaða fyrir þingræðinu. Nei, enda er ég ekki neinn fyrirstaða, ég er bara að ræða við hann eins og maður og mann. Það er það sem forseti gerir þegar ný stjórn tekur við. Þá ræðir forseti við fólkið, hann hefur ekki vald til þess að stýra því, hann gefur að vísu stjórnarmyndunar umboð eftir kosningar eins og allir vita, en hann hefur dagskrárvald til þess að tala við fólk og reyna að sína fram á þann vilja þjóðar sem augljóslega liggur fyrir. En varst þú ekki pínult að segja hérna rétt á þann að lokasetningin væri kannski í samtalið þínu og Bjarna sem við erum að leika hérna
væri það, Bjarni mín, þú mátt alveg vera forsætisráðherra, en ég mun ekki skrifa undir nein lög sem að koma frá þinginu. Nei, ég get ekkert sagt það. Ég get sagt bara, Bjarni, allt í lagi, gott og vel, þú verður forsætisráðherra, það er þinn vilji. Þjóðin mun síðan meta þau frumvörp sem þú leggur fram. Vilji þjóðin ekki samþykja þau frumvörp, þá biðja þau mig að staðfesta ekki þau lög og þá fyrirfram skal ég segja þér að ég mun standa með þjóðinni í þeim efnum. Og hvetja hana til að láta hugsin í Ég þarf ekkert að hvetja þjóðina til þess. Ég vil bara að þjóðin átti sig á því að hún getur nýtt sinn forseta á þennan hátt. Og ef þjóðinni finnst erfitt að segja upphátt hvað raunverulega býr henni í brjósti, þá getur hún beðið forsetan að taka slíka slægi fyrir sig. Já, Guðni held ég hafi sagt eitthvað að honum barst bara eiginlega engin hvatning nógu sterk til þess að íhugaði það að skrifa ekki undir. Já, og ef þannig er ástætt í samfélaginu að þjóðin vill ekki að forseti beiti sér, þá gerir forseti það ekki, hann finnur það ekki upp hjá sjálfum sér, forseti hefur ekkert frumkvæðisvald, forseti er ekkert nema vilji þjóðar, ekki neitt. En hver er þá munurinn á þér sem forseta eða Guðna eða bara hverju sem öðrum? Er það munurinn sá að þú segir að... Munurinn er sá að ég vil vekja fólk til meðvitundar það vald sem þjóðin hefur. Ég vil færa valdið til þjóðarinnar. Það er þjóðin sem velur forseta og þetta eru einu kosningarnir þar sem gildir 1 atkvæði á mann og svo manneskja sem að verður valin í embætti forseta þarf að vera auðmjúkur þjóðarinnar og þjóðin á að vera óhrædd við að nýta þá mannesku í þau verk sem þarf að vinna. Og þú telur að þurfa að vinna einhver verk. Þú ert ósátt við ríkisstjórnina. Það skiptir engu máli hvað mér finnst þessa ríkisstjórn. En ég spyrði, þú ert ósátt við ríkisstjórnina. Það bara skiptir engu máli hvað mér finnst þessa ríkisstjórn. Já, sjálfsögðu, þessi frumvörp eru náttúrulega bara aðför gegn sjálfstæði okkar og vega líka mannréttindum okkar og fyrir nú utan þann skaða sem að mun hljótast af þessum frumvörpum bæði í orku og sjávarútveginum og að sjálfsögðu er ég því mótfallin og það er ekki neinum persónlegum ástæðum sem ég er mótfallin því. Ég er mótfallin því vegna þess að þetta mun skerða lífshamingu, mannréttindi og sjálfstæði Íslendinga til frambúðar og ég velti því fyrir mér hver trú stjórnmálamannana sé, vegna þess að ég held að það búi ekki bara einhver spillingabaki, að það sé einhverjir að maka krókin, eflaust er það þannig, eins og við þekkjum allstaðar úr veröldinni, þar sem hefur tekið svo upp gullgrafara æði í orku og auðlindamálum, þá hefur alltaf komið í ljós að einhverjir maka krókin fyrir utan þá augljósu enga aðila sem að mest græða. En ég held að það sé ekki bara það upp á teningnum hérna, ég held að það sé líka einhver minnimáttarkennd í þessu sem kristallast í þessum frumvörpum, einhver minnimáttarkennd það að við séum ekki nógu stór þjóð, að okkur sé best borgið með aðstoð annarra þjóða, með þeirra sem að hafa unnið mikla vinninga í vindmyllubransanum eða sjókvíeldisbransanum. Það eru nokkur erlend fyrirtæki í vindmyllubransanum sem Íslendinga líta helst til. Það eru norskir umhverfissóðar og sem að íslensk stjórnvöld virða sérstaklega vera hrifin af og það kristallast þarna einhver minnimáttarkennd sem kemur fram með því að við getum ekki gert hlutina vel sjálf og betur sé að aðrir sjá þetta fyrir okkur og einhver ofurtrú á kerfi, að nýta sér kerfi sem hafi verið nýtt áður og það sé gott að yfirfæra þau yfir á Ísland. Það sem að gleymist í þessu, ef þú setur allt í kerfi, ef þú raðar upp öllu þjóðfélaginu og skiptir því upp í svæði, atvinnusvæði sem eru annars vegar ferðamannaiðnaður, hins vegar mengandi matvæla'iðnaður, hins vegar ykkur orku vesenis uppbyggingariðnaður, að þá sért að tryggja þjóðinni velsæld með störfum í
þessum iðnaði. Það sem gleymist í þessu að þetta held ég alls ekki samræmanlegt við hinn skapandi huga sem býr í hverju einustu mannesku sem hugsar ekki bara það að fá vinnu, einhverja láglauna vinnu í þjónustustarfi í ferðabransanum eða láglauna vinnu í einhverjum, við skulum segja, bara einhverjum mengandi stóriðju eða mengandi matvælaframleiðslu við slátrun eða pökkun. Ég held að íslensku þjóðinni langi til að gera svo margt annað, vinna að skapandi verkefnum, grænum markmiðum og gera bara margt svo ótrúlega skemmtilegt. Við erum öll skapandi og okkur langar ekkert að fara inn í þetta box sem verið að teikna upp fyrir okkur. Við erum öll frábær, en svo þegar við komum saman, þetta eins og... Við erum öll frábær, við erum misfrábær. Já. Þetta eins og þessi lýsing á okkur blokka sem allir eru alveg frábærir, en húsfélag alveg glatað. Já, Hvernig stendur á því? Að allt þetta frábæra fólk svona lélegt í því að kjósa í húsfélagið? Vegna þess að ég held að við... Við erum bara stutt að sögu. Já, ég held að sé of stutt síðan að við vorum bara í áþján. Náttúrulega vósbúð en líka svo undirsátar annara þjóða og hræðslan við það að vera einhvern veginn bara komin út á guð og gaddinn, hún búi í erðamengi okkar. Er það ástæða fyrir því að þú sem hefur verið svona kannski með gagnrýnni frambjóðendum, sökuð að vera með einelti? Að sá sem að gaggrínir valdið líklega, býst við að þú setja gaggrínir valdið, að hann sé eldirhellir? Já, algjörlega, ég meina ég bara verða að þakka Kolbrúnu Bergþórsdóttur fyrir að skrifa þessa grein og setja hlutin í dálítið samhengi. Það svona hópur í okkar samfélagi sem að finnst pólitík og stjórnmál hálfgerður óþverri og líta á það sem dónaskap að tala stjórnmál. Og ég hef greinilega sært tilfinningar þessa fína fólks og það verður bara að hafa það vegna þess að ég held að þorri almennings sé annarrar skoðunar. Ég hef aldrei sagt styggðarirði Katrínu Jakobsdóttur. Ég hef gagnrýnt hana sem stjórnmálamann og ég sem borgari í þessu landi hef til þess fullt leyfi. Í hverju einustu viku eru skrifaðar í blöðin greinar þar sem að fólk að rekja, hvað ég var að segja, með vanþóknun feril hennar stjórnmálaflokks og þeirra stjórnar sem hún hefur farið fyrir, þeirra kosningalofórða sem hafa verið svikin og þeirra, hvað ég var að segja, þeirra vonbrigða sem að almenningur upplifir, bæði með stjórn Katrínar og nú Bjarna. Sem raunverulegu vonbrigði. Ég vil bara skjóta inn þegar maður ræði við fólk þetta, þá talar fólk þessi vonbrigði bara svipað og vonbrigði sem hafa orðið bara í nánum samskiptum. Já, og ég hafna því að það megi ekki segja sannleikan, að það megi ekki tala opinskátt í okkar samfélagi og það sé einhverju siðapóstular á kantinum að segja okkur hvað megi tala, hvað sé viðeigandi og hvað sé óviðeigandi. Það sem viðeigandi. Það verið að segja við þig að þú sem frambjóðandi til forseta ert óviðeigandi frambjóðandi. Já. Menn þú annars konar frambjóðandi heldur en við reiknaðum með. Já, það verður bara svo að vera. Ég hef tekið að mér að vera óþekki frambjóðandinn vegna þess að ég vil ljá þessu embætti einhvers konar meiningu. Vegna þess að þetta meiningarleysi sem að svona einhvern veginn vefur embættið, þessi fjölbreyttar sýn sem að á lofti, hann á að vera sameiningatákn, hann á að halda sér til hlés, hann á að vera vörður, standa vörður með þjóðinni, hann á að vera góður gestgjafi. Fólk hefur mjög ólíkar hugmyndur það hvað forseti á eiginlega að vera. Umræðan stanslaus það að hann eigi að vera sameiningatákn og núna ef við horfum á stöðun í okkar samfélagi þá brýnt að komast að því hvað vill þjóðin af því að hún vill augljóslega ekkert.
þessara forseta efna, sko, hún getur ekki sameinast Hún vill neitt heldur þeirra. ekki þig, ég verð að Nei, að sjálfsögðu, ég meina hún vill alls ekki mig og alls ekki okkur sem lægst mælum, en hún vill heldur ekki þá sem eru efst. Meir en 80% þjóðarinnar velja ekki þau 4 efstu heldur. Og það ákveðin vísbending það að það engin meiri hluta sátt neitt frambjóðundana og að halda því fram að einn eða annar sé að taka stökk með 20-22% fylgi, þetta náttúrulega bara hlægilegt. Herðu, samkvæmt skoðanakönnunum að þá hérna frambóð þitt ekki að skila miklum árangri, en telurðu að frambóð þitt hafi haft áhrif á umræðuna í kosningabaráttunni og megi kannski merkja áhrifið af því að til dæmis veikri stöðu Katrínar, lagareldisfrumvarpið sem að ég held að þú hefur komið með inn í þessu umræðu hefur verið nefnt held í flestum svona umræðu þáttum, þannig að það má benda á svona ímið svona óbein áhrif af frambúðinu. Já, sko, ég dró ekki upp þetta lagareldisfrumvarp bara gamni mínu, það bara kom upp í fangið á mér. Það var til umræðu í þinginu þann dag sem ég var í pallborði með Katrínu og það nákvæmlega svoleiðis mál eins og lagareldisfrumvarpið sem að þjóðin þarf að vera verulega upplýst og þarf að geta fengið að beita sínum þjóðarvilja vegna þessa frumvarpið eins og það var lagt fram og var búið að vera til gerðar og skrifta í þinginu langan tíma eftir margar umsagnir, þannig að öllum skal vera ljóst að þetta frumvarp sem Katrín var hennar síðasta embættisverk að leggja fram í þinginu, hún getur ekkit skorast undan þeirri pólitísku ábyrgð að hún ber ábyrgð á því frumvarpi sem hvað á að gefa okkar auðlindir aldur og ævi. Undan þeirri ábyrgð getur hún ekkit vikist hvað sem hún segir. Þannig ég að spyrja, sko, frambóðið þitt. Já, jú. Meturðu áhrif þess á okkur annan hátt heldur en hérna... Já, ég lít svo á að ástríða mín fyrir landinu og velferð fólksins í landinu og lífríkisins að þetta sé vegferð sem miklu stærri en ég sjálf. Þetta ekki persónuleg metnaðarferð. Ég hef engan áhuga á því á völdum, peningum eða því að drottna yfir einum eða neinum. Ég hins vegar veit að ástríða mín fyrir Ísland og Íslendingum ekki erindisleisa og já, ég alveg sannfærð það að ég hef komið inn í þessa umræðu með ýmislegt sem hefur breytt umræðunni og vonandi til hins betra, þar að segja fengi fólk til þess að ræða kannski aðeins betur hvað snýst þetta embætti, hvað getur forseti gert og hvað vill fólk eiginlega og líka ég hef bent á það sem ég hefur nú ekkert farið hátt vegna þess að við höfum verið að þrátta ýmislegt annað á Íslandi á meðan var verið að leggja á ráðin gullgrafaraæði í orkumálunum og leggja á ráðin með það að selja frá okkur auðlindirnar og ég þeirra skoðunar og reyndar þjóðin öll að við höfum nú gert nú þegar ansi vel við kvótagreifa landsins og drottningar og við þurfum ekki að gefa meir. Ég sé ekki að við stöndum í frekari þakkarskuld við það fólk. Já, það eftir að koma í ljós hvað þessar kosningar eru, þannig að það mörg tilboð í gangi. Já. Til dæmis hvort hvað fólk situr á pítsuna. Ég býst að þú hefur verið að svara alls kyns spurningum. Ég borða bara ekki pítsur, ég er búin að fá þessa spurningu svona 20 sinnum og hef þurft að ég segi ekki græta blaðamenn með því að svara ég borði ekki pítsur, en ég borði ekki pítsur, mér verður illt af þeim og ég held reyndar að Dominos pítsur séu bara mjög slæmar fyrir þjóðina og þjóðin ætti að leggja af það átt. Kannski verður kosið Dominos pítsur. Ég bara benda á að það það ekki ljóst hvað verður kosið. Því það í það endalaust tilboð í gangi hvað er kosið. Heyrðu, ég verð að segja að það var svo dýrlega gaman í þessu boði hjá henni Ásdísi Rán. Hún svo stór manneskja og örlátt að kalla til þessara veislu og bara þessi hugmynd að láta fólk sem í forsetaframboði koma saman í veislu eins og káti piltar sem að fara saman út og skemmta sér svo dásamlegt, þetta svo falleg hugsun í þessu og þetta var glæsilegt boð, þetta var lítið jazzband og góðar veitingar og notaleg stemning en hún hélt frábæra ræðu.
og kom nú í ljós hvað hún bæði greind og fyndin. Sem fer oft saman. Og hún til dæmi sagði svona í grínnutugum tón þegar að ég orðin forseti þá ætla ég að banna skoðanakannanir og svo ætla ég að banna Heimi Má, fréttamann á Stöð 2 og þá get ég sagt í grínnutugum tón núna verði ég forseti þá mun ég leggja til að allir hætta að borða Dominos pizzur vegna þess að ég held að það séu skaðlegar heilsu og lífi fólks í landinu. Herðu, Steinunn Ólína, takk fyrir að koma hingað. Takk fyrir að bjóða mér. Já, Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þetta var Steinunn Ólína að tala þau sem að eiga og ráða. Næstur kom Jón Gnarr, forsetaframbjóðandi. Hann hefur talað að það sé allt mikið að leiðendum í íslensku samfélagi og við þurfum meiri skemmtilegheit og meiri sköpun. Ég fekk Jón til þess að koma hingað og útskýrta. Mér finnst eins og hann hafi átt svona í erfileikum með að útskýra raunverulegt erindi sitt í forsetaframbjóðinu í mörgu þáttum sem hann hefur lent inn í þar sem að verið að spyrja hann kannski forsetaframbjóð sem að hann ekkert beint að sækja því að mér heyrist að hann vilji hafa forsetaembættið töluvert öðruvísi heldur en það hefur verið og móta það með öðrum hætti. Þannig að ég fekk hann hingað til þess að reyna að fá hann til þess að útskýrta nánar svo að við skiljum hvert erindi framboðs Jóns Gnarr. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það komið að þeim kafla hérna við Rauðaborðið varðandi forsetakosningarnar sem að verða 1. júní að ég fæ hingað frambjóðendur og ræði við þá oftast bara eitt tiltekið mál sem eitthvað í þeirra áherslum sem að gaman að fá nánari útskýringar á. Og hingað komin Jón Gnarr. Velkomin. Já, takk að fyrir. Það sem að mér myndi helst vilja ræða við þig að þú hefur sagt að þú viljið minni leiðindi. Það ekki? Já, mér finnst þetta svo brilljant. Þetta lang besta viðtal sem ég farið í, bara strax áður en það byrjar. Nei, maður hefur heyrt að þið finnst ekkert gaman að vera að svara enna málskotsrétt og eitthvað fleira. Þannig að það eitthvað í þínu frambóði sem það að við getum gert eitthvað öðruvísi. Þú hefur líka talað það vantir meiri sköpun, þú hefur eitthvað talaður áslá það. Við varum eiginlega eins og við værum vitlustilt að vera með fókusin of mikið á ykkur sem bara leiðilegt og skilaði engu og væri óskapandi og þess að sætu við kannski uppi með bara leiðilegar lausnir. Já, mér finnst bara áherslan á leiðindi á Íslandi, mér finnst hún hafa farið bara mjög mikið vaxandi á síðustu árum og mér finnst mikið framboð af leiðindum og ef þau verði ekki til af sjálfu sér að þá finnst mér þau gjarnan bara búin til því að það vanti leiðindi. En sá sem ekki skilur þau voru að nefna dæmi. Hvað byrtast leiðindi? Dæmi. Ég mér finnst svona í umræðu til dæmis þá finnst mér komin svolítið mikil harka. Mér finnst svolítið stutt í alhæfingar og dómhörku og svona ávirðingar í umræðu og ástandið í samfélaginu okkar sérstaklega kannski eftir með tilkomi COVID og að þá hefur aukist og líka ljósi efnahagsástandsins á Íslandi að þá hefur hvað maður að segja fólk hvað maður að segja óöryggi gremja og svona reiði finnst mér hafa vaxið og mér finnst enginn vera almennilega að taka á þessu. Það að segja einhvern veginn að þetta sé til staðar og fólk sé óöryggt og reitt og ágæðinhátt finnst mér stemningin á Íslandi í dag ekkert mjög ólík því sem hún var eftir hrunið.
Já, sem var til þess að þú bauðst fram. Já, það var sko besti flokkurinn. Bara eiginlega rétt rúmu ári eftir hrun. Já, nei, ég menna, þú veist, ég bara, þú veist, ég á alltaf eitthvað svona, ég á svona harmrænt samband við svo margt. Ég á harmrænt samband við Ísland og ég á harmrænt samband við sósíalismann og ég á harmrænt samband við kristnina. Sem sagt að þetta eru hlutir sem eiga svo gríðarlega sterk ítök í bara sálinni minni og ég hef mikla ástríðu fyrir og einhvern veginn í hruninu það sem gerðist líka í hruninu var að pabbi minn dó sem sagt lá banaleguna í hruninu og hann sagði getur þú ekki gert eitthvað í þessu Jón, unga fólkið og þið og ég bara jú, kannski eitthvað á svona og besti flokkurinn var fyrir mér einhvern veginn svona eitthvað mótsvar við þessari vaxandi reiði og ég fór hérna niður á Austurvöll og þú veist, ég sá svo mikið af fólki sem var hérna fyrir framan Alþingi reitt, jafnvel fleigjandi einhverju dótið þarna í Alþingi berjandi bumbur og hrópandi og berjandi náttúrulega pottum og pönnum og mikið bara fólk sem ég þekki sem bara nágrannar og vinnir og samstarfsfélagar en svo ég líka löggurnar sem stóðu þarna sem framann móti fólkinu og pappi var lögga skilur, pappi var líka kommunisti skilur og 30. mars þegar Ísland gerðist aðila NATO og pappi lokkar hann í fangaklefa skilur, því að hann var ekki treystandi til þess að sinna embættisstörfum sínum skilur, þetta er allt eitthvað svona og ég þetta bara svona einhvern veginn mér fannst allt þetta fólk einhvern veginn ekki þurfa að vera með svona að stríða gert hvert öðru. Mér fannst frekar að þetta fólk ætti einhvern veginn bara að setja saman og ræða saman að finna einhverja sameiginlega lausn. En þú vildir lækna þetta ástand? Ég vildi gera það, já. En ekki meðvitað. En tókst það með bestarhóðum? Ég held það, já. Ég held að við tekist á með ákveðin átt að lægja ákveðina öldu, taka ákveðina reiði og veit henni svona farveg í mér sem að ég bar og svo stóð ég bara misjaflega undir því sumir höfðu gert ákveðnar væntingar til mín að ég myndi gera ákveðnar hluti og sem að var misjaflega raunhæft eða óraunhæft og einhvern veginn að auka gleði og sem sagt þannig að og mér finnst svona minnst mætti fjölga bara svona tækifærum til þess að koma hlutum skemmtilega og óvart og En ef við má fara með því aftur í hrunið, þá er náttúrulega margir af þeir sem voru reiðir á Austurvelli, stöldu að vera réttláta reiði og það væri vegna þess að þau verið... Það er versta tegund af reiði sem til er. Þeim fannst það væri réttláta reiði. Þau verið sviknir og þau voru að reyna að knýja á breytingar. Kemur þú þá og reynir að láta fólk hætta að vera reitt til þess að sætti sig við óbreytt ástand eða er möguleiki á því ef maður losa sig við reiðina að maður náði samt einhverjum breytingum eða varstu bara aldrei að stefna neinum breytingum? Já, einmitt, þetta er góð spurning svona þjóðfélagsbreytingin sem að ég svona þrái eða leitast við er einhvern veginn að reyna að hjálpa til við að efla einhvern svona þroska sem sagt til þess að útkljá vandamál eða ná árangursríkari leið til þess að leysa vanda Þannig að við tveir myndum stefnaði að auka þroska okkar en við myndum jáfnframt reyna að auka þroska okkar í samskiptum okkar
Já. Eða hvað? Eitthvað svo leiðis, já. Þannig að samfélagi þarf að þroskast og við líka. Og mér finnst líka bara í öllum samskiptum, í öllu þau sem við erum að gera, til dæmis bara öllum verkefnum sem við erum að gera, hvort sem ég er að leika í leikriti, gera sjónvarpsþætti, þú að byggja upp samstöðuna, stjórnmálaflokk, að þá eru svo mörg ósýnileg innihaldsefni í þessu sem eru eins og virðing og traust til dæmis og mér finnst oft hort fram hjá þessu að það þurfi að, og þetta er bara í sambandi fólks þá gildir svo mikið að það sé gagnkvæm virðing og það sé traust og til dæmis ég hef verið baráttumaður fyrir trausti og ég hef verið gagnrýndur fyrir það. Til dæmis í starfi mínu sem borgarstjóri þá lagði ég áherslu á það að treysta samstarfsfólki, að treysta sérfræðingum og embættismönnum sem voru að vinna, sem eru oft hámennta og reynsluríkt fólk, frekar en að taka einhverja svokallaða sjálfstæða pólitíska ákvörðun og þá var það nota gegn mér að ég væri bara handbendi viljalöstu verkfæri og höndum embættismanna og mér finnst þetta ekki rétt. Mér finnst við þurfa meira traust og meira lýðræði og minna einræði og að sem flestir fái að koma að borðinu og hérna og ég bent á það til mér bara eins og þegar ég er að núna er ég að taka upp sjónvarpsþætti sem að ég er að leika að hlutverkið og ég skrifa líka og ég á hluti í verkefninu, mikill að hagsmuna gæta, en þú veist, ég er búin þarna með það er aðilar sem er að taka þetta upp, bæði myndina og hljóðið, það er verið aðilar í að gera leikmynd og það er aðilar í að klippa þetta. Ég þarf að treysta þessu fólki öllu saman. Ég er ekki með nefið onni, ég er ekki að koma reglulega við og kíkja á hvort að klipparinn sé að gera það sem hann á að gera, heldur treysti honum algjörlega, vegna þess að ég hef enga ástæðu til að gera það ekki og ég fer ekki að vantreysta neinum fyrir en ég hef ástæðu til að gera það og þetta finnst mér vera eitthvað sem að við mættum reyna að kannski leggja meiri áherslu á í samfélagi okkar. Sumir líta svo á að til dæmis við sem annars erum með stjórnsýslu eða bjúrókratíu og svo erum við með pólitík sem er viljinn til þess að fara eitthvað tiltekið og besta kerfið sé þannig að hvort tveggja veiti hinu aðhald. Einmitt, og það sé raunverulega byggt upp á vissu svona átökum þarna á milli. Það sé bara gott að hafa stjórnmálamann sem vil fara þangað og stjórnsýslu sem heldur aðeins aftur á honum. Einmitt. En líka stjórnsýslu sem að vill halda í eitthvað strúktúr og svo stjórnmálamann sem að sparkar honum aðeins áfram. Algjörlega. Þannig að í þessu, í eðli þessu séu átök. Algjörlega. Þú ert ekki hafna því. Nei, þetta er bara yin og yang. Þú veist, þetta er þessi endalausal leið til að... Gagnrýnin á þig var að þú hefur gefið allt og mikið eftir og leyft bara bjúrókratíuna ráða. Já, en það sem er réttmætti gagnrýnin ekki, en það er gagnrýnin. Já, gagnrýnin það, hún er ekki réttmætti, menn þetta hefur verið rannsakað. Það var gerðar vísindalega rannsóknir á þessu við Háskóla Íslands, hvort að stjórnunarhættir mínir hafi verið góðir eða slæmir eða eitthvað svona og niðurstaðan í þeim hefur verið svo að stjórnunarhættir mínir hafi verið góðir og í samræmi við það sem tíðkast í svona nútímalegum stjórnunarháttum. Það er að segja meiri fagmennsku og svolítið líka svona lærdómurinn af hruninu sem að mér fannst, sem að ég náttúrulega las ekki alla þessa skýrslu en ég svona gluggaði hana og það sem að stóð upp úr meðal annars upp úr því fyrir mig var skortur á fagmennsku í íslensku skortur á fagmennsku er meinsemd í íslensku stjórnkerfi og pólitísk völd eru allt of mikil sem sagt oft tekin af ófaglegum aðilum sem hafa ekki faglega þekking. Þú ert alls enginn Sigmundur Davíðs sem að myndi orðið þetta þveröfugt að pólitíkin hefði ólítil áhrif. Það er bara þannig.
Hann akkurat ykkur megin. Já, ég einmitt, jú, það er bara mjög gott. Þú má taka því sem hrósi eða skömmum að þú sért ekki eins og Sigmundur Davíð. Já, algjörlega. En ég meina, þú veist, ég er engin skilur, ég er ekkert og annað líka, skilur með, þú veist, ég grínisti og ég segi stundum eitthvað bull og ég tala undir rós eða eitthvað svona, en ég myndi ekki ég held ég geti fullit, ég er ekki fróðusnakkur, skilur, ég fróðusnakka ekki að eyða tíma fólks í eitthvað svona þvaður, nema það sé eitthvað komískur tilgangur í því, skilur, en að öllu jöfnu reyni ég að sýna bara tíma fólks og athygli virðingu og þannig að sko að þetta svona bara Ísland landið okkar er mjög erfitt, þetta er erfitt land, við erum með sko, þú veist, það er tæplega hægt að kalla þetta sumar þetta veður sem er hérna úti en við reynum að gera besta úr þessu og virðist þau alltaf að fara að voru og svo kemur haust. Já, svo kemur haust, ég menna það var snjóaði bara í fyrradag sko fyrir norðan og sko og mér finnst svo mikið af bara leiðundum frá náttúrunnar hendi að mér finnst óþarf að vera bæta honað, mér finnst við ættum frekar að reyna að auka gleði og mér finnst svona tilhneiging til þess oft í menningu okkar og ekki bara okkar heldur líka í svona þessari vestrænu eða norður-evrópsku menningu að álíta að setja eitthvað samansemmerki á milli sko gleði og greindarskorts. Já. Sko, þú verður þurfa að tala eiginlega svona bara grundvallaratrið í samskiptum okkar og hvernig við metum eiginlega náungan. Með dettur í hug, ég talaði við hérna mann sem að fór bara held í 19 ára til Sviss og hefur búið þar alltaf tíð og var að koma hérna til Íslands eftir að vera þar. Og hann var að reyna að útskýra fyrir mig munin á svissnesku samfélag og íslensku. Og hann sagði það að í Sviss þá tristi fólk hvort öðru og tók sem dæmi með það ef þú hérna teldir vitlaust fram til skatts að þá verið kallað á þau og sagði, Jón minn, þú hefur nú gert einhver alvarleg mistök hérna og þú verður bara að laga það og það er bara gert ráð fyrir að þú hefur gert mistök en á Íslandi er þannig að það er gert ráð fyrir því að þú sért hérna sakamaður og það er bara nákvæmlega það sem ég er að tala Já, þú veist, þetta er bara einmitt sko mér finnst þetta ég myndi vilja sjá sko mætti vera meira eins og Sviss sko, í þessum efnum sko Það sé ekki bara að við ættum bara að fara að rækta meira traust okkur á milli því að svo félagslegar heildir hvort sem það eru stjórnmálin eða stjórnsýslan eða verkefnisreiningar þær eru í grunninn sko félagsskapur manna og við eigum að virða þessi svona að við eigum að hafa traustið sem er ofta á milli fólks á Íslandi að við eigum að láta það lita hvernig stofnaninnar í samfélaginu eru uppbyggðar. Já, mér finnst það bara sko, mér finnst vanta mér finnst bara skortur á þessu sko, ég er ekkert með endilega með einhvern svona gameplan það hvernig maður er að innleiða þetta meira. Þú þyrftir það að vera með það því þú ert að biðja okkur að kjósa þessi forseta. Jú, þú vilt fara með okkur einhvern veginn annað. Ég veit það. Þú ert að segja okkur svona sirka hvaða leið ætlar að fara með okkur. Já, ég er að reyna það en ég er samt ekki með útpælt gameplan í það. Fyrst og fremst langar mig til að vera dæmið sem að gera það í verki sem ég langar að sjá gerast. Það er að segja að það birtist í minni framkomu að sýna fólki virðingu og traust til þess að fá virðingu og traust á móti eða skilur mig, vera, hvað segir maður vertu breytingin sem þú vilt sjá að sýna gott fordæmi og mér finnst sko mér finnst bara svo margt sko mér finnst svo margt gott í okkar samfélagi og mér finnst tækifæri í mannauði sem að mér finnst vannýtt og sko og auðvitað ef að ég myndi vilja skiluru bara einhverja gaggjara menningarbyltingu á Íslandi þá myndi ég náttúrulega reyna að fara bara hefðbundnu pólitísku leið að ganga til liðs eins og gerðir að búa til pólitískan
flokk og hérna en náttúrulega þá reyna frekar að stefna á Alþingi og koma þar einhverjum breytingum fram, en sko ég treysti mér ekkert alveg í það sko, mér langar meira og þú veist, ég býð mig fram í þetta forsetaembætti vegna þess að hérna sko að þar get ég haft áhrif sko jákvæð áhrif með sem sagt samvinnu, samtali við fólki í landinu en ég þarf ekki að gera svona, það til sem ég var borgarstjóri, það sem ég fannst bara sko sem að bara sko bara eitthvað erfiðasta sem ég hef gert til dæmis að segja fólki upp vinnunni sinni. Reka fólk. Ég bara, menna það er bara ömurlegasta og líka bara, jafnvel ekki einu sinni reka fólk, þetta bara leggja niður starfsviði það sem fólki var að vinna, skilur. Þetta var bara svona En einhver verður að gera þetta, ekki? Hvers vegna ekki þú? Já, nákvæmlega vegna þess að kannski, ég bara fann ég er ekki típan í það skilur, ég er meiri svona people pleaser eða hvað sem er mér finnst bara meira gaman að tala við fólk og byggja upp eitthvað svona uppbyggilegt og jákvætt með fólki sem getur verið inspírerandi og að reka fólk eða leggja niður vinnuna þess er ekki hvorugt sko. Það er ekki jákvætt eða inspírerandi og það kann að vera þú veist, þörfa á því og svona en ég fekk ekkert út úr því og það var ástæðan fyrir því að ég áttaði mig á því, þú veist, ég á ekkert erindi í pólitík, vegna þess að ég hef ekki taugar í svona, sko. Þú ert ekki hrifin að þessu svona grimma sköpunarkrafti kapitalismans, þar sem að einhver verður undir og eitthvað rísi hann upp úr rústunum. Nei, og ég er bara þannig gerður. Ég get ekki haldið með hennu íþróttaliði af því að ég held alltaf sjálfkrafa með liðinu sem er að tapa. Ég get ekki þessu gert. Ég kannski byggja mér upp, ekki bý mér til eitthvað svona, ég ætla að halda með Liverpool og ég er svona Liverpool maður og svo horfi ég á leik sem Liverpool er að keppa við eitthvað annar lið og er að vinna það ég vil sjálfkrafa að halda með liðinu sem að Liverpool er vinni, ég get ekki haldið með Liverpool að ég minnst bara að vera bullies Ég hef alltaf haldið með West Ham, ég get mælt með því það er við töpum alveg nóg Herðu, bara einhver svona liði sem tapar alltaf Eitt varðandi traustið ég skil það að við í samskiptum okkur eigum að snúa skárri hliðinni hvora öðrum, að við náum meiri árangri saman heldur að við snúum önugur hliðinni hvora öðrum og allt fyrir Já. En ég tók eftir í einhverja af þessum kappræðum að þá varst þú svolítið á skjön á meðan allir voru að segja að það væri nauðsynlegt að forsetinn myndi setja þinginu eitthvað mörg og það var byggt líklega á reynslu fólks af því að það sem kemur út úr þinginu er ekki alltaf almannahagur yfirleitt er það útleggingi sem fólk er með og svo er það líka þannig að við sjáum bara í skoðanakonunum að það er bara 25% þjóðanna sem ber traustu þingsins þannig að þingið er hefur ekki áunnið sér traust og þá stendur þú upp og segir ég ætla bara að treysta þinginu þá er það komið eitthvað svona bara blind traust eins og þú verður að koma með traustið fyrst og það muni bæta þingið eða hvað? Einmitt það er svolítið líka það sem að svona mín hugmyndafræði að að leggja traust mitt á fólk og það er mín reynsla í lífinu að þegar ég treysti fólki og virði það að það yfirleitt kemur ekki aftan að mér nema í undantekningartilfellum og ég varð fyrir miklum áhrifum sem sagt af bókinu Veginn þessari gömlu þarna sem að okkar kynslóð fékk í fermingagjöf og ég held að engin bók hafi haft jafn mikil áhrif á mig og þar segir þú veist, þar sem er skortur og trausti þar kem ég með traust það bara gefi traust og ég vil reyna að tala hlutina upp og mér finnst mjög mikilvægt og þetta er mjög gagnrýnt oft þetta með Alþingi ég vil tala Alþingið okkar upp
vegna þess að mér finnst það í grunninn mjög góð og heilbrigð og virk stofnun. Það er mörg vandamál þarna og ég hef til mest kallað eftir sko fíkniefnalausu alþingi sko og það er víða pottur brotin í ýmsu hjá alþingi en mér finnst að við eigum að byrja að treysta alþingin okkar og sýna því meiri virðingu vegna þess að þannig náum við meiri alþingi og ég held að alþingi muni standa undir því að því sé sýnt meira traust, að það muni gangast upp í því að fá meira traust og mér líka orðin þreytt og mest að hluti að þessum leiðendum hérna að tala alla hluti alltaf hreint niður og þar á meðal alþingið okkar og þannig að ég kýsa að tala það upp og ég hef líka, þú veist, ég er ekki heldur að koma sem einhver svona sem hef staðið fyrir utan þetta allt saman, ég er búin að taka mjög virkan þátt í öllu þessu niðurrifi, ég var alveg mist mig í þetta, bara tekið Fred Tolkien á Facebook og það er ýmislegt sem mér finnst glata og ömurlegt og svona. Töða játt mikið og næsti maður. Hvað séru? Töða játt mikið og næsti maður. Já, ég hef alveg töðað en þeirra hinir meðframbjóðinir er að stilla þessu sannig upp og segja í gegnum alþingi kemur bara allt of mikið af lögum sem eru mótaður af sérhagsmunum. Já. Og það má vera að trausti sem að þú vilt sína eigi við í svona mannlegum samskiptum þar sem að fólk er jaft, en svo mætum við bara skipulögðum sérhagsmunna herdildum sem til dæmis í talandi strandeldis eða lagareldisfrumvarpið og þá fyrst og fremst sjókvíeldið, þar sem að meins að Ríkisendurskoðun segir að þar hafa bara öflugir aðilar, bara vaðið á skítum skónum og náði að sveigja löggjöfina og allt regluveldið einfallega sínum hagsmunum og broti gegn því sem er skilgrið sem almannahagur. Segir að þetta svona sjónamið séu leiðindi? Já, nei, ok. Það, þú veist, ég einhvern veginn, ég á svo bágt með að trúa því að fólki gangi illt til eða eigingjant til og sé sama samborgara sína og ég vil ekki trúa veist, á svona spillingu eða að það sé verið að hafa okkur að fíblum og svona og mér finnst það svo sorglegt og kannski er það líka ákveðin barnaskapur hjá mér, ég geri mig líka alveg grein fyrir því að og mér finnst það svo sorglegt þegar ég svona, þú veist, einhvern veginn fæ nasasjón af því að ég búi á Íslandi þar sem að það sé fólk sem finnist í lagi að það hafi það betra heldur en aðrir skilur það hafi einhvern veginn sé bara betra fólk heldur en aðrir og fólk er ótrúlega fljótt að réttlæta það fyrir sjálfum sér. Já, mér finnst það sorglegt og mér langar ekki að trúa því, mér vil einhvern veginn trúa því að fólki gangi gott til en misti í sig og ég lagðist í mikla umhugsun þetta veist, í hruninu þú veist, og þetta er svona, mér fannst svo vera mikið nornaveiðar og verða að benda á fólk í samfélaginu, þetta væri innum og þessum að kenna og svona og mér finnst líka bara svolítið afstætt, veist, að það er allt annað að meta hlutina eftir á heldur en áður eða á meðan hlutir er að gerast og það er svo miklu auðveldara og þetta er afstætt og hefðir þú gert þetta eða hefðir þú gert hitt og auðvitað veit ég það ekki, þú veist, ef ég er með aðrar upplýsingar heldur en ég hafði þá hvað ákvörðun ég hef tekið og ég vil ekki trúa því til dæmis bara
skilur þetta hafi verið eitthvað plott illra afla, ég vil bara ekki trúa því. Ég held bara, þú veist, við erum bara fólk og við höfum einhver ákveðnar upplýsingar og einhver ákveðnar staða og við erum bara misjaflega upplögð og við tökum ákvarðanir, við gerum mistök og mér finnst það bara hluti af mannlegu eðli og kannski kannski þetta á einhvern hátt barnaskapur skilur og bara eins og ég veit ekki, þú veist eins og ég talaði gagvart eins og NATO eða eitthvað svona, ég talaði þetta síðast skilur að þú veist að ég vil ekki trúa því að það sé, þú veist að ílskan sé viðvarandi, ég meina trúa því að ílskan sé bara útleið úr heiminum, svo hún það bara ekki neitt og og kannski þetta næf, kannski þetta líka bara kannski, þú veist, ég líka bara svona hef oft hugsað sko svona þetta barnaskapur, kannski þetta líka ég líka svona ákveðin einfelningur ég til dæmis eins og það oft að tala þú veist, mér oft verið svona hrósa fyrir hugrekki og mér finnst hugrekki líka bara oft svolítið hugsunarleysi sko, ég bara veit ekki ég veit ekki hvað ég að koma mér óðst út í eitthvað vitleysu að þú vissi bara ekki betur en eftir á, þú veist, miklu betur að segja já, ég var ótrúlega hugrekkur en frekar en að viðurkenna, ég vissi ekki hvað ég var að gera sko, þannig að sko en ert að lýsa því að samfélag okkar sé í einhverju svona, ég veit ekki andlegri krísu þú veist hvernig við horfum á hluti, hvað við teljum vera réttu verkvarinn, þú líka talað um það að við höfum að nota meiri sköpun og eitthvað slíkt. Já, aðferðir sko skapandi ferlisins, já. Við sem að grípi vitlausverkvari út af kannski vitlausum ástæðum, snú okkur að af einhverju leiðréttingu fortíðarinnar í staðin fyrir að horfa kannski að bera meira traust kortið til annars. Já. Gera skemmtilegri hluti? Já, líka. Ertu að bóða það? Eða ertu bara að bóða það síðan sniðut fyrir samfélagið að hafa mann eins og þig sem ekki veitir alveg á bestastöðum, heldur en eitthvað sem þykist veitir alls saman? Já, sko, bæði og já. Ég held að sé mjög gott að fyrir samfélagið að hafa mann eins og mig á bestastöðum. Ég held að ég geti náð að svona sameina þessa þjóð á einhvern hátt sem að væri öðrum ókleift. Ég held að fleira sko, en var einhvern sem sagði á Facebook mig að Jón Gnarr væri örugglega eini maðurinn sem getur náð að sameina góða og vonda fólki á Íslandi og mér fannst alveg mikið til í því, ég veit ekkert almennilega hvað góða og vonda fólkið er og sko sko hvort að mér sko mun takast það raunverulega, það er mjög erfitt að meta en til dæmis sko það hefur verið sagt við mig mér hefur verið sagt það að til dæmis stjórnmála kúltúr á Íslandi hafi breyst á einhvern hátt eftir bestaflokkin tíma kannski, svo jafnaði sig eða varanlega? Já, varanlega, að það sé komin einhver önnur orðræða og svo finnst mér líka bara mér finnst sko svona húmor og hlýja, mér finnst hún bara svo mikilvæg og við megum ekki kastin og glæs og sem einhverju verðlausu og tilgangslausu mér bara finnst það ekki og þetta sé raunverulega verkværi og bara aðferð sem við eigum að nota bara dagstæðlega eins og eitthvað lífi en ekki þannig að þegar við búum með allan Excelin og allt það að þá megum við aðeins skandast. Nei, mér finnst frekar að við eigum að nota húmórin fyrst og kannski svo sjá til hvað við gerum með Excelin. Já, nei, menn á bara sem hluta af því og bara til dæmis það að ég sko bara það að ég sé fyndin þýðir ekki að mér sé ekki alvara, skilur, ég get alveg verið skemmtilegur og
en líka verið alvar og reynd að segja eitthvað sem skiptir einhverju máli og ég ekkert endilega skildugur til þess að standa uppi á sviði einhverjum ákveðnum forsendum og undir nafninu stand-up eða uppistand eða leiklist skilur ég svolítið líka sem listamaður sem sviðslistamaður að reyna sem við erum alltaf að takast á við sviðslistafólk að fjórði veggurinn að reyna einhvern veginn að rjúfa hann og koma leikhúsinu meira inn í fjölmiðlana og inn í samfélagsmiðlana og bestiflokkurinn var líka ákveðin tilraun til að búa til spektikúl ég er einhvern veginn að draga leikhúsið út í samfélagið inn í þessa fréttatíma og svona og þú viltur vel að gera þetta við forsetaembættið öfugt kannski við flesta hinna frambjóðundum þá eins og viljum við draga það út úr eða frá pólitíkinni og frá út úr kannski því hlutverki sem hefur verið og reyna að nota þetta til þess að ná einhverju svona skapandi endur nýju samfélagi. Ég held þú veist, þetta er mjög erfitt að mæla. Ég held þetta með til dæmis minnst áherslan til dæmis á pólitík í þessu allt og mikil. Auðvitað forsetaembættið pólitískt, en þetta fyrst og fremst embætti. Forsetinn embættismaður. Hann hefur ákveðið pólitískt vægi, en minnst að stórlega ofmitið og ykt í þessu. Gallin við það að hans aðkoma skiptir svo miklu máli, þótt hún sé lítið, svo í þann tíma sem hann notar vald sitt. Þá skiptir svo miklu máli. Þó hann kannski gerir það ekki nema á 8 ára frestið eitthvað. Einmitt. Vandinn að ræða þetta sá að þegar hann þarf að beita valdinu, þá getur það verið svo afdrifaríkt. Það er alveg rétt, En mér finnst forsetinn samt fyrst og fremst vera svona stemningsmaður sem í sambandi við þjóðina, stendur með, þetta kannski svolítið svona gamaldags hugmyndir forsetaembættið og stendur með þjóðinni, blæs henni svona kraft í brjóst þegar á móti blæs til staðar þegar áföll eru og gleðist með fólki þegar vel gengur og áherslan til mis túlkar og einhvern hótt líðan okkar en líka áherslunar til mis í íslensku, þetta ekki bara pólitík Ísland menningar og listaland á svo stóru leiti og mér skil ekki af hverju það gleymist alltaf svona þessi mikla áhersla á pólitík og að forseti sér verseraður í pólitík og það sé svo mikilvægt að hafa puttan á pólitískum púlsum mér finnst svo miklu mikilvægara að forsetun okkar sé vel að sér í kúltúr og menningu og listum og ekki síst sjónvarps- og kvikmyndaframleiðslu og svona afþreyingarlistum og ég held í dag ég held til dæmis áhrif til dæmis góðum Bandaríkin þá held ég til dæmis að til dæmis áhrifavaldar ég held til dæmis myndi alveg segja það til dæmis að Taylor Swift ég held að hún hafi jafnvel meiri áhrif í Bandaríkjónum heldur en Joe Biden þá ég að meina sem svona áhrifavaldur á hugmyndafræði fólks á hugsanir og tilfinningarlegar upplifanir. Mér finnst líka annað með pólitíkinni sem að ég orðinn mjög þreyttur á og það bara froðusnakk. Mér finnst orðið óbóðslega mikið af fólki. Þú fær aldrei þess að heyra það þegar þú ert í þessu forsetaumræðum. Það bóðið upp á mikið orðasaldar. Það alveg svakalega mikið froðusnakk því miður og Það til að texta suma bara. Já, en ég meina fólk getur talað samfellt í 5 mínútur á þess að segja nokkuð til mann eitt einast orð. Mér finnst það eiginlega alveg stórmerkilegt og ég reyni að vera það ekki. Ég ekki froðusnakkur. Ég geti vel verið ég tali í gátum og segi grín eða útúrsnúninga eða segi eitthvað sem kannski ekki alveg
algjörlega fótur fyrir eitthvað svona en þú veist, fróðsnakk vil ég forðast og svo þetta með sko með sko íslenskt mál og svona áherslu á tungumálið okkar og hvernig við tölum allt sem ég hef gert í lífinu sem sagt allt mitt starf hefur gengið út á íslenskt mál og eins og fólk að tala fóstbræður að það sé, og það við stærri en það meira áhorf á fóstbræður í dag heldur að var þeir voru gerir, það hefur bara elst mjög vel og ég held að flest fólk sé sammála það og af hverju þá, ég er svona spurður þetta, veist, af hverju þetta ekki og það náttúrulega vegna að þetta gert af ástríðu, þetta gert af kærleika og líka mikil kunnáttu bæði á íslenskri þjóðarsál, íslenskri menningu og íslenskri tungu og þetta er brandarar sem lifa með þjóðinu eins og sinningur í barðinu þegar þeir fóru í gegnum Múlan veist, þetta er svona hluti sem ekki hægt að þýða ekki að útskýra þetta almennilega fyrir útlendingum og hvað þá einhver þekktasti brandarinn minn úr fósbararum þú ert drekinn, það er ekki hægt að útskýra svona fyrir þetta er íslenskt orðalega grín og hefur sko verið, skilur það sem að ég náttúrulega bara elska þú veist og einhvern veginn sko Þú ert að segja að það sem þú er búin að vera vasast í íslenski þjóðarsál og með því að greina hana og fyrra í öllu sem bistjóðir að það sé bara góður undirbúningur undir að vera fórseti ekki ég er að segja það já, og líka má ég spyrja það einu að því að þú ert að tala leiðindin og svona mér finnst þú vera að lýsa sko það sem skemmtilegt að það sem skemmtilegt kannski eins og fegurðin sem getur verið uppgötun að það sem skemmtilegt getur verið uppgötun og raunverulega opna sín okkar fyrir eitthvað sem og þetta er meginafl og við höfum elda það sem skemmtilegt vegna þess að það Já, sko, sem sagt, sko, og án þess að það sé endilega einhver flónska, að eldast við það sem skemmtilegt og veitir okkur ánægju. Þú veist ekki með fósbræður sem endist áratugum saman, af því að það svo skemmtilegt, að það klassískt. Við erum ekki að tala eitthvað svona, bara við gleymum okkur í einhverju... Nei, en það eru, þú veist, skilaboð í því. Þetta ekki, að skemmta sér ekki til þess að gleyma sér og geta þolað óbærilegt ástand. Heldur það sem skemmtilegt hjálpar okkur til þess að greina ástandið og breyta því. Og ég held líka að sko þegar við gerum skemmtilegt, þegar við látum gleði fylgja með í því sem við erum að gera, þá verður það sem við erum að gera yfirleitt mjög miklu árangursríkara og nær til fleira fólks. Ég veit sko að það er verið að nota margt af því efni sem ég hef búið til að kenna íslensku, kenna innflytjendum íslensku og það er bara að gefa góða raun, vegna þess að það er skemmtilegt. Og það er svolítið svona það sem að ég stend fyrir ég átti þá þrá sem unglingur að Ísland væri skemmtilegra mér fannst þetta svo hrikalega leiðilegt og ég skildi svo vel fólk sem að var að láta sig dreyma það að flytja þenni eitthvað til útlanda og því þar væri svo gaman, það væri svo skemmtilegt þar og mér finnst með fjölmenningunni sem hefur komið til Íslands finnst mér Ísland svo miklu skemmtilegra land með bara svona ólíkum menningarströymum og að við getum farið og borðað ólíka matréttu, fundu ólík brauð og ólíka lyktir og mitt svona kjör og lífun er bara áfram alls konar semst að hafa bara fjölbreytni og gleði sem mér finnst af hinnu góða mér finnst það ekki eitthvað til að óttast eða að þá glati einhvern veginn mínu, skilur ef að ég sem sagt sko og það er þessi, og þetta er líka yin og yang, þú veist, þetta er líka global og lokal sem er líka stór verkefni út allan heim, þess hvar fólk að reyna að finna hvernig höldum við í okkar lokal en tökum líka á móti global og hvar eru sem sagt mörkin þarna á milli En þú geta eitthvað sagt við þig já. Kannski pabbi þinn sagt við þig
Jón, með þessu taliðinu að þú veist að gera hlutina skemmtilegri. Ertu þá að draga athyglinna frá því að það þarf að vera meira réttlæti hérna? Nei, mitt. Við þurfum að losa okkur við ójöfnuðin. Eða með því að skjóta inn þessari spurningu, er þá ég og í nafni föðus með leiðindi? Já, nákvæmlega. Nei, alls ekki. Ég er ekki að segja það og ég ég er ekki að meina leiðindi eigi rétt á sér. Leiðindi eigi alveg rétt á sér. Stundum er það bara þannig og ég þekki það bara sem foreldri. Stundum þarf ég bara að vera leiðilegur. Ég reyndar eru börnin orðin fullorðin þannig það er ekki og sá sem er að benda á óréttlæti í samfélaginu hann er ekki með leiðindi. Já, það sem er að benda á að hann hafi verið beittur óðbeldi eða óréttið Nei, mér finnst það ójöfnuði? Já, það er bara rétt og stundum er það bara þannig að við þurfum að vera með leiðindi og leiðindi eru bara stór hluti af okkar raunveruleika stundum sem uppalendur, þó við elskum börnin okkar út á lífinu, þá verðum við stundum að vera í þeirra augum mjög leiðinleg og við bara verðum að vera það og það er bara ábyrgðar hluti okkar og ég er ekki að segja það að leiðindi eigi rétt á sér, mér finnst bara orðið of mikið að þeim mér finnst við mögum aðeins slaka á þessum leiðindum en leiðindi skiluru eru til staða eða veist þau eiga rétt á sér og ég tekið sem dæmi mér leiddist afbortaði mikið sem barni að þurfa að læra dönsku og svo engan tilgangi og náði engum árangriði og hattaðist út í dönsku og svona síðan þurfti ég sjálfur að dróða mínum börnum í gegnum dönskunum í skóla þannig að þetta er náttúrulega ein endalaus þversögn og fannst þið það ekki leiðilegt það? Mjög leiðilegt og ég var leiðilegur skilur, í staðin fyrir að segja skilur, ég gerði stand-up, ég var eins og nörd þar sem ég sagði bara, það var enginn að læra dönsku og svo bara krakkarnir mínir, já, nú þarf að læra dönsku þú sagði sjálfur að þetta ekki að læra dönsku, nei, ok, það gildir ekki núna nú þarf þú að læra dönsku, skilur, þá er ég bara leiðilegur og ég hef alveg fengið þetta, skilur þú dömulegur, ég hata þig og láta skella hurðum á mig og svona og tekið leiðinlega fjölskyldufundi, skilur, bara svona framkoma gengur ekki og þetta hefur verið línudans oft á tíðum skilur að vera grínisti og líka uppalandi skilur, það er bara heilmikill línudans og ég er ekki að þú veist ég er ekki að tala fyrir alvöruleysi skilur og ábyrgðarleysi, hreint ekki, alls ekki en bara mér finnst orðið of mikið af leiðindum við megum alveg slaka á og En kannski er eðlileg spurning að spyrja þá hvar á alvöru það skemmtilega heima Já. Og hvar á eiga leiðindir heima þetta eftir því að þú nú katholiki að vitna í Martin Luther sem að sagði það að við erum náttúrulega annars vegar lögmálið sem verðum að hlýða eftir og svo höfum við fagnaðarerindið sem að gerir okkur fært að lifa með því vegna sem við getum ekki lifað undir lögmálunum sjálfu því að við munum dæma okkur svo hárt að við munum brotna undan því og hann segir að við verum að geyma fagnaðarerindið í samviskunni til þess að geta bæði fyrirgefið sjálfum okkur og þegið fyrirgefningu en síðan segir hann en ef við ætlum að ráða lögreglustjóra þá skulum við ekki ráða fagnaðarerindið heldur ráða lögmálið þannig þá þarf að svara því hvar á skemmti maðurinn heima og hvar hann ekki heima Nei, ég menna allt á sinn stað og allt á sinna stund og stundum bara þurfum við hinn ákveðnu leiðindi og það er En er það að segja að þau eigi ekki heima á Bessastöðum? Nei, mér finnst þau ekki heima þar Kannski á þessu 8 ára tímabili eða þessu fresti sem við erum að geta okkur til að einhvern tímann kom eitthvað upp þá bankaleiðindi dýra en þess á milli eiga leiðindin ekki heima á Bessastöðum
Nei, mér finnst ekki. Ég mér finnst bara leiðindin og alvaran eiga rétt á sér, en við eigum ekki að auka þau fram úr hófi og sem sagt í óþarfa og það svona að því vorum að vísa í kristnina, ég meina þá er þetta ákveðin hátt líka eitthvað sem að maðurinn Kristur náttúrulega stendur, sem Jesú Kristur stendur frammi fyrir, þessi gríðarlega mikla lögmálstýrkun og leiðindi í rauninni, og hann fer að boða, hann segir lögmálið skiptir vissulega máli, en kærleikurinn er miklu mikilvægari og kærleikurinn er gleðin, hann á að ráða hann á að ráða för, ekki lögmálið. Þess vegna gerir ég kraftaverk á hvíldardeginu þótt að brjóti lögmálið. Já, einmitt. Það er sem sagt án þess að ég sé á nokkuð nátt að líka mér við hann, en þannig að mér finnst þetta vera bara spurningum jafnvægi, og mér finnst ójafnvægi, og mér langar til þess að hjálpa til við að rétta þetta jafnvægi, þannig að verði meiri balans en leið er ég ekki að dæma sem sagt setja ofan yfir fólk sem að horfir upp á óréttlæti og gremsta og réttilega, bara langt í frá. Og við höfum ræktað leiðindin of lengi og of mikið að það komi tími á öld skemmtilegri. Mér finnst það, já, skemmtilegri og skilurðu, sem segja að ég væri bóndi á Bessastöðum og ég mætti velja, sem sagt nú ætla ég að halda mikilvægan fund og ég má bjóða annarkvort Joe Biden eða Taylor Swift til fundar á Bessastöðum, þá myndi ég frekar bjóða Taylor Swift fyrir þess að ég held að það myndi koma töluvert meira. Hún eigi meira erindin í Íslands samfélag. Út úr því heldur hún að tala við Joe Biden og ég held að hann myndi jafnvel ekki muna eftir því að hafa hitt mig. Og þá er ég alls ekki að gera lítið úr eða sína lítilsvirðingu eða hæðast að mér finnst það bara. Er þetta megin erindi þitt inn í kosningabarátuna sem við verðum að reyna að höndla hérna? Já, mér finnst það og ágóðin af því held ég að verði sá að við getum sætt betur ólíka hópa í samfélaginu og stöðvað aðgreining og dilkadrátt sem eiga sér stað á Íslandi á milli ólíkra hópa, innflytjenda, góða fólksins, vonda fólksins, landsbyggðarinnar, höfuðborgarsvæðisins og svo víðar karla og kvenna eða bara og ég held að ég geti gert mikið gagn þar. Þú getur saman ólíka hópa vegna þess að þú ert óvinnulegur? Já, ég er óvinnulegur og ég hef komið mjög víða við. Ég er ekki á þessu svona þessu svona hefðbundna formi sem að flest Þú ert ekki meðaltal okkar allra hinna? Þetta er svona einhverju óvinnulegu maður og geti þar leðandi ná snertingunni í ólíka hópa. Mér finnst við Íslendingar bara vera mjög mikið óvinnulegt fólk. Mér finnst þetta, ég meina, og bara hefur gegnum gangandi bókmyndasaga okkar er meira og minna sögur af óvinnulegu fólki, alveg frá upphafi og einhverjum svona kverulendar og sérvindingar eins og við tveir og mér finnst ég vera svona þú veist, ég á einhvern veginn auðvelt með bara að setja mig í fótspor fólks. Ég held ég að frekar háa empatíu, svona meðlíðan með fólki. Mér finnst, fólk getur alveg farið í taugarnar og mér getur ósammála fólki og svona, en mér finnst alltaf í grunninn rosalega vænt fólk. Mér finnst vænt fólk þó að ég sé mjög mikið ósammálaði. Og það þarf mikið að ganga á þannig að mér þykir ekki vænt fólk. Það þarf þá að vera hrein og klár bara varmenni
en oft sko svona, þú veist, og mér finnst eins og með tími minn í borgarstjórn sko, þá gekk nú ýmislegt á og svona, en ég get alveg einlega sagt að ég á engra harma hefna við neitt. Ég á ekki sem sagt, ég á enga ég tel mig ekki eiga neina óvinni, hvorki í pólitíkusum eða hjá starfsfólki eða fólki sem gaggrindi mig eða eitthvað svo leiðis. Ég og reyndi, og það er oft í svona, skilur, það er einhver sem fer alveg óstjórnlega gjarnan í taugarnar á einhverjum og ég á bara, þú veist, ég á eiginlega bara góðar minningar úr samskiptum mínum við fólk. Það var kannski svona stjórnsýslulega mál, svona framkvæmda stjórnaleg fjármál og svona sem er svona krumpið mér út af, en fólkinu ég ber engan kala til neins sem ég vann með, og ég get alveg hefði sannarlega sagt það, og hitti náttúrulega fullt af þessu fólki alltaf sem ég vann með eða var að vinna með á móti, skilum við. Þannig að og svona þannig að já, þetta er svona þú ert að taka með þetta bestasta. Já, Jón, takk fyrir að koma hingað og ræða leiðindi. Takk fyrir þetta. Einmitt. Takk. Herðu, en við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, þetta var Jón Gnarr að tala leiðindi og hvað leið við getum farið til að losna við leiðindin, hvernig við getum ræktað meiri sköpun með okkur og nota sköpun til þess að leysa vandamálin okkar, en ekki bara alltaf Excel-skjalið. Hérna í fyrri viku að þá kom hingað fjölmiðlafólk og ræddi forsetakosningarnar. Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, Björn Þorláksson og Sigurður Magnús Egilsson ræddu við mig, og ég ætli þess ekki samanrætt með vel á annað 100 ára reynslu í blaðamennsku. Og þetta var svona fyrsta spjalli sem að ég var með í þessari sirpu, að fá blaðamenn til þess að tala forsetakosningarnar. Ég get þess að þetta hafi verið í fyrri viku, ætli þess ekki svona 10 daga gamalt spjall, þið hafið það kannski í huga því að það hafi byrst margar kannanir og margt gert í kosningabaráttunni síðan þá, en þetta var lífleg umræða og við skulum hlusta á hana. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, heyrðu, það eru forsetakosningarnar, við erum að reyna að finna einhverja leið til þess að fjalla það hér við rauðaborðið, gert ýmislegt, kalla til fjölskyldu til þess að ræða þessi mál og alls konar. Nú ætlum við að fá hérna, hvað heitir þetta, gamla blaðamenn, eða ekki? Sigurður Magnús Egilsson, Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, Björn Þorláks, verið velkomin. Takk fyrir það. Hvað tala blaðamenn öðru sem þetta stundum, er það á svona ritstjórnum getur orðið svona kaldhæðnislegt tal á ritstjórnum, svona bak við tjöldin? Já. Með það? Nei, við erum ekkit Nú erum við ekki á ritstjórnum. Ég held að vera að búa okkur á ritstjórnum, sko. en hérna, nei, kaldhæðnin hefur það nokkuð. Það er ekkit öðruvísi talað hlutina á ritstjórnum heldur en út í bæ? Nei. Ég held að það sé rétt að það hafi oft verið svona kaldari tónn, meiri hæðni og menn hafi svona distanserað sig svolítið frá sirkus eins og forseta kosningum. Það er varnartaktík. Jú, mögulega. En ég held að margir, og þar á meðal blaðamenn sjálfur, séu ögn berskjaldaðri núna heldur en oft áður, vegna þess að við vitum bara ekkert hvernig þessar kosningar munu fara. Nei. Og það mun ekki komið ljós bara að finna á kjördag. Sennilega ekki. Hugsa ég. Ég veit ekki. Fræðingarnir segja það. Það sé svo margir sem hafi ákveðið sig síðast bara í kjörklefunum. Að það sé það sé ekki hægt að spá. Nei.
En þetta eru spennandi kosningar og fjölmiðlar eru svolítið að standa sig. Það er mikil umfjöllun og mikil tala við alla frambjóðendur og það til dæmis að Halla Tómasdóttir sé að blanda sér núna í toppbaráttuna segir líka að það getur allt gerst og það er of snemmt að þakka niður í frambjóðendum á fyrstu stigum baráttunar. Þannig að það er margt mjög jákvætt við þessar forsetakosningar og það virkaði mjög neikvætt að það væri svona margir að koma fram en það hefur verið svolítið gaman og þetta er mikið að sterkum frambjóðendum. Almenningur ferist mér er mjög ánægð með að hafa svona marga og finnst það skemmtilegir bara frambjóðendurnir. Á meðan að mér fannst fjölmiðlandi svolítið alltaf verið að reyna að þrengja þetta niður í að þetta verið nú fyrst og fremst kapplöp milli tveggja var alltaf að reyna að búa til eitthvað svona kappleik út úr þessu. En mér heyrist einmitt að almenningur vilji frekar hafa bara sem flesta. Já, þetta hefur verið skemmtilegt að því leytinu til en það sem hefur verið leiðilegt við þessar forsetakosningar það er þetta neteinelti sem hefur verið í rauninni mjög áberandi fyrir þessar kosningar og mér finnst það eyðileggja þessa umræðu. Mér finnst það eyðileggja í rauninni að við erum með marga sterka frambjóðendur, við erum með að almenningur hefur mikinn áhuga þessum kosningum, fjölmiðlar að standa sig, en á meðan eru einhverja svona herteldir að einhverjum súrum köllum sem að ganga internetið bara eins og klósettið heima hjá sér og fara bara sem sagt ekki á þráðin hjá neinum nema bókstaflega til þess að bara drulla allt út í einhverjum leiðindum og óþverraskap. Ertu til að rökstiða aðeins betur hvað átt við? Nei, ég get ekki rökstiða hvernig það. Hvaða kallar eru þetta? Gegn hvaða frambjóðendum? Ég meina þetta umræðan hefur verið á þennan hátt. Þetta hefur beinst mjög mikið gegn Katrínu Jakobsdóttur en við höfum líka séð á tímabili fór þetta gegn Baldri og þá var þetta svona afmarkaður hópur, svona homofóbiskur hræddur hópur og við höfum séð að þetta hefur í rauninni að einhverju leyti snert flesta frambjóðendur en verst hefur þetta komið við Katrínu Jakobsdóttur og þar þykir þetta bara sjálfsagt mála af því að hún sé að koma úr stjórnmálum að þá megi fólk bara ef hún eða hennar stuðningsmenn kveði sig hljóðs eitthvað staðar þá getur fólk bara sett upp í sig stólpípuna og láti bara vaða á samfélagsmiðla. Mér finnst þetta bara til skammar og þetta eyðileggur annars góðar kosningar. Þetta sást þegar Villi Birgis upp á Skaga lýsti yfir stuðningi við Katrínu að þá voru komnið bara 14 metrar af fordæmingu bara með það sama. En hins vegar ég las aðeins að því svona bara þegar þú bentir mér á ég lesi þessar athugasemdir venjulega ekki ég nenni því ekki, sérstaklega ekki þegar að fara út í ykkur og drullu og bara nenni ég ekki að lesa þetta en þetta var alveg svakalega hart þarna gegn Villa Birgis og hann er búin að svara þessu aftur Hann bjóti nýjan þráð reyndi aftur. En þetta náttúrulega alveg, finnst ykkur þetta ekki til skammar? Það er umræðin svona. Akkur skildum við ekki losna við þetta? Akkur getum við ekki rætt einhvern veginn að taka upp betri siði í umræðum á Íslandi? Betri umræðu heldur en þetta. Við getum verið gagnrýnin, við getum verið hörð, við getum verið óánægð, en skiluru að hleypa svona umræðu áfram eins og einhverju dyggð að það sé hreinlega dyggð að segja alltaf allt það ljótasta sem manni dettur í hug leið og manni dettur í hug og senda það bara út í kosmósið. Það er alveg ljóst að það er hellingar af fólki sem að upplifi sig bara svíkin af Katrínu Jakobsdóttur. Já, það getur vel verið. Og við sjáum þetta, og þú talaði með þessi Facebook, að við sjáum þetta líka í könnunum, þar sem er spurt hvernig viltu alls ekki að sé forseti og þá trjónir hún algjörlega á toppnum, þannig að hún er í sínu framboði að fara á móti stærri hóp sem hefur meira á móti henni heldur en nokkur annar frambjóðandi. Ég vil frekar Smári að svona kosningar snúist verðleika fólks heldur en andverðleika og mér finnst að vera í rauninni mjög mikill ljóður á ráði þessa hóp sem eru kannski er þetta ekki vettvangur fyrir umdeilt fólk. Ég held Smári, ég held að þessi umdeilanleiki, þetta eru mjög háværir kallahópar á Facebook. Ekki í svona könnunum Það verður 42% sem vilja alls ekki að hún verið fórsti. Já, það er af því að umræðinu hefur verið stýrt í þann farveg að þetta sé einhvers konar andverðleika kosningar. Ég man aldrei eftir meiri tilfinningu. Ég man aldrei eftir meiri tilfinningu hjá almenningi, gagnvart forsetakosningum og nú. Það eru rosalega miklar tilfinningar. Það eru ömurlegt ef allar þessar miklu tilfinningar skila sér í svona svívirðulegum árásum, neteinelti og öðru því sem við erum örugglega öll sammálum að við myndum kjósa að losna við. En ef maður reynir að skilja hérna íslensku þjóðarsál,
þá eru þessar tilfinningar, þessar miklu tilfinningar, þær eru sannlega sprottnar af meðal annars því sem þú nefnir, að við erum með á milli 4 og 5 á hverjum 10 Íslendingum sem alls ekki geta hugsað sér að Katrín Jakobsdóttir verði forsætisráðherra. Við vitum hvað gerist eftir að Katrín forseti við vitum hvað gerist eftir hún tekur þessa ákvörðun, að við fáum óvinsælasta stjórnmálamann Íslandssögunar sem forsætisráðherra. Sem eru 8 hverjum 10 vilja alls ekki að sem forsætisráðherra. Já, fólki blæðir vegna þeirra staðreyndar. Það langur vetur fram á haustið 2025. En fólk var svo reitt út í það að Katrín væri forsætisráðherra og hefði farið í þetta framboð, og fólk er svo reitt út af því að hún hefði gert Bjarna forsætisráðherra, en ef að Katrín hefði ekki orðið forsætisráðherra, sem fólk virtist vera mjög reitt út af, að þá hefði Bjarni hugsanlega verið bara forsætisráðherra allt kjörtímabilið. Hann heldur ekki saman ríkisstjórn heilt kjörtímabil. Umdeildur maður og Bjarni, það er bara engin leið. Ég las Óla Björn bara í mokkonum í morgun, sko. Hann er búin að fá nóg að þessu. Og þessu ríkisstjórnarsamstarfi og hérna þannig að ég... En Óli Björn hefur nú verið búin að fá nóg að þessu ríkisstjórnarsamstarfi, held ég bara frá því að það var... Hann er að segja þarna að það var að vera skamman fyrir að tala ekki nógu mikið, segja ekki nógu mikið frá því sem hann hugsa, og ég held að hérna þetta sé bara ein svona birtingamynd af því að ég Bjarni, sko, hann var áður með ríkisstjórn í hvað 11 mánuði. Ég hef enga trú að því hann geti haldið sama ríkisstjórn heilt kjörtímabil, hérna umdeildur og hann er. Og hvað hann er með miklar flækjur í sínu lífi, tengdur viðskiptalínu, tengdur þessum ríkustofnum, þetta er bara... En er það ekki bara mjög jákvætt ef hann getur ekki haldið áfram þessari ríkisstjórn? Jú. Fyrir þá sem hafa gagnrýnt hann sem mest. Það er betri heimur. Þarf að gráta það eitthvað sérstaklega? Það er betri heimur í það sem að Bjarni getur ekki haldið saman ríkisstjórn, heldur heimur það sem að Bjarni getur haldið saman ríkisstjórn. Er það ekki bara? Jú. En eins vegar, hérna er ég alveg sammálað með þessa hita. Þið talið hitastrákar, þið talið tilfinningar, allt svona frekar jákvæð orð, en þetta er dónaskapur og hegðunarvandamál. Það er mikið hiti. 80% er þetta dónaskapur og hegðunarvandamál. Man getur fundist ýmislegt, en maður getur valið, maður á alltaf valum að koma með málefnalega gagnrýni eða bara einfallega láta vaða fúkyrði. Það er hiti og eina birtingamyndunum er fúkyrði. Eina birtingamyndunum er hérna, og það var einhver hérna frammi daginn sem var að rifja upp 68, ég var ungu til að muna þær kostingar, að frænka sín hefði hrækt á sig af því að Studdi Villarsson frambjóðanda, og ég var að skoða Facebook núna helgina og var eitthvað að hugsa að ég ætti kannski að skrifa svona status þetta, að þú veist, ætliði ekki að lifa af næstu 3 vikur, sko, af því að hitt mér sko svona, það var orðið svo heitt, sko, og mikið læti í fólki. Og það eru 3 vikur eftir hvernig ætlaði að vera síðustu vikuna, sko, ef verður fólk byrja að slást á götum úti. Þannig að það er rosaleg, hérna, ég veit ekki. Það er rosaleg heift í fólki sem er látið vaða á það sem er eineltis targeti hverju sinni. Núna er það Katrín Jakobsdóttir, það getur orðið eitthvað annað á morgun. Ég er með þá kenningu að þarna, ef við horfum bara yfir þarna mannkynssöguna, að þá hafi svona andrúmsloft yfirleitt myndast í einhvers konar aðdraganda stríðs og mikill átaka. Það er þessi mikla skautun og það er þessi einhvern veginn vanhæfni til að þola og umbera skoðanir annara, til að taka þátt í samræðum, til þess að sko velja og hafna á málefnalegum forsendum. Mokkin byrjaði, finnst mér, á því með Höllu Rund að gera allt svona vafasamt sem hún hafði gert og farið til útlanda, hitt eitthvað og hérna Karin Kjartansdóttir sem er upplýsingafulltrúi Orkustofnunar svo núna kosningastjórinn hjá henni og svona, þetta var bara dag eftir dag í mokkonu sem var að tína upp eitthvað sparðatýning sko í hennar garð. Ef einhver frambjóðandi fór illa út úr Stefáni Einari og Kó í mokkanum, þá var það Katrín Jakobsdóttir vegna þess að þetta byrjaði á henni og þarna tókst að þvælana inn í ýmislegt og meðal annars að ná fram einhverju fyrirsögn sem kallaði á miklar umræður hjá nettröllunum hvort hún væri barnamorðingi og það eimir enn eftir að því. Hún vildi þungunar og fram að fæðingu. Já, það er náttúrulega alls ekki það sem hún var að segja og ég meina
Er hún losnar ekki undan því, mennur? Nei, hún losnar ekki undan því og þeim tókst að vekja upp þennan draug líka þegar þau voru í viðtali með Jón Gnarr í viðtali. Já, ég sá hann það. Var í ósamála Katrínu þú veist, þetta náttúrulega... Hann var mjög góður, sko. Svo tóku þeir fyrir Baldur með þennan dónaskap, með þessa barmynd og þá tókst þeim að vekja ýmiskonar svívirðingar og nettröll. Því að hommi fór inn á hommabar. Homofóbiskar, já, því að hommi satt á hommabar með bjóri hönd. Ég meina, ef þetta er umdælanlegasta myndin sem til að Baldri þá var hann nú bara mjög gott miðað við aðra. Ég hlustaði á hann að það heiti fórustusætið, ég veit ekki hvað það heitir, það meikar eiginlega ekki sens að það heiti fórustusætið, en ég held að heiti það samt. Í gær, þar sem Hallarhund var. Hún þurfti að svara fyrir þetta úr mogganum hann að hvort hún hafi skrifað undir einhverja viljayfirlýsingu í Argentínu sem að, þú veist, engum alveg skiptir eins og það var okkur sakabekk. Ég var í útvarpinu að labba heim og þá heyrði ég Stein Nólínu vera hjá Val Grettisinni í Síðdísútvarpinu að svara fyrir það sko hvað myndir þú gera ef verið byrt mynd af Katrínu Jakobsdóttur og kynlífsbar. Þannig mér finnst þetta sem er að taka dæmi eitthvað sem bara meikar eitthvað sens að það bara vellur áfram í öllum hinnum fjölmiðlum sko. Við sáum það allir dæmis í gærkvöld sem að gerist ekki á hverjum degi að Jóhanna Vigdís sem ræðir við Höllu-Hrund hún allavega á einu stað gerði lítið úr svarinu hennar það er mjög óhefðbundið þegar ræðir fréttamenn Ríkisútvarpsins. Það var þegar hún var að spyrja hann uppvöxtinn, af hvernig hún væri svona mikið að tala sveitin og hún hefði verið í blokk og búið í blokk. Þess að Moggi segir að hún hefði búið í einbýlishúsi það er í rauninni verið að reyna að koma þeirri hugsun að hjá almenningi að það sé hræstni í gangi. Lýi blekkingar og allt það. Og þegar Hallarhund svarar að mér fannst bara ágætlega, þá hnýtir Jóhanna Vigdís í svarið hennar að það sé nú ekki eins og þetta sé eitthvað einstæmi, það sé nú bara langflestir sem hafi búið við sömu uppbylsaðstæður og hún. Og þetta, en þetta er bara svo óvenjulegt. Þetta er óvenjulegt að þú takir svar viðmælandaðins og gerir svo lítið. Svona tónnin er svolítið svona, já þú segir það eitthvað svona, ég næ ekki alveg þessari stemmingu sko. En mér fannst reyndar Jóhanna Vigdís ekkert sérstaklega dónalega í sveitalum, mér fannst hún bara ágætt og ekkert sérstaklega hörð, ég skildi ekki alveg þessa ofbárslegu gagnrýni á hana, en auðvitað tók hún fyrir þetta mokkamál sem að kemur á mjög einkennilegan hátt inn í kosningabaráttu. Vegna þess að þarna virðist að því þetta kemur frá mokkanum og eiginkona Stefáns Einars er settur þarna orkumálastjóri og virðist vera að mata fjölmiðla á einhverjum neyðarlegum upplýsingum. Já, manninn sinn. Og hann einhvern veginn, hann víkur ekki einu sem í þeim málum sem að varða orkumálastjóri. Mér finnst hæfi Stefáns sem er umræðustjórnanda vera mjög vafasamt. Vegna þess einmitt eins og þið segir. Af því að þau eru að nýta sér þessar upplýsingar sem koma frá þessari stofnun. Augljóslega. Það er ekki hægt að fela sporin. Þannig að þessi gagnrýni hittir það sjálfa fyrir. En auðvitað er það þannig að þetta mál tiltekna að hún hafi skrifað undir einhvers konar, ég meina þetta er óheppilegt, hún fer fram úr sínum valdheimildum. En þetta er hins vegar þannig að hún er ekki að taka ákvörðun. Mér finnst þetta bara að hún er í okkur ráðstöfnu í Argentínu og skrifar þetta okkur viljayfirlýsingu við sambærilega stofnun þar samstarf. Nei, hún hittir ráðherra ríkisstjórnar í Argentínu. Nei, ég get ekki mætt að því að... Nei, hún hefði átt að hafa samráð það við utanríkisráðuneytið, bara samkvæmt þarna, bara etikettunum. Ef orkumálastjóri Argentínu var í Íslandi, hún myndi hitta ráðherra, hún myndi hitta forsetann, gott ekki bara biskupinn. Þannig ég bara sé ekki hvert er málið. Hún er bara ekki á að neita mæta ráðherra. Nei, hún hefði bara átt að hafa samráð það. En ég hins vegar, ég líti á þetta sem eitthvað algjört smámál innan að, ég meina, hún er að koma í þetta embætti og hún gerir eitthvað sem að kannski, þú veist, þetta er eitthvað svona, það hefði verið næst þarna áttu að hafa samband af því að hún er ekki að skrifa undir viljayfirlýsingu neitt konkrétt. Þetta er bara viljayfirlýsing. En ef við reynum aftur aðeins að velta fyrir okkur, akkur eru svona mikla tilfinningar, akkur eru svona mikil heift, er þá ekki ágætt að því að það stutt síðan las ævisögu Gunnars Thoroddsen sem nú verandi forseti okkar Guðni T.H. skrifaði að er ekki ágætt að velta frábær bók, er ekki ágætt að velta því fyrir sig þar sem að þar segir svona til þess að við lærum að skilja okkur sjálf frá degi til dags að Íslendingar hafi alltaf kosið sér þann forseta sem fjærst stendur valdinu og núna erum við náttúrulega með frambjóðanda sem að stekkur blóðhrár beint úr forsætisráðuneytinu
og kann það nú ekki að skýra líka hluta þessum tilfinningum að Íslendingar, ég stundum haldið því fram að þetta sé í rauninni einu skiptin sem Íslendingar kjósa bara eftir sinni eigin hjartans sannfæringu þegar þeir fara inn í kjörklefa vegna forsetakosninga. Ég held að mjög mörg okkar kjósa eftir pingjunni, eftir hagsmunum í alþingiskosningum vegna þess að vinnuveitandinn búin að setja einhvern hálfgerðan þrýsting á þá sem eru undirsettir og ég veit ekki hvað og við þekkjum nú hvernig þetta var áratugi aftur í tíman. En það birtist okkur, mörgum held ég, í aðdraganda þessara forsetakosninga að það þarna einn frambjóðandi sem að væga sagt hefur staðið ekki bara nálægt valdinu, heldur verið mögulega valdamesta manneskja Íslands í 7 ár og ég held að það skýri hluta þessara tilfinninga. Þetta náttúrulega taktikki sem andstæðingar Katrínar nota til þess að skilgreina hana. Þetta í rauninni bara það. Nei, ég held að þetta sé bara augljóst. Af því að Íslendingar hafa aldrei kosið þann. Ég var á frambóðsfundi Katrínar norður á Akureyri síðustu helgi og fyrsti maðurinn sem ég sé Kristján Þór Júlíusson. Já, satt alveg fremst. Sko. Og ég held að hann hafi verið út til að barmerkjum og eitthvað svoleiðis og næsti maður sem ég sá var einhver bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, svo sá ég Valgerði Sverrisdóttur og þarna Björn Snæbjörnsson, sko, þetta í rauninni, þetta allt saman svona típur, hann var hjá Einingu Iðju, en ekki til vinstri, heldur framsóknarmaður, því að það svona mikil framsóknarmennska þarna fyrir norðan, og ég gekk bara inn í sal sem var fullur af akureyrskum valdhöfum í Sjálfstæðisflokknum og framsóknarflokknum og mér fannst þetta sérstakt. Það var ekkert fólk sem VG og... Jú, það var alveg VG fólk innanum, en mér fannst stærsti hlutin vera svona eldri borgarar, fólk... Töldu sig eiga partíð og settust á fyrsta bekk. Töldu sig eiga þetta partíð. Það svolítið svona tákrænt. Og ég held að það sé ekki hægt að skauta fram hjá þessu sem bara því að þetta sé einhver orðræða sem að þeir sem að hafi eitthvað gegn Katrínu. Þetta ákveðin galli, Þóra Kristín. Hannes Hólmsteinn lýsir að hún búin að kjósa Katrínu. Já, ég meina vissulega Katrín að koma úr forsætisráðherra embætti og hún tengd inn í stjórnmálinn í áratugi aftur í tíman og þarna... Þetta valhöll, sko. Já, en hún tengd mörgu öðru, en málið að það hefur alltaf verið þannig í forsetakosningum á Íslandi, hvað sem einhverju rómantík líður, að þá hafa verið þarna að það hefur alls konar fólk staðið að sem sagt þessum forsetahefnum og ég meina það hefur verið alls konar elita sem að noti nú þetta skiluru hugtak sem að núna svo mikið nota að þetta sé einhvers konar elitismi að styðja Katrínu og þarna sé bara elitan og einhver svona ráðandi djúbríkið og ég veit ekki hvað. Ég held að það hefur mikið verið vitnað í Kristján Eldjárn í þessu sambandi og á það hefur nú verið bent að hann hafi ákveðið að fara í frambóð þegar að 2 sjálfstæðismenn í rauninni skoruðu á hann, það var sem sagt það var Pétur Benediktsson, bróðir Bjarna Ben, forsætisráðherra og Ragnari Smára. Þannig að ég held að það sé allt og mikið gert úr því í rauninni þessum svona flokkspólitíska hluta þessara kosninga. Og vissulega það þannig að það eru mjög margir sjálfstæðismenn sem styðja Katrínu og vissulega það þannig að það eru mjög margir eldri borgarar sem styðja þessar efstu frambjóðendur. Þeir eru líka bara mjög duglegir að mynda sér skoðun á þessu og hafa mikinn áhuga á því. Og ég meina það allt í lagi með það. Ég meina það eru eldra fólk sem styður bæði Katrínu og Höllu Hrund og það alls konar fólk, ég meina Miðflokkurinn virðist raða sér á Höllu Hrund. Það eru sko meiri hluti Miðflokks sem styður hana, af hverju Sáu íslenska fánan, þeir rjúka bara á íslenska fánan ef þau sjá mynd á hana. Já, en af hverju spilar hún þá svona mikið inn á þessa þjóðrembu? Ég meina, ef við ætlum að fara að kafa ofan í eitthvað svona, þá getum við endalaust sko farið að sko þvæla með hlutina. Þóra Kristín, þetta hefur virkað. Hjá henni? Nei, þetta með að skilgreina Katrínu sem svona eilitu frambóð. Já, þetta hefur virkað til þess að jaðarsetja hana og til þess að eyðileggja hana kosningabaráttu vissulega. Já, hún náði nú aldrei verulega hárri fylgistölu áður en öll umræðan hérna hófst. Hún var samt eftir. Já, en hún skreið rétt yfir 30, ef mann rétt. En sko,
af 12 Ef við værum nú hérna frambjóðendum, svona þetta eru risadóndur, þá verður að segja að við getum ekki sko látið frambúð Katrínar slá skugga yfir allt hitt. Sko. Það eru 12 frambjóðendur. Hún náttúrulega kemur inn svo stór að... Ég veit það, en samt sem áður, þá eru sko, það eru 12 frambjóðendur og hún að keppa við einhverjum hérna öllur hund núna og Baldur. En frambóð hennar kemur með svona kröfu. Já, sko, komin upp í meistarflokka held ég. Sko frambóð hennar kemur með svona eiginlega kröfu á umræðina eitthvað svona uppgjör á pólitísku ferli Katrín Jakobsdóttur. Halla Hrund, hvað er að uppgjör við starf hennar sem orkumannastjóri? Það er svona lítið á meðan að hlussan sem að Katrín kemur með. Það er frambóð, það er það sem það er ekki í frambóðinu. Það er hérna, sko, það er ósangjart ef umræðan snýst eiginlega yngöngum eina mannesku. Það er að því að hún kemur með svo stór farangum með sér. Já, við erum búin að tala hérna, sko, það fólk er svona, alveg svo þið tvö tali hérna, að þannig er þetta annarkvort með á móti. Ég er ekkert á móti Katrín, ég veit ekkert hvernig ég ætla að kjósa. Nei, en ég reyna að greina umræðina. Mér finnst það líklegt að það er bara meiri að umræðin í samfélaginu fari bara meir og minna það með eða móti Katrínu og þannig verði að munið að lita síðustu 2-3 vikunar. En mér finnst það vola leiðilegt líka fyrir hina frambjóðandinu að þetta sé erðin einhver svona andverleika kostning eða verleika kostning sko hana. Ég veit ekki að tala bara hina núna. Nei, ég bara, ég velti fyrir mér sko líka, það er hluti af þessari stefnu, ég heyrði nú bara sko ég var í hádegismat áðan og þá heyrði ég mitt að eitt sagði ég veit allavega hvernig ég ætla ekki að kjósa. Og ég meina, af hverju vill fólk endilega vera svona mikið þar? Þannig er það bara. Og það sömuleyti kannski reiknaði Katrín ekki með þessu eða fólki sem var að hvetja hana að bara leið og þetta gerist að hún er komin í frambóð að þá fer þetta bara einhvern veginn í gang að þá er þetta á matsinum. Flokkunni mælist sko undir 5% og hún er búin að tapa því sem hún hafði svona sem vinsælsti stjórnmálamaður þjóðarinnar og þetta lagareldi hjálpar ekki. Nei, það náttúrulega kemur mjög illa inn í þessu umræðu. Þeir eru kannski ósammála mér, ég veit það ekki, en mér líður núna eins og 4 einstaklingar geti orðið forseti Íslands. Mér líður þannig. Ég er mjög spenntur að sjá könnun maskinu annað kvöld þegar sem er sennilega næsta könnun sem við sjáum. Hvort að Halla Tómasar sé áfram að vaksa? Já, hvort hún sé áfram að flugi og svo ég vitni nú aftur til minna reynslu þarna fyrir norðan á Akureyri síðustu helgi þá ég sótti sem sagt 3 framboðsfundi. Hvað var besti maturinn? Já, sko, eini maturinn var hjá Katrínu. Hún bauð upp á súpu. Mettaði þarna á milli 200 og 300 manns en hinir 2 frambjóðendurnir sem héldu fund sama dag maður fekk upp á helling hjá þeim og hérna að þú spyrðu það og gott það var ekki kaka líka hjá Katrínu í boði, ég er ekki alveg viss um það en hinir 2 frambjóðendurnir voru sem sagt Halla Tómasar og svo Jón Gnarr og mér fannst mjög gaman að sækja þessa fundi í fyrsta lagi þá sá ég mjög mikla stemningu í bænum fyrir öllum þessum 3 fundum. Var Jón ekki með útifund? Jú, Jón var með útifund á kaffi, fyrir utan kaffi Ilm sem er lítið kaffihús þarna í göngugötunni eða þess að rétt fyrir ofan göngugötuna og það var glampi í augum hjá fólki, það var ástríða, fólk var mjög lifandi, ég upplifði bara svona... Sirkusinn í bænum? Ég veit það ekki hvort þetta var sirkus eða bara hvort fólk fagnaði því að fá tækifæri, já það er einspurningin, var hann fyndin eða ekki? Mér varst hann skripla svolítið á skötu í því að velja í hvaða hlutverk hann væri, hvort hann væri í stand-up komedian fyndni frambjóðandinn eða maðurinn Jón eða frambjóðandinn Jón en hann náði, hann talaði til dæmis mjög vel alþingismenn og alþingi fór allt í að tala það að hann langaði svo til þess að þessi sundrungar umræða í samfélaginu og þetta sem þú ert að tala að þessi skautun að við myndum ná að brúa gjána og fór allt í að tala vel alþingi og alþingismenn og það mátti heyra saumnál detta og hann misti einhvern hlut á salnum þar því að ég held við ætlumst bara til þess að hann sé pínulítið gagnrýnin á hóp eins og alþingismenn og alþingi. Svo er það bara ekki almennt með að Íslendinga þeir beri mikla virðingu fyrir alþingi? Nei, en senu þjófur að mínum mati og ég
tek það fram að ég hef ekki gert upp mitt atkvæði og ég tel mig geta komist út úr mínum eigin skoðunum, þjálfaðar í því marga áratugi að vera blaðamaður og greina stemningu. Senu þjófur í þessum þremur fundum var klárlega Halla Tómasdóttir. Og þar fjölgaði alltaf fundargestum eftir því sem hún talaði lengra. Hún var í menningarhúsinu Hofi, það þurfti að bæta ekki bara við stólum heldur færa í rauninni fundin út allt og hún gerði þetta líka svolítið öðruvísi heldur en hinn tvö. Henni tókst nú bara mjög vel upp í því að kynna sjálfa sig og svona það helsta sem hún stæði fyrir. En svo kemur sko X-faktor, svo kemur maðurinn hennar. Og hann fer að gera, hann kemur með sjóið, sko grínsjóið sem maður, ég held kannski maður segi hjá Jóni Gnarr. Hann fer að gera grína kærustum Höllu. Sem ekki vinsælt að eiginmaður sé að gera. Ekkert endilega, en hann gerði það mjög svona frjálslega. Hver er þessi maður? Og fyndið, hann heiti Björn eins og ég veit að öðru leyti ekkert hver hann er. En hann allavega kom mjög vel fyrir og virtist mjög flinkur og maður upplýði sko, þetta var það langskemmtilegasta sem ég hef sjálfur orðið vitni af síðan þessi barátta hófst. Það var í fyrsta lagi að fylgjast með fólkinu, fylgjast með áhuganum, sjá ólíkar áherslur frambjóðendana og ég er alveg sammálaður Þóra Kristín að ef við náum að komast aðeins upp úr sko þessum drunga og þó þessari beiskju og biturð og galli sem að sumstaðar flýtur þetta er stórkostlega skemmtilegt. Mér finnst það þess að maður fer sko fólk vil endilega ræði þetta út og suður fórsetakosningar. Það er gríðalegur áhugi. En það sem Höllu tekst núna, Höllu Tómasdóttur, það er að koma svolítið fersk inn í þetta út af því að hún hefur ekki verið þarna í þessari stemmingu, hún hefur ekkert lent þar inni sko. Nei. Þannig að hún getur stórgrætt á það. Já, hún hefur ekki verið að ráðast á aðra heldur. Hún var nú boðuð til viðtals við Stefán Einar talaðan. Já. Hann boðaði hann að... Það verður komin allt annað staða upp á morgun. Nei, hann orðaði hann. Já, hann var boðaði hann, já. Ekki, hann bauðinni það ekki. Hann stemdi henni. Þannig að hún fær kannski á sig. Stefnuvottur bara. Hún fær einhverja skítagussur. Það er náttúrulega skemmtilegra að vera í sókn og það var meiri bjartsýni á fundinum og svona. Það er leiðilegt að vera í eins og þessi Jón er búin að vera bara í hægu undanhaldi og sömuleyti Katrín. Þannig að það sem að skemmtilegra að mælast með einhvern byr en svo er líka fyrir okkur sem er að hlusta þá er skemmtilegra að hlusta á fólki sem er að sækja því að eiginlega leiðilegast er að hlusta á einhvern sem er með, telur sig vera með eitthvað fylgi og ætlar að verja það með því að segja ekki neitt það getur verið eins og að hlusta til dæmis á samfylkinguna núna undanferðið maður getur alveg sofnað bara við að reyna að halda athygli Já. En svo líka, eins og Baldur Þórhallsson síðast í gærkvöld á fundi á Selfossi þá fær hann 250 manns til þess að standa upp og klappa fyrir sér þótt hann hafi nú ekki verið í mjög mikilli sókn fylgislega þegar hann fær á sig einhverja svona homofóbíska, ég veit ekki hvort það var homofóbísk spurning eða þá hvort hún var bara viðbragð við homofóbíunu sem þú varst að ræða áðan og þá bara segir hann, nei sko ég er ekki hommi í framboði, ég er bara maður í framboði til forseta Íslands og það standa allir á fætur, 250 manns og klappa fyrir honum stórkostlegt augnablik. Þannig að það eru margir augljóslega bara að skora og ná til þjóðarinnar með öðrum hætti heldur en þessi klassíski pólitíkus gera. Í gærkvöldi þá mætti ykkur frá Stöð 2 í morgungaffi á Jón Gnarr og það var klukkan 5 morgunin af því að hann er svo mikið að gera í öðru. Held mér þess að 4:30 sko. Já, 4:30 já. Að mér þess að sko, hann sá alveg, hann var þreyttur sko. Hann er að leika í einhverju sérju. Frá mótið til kvölds. Já, og að gera þetta sko, hann játaði því líka að væri þreyttur. Það byrjar daginn á því að setja í einhver förðunarstól þar sem er verið að breyta í eldgamlan mann og svo leikur hann yfir daginn og svo kemur hann heim á kvöldin og steinsofnar. Hann má bara ekki vera að þessu sko. Nei, þessu utan hvað það lítur að vera bara erfitt að vera frambjóðandi. En Jón náttúrulega gerði stórkostlega hluti í borginni þegar hann kom einmitt inn í svona andrúmsloft, svona eineltis og leiðinda og þetta algjörastöðnuna að þá tókst honum með bara sinni innlægni og svona framkomu og gríni einhvern veginn að breyta þessu, það var eins og heilandi afl. Þannig að ég vona að Jón komi bara sterkari inn í umræðina þegar það var 9 ára borgarstjóri segir sagan að hann og Björn Blöndal fóru einhver kynningafundi á Orkuvitinu, það var allt í klessu og það voru einhver benda á einhver tölur fyrir okkur og þá sagði annar að
fyrirgefi, en eru 9-0 í milljarði. Aldrei vel milljarði fyrir sér áður. Þetta er einlægnin, sko. Já, einlægnin og kímnin, sko, það er náttúrulega það sem er. Ég herði eitt var að rifja upp á sambærilega fundi að því að það sem þeir gerðu náttúrulega við Orkuveituna var fyrst og fremst að hækka gjöldin, láta bara borgarbúa borga sig út úr skuldafenninu, en svo þurfti líka að segja fólki. Og þá, hann átti að segja á því að það verður bara að gera það fyrir að segja fólki og þá segja hann bara ekki fólkið í appelsínu gulu gólunum. Það er með það góð setning líka, alltaf fundi. Þannig að það sem að sko, brjóstvitið getur átt rétt fyrir sér sko. Þú þarft ekkert að koma með einhverja línur til þess að sína fram á sko rétta afstöðu. En verðum við ekki líka bend á það að glæni í könnun sem Prósent kynnti í dag sem mælir viðhorf Íslendinga til kappræðnanna á RÚV 3. maí síðastliðinn, hún sýnir að svolítið langflestir Íslendingar töldu Höllu Tómasdóttur hafa staðið sér best í kappræðanum. Það máttu nefna 3, það voru 53% sem nefndu Höllu. Já. Það er áhugaverð. Þess kom Baldur sem að mér fannst, ég var náttúrulega ekki alveg með fulla athygli við að horfa á þetta, en mér finnst það eins og þetta líka eins og fundinum og svona, að þótt að hann hafi komið og verið með gott fylgi upphafi og ætti að vera þetta sem ég var að lýsa á þann að vera svona í vörn, þá finnst mér hann að sömur þetta ekki að vera það, minnst hann að vera svona sjálfströstu í gegnum þetta allt saman, þannig svo hann segja okkur svona mission og láti ekki kannski svona fipa sig. Hann hefur ekki mjög fallega kosningabaráttu Baldur, komið vel út úr kannski eru bara með skárra fólki í kringu sig og málefnalega einhvern veginn. Kannski eru með skárra fólki í kringu sig. Kannski eru hinni með eitthvað svona lið sem alltaf fer á taugum yfir skoðanakönnunum, það lítur mikið ála fyrir frambjóðanda. Já, og líka of mikið að stjórnast í frambjóðandu vegna þess að það versta sem að fólk gerir sjálfur sér og öðrum í svona frambóði það er að vera ekki karakter og þegar maður sér fólk sem einhvern veginn er ekki í karakter og ég verð að segja það til dæmis núna að bara með alla þessa frambjóðendur að nú erum við með þarna alveg sko skelfilega atburði sem er að gerast í Miðausturlöndum, við erum með sko hroðalegt þjóðamorð þar sem að við erum öll hérna á þessu litla skeri bara í rauninni bara með kökk í hálsinum allan daginn, bara maður kveikir á sjónvarpi og þarna ég heyri voðalega lítið þetta frá þessum frambjóðum af því að þeir eru svo mikið að passa sig. Þeir eru svo mikið að passa sig, já, bara síðast í gær að þá var þarna Halla Hrund að einhvern veginn var hún ekki að segja að hún hefði ekki gert eins og Guðni að fara á þessa tónleika til stuðnings Palestínu og þarna sem að mér fannst bara einmitt alveg ofboðslega fallegt og sterkt af Guðna að gera alveg frábært og maður hugsar á sama tíma þá kemur þetta fólk upp og er einhvern veginn að klappa og rósa sjálfur sér fyrir að vera svo afskaplega kristin það hefur svo mikinn sko mikla sympatíu með óréttlæti sem átti sér stað sko fyrir 2000 árum í Miðausturlöndum og einhverjum hryllingi en það getur ekki hort á þetta með okkur þjóðinni sem það ætlar að sameina og mér finnst það vera lélegt. En í sama tilsvari tók hún fram að hún hefði sniðgengið keppnina en hún verið fórsetið með því að horfa ekki á hana en hún hefði þó hort á hér sem að við þetta að vera sko ég velti fyrir mér að því að ég var að tala við hana Fítu sem er frá Palestínu og hún var að tala það sko að þessi umræðum Eurovision hún var reyna að leggja til, getur ekki bara hætt henni getur ekki bara tekið þetta Eurovision kjartaði og rættu málið sem að er náttúrulega þjóðamorð á Gaza bara beint og þannig erum við að horfa á forsetaframbjóðanda og Spyril og niðurstaðan verður einhvern veginn svo að hún er verið að ná út um einhverju siðferðislega afstöðu frammi fyrir þjóðamorði og þá var niðurstaðan svo að hún hefði hort á heruatriðið en ekki Eurovision og ekki, hvaða rugl er þetta komið í? Okkur má ekki bara spyrja fólk út í því að stiður þjóðamorðið, finnst þér að Íslands stjórnvöld eigi að gera meira í því? Hver er okkar siðferðislega skylda í því? En þetta er dæmi það að frambjóðendur séu ekki að leyfa sér að vera í karakter, að þeir séu ekki að leyfa sér einhvern veginn að vera manneskjur og horfa í augun á okkur og segja það sem þeir eru raunverulega að hugsa. Fara og varlega. En ég tek svolítið undir með þér, þetta er líka kannski dæmi að það sé bara ekkert verið að spyrja réttu spurningar. Það er ekki bara spurt Gaza. Það eigi bara að fara beint í þessi mál. Það mætti alveg vera meira hérna það mætti kannski ganga harðar á frambjóðendur varðandi svona mál og minna einhver þarna að þeir hafi einhvern veginn tróði í salatinu í einhverjum þarna í einhverjum prótókollum í þarna
þarna eins og Halla Hrund með þennan fund þarna með Argentínu og eina sem sko ég sé í því máli að þarna hún hafi tróðið eitthvað í salatinu, gert eitthvað sem var ekki vaninn að gera og í öllum tilfellum þá hefur bara verið sagt ekki gera þetta aftur en af því að það er náttúrulega mjög mikill pirringur út í Höllu Hrund, að var pirringur út í hana sem orkumálastjóra af því hún var skelegg, af því að hún talaði mannamál og að þá átti nú að leggja þessa stofnu niður og eitthvað svona að þetta sé hreinlega angja því og sem að konan hans Stefáns Einars hafi laumað Morgunblaðinu eða einhver annar í orkustofnun Herðu, en Halla Hrund, hún er náttúrulega merkilegu framböðandi. Hún kemur svona out of the blue, hún er blue, hún er alltaf blá, við viljum vera bláklætt og fólk er svolítið að velja sér liti, við fundist það. Og hún bara rýkur upp og það er eitthvað svona sem að kannski út af þessum illindum í umræðum okkar. Að kannski erum við bara orðin svona menning að við treystum engu nema helst barni. Það verið Greta frá Svíþjóð þar sem að við vildum ekki hlusta á vísindamennina sem komist að þessu en þegar barn sagði þetta að þá hlustum við af því að við erum svo þetta er eitthvað svo mikil grimmd í samfélaginu að leiðu þetta orðin bara komið einhverja reynslu og eitthvað svona við þolum þess sem alltaf að leita einhverjum heilaleika þolum ekki briskleika mannsins þolum ekki svona ástand í okkur að við erum alltaf að reyta eitthvað svona hreinu þannig að hún kemur svolítið þarna inn það sem að við erum með eiginlega öll eru svona nefn kannski ekki Baldur kannski en ég meina Katrín er svona kemur úr öðrum átökum Jón var ekki fyrir 14 ára sem hann var í eitthvað svona svipuðu og þú veist þannig að hún kemur þarna inn og þá einhvern veginn sópar hún að þessi fylgi sem kannski ekki það sem hún hefur verið heldur frekar svona það sem hún gæti verið svona eitthvað svona hreinleiki Já, hún verður svona fulltrúið þarna Já, þetta er eins og þegar það var mesta reiðin og skautunin hérna eftir hrun muniði afturhvarfið í lopapeysuna og blóðmörinn og þetta er svona Halla Hrund hefur svolítið svona eða hennar þarna kostningamaskina hefur svolítið spilað á þessa taugar þessa svona þjóðernisromantík og þarna þessa öryggisvík Já, líka þetta með að við erum að fá eitthvað sem hefur ekki tengst neinu ekki komið að neinu, ekki gert neitt og þá endar náttúrulega bara þú ert komið með 7 ára barn. En á sama tíma þá erum við að gera kröfum eða sama fólk er alltaf að segja að forseti eigi að setja mál í auknum mæli til þjóðarinnar, hann eigi að vera gildandi og það sé mikilvægt að hann sé svona en hann má ekki vera manneski sem hefur haft neina skoðun eða sett sig inn í nokkuð skapaðan hlut. En Hallgrímur Helgason náttúrulega rammaði þetta alltaf hnittilega inn sem er svona gaf þessu önnur orð en þetta sem þú ert að lýsa en er samt í rauninni að tala saman hlutin þegar hann sagði að íslenska ástarlífsleiðin væri skyndikynni og okkar leið til þess að sýna ást okkar á einhverju hún væri oftast í gegnum skyndikynni og sveitabell eða bar og hann vildi meina það að skyndikynni Íslendinga við Höllu Hrund hvað þetta gerist hratt að fæst okkar vissu í rauninni mikið hana hver hún var eða fyrir hvað hún stóð fyrir en einmitt eins og nefnir bara allt í einu búm siglir hún með heiminskautum og Hallgrímur Helgason segir að þessi skyndikynni þessi gamla menning í okkar sögu að við séum bara hrifin af skyndikynnum en kannski tengist það líka því að við trúum á kraftaverkið, við trúum á hið óvænta, við viljum eins og þú ert að tala sakleysi, hið barslega þetta er svona ákveðin óskar En nú geysist Halla Tómasdóttir inn klukkan kortir í 3 Já og hvað gerist það? Hann er bara gæti alveg gerst Í skyndikynnum Þetta getur verið að þetta er svona elska ekki það sem ég heldur elska það sem gæti orði þetta er náttúrulega, getur verið háskalegt að lifa eftir þessu alltaf og það er líka sá sem í vandræðum hann oft svona Kusum við ekki Guðna hann hefur alltaf svolítið var það ekki? Kusum við ekki Guðna TH pínlítið út frá þessu við vissum svo sem ekkert neitt óbáslega mikið mann en við kynntum svona mjög hratt ég var búin að kynnast honum ég var ekki nokkrum vafa ég hafði unnið með honum og það er ekki spurning í mínum huga að ég hvað Guðna bara alveg sama hvað En maður hefur svona talað við fólk sem í svona vandræðum kannski og þá hefur oft svo mikla trú á þessu sem nýbyrjaður
einhvern veginn allt í steik í fyrirtækinu en hann að Jói sem að byrjaði fyrra dag ég hefur rosa trú á honum það kannist ekki við þetta þetta er svona, það sé enginn á þjóðinni. Það er svo margt að þessum 12 sem við gætum öll bara trist til að vera fórseti Íslands. Það eru margir hæfir umsækjendur þannig að það er ekki það er í rauninni mjög mikið mannval þarna. Það erum við með 2 frábæra listamenn, Steinu Ólínu og Jón Gnarr og við erum með þarna Katrínu Jakobsdóttur með hennar dýrmætu reynslu og þarna og frábæra persónuleika. Við erum með Höllu Hrund sem að sýndi fyrir Orkustofnun að hún er með bein í nefinu og flott. Við erum með Höllu Tómasdóttur sem er núna einhvern veginn að rúlla öllum upp. Við erum með þarna mjög marga frambjóðendur sem eru þarna og Baldur sem er alveg þarna yndisleg persóna og ég meina við erum með það er þess vegna sem þetta ætti að geta verið svona lýðræðisveisla sem við værum stolt af að vera með í en ekki svona níð og skítkast og eitthvað svona óaldalíf. Ferðu á fótboltaleiki? Nei, ég fer reyndar ekki á fótboltaleiki. Ef maður fer á fótboltaleiki þá er stundum meira að hrópa út af með dómarann og eitthvað svona. Jú, en ég meina við vitum náttúrulega hvernig fótbolti hefur verið að þróast líka og er orðin svona er orðið þannig að venjulegt fólk víða þorir ekki lengur að fara á fótboltaleiki út af óerðum sem geta brotist út. Svo fleiri forvitnilegar og fallegar hliðasögur í þessu. Af tilviljun þá var ég staddur upp í húsi í Garðabæi í gærkvöld og þar er Viktor, hinn ungi. Og ég var nú ekki hlutverki blaðamannsins en hann sagði mig frá því þegar hún dettur í huga að gera þetta og keyrir hringinn í kringu landið og bjargar þessum undirskriftum sem þurfti. Og hann sagði mig meðal annars að á Ísafirði tók fólk honum hvað best og mér fannst náttúrulega bara alveg ótrúlega merkilegt þessi maður hafi bara svona fengið þessa hugmynd að gera þetta og hann hafi framkvæmt hana með að keyra hringinn í kringum landið og svo þegar Heimir Már sem er nú að fara að stýra kappræðunum annarkvöld veður beint á hann og tek hann einhver beina útsendingu í viðtal á Vísi og eitthvað svona og byrjar viðtalið hver ert þú? Og hann svarar einhverju spurningum og svo þegar Heimir er hættur að spyrja þá spyr hann Heimir Már en hver ert þú? Því fólk á hans aldri er ekki að fylgjast með fréttatímum Stöðvar 2 þegar þú ert 35 ára eða hvað hann er þá bara veistu ekkert hver Heimir Már Pétursson en hver ert þú? En Viktor er svona að spila inn á gamalt minni sem er bara hans klaufi hann kemur þarna inn ríðandi á afna og ætlar bara að fá hálft konungsríkið og þarna var með gest að passa frá RÚV hálsin í kaffeðanum sem var svolítið sætt það var gestur. Þetta er svo skemmtilegt. Það er svo margt skemmtilegt í þessu. Það er svo margt meira skemmtilegt heldur en þarna þessi súri kalla einelti sem hefur verið. Er það bara kallar? Þetta eru mest kallar. Ég ætlaði ekki að reyna. Þetta eru mest kallar sem hafa staðið í þessu. Það er kannski svona 10% konur. En þetta eru mest kallar á ákveðnum aldri, rosalega súrir og reiðir og þarna maður getur vel skilið að þeir hafi orðið fyrir vonbrigði með margt og maður deilir þarna sín í mörgu en ég meina þessi ólæti og þessi fjandskapur og þetta orðbragð og þessi leiðindi, þetta er bara hegðunarvanda. Fylgjast að vera að lesa þetta, þetta er komið út fyrir eitthvað mörg þá nenni ég ekki að lesa þetta, ég bara nenni því ekki. En Sigurjón, þú ert elstur okkar. Já. Hvað segir nefið þitt þér? Hvernig fara þessar kosningar? Ég er búin að segja að ég verði Halla Tómasdóttir í baráttu við sennilega Katrínu eða nöfnu sína. Já. Held að. Það gæti verið að Katrín Jakobsdóttir dytti af eiginlega vagninum svona bara í næstu viku. Það geta alveg gert. Svo gæti vel verið að skoðanakannanir muni mæla Katrínu ekki efsta og jafnvel vanti svolítið upp á það, réttur í kosningar, en samt verðum forseti. Á hverju byggi ég það? Gamlingjarnir fyrir norðan sem voru á framboðsfundinum, þeir voru að segja, þeir voru svona að gera grínaði hún líka Katrín hún var að segja, ég verð að viðurkenna það að við erum svo sem engin unglömp hérna, sagði Katrín leitið við salin og svo fór hann eitthvað að tala um að hún væri að fara á TikTok til þess að reyna að yngja aðeins upp hérna liðið sem hún er að reyna að sækja hérna fylgi við, en einn gamlingi sagði við annan og það var svolítið fallegt við skilum okkur á kjörstað og maður veit ekkert hvort sá sem svarar eða sú sem svarar hérna skoðanakönnun að hún hafi einhverja meiningu
maður veit ekkert að hvað miklu leyti fólk mun skila sér á kjörstað, en við vitum að gamlingjarnir munu skila sér á kjörstað, þannig að kannski verður bara töluvert niðurstöðu. Það þarf að vera svolítið mikil sveifla í þessu. Ég man einhvern tímann hafði ég fyrir því að þetta er alltaf satt Píratana sko. Og þegar maður svona aldursreiknar sko mætingur á kjörstað, þá er þetta aldrei svo rosaleg sveifla sko. Það með svona oft ofmetin í umræðinni. Það sem ég held að sé eins og líklega að gerist er að fólk oft heldur það að þeir sem er eftir að ákveða sig séu kannski líkar í sveiflunni. Það er ekki alltaf sko. Stundum gerist það að þeir sem eftir að ákveða sig séu líkar í bara síðustu kosningum. Þannig að séu svona eru líklegri til þess að vera íhaldsamari þegar er. Þannig að það er ég myndi ekki vilja lesa í spáum úrslitin. Ég held að bara aðeins að sko áttu strókleður. Ég þarf að stróka yfir þetta sem ég sagði á það. Þetta er ósnefnt að segja til sko hvað getur gerst. Mér finnst hellingur eftir í þessu sko. Ég veit ekki hvað þessi saga er eiginlega sko. Nei, þú veist það getur vel verið að verði bara síðustu vikuna verði einhverju 2 að keppa sem að ég bara er svo vont að segja. Mér finnst að allt og margir vera einhvern veginn að þröngva fram einhverju sögu í þessu sem er ekki komin sko. Nei, ég er sammála. Mér finnst reyndar Baldur fyrirgefið Eiríkur sjómaðurinn stjórnmálafræðingurinn Eiríkur Bergmann. Mér fannst hann tala svolítið óvarlega. Hann var einn af þeim fyrstu sem fór að tala um þetta 2 turnatal. Og þetta væri bara ljóst að lægi fyrir á milli Höllu og Katrínar. Mér fannst hann allt og fljótur á sér og mér fannst þessi umræða ekki okkur til framdráttar. Að fara að taka val á kjósendum svona snemma í ferlinu þegar svona mikið er eftir. Fjölmiðlar ekki að taka þátt í því að halda því fram að þetta sé einhver 2 turnatal á þessum tíma. En hvað finnst ykkur á Stöð 2 sem tekur bara 6 efstu? Ég held að það er bara ekki stærra herbyggi sko. Það er út allan bæ sko. Það geta farið með kryddsyldin eitthvað út úr húsi. Línan er skorinn á milli Arnars Þórs og Steinunn Ólínu. Steinunn Ólín er úti en Arnar Þór fær að fara inn. Ég held að Ríkisútvarpið ætla að fara sömu leið í loka kappræðan. Þær hafa gert það áður. Jú. Ég man ekki hvernig það var. Og þetta er að tillögu ÖSE, sagði sá sem er yfir kosningasjónvarpinu hjá. Skemmi lýðræðið ef að þú ert með. Allt og marga. Þannig að þau munu líka hólfa það í sundur. Eins og þetta er óheppilegt en það er kannski ekkert við þess að gera. En getur ekki verið að er eitthvað reyfing þarna, getur Steinunn Ólín verið komið ekki fram? Jú, það getur breyst. Nei, ég held að Stöð 2 sé búin að segja hverju verða hjá sér. Þeir eru byrjað skoðanakönnun. Ég veit það, en þeir get ekki látið það ráða, þannig að þeir láta að bera miða við prósent síðast eitthvað. Þau eru búin að birta myndir af þeim sem verða annað kvöld sko. Þannig að það liggur alveg fyrir. Hvaða er þessi þættir? Er þetta bara do or die að komast inn í fyrstu deild, annars gleymistu? Hafið þessi þættir, því að nú erum við komið með náttúrulega alls svona podcast og ég sé að það eru margir með bara milliliðalust Steinunn Ólína var með hádegisfund og ég sá að Katrín var komið með það og einhver fleiri hafa verið með það sem er bara að svara spurningum á Facebook og fær bara fanta dreifingu. Því að Katrín er að gera þetta út frá síðu sem er með 30.000 like og Steinunn er náttúrulega eitthvað fenomen á Facebook. Ég held að þú sé með 20.000 vini eða þú veist með 5.000 vini og 17.000 sem er á biðlista, þannig að hún er með 22.000 manna sal ávarpa. Þannig að það er alls konar hlutir aðrir heldur en þessi svona formlegu kappræður sem að ráða því hvernig fólk kýs Ég held að ég veit ekki alveg hvort það sé. Er ég líka einn að velta því fyrir mér hvort það séu dæmi fólki þessu framboði sem notar tækifæri til þess að kynna sig og hyggur kannski á þingframboð. Já, pólitíska fyrir. Þetta var sagt að Ólafur Ragnar hafi ætlað að gera, styrkja stöðu sína sem stjórnmálamanns, en svo var það nú óvartásti. Nei, ég svona velti því fyrir mér. Maður geti alveg séð fyrir sér að 2 eða 3 þarna í þessum hópi banki upp á hjá Samfylkingunni. Baldur Þórhals, Hallar Hund hefur verið talað sem orku og umhverfismálar á þeirra efni Kristrúnar Frostadóttur. Það spila nú, En það væri bara mjög flott. Það getur fundað En ég held nú að ef að Kristrúnar Frostadóttir ætlar að
virkja jafn mikið og hún segist ætla að virkja þá kannski. Já, það var ekki draumastarf fyrir öðrum. Arnar Þór Jónsson, hann náttúrulega búin að skella hurðum í Valhöll. Hann fyrir í miðflokkin þá. Hann fyrir í miðflokkin líklega. Já, hann getur vel farið í miðflokkin. Hann er búin að segja hannaði miðflokkin. Af því við vorum að velta... Hann er búin að segja upp mokkanum. Já, akkurat. Það gekk fram á honum núna í vikunni, hann sagði upp mokkanum. Já, en ég fletti þessu upp af því við vorum að veltaði fyrir okkur hver myndi draga inn síðasti maður í kappræðuna hjá Stöð 2 annað kvöld og það er Arnar, hann er sem sagt, hann er eftir hinnum sem við vitum hver er. Hann dregur. Línan er á milli Arnars og Steinunn Ólín og Steinunn Ólín fær ekki verið með. Akkurat. Munið eftir að þeirra, var ekki Stöð 2 sem gerði þetta í kosningunum þar sem að var það ekki kosninga 2012 þegar Ari Trausti og og Herdís Herdís Þorgers, Ari Trausti og var ekki Andrea ennþá í frambúið þá eða? Jú, og þegar þau gengu út. Gengu út, nema Herdís og þá hafði Stöð 2 síðan fyrir sig að taka neðri deildina fyrst og svo yrði alvöru kappræðurnar á milli Ólafs og Þóru sem var spennan þá. Og þá gekk Ari Trausti og var það Andrea eða? Gengu út, en Herdís gekk ekki út, þannig að hún fekk að vera með þeim. Já, Þóra var á milli þeirra eins og barnið að það voru bara 2 borð, hún stóð, hafði ekki borðið eins og hinn, það var þetta mikið klúður. Já, það var sögulegt. En mjög gott hjá hinnum að ganga bara út úr þessu, bara eigi þetta partí bara. En sko líkingamálið með Höglurhund og barnið, að þegar maður stendur fyrir þessari umræðu þá verður maður náttúrulega líka að muna það að þetta er nú engin smá manneskja. Hún hefur, eins og hún segir sjálf, hún hefur starfað í 6 ríkjum, hún er með glæsilegan feril. Það er margt landsmóðurlegt líka í henni þótt hún sé ung og ég er bara svona að taka mér höggið fyrirfram að Facebook síðan á samstöðinni fyllist ekki af einhverju hatröðum það að við sem er líkinu við það er alveg saman hvað þú gerir að þú losnar ekki við það, er það nokkuð? Maður getur ekkert hegða sig þannig að maður losni við reiðöldunar. Nei, svo líka þú veist að tala að henni blái liturinn hjá Höllurhund, hún sagði að þessi föt sem hún er í eru bara úr fataskápnum hennar. Hún var ekkert að gera sér bláa eitthvað, þetta er bara úr fataskápnum. Svo segja það, á þessu hef ég vit, krakka minn. Já, þið erum náttúrulega, við erum öll í bláu, er það ekki? Jú, einhvern veginn, já. Djúbríkin hefur ákveðið að hafa það klæðnaðinn hérna þannig. Hafið þið gaman að þessu? Já. Hvað eru kosningar? Hver eru fórseti Íslands? En oft eru í kosningum. Já, ég held þess að vera að kjósa nýja von. Við þurfum svo von. Bara stjórnmálin eru þannig, Bjarni Ben er forsætisráðherra, þetta eru mjög erfiði tímar og ég held að margir séu bara að kjósa einhverja von, þeir eru náttúrulega að reyna að kjósa sameiningatákn, eitthvað sem þeir trú á, eitthvað sem getur mögulega stuggað við spiltuðu þingvaldi ef til þess kemur, en ég held að það sé Þeir sem tala svona, það er Arnar Þór, Steinunn Ólína, það er ekki fólki sem er að raunverulega efst uppi, það tala ekki svona. Nei. Það var bara liðið með Arnari Þór. Finnst ykkur það? Nei, ég veit það ekki. Þau eru spurð mikið málskotsréttinn, sko. Já. Og öll svara einhverju að þau myndi nota hann ef aðstæður væri þannig. Ég meina, Jón Gnarr nefnir dauðarefsingu, sko. Hann nefnir eiginlega ekkert úr svona raunveruleikum. Hann er búinn að taka... Já, ég sá hann þegar hann bætti svo við dauðarefsingunni. Það var að tala eitthvað, ég manni hvað, svo kom og dauðarefsingu, sko. Nei, hann reyndar var að tala þarna ef að það væri ekki skorað á hann, hvenær hann myndi nota málskotsréttin og þá talaði hann ef að fóstureyðingar eru bannaðar og ef það eru teknar dauðarefsingar. En hann útilokaði ekkert að nota málskotsréttin ef það eru skorað á hann. Nei, hann sagði það, já. Tiltók ykkur á tölum er þess að. Ég man nú ekki hversu tala var, en... Þau kannski, ef að segja Baldur, Katrín, Jón... hafa ekki verið mikið að tala svona þetta hlutverk Þorsteins, ekki lagt inn stóra áherslu á málskotsréttin. Minnst ekki. Svona meðvitað á Katrínu að reyna að koma sér sem mest út úr pólitíkinni. Þetta er svona almennt að þau eru að þingja og bara sjá þetta og forsetinn á að vera í öðru. Nei, þau hafa öll sagt held ég að þau myndu nota málskotsréttin í hvaða tilfellum? Ef að þeir eru skorað á ef það væri gjá milli þings og þjóðar.
ef það væri mikil óanægja í þjóðfélaginu, mikil hreyfing gegn ykkur ef að þingi hefði gengið einhvern veginn á fólk. Nefnum Arnar allar að synja öllum lögum sem koma frá Evrópusambandinu. Steinunn Ólín allar að synja öllum lögum sem varða náttúru Íslands. Já, þannig að það verði bara alltaf þeirra að vera eitthvað framsala á auðlundum eða náttúru að þá kjósi þjóðinu það. En þessi sem eru þarna Halla Hrund, hún var nú næstu því að segja í gær að hún myndi skjóta lagareldisfrumvarpinu óbreyttu. Hún sagði bara eitthvað að ég menna þetta í þinglegri meðferð eitthvað svona og bara reikna með þetta verið bara lagað. Sem rétt hjá henni. Sem líklega rétt, já. Og búið að lýsa því yfir að það verði gert. Og þannig en í því felst að óbreyttu væri það svona dæmi frumvarp sem hún myndi vísa. En í þessari sögu velti maður líka fyrir sér, var Ólafur Ragnar Grímsson eitthvað svona bara mega frávik? Setti hann bara þarna línu sem að kemur aldrei aftur? Meinar við með málskots? Já, hafið aldrei veltið fyrir ykkur bara hvort hann var bara eitthvað svona sérstakt frávik? Hann í rauninni virkjaði þennan farveg. Vigdís velti fyrir sér og komst á því að hún gæti þetta ekki. Þú þarft náttúrulega að setja þau upp á mót, það ekkert smáraði sem setur upp á mótið þér, þú eru allt í að lappa fram úr herbygginu og segir að ég ætla ekki að skrifa undir þetta. Þá náttúrulega rís bara upp ríkisstjórn og alþingi og allt á mótið þér. En það getur verið að henni var nú bara hótað með því að hún væri þá að slíta ríkisstjórnina. Það getur verið bara ég tók viðtalið með Ásta Bjarna einu sinni og þá sagði hann hótaði því að segja af sér. Hann myndi segja af sér, ef ég man það rétt. Var það ekki verkfallið? Var það verkfallið? Já, það var verkfallið. Hún hugsaði, ég var að flettis upp, eitthvað sagði 6 dag og eitthvað sagði mánuð. Það EES-samningur. Ég er nú reyndar að tala flugfreyju. Já, það EES-samningur. Það sem hún hugsaði. Var það EES? Já. Hitt var skrifandi bráðabirra. Já. Þann dag. Hún vildi ekki gera það þennan dag, sko. Það gerði það samt, út af frekjuköllunum. En svo getur líka verið að forseti þurfi ekki að beita þessu úrræði því það sé nóg fyrir þingmennina að vita að það er virt. Þetta er ekki stærsta máli. Þeir þurfa að njóta aðhalds, hvort sem forseti þarf að beita því eða ekki og það finnst manni þó að hafa bætt lýðræðið. Þetta er ég lýsi minni eigin skoðan á því. 6 forsetum, þá hefur einn gert þetta og í mjög sérstöku andrúmslofti við náttúrulega fjölmiðla lögin sem voru galin og ég veit að þegar Davíð kynnti þetta fyrst á ríkisstjórnarfundi að Halldór Ásgrímsson var reiður og hann tók ekki eins og pappirinn með sér, skildi bara eftir á borðinu og þess vegna svona, þetta var svo mikið rugl þetta var bara þvæla, þetta var bara hefnd gegn einum manni. Þetta var samt á lögum í gegnum ríkisstjórnaralþingi. Þetta var samt á lögum. Ekki þetta upphafið. Nei, en ég meina nógu skaðleg lög, hann Ólafur Ragnar skrifaði ekki undir þetta og þá kusu þeir að bara felli þetta úr gildi. Þannig að Alþingi samþykkti þetta Já. En svo æsi var þetta var náttúrulega alveg fáránlegt uppákoma. Það var bara fjöldi manns með neyðarblís við Bessastaði og þarna voru öflugir menn sem höfðu barist fyrir þessu. En þetta var stór mál og mjög erfiðum tímum áttu við að taka að okkur að borga æsi og þetta var mjög erfitt og þannig að það er hvenær gerist svoleiðis aftur Og ég meina líka þegar Ólafur Ragnar skrifaði undir hann skrifaði undir fyrstu samninginn, fyrstu lögin og með fyrirvörum sem að bara Bretar og Hollendingar settu sig ekki við. Þannig að hann, ef maður er að hugsa svo að hann hafi haft kjarkinn til þess að standa upp á móti Alþingi og ríkisstjórn, að það var ekki meira en það að hann reyndi að fyrsta undirskriftin var það sem að var að reyna að taka tilliti til blísfararinnar en líka hafa ríkisstjórnarna góða og þannig að þetta er meira en að segja það ætlaði bara að neita skrifundu lög og ég myndi alveg vera til að velta því fyrir mig er ekki bara karakter Ólafs Ragnar sem að kveikta á þessu og ég sé ekki stríðsmaður karakterið Vigdísar kveikti ekki á þessu en ég held eins og ef þú myndir spyrja almenningan úti ég myndi held að 85% vilja að forsetinn noti þetta vald eða meira. Það held ég líka en það voru náttúrulega fordómalausar aðstæður í þjóðfélaginu með ISAF og þær náttúrulega kom ekki upp með Vigdísi eða Kristjáni eða þannig að við getum í rauninni það er ekki hægt að bera það saman en ég held að það sé alveg rétt mat að Ólafur var talsvert svona
og öðruvísi karakter. þetta var erfið ákvörðun því á móti, þó þú sett með blísförinu þarna og segir já, auðvitað var þann að beygja sig undir þetta. Hinum minn varstu með fólk sem var að segja að þú veist, Ísland verður Kúba norðursins ef við gerum þetta. Því að það mun bara vera kift undan okkur fótunum og við verum meira fátæknastu aldirnar. Þannig að þetta var töff ákvörðun, sko. Að svona kom upp aftur er eitthvað svipað, er mjög ólíklegt og það getur verið eitthvað bankasalega, það er mikið minna mál en þannig að þegar það er umröðu þættir við fórsetefnin og megin hluti tímans fer í málskotturéttin, það er bara ekki sko, þetta er svo sjálfgeft undantekning og þannig að það, sko, mér er gert of mikið úr þessu en öll myndum við hvert og eitt hérna ef við værum fórseti og kæmi upp eitthvað sem okkur þætti bara óskapnaður og þjóðin bara væri hörð á móti, þá ef þú komin á hennar stað þá verður að hafa kjark til að Jú, en það gerist aldrei þannig að það sé alveg ljóst hver ákvörðun á að vera, það sem ég er að segja. Það var ekki þannig í ASF og það var ekki þannig í fjölmiðlafrumvarpinu. Þannig að þú ert hérna með eitthvað kröfu úr samfélaginu, en hinum minn ertu líka með kröfu að ef þú gerir þetta ekki, að þá bara verður sprengjum við ríkisstjórnina, svo við Vigdísi. Þannig að hérna megin er raunverulegt sko þrýstiafl sem er raunverulega það afl í íslensku samfélagi sem stjórnar Íslandi, sem veldur því að við erum með inn í þinginu frumvörp sem við erum að stinga upp á því að bara gefa firðina okkar einhverjum norskum auðkjöfingum og svona. Þetta afl sem er hérna megin er raunverulegt. Já, og ég held að það sé ekki þagnað sko, þannig að ég held að það sé bara skiptir miklu máli að við höfum forseta sem að gera sér grein fyrir því að það er hérna allt sem kemur út úr þinginu og svona er ekki einhver lýðræðisleg niðurstaða. Við erum með gerðspill þing og gerðspill ríkisstjórn. Nei, það er búið að marka veginn. Ólafur Ragnar gerði það og ef það kemur upp eitthvað mál sem veldur sko, svona mikill anduð í samfélaginu, kannski ekki svona mikill, veldur mikill anduð í samfélaginu, þá þarf forsetinn að gera upp hugsin. Þú veist, hef ég kjarkað ekki, þá er að hlýða bara eigin samvisku. Það fylgir starfin sem sóttur myndastarf og þetta fylgir því, ef þú komst aðstæður, þá verður þú. Við lifum í samfélagi. Fólki tala núna og ég myndi gera það. Þetta er bara... Við kjósum 63 þingmenn sem eiga að hlýða bara eigin samvisku. En við vitum öll að þau eru sífellt rétt upp hendi gegn eigin samvisku til þess að beygja sig undir ykkur valdi vegna þess að ef ég greiði ekki atkvæði með þessu þá er ég raunverulega að slaufa mínu pólitíska ferli og ég mun aldrei hafa neitt breyk í íslensku samfélagi. Og þetta er bara raunveruleikin í Íslandi í dag. Þess vegna held ég að umræðan málskotsréttin kemur alltaf fyrir vegna þess að við vitum að þetta er staðan og svo er það líka þannig að forsetinn, þótt hann hafi dagstaglega engin völd, að þegar að allt fyrir skrúfuna að þá er hann gríðarleg völd og þá skiptir feiknarlegu máli að þarna sé eitthvað sem að ræður við það. Og þess vegna held ég að getur maður ekki alveg sagt að við ættum ekki vera að ræða þetta vegna þess að það kemur svo sjaldan fyrir. En þegar það kemur fyrir þá þetta má ekki vera eina umræðið eins og þegar frambjóðendurnir koma saman þá er þetta svo, tekur langmesta tíma en það er bara margt annað. Lengra en skoðanakannanir sem að geta stundu fyrir. En í 99% tímans í lífi forseta skiptir sennilega tvennt mestu máli að þú sért flink í að tala ekki neitt og að þú sért flink í að tala eitthvað. Jú. Er þetta ekki 90% af jobbinu? Nei, og svo líka bara hvernig ert í fasi þegar þú hittir fólk og svona, þetta skiptir máli. Og mjög Guðni hafa frá munnun og honum Ólafur Ragnar er svolítið mikill í þessu. Guðni er mikið frjálslegri maður og Guðni var þessi alþýðlegi forseti sem var þarna og það er náttúrulega Guðni að þakka að allir í þjóðinni fannst að hún geti orðið forseti þegar hann hætti af því hann bjóð til þannig embætti að okkur fannst einhvern veginn að hver sem geti geti. Okkur fannst líka hlýlegt að hann hefur á köflum verið svona socially awkward eða félagslega vandræðalegur það er ekki alltaf sem hann hittir alveg beint í mark en það er svo mannlegt, maður tengir það svo við sjálfan sig og okkur flest að það er alltaf einhver svona mannlegur hlýleiki sem að maður finnur til Guðna vegna þess að hann er ekki fullkominn. Það er eitt enginn af forsetakosningunum að því að við erum ekki með aðra umferð að þá eru forsetakosnir með minnihluta atkvæða nema Kristján Eldjárn en síðan bara leiðu við búið að kjósa það þá er almenningur yfirleitt bara rífandi ánægður með forsetan og þannig var það allt þar til að í hruninu að fólk misti áhugann á Ólafur Ragnari og hann náði ekki að byggja þau upp aftur en vanalega er það þannig að þó svo að fáir
séu kannski 33% sem kusu Vigdísi. Sem að, ég meina, hún hefði ekki náð kjöri eða verið önnur atkvæðagreiðsla. En svo þegar það er búið að kjósa, að þá almenningur góð við sinn forseta, sko. Góður við sinn forseta. Gefur honum svona rými og sáttur við hann, sko. Þannig að það öllum tekist það. Þannig að líka sko almenningur, það ekki bara Guðni hafi verið góður, hann fekk 44%, en svo bara kortir í setna þá voru við 90% ánægð með hann. En það var líka þannig Vigdísi og þannig Kristján og þannig Ásgeir og veit ekki Svein, það var ekki búið að finna skoðan hvernig þá. Herðu, gaman að fá okkur hérna gömlu blaðamenn. Takk fyrir að búa okkur á þinn fund. Já, takk fyrir það. Sigurjón, Þóra Kristín og Björn, kærþakkir. En ég ætla að setja hérna áfram, ég ætla að halda áfram að reyna að skilja þetta samfélag. Mér gengur það ekki vel, en það skemmtileg leið. Næsti kafli er þetta augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Og hér í lokin ætla ég að spila viðtal við Arnar Þór Jónsson, sem hefur verið með svona ákveði erindi í kosningabaráttunni. Hann hefur verið að ræða elítur, að þær hafi náð hér völdum, að forsetið þurfa að vera fulltrúi fólksins til þess að standa á móti því hvernig elítur og þeir sem að ráða fara með það sem við eigum, landið okkar og samfélagið. Hann kom hingað og útskýrði þetta frekar fyrir mér og í leiðinni ykkur, Arnar Þór Jónsson, og þetta er það síðasta sem að verður hér í boði í þessu úrvali og ég bara þakka kærlega fyrir mig. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, heyrðu, það eru forsetakosningar og við höfum nú rætt við svolítið alla frambjóðunar í svona, við getum kallað svona kynningar viðtöl, það sem að markmið viðtalsins var að þið fengið að kynnast frambjóðunum. En nú er bara kosningabarátta komin á fullt og við ætlum að kannski setja svona aðeins annan tón í umfjöllunina. Þetta er komin Arnar Þór Jónsson, þú ert í frambjóði. Jú, ég er það. Og nú er bara, nú er kosningabarátta komin á full swing. Já. Nú áttu bara 1,5 tvær vikur til þess að breyka eins og þetta. Einmitt. Hefur trú á því? Já, ég hef trú á því. Ég er að auðvitað keppa við frægustu Íslendinga samtímans, má segja. Úr öllum geirum? Já, má segja það. Leikara og stjórnmála fóringja sem Katrín er og forsetaframbjóðendur í 7. skipti. Já, vissulega. Kynbombur. Já, algjörlega, þannig að menn úr frægustu björgunarafrekum Íslandssögunnar. Segðu. Og ég var bara núna í morgun að tala við unga mann sem að viðurkenndi það fyrir mér. Hann hefði bara ekki hugmynd hver ég var, sko. Þá til þessar kappræði byrjuð á RÚV, þannig að ég á mikinn, sko, akkur þarna óplæðan. En hefur þú náðið tíma? Já, það er spurning, sko. 2 vikur, ég verð að nýta þetta eins og ég get, sko. Ég verð að þeytast yfir akkurinn eins og ég get. Er fólk til í að hlusta á þig? Já, mér finnst það. Af hverju? Af því að fólk hefur, ég held að fólk vilji mynda sér frjálsa skoðun. Fólk vil ekki láta fjölmiðla segja sér hverja það á að kjósa eða milli hverra það eigi að kjósa og fólki er misboðið, heyri ég, þegar að tiltekni fjölmiðlar reyna að stýra skoðana myndun fólks og reyna að þrengja mengið. Ég held að það séu eiginlega flestir í þessu, það er Mokkin er í þessu, RÚV er í þessu, Stöð 2 er í þessu. Já. En það sem ég er alveg samanlega er að það sem kom í ljós við stóru kappræðunar, það sem allir 12 mættu, að það var það sem þjóðinni fannst gaman af, að sjá allan hópinn. Já, var það ekki? Ég held að það var ástæðan fyrir að fólki fannst þetta skemmtileg þáttur. Því að framist að þessar 4 efstu hefði ekki haldið nokkru manni vakandi. Nei, nákvæmlega. Og mér finnst vera einhver fegurð í því fólkin að við sko höldum svona kosningar þar sem að maðurinn á götunni fær að bjóða sig fram. Mokkin var með einhvern rosalega geðvonsku pistil núna fyrir kannski 10 dögum það að þetta væri alveg skelfilegt að bara eitthvað fólk geti safnað atkvæðum og bóðið sig fram til æðsta embættis lýðveldisins en þvert á móti finnst mér það bara fallegt. En sömuleyti það var kosningarna snúist um þetta. Þetta er eiginlega fólki gegn elítunni. Það er svolítið hjá þér, það er svolítið hjá Steinunni Ólínu, það er svolítið hjá Eiríki, það er svolítið hjá mörgum. Ég er sammála og Viktor, hann er líka Viktor.
Og hvað er þetta ykkar hugmyndir eða er þetta það sem að þú upplifir að þjóðin eða ykkur stór hluti þjóðarinnar upplifi að í samfélaginu ráði hér ykkur elita og almenningur, venjulegt fólk, hafi lítil völd? Já, og það er ekki bara tilfinning fólks á Íslandi heldur í vaxandi mæli öll Vesturlönd sýnist mér. Því að á bakvið luktardyr, bæði hjá alþjóðlegum stofnunum og eins á fundum ríkustu manna heims, eru menn að ráðskast, getum við sagt, með líf almennings. Segja okkur hvað við megum borða, hvernig bíla við megum keyra, hvert við megum ferðast og svo framvegis. Og almenningur skynjar það að það er verið að ef ekkert verður að gert, þá mun svona netið þrengjast í kringum okkur og við sjáum að það eru merki andóf og viðspyrnu víða lönd og ég tel að það gæti gerst hér í þessum forsetakosningum að almenningur í rauninni hafni þessari valda elítu sem að vil sitja í kringum, allt í kringum kallana og segi við viljum okkar mann og ég hef líkt þessu við það að forsetin sé í reynd eins og trúnaðamaður starfsmann á vinnustað sem að gætir að hagsmunum starfsfólksins og er rödd þeirra gagnvart yfirstjórn og eigendur fyrirtækisins. Það verður það upplifun að við í lýðræðisríkinu búum ekki í, ríkið er ekki við, ríkið eru hinir valdamiklu og ríku. Já, ég held að Styrmi Gunnarsson heitinn sem að var nú býsna svona berorður á síðari árum, hann hafi lýst því þannig að innan ríkisins sé annar ríki og það sé þar sé að finna valdakerfi sem að ver sig sjálft. En eru kosningarnar þetta eða er bara rætt þetta í þessu kosningu vegna þess að Katrín Jakobsdóttir í framboði og eiginlega allir með eða mótframbjóðendarinnar vilja stillinu upp sem frambjóðenda elitunar? Ég held að það sé bæði út af því og líka bara í hennar tilviki hvernig það afhjúpast að forista Sjálfstæðisflokksins hefur gert hana sínum frambjóðanda. Morgunblaðið hefur gert hana sínum frambjóðanda, það virðist mér alveg skýrlega. Og einhver aðri verða að útskýra fyrir mér hvers vegna spilin liggja þannig á borðinu. En ég held að hinn skýringin sé þessi að almenningur er vakandi ennþá þá staðreynd að það eru við sem eru valdhafin í þjóðfélaginu okkar. Þetta eru okkar hagsmunir, okkar framtíð, okkar land, okkar saga og lýðveldið er okkar, landið er okkar, við viljum verja það og ég held að við getum verið sammála að verja það og verja okkar samfélagsgerð og það er að mínu viti eitthvað sem á að vera hafið yfir flokkspólitík og þarna við almenningur á landinu þurfum ekki og við höfum þjónað þessu valdakerfi nógu lengi. Við borgum skatta og skyldur, við sætum alls konar eftirliti. Maður ímynda sér til dæmis að sjómennirnir okkar á smábátunum það sé svona ímynd frelsisins í nútímanum og nú búa þeir við það að þeir eru með dróna hangandi yfir sér og menn sem standa upp á fastalandinu að vakta hvað henda mörgum fiskum frá borði. Það sagði mér ykkur að 85% af drónunum færu eftir smábátunum en bara 15% af því sem gætist kallast vera svona stærri eða miðlungsútgerð. Þannig að öll athygli er á litlakallinu. Já, öll athygli á litlakallinum og svo er það þá spurningin sem að Jón Baldvin spurði hérna árið. Hún er ennþá lifandi, bara hverjir eiga Ísland? Viljum við í raun og veru að þetta séu örfáir menn sem eiga Ísland? Viljum við að það séu örfáir menn sem að stjórna því hverjir komast í valdasætin? Erum við sátt við það að flokkarnir útluti gæðum og stöðum og bitlingum innan raða fólks sem að er þeim vinnveitt? Viljum við búa við þessa skoðanakúrun þar sem við þurfum að þjónkast, verið einhvers konar þjónkun við þá sem að eru í valdastöðunum? Viljum við að stjórnmálamennirnar okkar sé í sífelldri þjónkum við þá sem er alla peningan á Íslandi? Ég held ekki. En hvernig má þetta hafa gerst að við búum í lýðræðisríki og almenningur kýs þingið og þingið meirihluti þingsins mynda ríkisstjórn? Já. En allt í einu staðan svo að við þurfum að velja okkar fulltrúa til þess að verjast þinginu sem er að þjóna einhverjum allt öðrum heldur en almenningi og til þess höfum við embætti sem að raunverulega getur bara
sumiliti bara þvælst fyrir. Hvernig má þetta verða að við lendum í þessari stöðu? Ég held að sé út af því að flokksræðið hefur í rauninni yfirtekið lýðræðið og flokkseigendurnir hafa yfirtekið flokkana og þeir stýra framgangi fólks, útiloka fólk, taka fólk út af sakramentinu, stýra því hvað má segja, krefja fólk flokkshollustu og það að allir feti sömu línu, leyfa aðeins andmæli í einhverju smá málum þar sem að alveg ljóst hver niðurstaðan verður hvort sem stýra öllum flokksfundum og öllum umræðum á fundum sem þar fara fram. Og þetta alveg geysilega óheilbrigt en ég held að... En ekki það forysta sem hefur tekið yfir flokkinu, það lítur að vera einhver öfl sem hafa tekið yfir, ég get sett flokkinn af því að þú þekkir einn af þessum flokkum. Já, einmitt, að þá á bak við flokksforystuna séu þá önnur valda elíta sem að við sjáum ekki hverjir sitja þar. Þannig að við sjáum mögulega ekki aldrei þá sem að stjórna Íslandi á bak við flokkana. Og stjórnmálamenn læra það fljótt að þetta hópur og öfl sem að þú setur ekki upp á móti því að þá verður náttúrulega ekki að úr þér sem stjórnmálamanni að það verður grafið undan þér og endanum verður hættur og smáður eitthvað stort í horni. Einmitt. Hefur trú á því að stjórnmálakerfið sé þannig að stjórnmálamenn læri það fljótt að þú stillir ekki upp á móti hagsmunu þeirra sem að eiga Ísland. Þetta stór spurning og ég ætla að svara henni bara út frá bestu samvisku. Ég held að svarið við þessu sé já, að sé í stórum dráttum já, og það sem að býr til þetta krabbamein sem þú ert í rauninni að lýsa að við erum með fólk hér á þinginu sem að ætla sér að vera stjórnmálamenn og ég ætla ekki að gera lítið úr því að þetta fólk hugsanlega hafi farið að staða á fögrum með fögur fyrirheit og einhverjar hugsjónir en þegar að það komið af stað með þetta að ætla sér að vera stjórnmálamaður að þá fer þetta fljótlega út gluggan vegna að þú ert krafin að spila með liðinu og það sem náttúrulega rosalegt og ég hef gagnrýnt að þetta getur gengið svo langt að liðið þitt farið að bara sækja að þínu eigin marki og ég ekkit feiminn, ég hef sagt það bara við alla sem að vilja heyra það að ég lít svo á að sjálfstæðisflokkurinn sem farin að sækja sínu eigin marki þegar hann reynir að skora sjálfsmark til dæmis með með leggja hann frumvarp með bókun 35, ég tel það bara að sé eitt grófasta sjálfsmark sem að maður hefur séð í íslenskri stjórnmálasögu hún að vísu núna, heyrðu það ekki þeir þora ekki að leggja þetta frumvarp fram á nýju núna á þessu vori og allur þingveturinn hefur liðið á þess að þeir leggja þetta fram og ég bara eina skýring á því það út af því að nú sittum við hér í stúdíu og það svona 3 kastljós á okkur og ég held að þegar eftir að kastljósið koma á það sem að átti að fara að gera þá leggja þau ekki í þetta þau munu aldrei viðurkenna það, þau munu bera fram alls konar skýringar á því, en ég segja það satt. En á hverju vilja þau leggja eitthvað fram sem að almenningu vill ekki og þau vita, eða sem almenningu skilgreinir þessi gegn sínum hagsmunum fyrir hverju eru að vinna það? Já, einmitt, og til að bæta við spurninguna á hverju að leggja fram frumvarp sem gengur ekki bara gegn vilja almennings, heldur líka gegn hugsjónum flokksins, fyrir hvernig verið að vinna og á því eru hugsanlega 2 skýringar og nú held ég bara áfram að tala bara hreint út. Ég held að önnur skýringin augljós og hún svo að Evrópusambandið hefur og Evrópubandalagið frá upphafi 1993 krafist forgangs á sínum reglum fram yfir íslenska rétt. Íslendingar hafa bara ekki getað orðið við því út af því að við erum með stjórnarskrá eins og hún en sem sagt núna þessi krafa í rauninni orðin grímulaus og þá skýringin hugsanlega svo, og þetta fyrir skýringin, að íslenski stjórnmálamenn vilji verið í góðu vinfengi við þá sem að stýra innan Evrópusambandsins sem eru nota bene ekkit endilega stjórnmálamenn, ekkit endilega kollegar þeirra, heldur einhvers konar búrókratar sem að sitja þarna eru einstu koppar þar í búri. Ok, þannig að þetta getur verið annar hlutin. Hinn hlutin gæti hugsanlega verið sá að þeir sem og nú ég bara í rauninni að tala út frá því sem ég held að gæti verið skilur. Reyna að leysa þessa miklu ráðgátu. Þessa ráðgátu, að það séu stórar hagsmuna aðilar, stór fyrirtæki á Íslandi sem að í rauninni telja að það valdi þeim hugsanlega einhverjum svona
vandkvæðum og flæki eitthvað þeirra tilvist að regluverkið á Íslandi sé ekki 100% fullkomlega samræmt við það sem að gerist og gengur á meginlandi Evrópu og vilji þessuna til að þjóna sínum hagsmunum að þetta farin loksins í gegn. En það ekki gefið að þó stærstu fyrirtæki á Íslandi kunni hafa slíkar, eða einhver af stærstu fyrirtækjum í Íslandi kunni hafa þá hagsmuni, að það samræmist hagsmunum Íslendinga. Og það ekki heldur gefið að svo krafa komi hugsanlega innan raða þeirra skuggaafla sem vilja stjórna hér öllu að það þjóni hagsmunum annara stóra fyrirtæki á Íslandi. Þannig að þetta átti í rauninni að framkvæma þetta með svona einhvers konar blitzkrieg, svona einhvers svona leiftursókn vorið sem þess að 23. Svo sóknar stöðvuð, málið hefur við legið í frysti allan vetur og við sjáum hverju framvindur en kastljósið dýrmætt, aðhald og eftirlit almennings dýrmætt og ég tel að fjölmiðlar hafi brugðist í þessu, ég þakkláttur fyrir litla fjölmiðla eins og samstöðuna og podcastinu öll og allt það sko. En ég ætla ekki að draga þetta út í umræðu flokkapólitík, en þú segir að Sjálfstæðisflokkurinn vinni raunverulega gegn svona sinni stefnu, en nefnir það að stærstu fyrirtækin á Íslandi vilji tiltekna niðurstöðu og flokkurinn að þjóna því. En hefur það ekki alltaf verið stefna Sjálfstæðisflokksins að hagsmunir stórra fyrirtækja séu jafnframt hagsmunir almennings? Er það ekki bara eðli flokksins? Ég hef í huga mínum svo þá mynd af Sjálfstæðisflokknum að hann hafi eftir stofnun 1929 og vonandi sem lengst verið flokkur líka sko litlu atvinnureikandana, verkstæðiskallana, rakaranna, hárgreiðslukvennana, fólksins sem var í einkaframtaki og raka einsmanns fyrirtæki, af því að þeir gáðu sig út fyrir að vera standa vörðum atvinnufrelsið, einkaframtakið, tjáningafrelsið. Ég held að þessi hópur hafi ekki upplifað Sjálfstæðisflokkinn sem sín flokk allavega ekki síðustu 20 árin. Það kann vel að vera, Gunnar Smári. Þú ert og ungur til þess að halda þessu fram. Ég geti trúið að kynslóð föðuðis hefði gert þetta. Já, vissulega. Ég er að tala um þann tíma. Ég er að tala um þann tíma, þegar ég segi hérna áður fyrr, þá meina ég mögulega fyrir 20 ára og eitthvað hafi breyst í því hvernig hann starfræktur. Ég hef gagnrýnt hann fyrir að vera honum ríkisflokkur. Ég hef gagnrýnt það að þessi flokkur sérstaklega hafi látið það henda sig að fara að éta úr lófa ríkisvaldsins. Ég hef átalið flokkin fyrir það að þar með hafi verið höggvið á þessa lífæð sem grasrótarstarf. Og ég held að ekkert lýðræði geti lifað án grasrótarstarfs án þáttöku almennings. Þess vegna vá fyrir dyrum hjá meðal þessara stjórnmálaflokka og ekki bara þegar flokkarnir eru komnir í þessara öndunavel, þá vá fyrir dyrum sem snýr bara beint að almenningi í þessu landi. Þannig að ég hef sagt það að við þurfum að endurnýja bara flokkakerfið. Ég held að það væri bara öllum holdt að ég raun henda þessum flokkum út í hafsauga og margir sjálfstæðismenn eru ofsalega reiðir við mig fyrir að segja þetta, en ég segi það bara aftur. Þegar flokkurinn farin að í rauninni ljá máls á því að skerða til dæmis tjáningafrelsi eins og mér virðist að menn hafa verið að svona dekstra við gagnvart Katrínu og þetta hatursorðræðu frumvarp, þegar flokkurinn orðin ríkisflokkur, þegar flokkurinn farin að þjóna hagsmunum, sérhagsmunum og stórfyrirtækjum en ekki almannahagsmunum og smá innrekendum, að þá eitthvað bara rosalega mikið að þegar að hinn almenni maður og rödd hans heyrist ekki á flokksfundum og þetta orðið allt svona stýrt, leikstýrt, að þá eitthvað að og ég meina það verður að ávarpa vandan. Ef annars erum við alvarlega meðvirk og það getur ekki verið neinum manni sæmandi að taka þátt í leikriti sem hann í raun og veru taldi fyrir þann tíma að væri hans eigið líf og hans eigið tilvera. Þegar ef að fara að breyta því leikrit þá segjum við bara eins og góðu leikstjóri, bara stopp, bara cut. En hluti af vandanum sá að pólitíska umræðan meðal annars að þú er först inn í þessum flokkum sem þú ert að lýsa sem eru veikir og eru búin að kannski breytum eðli, þjóna sér hagsmunum fyrir annað og svo það líka sem að ég var að segja áðan að stjórnmálamenn læra fljótt að þeir geti ekki farið upp á móti þessu mikla afli og við getum ekki tekið dæmi á til dæmis að þú bendir á að það svo verið sem að Morgunblaðið og þau öfl sem að þar standa á baki, það í eigu stórútgerðarinnar sem eru líklega
öflugasta peningavaldið á Íslandi, það er þannig, styður Katrínu Jakobsdóttur. En ef maður berða allir saman hvernig meðferð Morgunblaðsins og þeirra afla á Katrínu saman við til dæmis meðferð þeirra á Jóhönnu Sigurðardóttur, þá er eiginlega ekki hægt að líka því saman, því að Jóhanna Sigurðardóttir var eiginlega bara að gengi frá henni sem stjórnmálamanni meðan hún var forsætisráðherra og hún hefur valla tjáð sig á eftir því að hún var bara eftir sig eftir þá meðferð sem hún hafi fengið á meðan að Katrínu er hampað. Já. Þetta kannski sýnir munin á því, hver er munurinn á því að fara upp á móti valdinu eða fara með því. Já, akkurat. Þannig að ég er kannski að setja mig í geysilega bara hættu á því að vera troðin niður og það verið valtað yfir mig með því að fara á móti. Þú hefur bara lent í vandræðum inn á fundum Sjálfstæðisflokksins með að fá orðið. Já, auðvitað, algjörlega, sko, það var, ég er sammála á því, en ég vil segja það í þessu tilefni, ég veit ekki hvort það er rétt að segja að ég sé mjög reiður út í Sjálfstæðisflokk, ég er mjög út í Morgunblaðið, ég er mjög sár út í Morgunblaðið og ég er sár út af því að þetta blað sem að ég bara í minni einfeldni hafi litið á sem einhvers konar málsvara lýðræðis og lýðfrelsis í landinu, hvort sem að ég var blindaður af einhverju glíu eða ekki, ég veit það ekki, en sko þegar að blaðið hérna í aprílmánuði 2024 er búið að velja 4 frambjóðendur sem eiga að fá sérstaka kynningu og framboðsfrestur eru ekki einu sinni runnin út og það er verið að verja fjármunum, þá væntanlega mínum sem áskrifanda og mínum sem skattgreiðanda í að kosta fundaherferð þessara 4 einstaklingum landið og þeir fá auglýsingar, heilsu auglýsingar í blaðinu og sérstaka svona viðtalsþætti á vegum blaðsins að þá rauninni verði að viðurkenna það að mér var misboðið þannig að það gerðist í gær sem að ég held að myndi bara aldrei gerast að ég bara gat ekki lengur sko kynnt ælunni og ég sagði Morgunblaðinu upp. Ég get ekki verið að kosta þetta úr mínu vössum, allavega ekki sem áskrifandi. Ég veit að ég neyðist til að kosta þetta áfram sem skattgreiðandi. Þannig að ég bara, mér er rauninni alveg sama og þeir mega þá bara hjóli í mig eins og þeir vilja. Ég hef bara ágætan málstað, ég ætla að halda áfram að verja þann málstað og hann er í rauninni ekki flokkspólitískur, hann er þverpólitískur því að hann snýra því að verja það sem ég kalla réttaríkið, þetta er það sem ég verið að tala um í mörg ár, fólk er að skamma mig fyrir það að ég sé pólitískur, ég verið að verja réttaríkið, ég gerði það sem dómar út frá því að ég vil að allir séu jafnir fyrir lögunum, án til þess hvað eru gamlir, hvernig þeir lít út, hvað kynhneigðir hafa og svo framvegis. Ég vil að lýðræði fá að njóta vafans og það tel ég að Morgunblaðið hafi alvarlega brugðist í þessu tilliti og mögulega aðrir fjölmiðlar. Með því að fara að velja út einhverja nokkra og segja að þetta eru þeir sem að þið kæru landsmenn, þið óþvegnu, sauðsvörtu almúamenn fáið að velja úr. Þetta er ekki lýðræðislegt. Og ég vil verja tjáningafrelsið, bara það er grundvöllur og kjarni alls frelsis í landinu. Og ef að þá að hjóli mig og ef að Morgunblaðið ætlar að gera það og setja valtarnu um þá er það allt í lagi vegna þess að ég tel að við séum á 11. stundu á Íslandi með að verja þetta sem við höfum, þessa dýrmæti sem við höfum í höndunum og við höfum val um það hvort við ætlum að afhenda þessari valdaklíku sem vil kýna hér yfir öllu eða hvort að við viljum fara að hrista upp í þessu og koma okkar eigin fólki að og ég bara er svo gladur þegar ég til dæmis sé fólki eins og Steinunn og Ólínu koma inn á vettvanginn talandi bara hreint út. Ég vissum að við Steinunn og Ólínu getum verið ósamála margt en bara það er svo hressandi að sjá svona fólk. Og einhverlega eru þið með sambarilega greiningu á að sko stjórnmálakerfið sem er þá þingið og ríkisstjórnin er einhver leiti ónýtt system. Út úr þessu kemur ekki ákvarðanir sem að styrkja almannahag. Þarna koma ákvarðanir sem eru þvert gegn almannavilja. En þá kemur alltaf spurningin sko eru forsetakostningar rétti vettvangurinn til þess að taka þátt í þessu því að ef að segjum að þetta sé staðan, þessi rétt greining á ykkur og fleirum að þá fáum við forseta sem að er forseti fólksins en við sitjum uppi með stjórnmálakerfi sem er undir sérhagsmununum og þá erum við eiginlega komin með svona stjórnarkreppu ástand
Það klassar á milli ólíkra afla í samfélaginu, svona check and balances, það gnýstir á milli. Já, mér finnst það frábært. Ég bara sé þetta fyrir mér sem svo að vera svo heilbrigt maður, bara láta neista þarna. Það hljómar svo vor. Já, eins og bara einmitt vor og bara endurnýjun og einhvers konar von sem við gætum fengið vegna þess að fulltrúalýðræðið. Ég segi það bara og ég get tekið undir það með þér að fulltrúalýðræðið að bregðast okkur. Þegar það komið í þessi hjólför, þar sem að sjálfstæð hugsun drepið niður, þar sem að fólki sagt hvernig það á að tjá sig og hvernig það á að kjósa, þá fulltrúalýðræðið að bregðast og það verið einlega hér alls konar lög sem þjóna ekki hagsmunum fólksins. Ég búin að tala fullt af vinnandi fólki á Íslandi, sjómenn, kjötiðnaðarmenn, fiskverkafólk og svona. Þeir segja mér fólkið að það sé að slegast undan þessum lögum og reglum sem þjóna þeim ekki. Þannig að fulltrúalýðræði bregðast, en þá eigum við varadekki sem beint lýðræði. Og forsetakosningar eru vettvangur til að virkja það. Kjósin mann sem að þorir að fara inn í þetta með kyndilinn og lýsa upp þessa möljetnu innviði okkar sem að eru bara, þetta ekki fallið sjón. Ég hef séð inn í þetta er ekki allt glæsilegt. Þá megin hlutur forsetans vel að tukta til þingið. Já, ég held að það sé bara allt í lagi og ef maður les stjórnarskrána þá seinist mér það sé algjörlega ljóst að hann hafi þetta hlutverk. Þeir sem að tala þannig að hann sé bara skrautfjöður, það pólitíska stéttin. Það sagði Ólafur Ragnar sjálfur. Hann leit svo á og lítur svo á að þetta sé embætti sem á að hafa raunverulegt hlutverk innan stjórnkerfisins, því að hann starfar innan stjórnkerfisins og ég held að væri bara... En elítan sífellt að segja okkur að þetta hafi lengi völd og eigi bara að vera silkihúa. Akkurat. Já, en síðan kannski hópur sem kannski á milli þín og elítuna sem segir að forsetinn hefur takmörkuvöld og hann beitir þeim ekki nema undir sérstökum kringumstæðum og þegar hann þarf að beita þeim að þá hefur hann mikil völd, hann getur oft mikil áhrif í gegnum valdsitt á þeim tíma og það sem þú ert að segja, sá tími einfallega bara núna. Ég er sammála. Þetta er rétt, Gunnar. Þú mátt eiga það að þú ert engin kjáni. Þú skilur margt sem og getur hjálpað. Ég nú reyna bara umorða margt af því sem þú ert að segja. Já, en þetta er nefnilega alveg rétt og Ólafur Jóhannesson sem var nú forsætisráðherra Framsóknarflokksins, ekki satt, og var lagaprófessor. Hann segir á blaðsíðu 123 í bók sinni stjórnskipunarrétt sem gefin út 1960 að við óvenjulegar aðstæður, og ég tel að núna séu uppi óvenjulegar aðstæður á Íslandi þar sem að fulltrúalýðræði bara orðið eins og bara einhver, hvað hefum við að kalla þetta? Það er bara orðið máttlust. Bara núna síðustu mánuð hefur það eiginlega gengið fram að þjóðinni, annars var með ákvörðununa í búvörulögunum, þar sem að aðvörðarstofunum var falið einkaleyfi eða þurftu einokun, þurftu ekki að beygja sig undir sanngirnislög og núna síðan þegar liggur fyrir frumvarpa sem á að gefa firðirinn okkar norskum auðgjöfingum. Einmitt. Þannig að ég vil segja það að þar þurfum við að staldra alvarlega við og þarna þarf að huga verulega því hver að borga innviði og hvert eðlilegt gaggjald fyrir svona afnot. En varandi þetta sem við erum að tala að það eru með öðrum orðum uppi óvenjulegar aðstæður og þá segir Ólafur Jóhannesson í þessari bók frá 1960 við þar aðstæður er ekki hægt að gaggrínast forseta fyrir að beita þeim valdtegundum sem hann hefur samkvæmt stjórnarskráni og í rauninni bara taka stýrið í sem sagt í þeim mæli sem man myndi aldrei gera við eðlilegar aðstæður. Það eru ekki eðlilegar aðstæður uppi á Íslandi. Það verið að fjarlægja almenning frá öllu sem heitir valda taumarnir. Þannig að vegalengdin, fjarlægðin er að verða svo sýnilegu öllum. Það er að segja, hér er valdablokkin, það eru við sem að stjórnum, að þið megið horfa á. Og svo, það eru vísu haldna kosningar en krakkar, þá verður þið að hlusta. Þá er það bara þetta sem þið megið kjósum. Ekkert vera að horfa hingað eða þangað, horfið bara hingað. Þetta er það sem er að ræða. Þá gæti ríkisstjórnin og þingið sagt eins og, ég meina, Arnar Þór, ég sé bara ekki vandan, við sitjum hérna inni, við erum með trausta meirihluta á þingi, fengum gott umboð í síðustu kosningum, hér er vöxtur í efnahagslífinu, svo mikill að það er til vansa, að það er orðið svo mikil þensla, en hér hefa, svo get ég bara tölu upp eins og Bjarni Benediktsson eða eitthvað myndi segja, heimilin hafa aldrei haft það betur, hvergi best að lifa, við sláum met í öllum mælikvörðum, hér er jafnréttisparadís, flesti vilja búa hérna, hér er öryggi, hvar er þessi vá?
Já, sko, við horfum á hagtölurnar og við getum, það er náttúrulega, eins og einhver sagði, sko, það er auðvelt að ljúga, það er oft ennþá auðveldar að ljúga, sko, með tölfræði. Og tölfræðin kann að líta þannig út að allt sé á blúsandi uppleið á Íslandi. Það er lígi, haugalígi og tölfræðileg lígi. Já, að það sé, sko, þannig að, sko, þessi velmegun, þessi auðsöfnun og þessi uppnaðarslegi uppgangur, hann er kannski til staðar, en hann er bara ekki til staðar fyrir venjulegt fólk. Almenningur á Íslandi nýtur ekki ávakstana af þessu. En það getur vel verið að tölfræðilega sé þetta staðreind og það séu þá þeir ríkari sé að verða ennþá ríkari. Þannig að ég kalla það ekki gott samfélag. Ég kalla það, sko, þróun í átt til bananalýðveldis. Þannig að ég ætla ekki að láta slá ríki í augun á mig hvað þetta varðar og það blasir við að lýðræðið er á fallandafæti, það blasir við að það er verið að svifta almenning ekki bara, sko, völdum, heldur í rauninni líka eignum. Verðbólgu bálið er búið að loga hér mánuðum og misserum saman. Eignir landsmanna er að brenna upp á þessu. Grafa undan lífskjörum þeirra sem að síst mega við því. Já, ég meina það er þrengt víða að litla manninum, sko, eins og bara smábátasjómenninni segja mér, ég meina endalaus gjöld og regluverk og bændur tala um þetta líka, þeir eiga meiri tíma fyrir fram með tölvuna heldur út í fjósi og þetta er óheilbreytt en þróun er öll í þá átt því miður að það er að vera stærri og færri fyrirtæki sem sjáum að framleiða fyrir okkur matinn, sjáum að rækta landið, sjáum að veiða fiskin úr sjónum, sjáum að velja fyrir okkur upplýsingar í formi fjölmiðlunar. Þetta er óheilbrigð og óheilla þróun sem að við verðum að hafa augun opin fyrir og láta ekki blekkja okkur með einhverju yfirborðskendri tölfræði. Þess vegna bara ég treysti almenningi til þess að beita sinni góðu dómgreind. Ég held að pældi allt þetta fólk sem þú hittir hér í þessum stúdíói og hittir út á landi. Þetta er bara fólk sem er ekkit endilega langskólagengi en það skilur hvað er að gerast. Þú talar um svona ögurstund. Merkir það að annarkvort verður þú forseti eða allt fyrir fjandars eða er þetta barátta sem að mun halda áfram? Ég veit að það er ekki gott að spyrja frambjóðanda að horfa fram yfir kosningarnar en ég er samt að því. Þetta er tilgangur með frambúðu þínu ef þú nærði ekki kjöri. Vonandi tekst mér að sá einhverjum fræjum í hug og hjörtu landsmanna vekja einhverja því fólk það er ákveðin sofandaháttur og þeir sem að kannski horfa mest til dæmis á Ríkisútvarpið og liggja mest yfir netmiðlunum eru kannski mest sofandi fyrir því sem er rauninni að gerast. Þannig að ég vona að mér takist það og ég held að það sé alþjóðleg vakning erlendis og sú bylgja mun halda áfram. Fólk sem hefur verið til sjós segir að það sé merkjanleg undiralda, sko. Hún er kannski ekki sýnileg þegar hún kemur, sko, fyrst upp á yfirborðið en hún verður mjög hörð þegar hún skellur yfir og hugsanlega erum við að sjá hana raungerast, hvort hún næra skella á fullu afli á pólitíska valdastruktúrnum 1. júní eða ekki, verður að koma í ljós. En kerfið sem við búum við í dag, það getur ekki haldið til lengdar. Nei, það getur ekki. Það er sko því haldið uppi á... Þeir sem óttast breytingar, þeir þurfa bara að venjast í að ef við ætlum að búa til gott samfélag þá verðum við að hafa kjartir þess að gangi gegnum einhverja breytingar á allra næstu misserum. Já, og þá mun að gerast þannig og við munum sjá það þegar að stjórnmálamennirnir okkar hætta að reyna slá ryk í augun á okkur og fara allt í einu að tala um að hinn almenni maður þurfi að eiga betri tækifæri eða það þurfa að hlusta á hann innan flokkana eða þegar þau fara loksins að tala um að þurfa að verja hér þessa samfélagsgerð þar sem allir eiga tækifæri og eitthvað svona þá vitum við að umsnúningurinn er að verða því að þú veist það að þegar að sótt er að ríki, þegar innrásar hér jafnvel sækir að, það er nefnilega besta dæmi kannski þegar Napóleon kom til Frakklands í seinna skiptið. Þá var það sko skrimsli frá Korsíku í stíð á land. Það sögðu fjölmiðlarnir og svo óvætturinn nálgast París og svo Napóleon er 3 daga frá París og svo var það bara frelsis hetja Frakklands mun ríðinn í borgin eftir 2 daga. Þannig að þá munu menn byrja að sjá það að ef þeir ætla að lifa af og eiga sér pólitíska framtíð þá þurfa að fara að snúast allt í einu
snúa sér við. Með breytingunni. Það verður það sem við verðum fyrsta merkið. Þannig að þeir sem að vilja knýja á breytingar í íslensku samfélagi verði ekki hættir í staksteinunum, þetta verður neyðið smokkið til þess að fjallum þá eins og framlag þeirra til umræðina sé eitthvað svirði. Já, sammála því. Og þú upplifir að við búum við það stöðu að þú hefur ekki sömu möguleika að koma þínu sjónarmiðum á framfæri. Það sé tekið öðruvísi á móti þér til dæmis á RÚV, þú var nú eftir á leiðin í fórustusæti, býst ég við? Já, ég held að mig segja það sko. Ég horfði á Árstór Magnússon í gær, þar var gengið á hann eiginlega á hverju hann var í frambóði, á hverju hann var ekki bara í þingframbóði. Hann náði eiginlega aldrei að koma sínum sjónarmiðum á framfæri af því að hann var eiginlega bara að verja stöðu sína yfir að hvað var hann var eiginlega að vilja að vera í frambóði. Já. Sko maður alltaf að reka sig á sjálfan sig í lífinu og eitt af því sem að ég hef rekið mig á núna kannski í síðustu daga er að eins og ég hef verið lítið hrifin af Ríkisútvarpinu, ég skal bara viðurkenna það hér. Ég hef talið að fréttaflutningur Ríkisútvarpsins sé mjög svona einhliða og að fréttastofan, ég er ekki hrifin af henni, ég skal bara viðurkenna það. En ég hef verið að halda upp í vörnum fyrir Morgunblaðið þá í þeirri umræðu og sko að því að ég er svona verið að segja það, ég er svona talsmaður klassísk frjálslyndis sem að í rauninni felur það í sér að við getum aldrei verið vissum að við höfum höndla sannleikan og svo er ég bara stendið frammi fyrir því núna þessa dagana að moggin er í rauninni andvígur mér. Þeir þora kannski ekki að hjóla beint í mig þess að þá myndi það afhjúpa það fyrir sko hinnum almenna sjálfstæðismanni að Morgunblaðið sé einhver stór út á túnni. Þeirra ræðst gegn manni sem að svona hefur verið talsmaður þessar hugsjóna en hampar Katrínu. En að Ríkisútvarpið af öllum fjölmiðlum sem eru vissulega hafa lagalega skyldu til þess að gera þetta en þá er mér hleypt inn í stúdíó með öðrum frambjóðundum og eru í jafnréttisgrunni og þeir munu taka við mig viðtali í einhverju sem heitir fórustusætið á morgun eða hinn. Það með þú ferði ekki að koma í andrið á morgunum? Nei. Það er, takk fyrir, ég held að það sé bara staðan. Mér eru ekki hleypt inn í andirið á mokkanum. Það blessunarlega þá eru ægivald mokkans ekki það sama og það var fyrir 20 árum. Þú nærið eyrum fólks í gegnum alls konar miðla, podcast og samstöðuna og fleiri miðla. Þannig að þetta eru breyttur heimur á mörgu leyti og kannski þessar kostningar eigi eftir að draga í ljós hvort að meginströmsmiðlandi geti stýrt umræðinu eins og þeir hafa gert hingað til. Já, það er að fjara mjög hratt undan meginströmsmiðlunum og það gerist bæði á alþjóðlegum vettvangi og ég held að sé að gerast hérna á Íslandi líka. Fólk er átt að segja á því að því er rauninni ekki hægt að treysta því sko fyrirvaralaust sem að kemur hérna fram. Þannig að þeir munu hafa harða lífsbaráttu núna á næstu misserum og árum og ef þau ætla að lifa það af þá þurfa þau að fara að breyta sko taktík og hætta að reyna að segja fólki hvaða skoðanir þeir eiga að hafa. Arnar Þór, þú upplifir að þú sért í átökum, mikilvægum átökum, úrslita úrsta framundan, þannig að þú ættir að fara bara út að berjast. Já, og ef ég þarf að falla þá mun ég falla með sverði í hendi. Það er markmið mitt í þessu. Herðu, hvað ekki vel, gaman að fá þig eitthvað. Takk fyrir.